Maðurinn með gítarinn á bakinu, fyrsti kafli, janúar 1969. Salómon Eyfells gekk götuna kaldan janúardag 1969. Hendur hans voru á bólakafi ofan í djúpum frakkafössunum til hlífðar kuldanum úti. Kraginn var uppbrettur en náði þó ekki að verja eftir hluta höfuðsins en veitti samt gott skjól. Eyrun voru hulin. Gítartaskan vildi fjúka svolítið til á baki hans í vindhviðum sem komu og ekki alltaf á sömu átt. Húsin sitt hvorum megin breyttu stefnu vindsins sem blés úr öllum áttum þótt norðanáttin væri ríkjandi vindstefna samkvæmt veðurspá útvarpsins. Útvarpsspáin sagði vindstigin vera 7. Í slíkri veðurfarsblöndu fundu menn virkilega fyrir veðrunu utan veggja upphitara húsana. Þröng gata og öll þessi hús. Og vindurinn skatt beint á þau og skuttlaði svo tilbaka og eða lætist hringinn í kring með fram hornunum og kom svo í bakið, eins og leiftursogn og launsátri. Guð má vita hvernig svona laga gerist, en það gerist. Alvarlegt var að sjá Salómon á ferð með gítartöskuna hangandi á baki sér og sögðu sumir að þetta tvennt gengi saman og eru órjánlegt hvort frá öðru. Fólki sem þannig talaði nefndi piltistundum strákinn með gítarinn á bakinu vegna nokkuð reglubundna ferða hans fram í öllum þessum húsum í alls konar veðrum, oftast með hljóðfæri með sér. Stundur raulaði hann söngla fyrir munni sér í þá svolítið eigin heimi og fékk viðurnefnið óperusöngvarinn. Ekki vegna öflugra söngratar heldur í hæðni. Alls konar sögur og athugasemdir í brekkunni fyrir Arna sem þó samanstóð á venjulegum íbúum. Elja þetta, farandi og æfinga hvernig sem viðrar, sagði húsmóður og skólaði grænmeti undir rennandi vatni og uppskeru og eigin matjurta garði. Ganga pilsi fram í eldhúsglugga frúarinnar var nokkuð regluleg. Jákvæð viðhorf á þeim bæ. Ekki voru samt allir í götunni jafn hrifnir. Ein athugasemdin var svohljóðandi. Hví fær drengurinn sér ekki almennilega vinnu í stað þess að glamra þetta á gítarinn sinn og eigið allir orku og tíma í ónýtu verk? Er ekki hægt að tróða Jesú í þessa gutta sem gerir þú á mönnum? Þú veist, bæn, sálmur, orgel, kór, biblíulestur á svo kristulugu samfélagi. Listamenn, ónýtungar, allir saman. Uppreisna fólk, herstöðuanstæðingar og elskandi þarna já, rosnir steinar sem aldrei hafa sami ærlegan söng en þú náð heimsfræð. Svo segist þetta lita á blóm en þekki lítil blóma rektar. Fuss, sagði Gunna gamla við mann sinn og fleygði blautri borðtusku í hönd sér á afli ofan í gláfaðan eldhúsflaskin svo smalli í. Og heimiliskötturinn setti upp krippu og reisti öll hár og hvæsti á eitthvað sem vakti honum ótta án þess að vita hvað væri í gangi. Eiginmaðurinn stóð við hlið hennar og horfði út á götuna sötrandi sjóðheitt nýlaga kaffi og vatnsglasi sem hitnaði og hann skyndingu lagði frá sér með sársaukagrett á andlitinu. Þetta var ekki fyrsta skipti sem kona talaði sig upp í hita og æsing. Slíkt var vel þekkt og gerðist reglulega, en svona bara var hún Gunna gamla sem tilþekktu sögðu ágætis kellingu en svolítið vanstilta í munni. Móðir Salómons, Fríða Ormsdóttir, var ein þeirra sem þetta sagði þó prýðis kunningsskap væri að ræða til margra ára. Gunna þessi bjó ásamt öldruðum eiginmanni sínu nokkrum húsum frá heimili Salómons og örlítið upp í brekkunni vinstra megin. Húsið var steinsteypt einbýlishús á 2 hæðum með kjallara og tekið í notkun í maí 1940. Þá voru Bretarnir nýbúnir að hernema Reykjavík og landið allt. Frá þeim degi hafði húsið verið heimili Gunnu og manns hennar. Og nú voru hjónin bara 2 eftir í götunni og öll börnin flogin úr hreiðrinu. Maðurinn gaf ekkert upp skoðun frúarinnar og sótti sér mjólk í ísskápinn og hellti ögn út í kaffiglasið og fór inn í stofu til blaðsins sem þar beið hans. Gunna lauk verkinu. Ljósið í eldhúsinu slokknaði og við tók ljósið á ganginu sem sást frá götunni og lýsti á málverkið í stofuvegnum af Esjunni með lóminn í forgrunni. Orðið upplitað af elli.
Einnig grillti ég nokkra greina jólatresi sem ekki var búið að taka niður. Enda jólin enn og 13 ekki fyrir hindaginn. Reiðhjólin þeirra stóð upp við útitröppurnar. Annað hjólana lá á hliðinni af völdum einnar vindhviðurnar sem mætti að þeim úr launsátri. Ungu krakki reif upp hurðina í steinhúsinu og þautnuðu tröppurnar og tóku sprett og hljópu sem fætur tóguðu. Krakkin var pakkaður inn í hlýjan jakka, húa og vettlinga og í heimsókn af og ömmu en þurfti nú að fara heim til sín, sem útskýrði sprettin. Leikurinn var svo skemmtilegur og allur tími týndist í litla basshjartunum. Lofarsvett við foraldrann heimkomuna á tilteknum tíma var það efna. Allt á síðustu stundu og eins gott að taka á og hlaupa eins hratt og hann gat. Nú kom sér vel að vera léttur á fæti og þolgóður. Kæmi hann enn einu sinni of seint heimliði langur tími eins og hann fengi að fara aftur til af og ömmu. Hann sem elskaði allt þetta gamla dót þeirra, gramsa, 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 í leyndardómsfullum pappakössum með öllum miðunum. Skildi hann á heim. Hurðarótnin var eina seilingar og hann kom á settum tíma. Úff. Móður og másandi en allsæll dró hann af sér stígvélin. Salómon gekk sinn veg. Strákjana þarna hafði hann áður séð og vissi hverra manna drengurinn knái var. Hann staldraði við beint á móti og beygði sig niður og renndi upp rennilásnum og upp á skónum. Sá fólki út undan sér og líka ljósið var slökkt. Ekkert sérstakt og allt óskup venjulegt. Fólk bjó í þessum húsum og gluggar eru líka til að horfa út um. Það rétti sig upp. Salómon var klæddur síðugráum ullarfrakka sem náði honum niður á hné og hlífði honum í norðan þræsingi sem mætti honum undir eins og útihurð heima lokaðist að baki honum og ekki neitt annað að ræða en að takast á við, garran eða hætta við. Vörubyrði Davíð Eyfells, föður hans, af gerðinni Scania Vabis árið 1963 ógniðu brekkuna í sama mund og Salómon fór í gegnum hliði heima. Hann var að koma úr túr þótt verulega hafi dregið úr þeim eftir hrun síldarstofsins og samdráttarins í kjölfarið. 6 hjóla trukkurinn stöðvaðist með gamalkunnu kvissljóði. Rúðan bílstjóra megin skrúfaðist niður. Ertu að fara á æfingu, vinnurinn? Spurði föður hans. Hann jánkaði. Ertu komin með nafn og hljómsveitina? Davíð sýndi verkisonarins áhuga. Ekki ennþá, en máli verður afgreitt og eftir, detti mönnum almennilegt nafn í hug. En þú sjálfur, hvað myndið þú láta sveitina heita? Ef ekki grænan, sagði Salómon í hreinskilni, alveg tómur. Hérna, taktu þetta, ef allir kom með eitthvað, kemur gott eitt út úr því. Faðir hans tók bréfsnepil í farþegarsætinu og rétti honum út gluggann. Honum hafði skyndilega flogið nafn í hug og fann, kannski ekki gott nafn, en hugsaði hann nógu frumlegt og viðeigandi í villtum tíðarandunum sem ríkti. Salómon leit á miðun og svo á föður sinn með svip sem vægast sagt var efins. Takk pabbi, prófum þetta. Best að halda áfram svo maður krókni ekki úr kulda. Scanian hreyfðist og lagði sér stæði sitt. Enda stutt eftir heim, kvisslóð barst aftur yfir umhverfið. Bílhörð var skellt. Húsið heima var tílikt steinhús með flötu lítið hallandi þaki sem foreldrar Salómons byggðu með fólkinu á efrihæð og luku við 1961. Sjálfur bjó hann með foreldrar sínum á efrihæð. Húsið heima stóð við lítinn veggspota sem einungis 4 önnur hús stóðu við og öll byggð á svipuðum tíma og með áþekkum þökum. Gatan tók beygju rétt við heimili Salómons í austri og skipti nafn og við tók brekkan góða sem börn notu á veturum í snjó til að rennast frá öllu sem rann. En nú var allur brúkhafi snjór farinn og börnin heima í innileikjum. Salómon var einn heima sem gekk við tónlistar. Salómon var í engu öðruvísi en aðrir ungi menn og hans aldri og tók þátt í tíðarandunum sem viðgekkst og fylgdi kynslóðinni sem fæddist í kringum 1950.
Á tímum sem ungt fólk kom saman með hljóðfæri sín og stakk saman nefjum og framdi hljóma og alls konar hljóð sem sungnum voru oftast nær frumsamda texta niður í kjöllurum húsa, inn í herbyggjunum heima, í bílskúrum, sölum húsa sem ekki voru lengur brúkuð og eigandi gaf leyfi til að nota, stundu frítt og stundu gegn vægu gjaldi. Á tímum hárra hæla á sólum karlmanna skóa, uppára karlmannar í leðurskóa með rennilás og hlíðunum, síðst hár stráka, útviðra buxna og nýþröngra í mittið, skrautlegra skyrta með blómamunstri á og blóndum til hliðar við tölurnar frá hálsi og niður úr í alls konar lita afbrigðum, lælanskyrtna og í sömu tilvikum höfuðfata og hatta og húfa af ýmsum gerðum og lögum. Allt merkt tíðarandanum. Ekki bara í landinu bláa í norðri, heldur víða heim sem heimsfrægar hljómsveitir og einstaklingar viðhéldu og að vissan hátt leiddu með heimsfræðsinni, hvort sem þeim sjálfum var það ljúft eða leitt. Bylgja var í gangi og áhrifin hvarvetna. Að ungi karlmenn gengu með hár niður að herða var þið venjulega hjá karlmönnunum í þessari bylgju. Stuttarði menn sáust vart. Þeir sem eldri voru héldu sér við vanan og klipptir sinni herraklippingu, bustaklippingu og öðrum klippingum sem hárskerar buðu. Þeir höfðu sumbart horni síðu löpana. Með löpavæðingunni sem Ísland voru fullt af, urðu þeir að tekjum í kassan og margir stóðu fram fyrir lokun stofusinna. Ungt fólk stór partur hverra þjóðar og hópurinn sem nú vantaði hreinlega í rakara stólinn. Kemi löpi í klippingu til hárskera var næsta víst að það var til að stytta hárið ofboða lítið að vart sást að hárskeri hefði farið það höndum. En hárskerunum klæjaði fingurna loksins þegar löpi kom í stólinn og langaði mest á öllu til að taka frá rafmagnsklippurnar og fjarlæga allan þennan löpa á höfðinu. Ría liðið eins og gert við kindur, var stundu sagt, og vera fljótur að. Hann hafði vist ekki leyfi til slíks rúnings án samþykkis mannsins í stólnum. Og löpin yfirgaf stofuna og hárskerin játaði sér sigraðan og horfðu eftir löpanum, sem vingsaði hárunu til og frá fyrir utan stofuna eins og hross sem hreyfir á sér hausinn. Smá stríði í gangi, þó án stríðsyfirlýsinga frá hvorugum aðila. 1969 var tími hljómsveitan og gróskunnar í tónsmíðum, textagerð, uppfinningum, tónaafbrigðum og flókin á efnismikill útsetninga í bland við alls konar lifnað þar sem allt miðaðist við að breyta heiminum og rífa hann upp úr hjólförum sem kynslóð Salómons taldi veröldinu vera komna í og mönnum og hans reki líkaði ekki og vildi sjá breytinga og nota til þess tónlist, takt og texta og lifa svolítið viltu líferni í frelsi, eins og sagt var. Sumir sáu í þessu nýja líferni höft, bindingar, ófrelsi og óhamingju, en þeir voru í minnihluta. Hvar bylgjan stöðvaðist vissi engin maður, en hún var farin af stað og ekki öllum að skapi. Amerísk trillitækja gerðinni Mustang árið 1968, ljósbláa lit, kom akandi í sömu Otto Salomon. Bílstjórinn gaf 8 sílindra átmikill í vélinni hressilega inn. Í vélinni söng og allt viðbragð leiftur snöggt. Hestöflin undir hútinu fögnuðu að gleði af skyndilegu aukna eldnestimagninu inn á blöndungin. Malarvegurinn rótaðist upp af snúningi dekkjana og steinadrífan gekk aftur af bifreiðinni í löngum boga. 2 menn voru í henni auk bílstjóra og frekar þröngt farþegan aftur í. Bifreiðin var bara árskömmul. Að eiga og aka á svo nýlegu faratæki var ágerlegt nema hafa vel launað starf sem ekki var mikið af þessar mundir. Sjálf gullkistan og tækifærina, síldin, horfin og ördiðan framundan. Líklegt var að ungi maðurinn á ljósbláum Mustangnum hafa eignast trillitæki áður en ósköpundundi yfir. Síldarsjómennirnar á bátunum mokuðu peningum og meðan síldaræði varði sem venjulegur íslenskur verkamaður og launamaður lét sig bara dreyma um. Lán var ekki að ræða í bönkum nema hjá aðilum sem þekktu mann sem þekkti mann. Þeir einir fengu lán, hinir gátu gleymt öllu lánastúsi. Nú var öldin önnur og síldveiðarnir ekki svipur og sjón og bátarnir heppnir eru þeir hennar varir og leitatækjum skipana
og ennþá heppnari næðu þeir afla í lest. Allt var breytt. Fyrir 2 árum horfðu menn og raðir drekklaðina síldabáta sem biðu löndunar og 100 manna sem unnu dag og nótt á síldarplönunum og mjölbræðslum á Norður- og Austurlandi. Útskipanir og uppskipanir voru daglegt brauð og allir komu stað sem vildu. En svo sofnaði allt og enginn tilbúin undir allan þennan svefn. Drekklaðinni síldabátunum hvarf þótt sílda veri leitað út allan sjó. En hvert fór hún? Það vissi enginn. Síldarsjómenn og fjölskyldur þeirra fenguð að kenna á því og ekki til laur fyrir skattinum sem knúði dyra. Tryggingin og skipanum dugði skammt og rétt fyrir nauðþurftum heimila. Ekkert var ágangs. Samt og róðnaði skatturinn að reiði og krafðist réttar sín og gekk fram í sínum rétti með gjaldþrota hreinu. Á sinn hátt leið fjölskylda Salómons fyrir síldarleysið sem kom niður á vinnu föður hans. Í æðinu árun og undan kom fyrir að síldarskip lönduðu afla í bænum. Þó slíkt væri ekki algengt gerðist það samt í hita leiksins. Oft þó í sambandi við frí áhafnarinnar og bátunum siglt fullhlöðnum til heimahafnar. Þessi skip og landanir munaði og svona var umhverfið. Salómon tók hendurnar úr vösun og lagfærði kragan og reyndi að vefja honum þéttar upp á hálsunum. Hann horfði eftir trilltækinu aka upp brekkuna og ógnar hraða og hverfa að honum sýndist í loftkostum og allinni skelli hlæja. Skyndilega heyrðist neyðarhemlun, svo örskömmu síðar í mótor sem öskraði á auknu afli. Bröndóttur Högni kom og harða hlaupum inn í garð til hliðar og þar inn opinn glugga. Högninu var ástæða neyðarhemlunarinnar en slapp með skrekkin. Eina sem gerðist var að menn í bíl og skepna á ferð fengu vægt sjokk. Guði sé lof, allt fór vel, sagði Salómon hann sá sprækan köttin hverfa eins og byssukúlu inn opinn ljóran og mennina í bifreiðinni að halda ferð sinna áfram án þess í fyrstu að veita eigin orðun athygli. Allt í einu rumskaði hann og sagði við sjálfan sig: Var þetta virkilega ég að tala? Þetta skrítið. Ég sem tek mér aldrei orð Guðs í munn, ég heldur minnist líkar atburða í eigin fari. Salómon yppti öxlum. Hvaða máli skipti það? Honum sem var sama allt og vildi að eigin dómi bara lifa fyrir tóna og hljóma. Einstaka snjóskap mætti honum. Með svellbunkunum undir þurfti að hafa auga. Skósólu og svell og kalla fram mikla hreyfingu fóta og fall sem í tilfelli Salómons gat merkt skemmdur gítar eða í verstafalli mölbrotin gítar. Þetta gerðist á félaga hans á dögunum á leið á æfingu og hans sjálfur með marblett ofan við hægra herðablaðið en samt óbrotin og gítar hristu niður úr töskunni í mörgum pörtum. Alónýtur. Sparifé pilsins fór í endurnýjun gítarsins en það eina kistan sem völ var á fyrir fátækan tónlistamann með litla innkomu, en þó litla. Grá bifreiða gerðinni skóta árið 1966 kom. Ungur maður satt undir stýri og villiðan stúlka á svipuðu reki sem gramsaði í hanska hólfinu. Ungi maður veifaði til mannsins með gítarinn á bakinu án þess að hinn tæki undir kveðjuna. Salómon leit við og sá þá í afturúðu bifreiðarinnar stafi sem mynduðu þessi orð: Jesú lifir og hefur allt vald hjá sér. Hann velti fyrir sér hví ökumaðurinn hafi heilsað sér. Sjálfur mundi hann ekki eftir þessu andliti og var vissum að væri sér ókunnugt. Ekki svo að skilja hann væri mótallinn Jesú og kristinni trú. En trú tilheyrði bara ekki þessu nýja sem kynslóð hans vildi sjá gerast. Sjálfur efaðist hann stórlega þetta vald sem sumir kirkjunumenn sögðu Jesú hafa og stöddi mál sitt til staðreind að heimurinn lægi í endalsu stríði. Og hvaða svar hafði kirkjan svo sem við því? Það lá alltint ekki á lausu í vitni Salómons. Í ýmsu var pælt inn í tíðarandanum 1969. Byrja var að rökkva á ljósastaurana að kvikna, en ekki á öllum staurum.
Ljós vantaði sumstaði sem víkjaraflokkur vissi greinlega því bifreið merkti veganum flokknum og framjá og stöðvaðist einn ljóslausa staurinn og menn stigu út og horfðu upp eftir staurnum með allt á hreinu. Búnaður til að fara upp gildan staurinn var sóttur sem einn mannanna spennti á fætur sínar og tók fram öryggisbelti sem hann dró utan staurinn og fyrir aftan bak og krækti beltinu saman úr réttum stað. Og fikraði svo í átt að perustæðinu efst með öryggisbelti kyrfilega sig sem maðurinn sá sjálfur að færa eftir því sem uppferðinni miðaði. Örugt, einfalt, virkaði. Gangan upp tréstörnum virtist létt og maðurinn vanur svona klifri. En mikið hlaut verkið að vera kalsalegt í næðingnum og eins gott að fötin utan á manngreinu veitti nauðsynlegt skjól. Nú kom gæruskinsúlpan frá Álafossi sér vel. Verkið gekk á óskum áður en langur tími leið, lýsti perustæði og maðurinn dreif sig niður og bifreiðin færði sig yfir að næsta ljóslausa staur. Upp staurinn, skipt peru og svo niður aftur og bifreiðinni ekið burt. Endalausar endurtekningar, nokkuð sem kynslóð Salómons þoldi ekki og vildi koma gegn. Sjónvarpsútsendingar Ríkisútvarpsins voru ekki í gangi í dag og innbakkarsinn kaldur og grár nema það sem kaninn náðist. Kannski var stríðþátturinn Kombat í kvöld. Salómon brosti við hugsununa stríðsþáttinn sem hann hafði lúnskaman að en sá ekki oft. Æfingahúsnæði var framundan. Húsið var gamalt steinhús á 2 hæðum. Húsinu var eitt sinn fiskvinnsla og frystihús en stóð nú autt. Eigandinn leyfði ungumönnunum afnot af einu herbergi í kjallara til æfingar án endurgjalds og meðan ekki þyrfti að nota rými í annað. En þangað til væri þeim óhætt. Útihurðin stóð í sömu hæð og planið og var einn ganga að fara með herbergjum á báða hendur. Alls 6 herbergi tilheyrðu þessum gangi. Engin herbergjana var í notkun og stóðu dyrnar inn í þau galopnar. Herbergin höfðu öll glugga efst sem hleypti inn birtu. Við enda gangsins var 7. herbergið og rýmið sem Salómon og félagar höfðu til umráða og greinlegt að hinir voru mættir að hlátrasköllunum sem bárust fram á gangin að dæma. Salómon tók í hurðarhúnin og mikið rétt. 7 manns sátu inni og voru að taka upp hljóðfæri sín og byrjaði að stilla strengi. Búið var að skipuleggja hljóðfæraskipunina og ljóst að hluti bandsins liggja á lúðra eða 3 af þeim. Einn var á bassa, einn á trommum, 2 á gíturum og einn lék á hljómborð. 2 aðalsöngvarar voru og hinir rödduðu eftir því sem við átti. Allt skipulagt og sett upp áður en að stað var farið. Fyrsta verk dagsins var að velja nafn og greiða atkvæði tillögur sem kæmu. Nokkur nöfn fóru í pott og bættist tillaga Davíðs, föður Salómons, við. Eftir skoðun urðu 2 nöfn eftir. Tillaga Davíðs var hitt nafnið. Þau skildu kosið. Alex, einn gítarleikarana og annar söngvarinn, dreifði miðum sem hinir krossuðu við og létu í pott. Talning hófst. Niðurstaðan var Tau í mókfiski, sem yrði eftirleiðis nafn bandsins. Hitt nafnið sem líka vakti athygli var Reykjavík er ekki Róm og þótti frumlegt þótt hitt yrði ofan á. Æfing, annar kafli. Strákar, þá nafnið komið og allir sáttir. Salómon var hress í orði. Allir voru með á nótunum og Tau í mókfiski í ágætu takti við tíðarandan sem vildi breyta gömlu og færa inn ferskleika. Fáir gerðu samt til að útskýra betur hvað átt væri við með orðunum meiri ferskleiki. Og þær útskýringar sem gefna voru juku fróðuleik fólks harla lítið. Enda einstaklingsins sjálfs að skilja hvað við væri átt og búa til sinn eigin skilning og fyrirbærinu. Allt svolítið óheft. Vaninn má ekki gleypa allt, sagði unga fólkið árið 1969. Strákarnir voru staddir í æfingahúsnæðinu og veltu ýmsu fyrir sér. Kaffikanna stóð við hlið ketilsins og nýlaða kaffi komið á hitabrústa.
3 bláleiti röndóttir kaffipakkar mestir kaffifyrirtæki einu voru þarna og búið að opna einn pakkan. Strákur og hópnum stóð á fætur og gekk að þessu borði og skengti sér í bolla. Vatnsgufa stóð upp á bollanum. Ilmandi, velþekkt kaffilykt lá í loftinu. Lokaði glugga gerðu lyktina lífseigari. Kuldin úti hindraði opnum gluggana. Lítilsháttar rifa á öðrum í stuttum tíma gerði ekki mikinn skurk í hitamálin inni. Samt voru þeir áfram harðulokaðir af framdagsleysi. Sumir þurftu svarta laugin til að komast í gang, eins og sagt er. Skelfilegu vaninn sem þessi kynslóð kom sumbart gegn var á sinn hátt líka í hennar ranni. Vaninn er öflugur og seigur og réttir sig furðu oft við og kemur tilbaka þó honum sé varpað á dyr. Hann er eins og teygja sem teygist á en fellur svo í sama far þegar aftur slaknar á. Kynslóðan undan þessari hafði séð það gerast, en myndi þessari takast að rekja vanan og hafa út og gjöreiða í eitt skipti fyrir öll. Þetta stóð spurningin. Vilji dagsins var til staðar, menn tóku hlutverk sitt alvarlega. Hópurum var stór sem valdi og bjó í raun til lifandi bylgju sem barst yfir hafið og til landana og birtist almúanum í hljómplötum, plötuverslananna og hljómsveitana. Þær íslensku voru engir eftirbótar erlendra í þessari bylgju frelsis. Allt árétta með frumlegri tónlist, skringilegum fatnaði, hárbrúðum strákum, stuttklipptum stelpum og framkomu sem hjó í ógeðfelldan vanan. Allar hugmyndir frekar loftkendar, engu skildi frá sér kasta. Allir máttu taka þátt, eða næstu því allir. Ekkert hallaríslegt áttu þó upp á pallborð ungra manna og orðið hallaríslegur geta háðsyrði. Hallaríslegir hefðu ekkert upp að gera í móralnum 1969. Pælingum lauk og umræðan snerist aftur í það far sem hún áður var í. Heyrðu, sagði Ales, okkur barst á rosa skrítið og hallarlegt nafn sem ég neitaði hreint út sagt að taka með og setti því til hliðar. Einhver, veit ekki hver, smegði miða undir hurðina frammi og ég greip með mér. Hvernig manngreið hefur komist að snúður að tilstæða að gefa hljómsveitinni nafn veit ég ekki Nema einhver inni hafi lekið upplýsingum. Hann leit grumsöndar augum á hópinn, hélt svo áfram. Þið lofið að deyja ykkur hlátri þegar ég segi ykkur ónefnið. Hláturinn ískraði Alex við hugsunna nafni sem hann einn vissi. Við lifum, láttu vaða, sögðu allir í kór. Trantar í tregfiski, Alex sprakk úr hlátri. Hinn horfðu á mannin og svo hvorn annan, engum stökk brós á vör. Merkilegt að miði með hljómsveitarnafni hafi verið skotið undir hurðina, sagði Finnur Sigurðsson trommari og klóraði sér í höfðinu. Og þó ekki, við höfum undanfarna vikur æft hér og menn heyrt í okkur og einhverjum þótt við áhuga verðir. Miðin bendir alltaf til þá átt, sem auðvitað gleðilegt, bætti trommara við og skoðaði endan og trommi kjöða. Hvað, eru menn að læðbúkast hér fyrir utan? Blásari númer 2 kom með athugasend, ekki par rifin. Best að athuga málið. Hann stóð á fætur. Nei, alls ekki hægt að tala. Látið eins og ekkert óvænt hafi gerst. Sé einhver þarna? Maðurinn benti á hurðina með einkennilegu svip á andlitinu. Þá komustu til boss í málinu. Fyrr skal í dauður liggja. Maðurinn reksti sig mannalega, tróð skyrtunu ofan í buxnastrengin að framan, sló kreftun nefa lyftursnögt í vinstri lófa sinn, albúin í að leysa gátuna límt eira við hurð. Hann læddist hljóðulega og stoppaði andartak við hurðina. Andaði djúpt og rykti dyrunum eldsnögt upp í árós og ham. Ekkert eira var fastlímt hurðargarminum. Aðeins reykútt gólf og gangi og dökkir reykuðu í veggir. Allt autt, útihurðin harðlokuð. Hvinir í vindi sem stóð upp á hurðina og þrengdi sér á milli stafs og hurðar í allra hörðustu hrínunum var eina hljóðið og blandaðist masin í strákonum sem tekið upp fyrra spjall búnir að missa áhugan og brölti blásara númer 2. Það var eins gott. Yfir þeim hausamótum hefði verið hressilega talað. Blásara númer 2 lokaði dyrunum á eftir sér og settist á sama stað. Málið var afgreitt og tekið af dagskrá og annað mikilvægara mál sett inn.
Jæja, úr því að nafni og miðanum áðan var svona fyndið, þó ekki best að halda skemmtununa áfram og skoða öll hinn nöfnin sem bárust og hlæja sem máttlustan. Salomon tók fram dolluna með miðanum í og dró einn upp. Trantar í trefiski í pottinum, sagði hann og leit á Alex sem setti upp undrun að svip. Og hér eru fleiri nöfn, T-Sikti, Reykjavík ekki Róm, sem pappi stakk að mér. Nafni sem við ullum ásáttur og eitt viðbót, traust í kringumstæðum. Þennan hefur Bill sent, væri honum líkt. Ykkur að segja held ég að Bill vinnur okkar læði sér í Biblíuna þegar engi sér til. Samt gott að hafa hann með vegna snilldar hans með snúrur og tengi. Frábær hljóðmaður Bill. Nöfnum sem bárust eru hvert öðru frumlegra, nema að vera skilti síðasta nafnið sem ég las. Öll hinn segja ekkert og eru út af fyrir markmið. Bill tæknimaður var vel liðinn í hópnum og þekkingans og hinum á þessum tækjum og mögnurum áþreifanlega. Það hafði gamla magnaradótið sem þeir brúkuð og keyptu notað, fengi að reyna sem vildi bila í miðjum klíðum og Bill kom og reddaði málum og æfingin hélt áfram. Gítarmagnararnir báru svo sem ágætis merki og Vox gítarmagnarar gæða vara en samt ekki gallalausir frekar en önnur mannanna verk. Og strákarnir upplöfuðu á síðustu æfingu magnari Salomons Vox 30 hætti skyndilega að gefa frá sér hljóð í miðju gítarsólaði. Þá kom til kasta Bill sem var á staðnum og fór lognum höndum smára, lampa og leiðslur og allt hrökk í gang. Tenging inn í sjálfum gítarmagnarum losnaði og krafðist lóðbolta og tins. Bill bjargar málum var viðkvæði í hópnum, enda undra maður koma gömlum og löskuðum hljómsveita búnaði. En þeir höfðu engar áhyggjur og myndu endurinn í allt heila klappið undir eins og peninga byrja að streyma inn af sölu plata sem gerðar yrðu og þeir stemdu að og æfðu stíft fyrir, vissir eigin getu. Alex tók dollun úr höndu Salomons og skoðaði miðan. Nú, var tranturinn þarna? Það var óvart, en eftir á hyggja var hann greið ekkert verra nafn en hinn sem lesum voru upp og svipaðri línu. Alex gekk frá dollunni inn í læsanlegum skáp ætlaðri hljómsveitinni og lykli snúið í skránni. Allt viðkomandi bandinu skildi varðveittur á fyrsta degi og benti til ábyrgðar og líka áhuga og glöggmerki að menn tækju verk sín alvarlega og vildu vera alvöru hljómsveit en ekki áhugalausir gullarar. Góð blanda sem lofaði góðum framhaldið. Tíðarandi var reyndar, sama allt, en meira svona hallarslegu frasi í verki. Menn sýndu sín ábyrgðarkennd og ræktuðu það sem þeir tóku að sér. Æfingarhúsnaðið var í enda byggingarinnar sem stóð í norður-suður en herbyggið í vestur-austur. Á vesturenda herbyggisins og handan veggsins stóð klöpp sem skýrði hví herbyggið var ekki stærra þó útveggurinn næði nokkrum metur lengra í vesturátt. Sá sem byggði húsi sparaði sér nokkra krónur með því að láta klöppina bara standa og lét steypa utanum hana. Og að fá eina fermetra stærri gólflöt uppi sem nýttist fiskvinnslunni og meðan hún var enn í sínum blóma í húsinu og umrætt herbyggi tíma kaffistofa útimanna vinnslu húsins. Á þessu herbyggi voru þeir gluggar hlið í hlið og nokkuð stærri en í öðrum herbyggjum kjallarnar. Suðurendin var ekki nærniðis mikið niður grafin og hliðarnar. Þetta gaf færi á eilítið betri birtu möguleiki var á í hinum herbyggjum kjallarnar sem vegna aðstæðna báru litla glugga. Gluggarnir í enda herbyggjunu voru í 1 metra hæð frá gólfi, 50 cm utanverðu og rúmlega 1,5 metra innanmáli og 80 cm breiði og skipt með pósti langsum og öðrum þversum og opnanlegu fægi vinstra megin og ofanverðu. Póstarnir skiptu glugganum í 4 parta og 2 minni efripörtum. Gardínur, eldgamlar en merkilega hreinar, héngu fyrir þessum gluggum. Hort var út, blasti lóðum við með sinni hvítmálu steinstiftu, gerðing á lóðamörkum á 3 vegu og enda í vegg húsins og efnismiklu járnu rimlanhliði í 3 metra fjarlægð frá húsgaflinum á austur hliðinni. Lóðin var í vannhirðu og eins og flestana í húsinu og eina umgengnin voru strákarnir að æfa. En þó ekki alveg eina, eins og hér sést. Uss, Þorgeir Ólafsson, blásari númer 1,
benti hljóðlega á gluggann. Hrafnapar spígsporaði fyrir framan glerið. Hvað? Alex talaði í eðlilegri tónað og ekki alveg að skilja þetta mannsins. Hafi hljótt. Þorgi benti fingur á gluggann og bar svo fingur upp á vörunum, sem merki til hinna grafar þögn. Hrafnapari skokkaði fyrir framan gluggann án minnsta ótta og hiks. Menn litu hver á annan án þess að botna neitt í neinu. Var Þorgeir hjátrúarfullu gæi og höfðu hrafnar eitthvað með hjátrú hans að gera? Hvaða hallarislega í gangu var nú þetta? Og hvað var eiginlega á seiði? Hafði slegið úti fyrir manninum hann dottið á hausinn? Vonaði að spurt sé og menn litu hverju á aðra eitt spurningamerki framan. Ég kann lægja á þessum hröfnum, sjáu bara. Þorgi gekk að borðinu við skápinn sem dollan var læst inn í. Tók það sem eftir var að pilsunni sem hann hafði haft með sér á æfinguna og skipti í 2 hluta. Sótti sér stól og staðsetti hann við gluggann. Og standandi á stólum teygði hann sig hægt og ofurvarlega í opnanlega fægið. Glugginn opnaðist. Grafaþögn ríkti í herberginu að heyra mátti saumnál detta. Allra augu beindust að manninum á stólnum og hröfnunum sem spígsporuðu sallarólið úti fyrir. Á eini stað byrjaði að ískra í lömunum. Gretta kom á andlit mannsins við hljóðið sem í eyrum hans líktist öfluri sprengingu en samt vart merkjanlegt. Glugginn komst á efsta stað og gluggajárnið á pinnan í póstinum. Þorgeir teygði munn sinn upp að opnum glugganum og hermdi eftir hrafninum og náði frekilegum óhljóðunum furðu vel að hreyfning hinna vaknaði. Hrafnapari var þarna enn og snerist sjálft sig í leit að hinum hrafninum sem krunkaði án þess að sjást en leist ekki alls kostar á blikun og hófust til flugs. Þorgeir stóð kyrr á stólnum og hélt krunkisinu áfram. Nokkru sekundur síðar settust hrafnarnir svolítið higgandi og ráðviltir gengu þó á hljóði sem barst frá þessum glugga með engu hrafni í og bara krunk hljóðum. Allt frekar hægt og langdreið að mati hinna sem voru áhorundur en þó ekki laus við spenning á að vita hver langt máli gengi án fælingu skepnanna. Hrafnarnir stóðu nú undir glugganum og litu upp. En sáu þeir engan hrafn og heyrðu bara krunk. Fingur gæðist varlega út og í þeim freistandi pilsubútar sem féllu beint fyrir framan hrafna 2 sem þeir tíndu snöggla upp í sig og átu með bestu list, fæðuna, fegnir og lítið ætti að hafa út í guðskrænni náttúrunni á þessum harðræðis tímum þótt víða var í flogið og mikið kallað í loftinu. Skyndilega háaði frá rafmagnsgíta hrækti þó að flotta og þeir flugu hátt upp í loftið og burt úr þessum óþægilega hávaða. Var hér Salomon á verki sem tók fram gítarinn sinn og meðan löturhæg atburðarásinn stóð og tengdi magnar og kveikti á græjunum svo lítið bara á og hækkaði vel í. Sló svo strengina leiftur snöggt honum fannst nóg að gert, allt viljandi. Hvað ertu að gera, maður? Með svolítið lengri tíma hefði ég náð öðrum, kannski báðum upp í gluggann. Mér hefur að vísu ekki tekist það oft en samt einu sinni eða tvisvar, sagði Þorgeir og steig niður á stólnum sármóðgáður vegna truflunarinnar. Annars skellu frá gítarmagnarinn og yfirgnaði kvörtun mannsins og Salomon komin í æfingagýrin og byrjaði að stilla strengina. Ding, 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 barst frá magnarannum í sitt hvoru í tónæðinni. Hljómur strengsins fór ýmist upp eða datt niður eftir því í hvora áttina strekkjanum var snúið. Aðri strengu fengu sína sér með hundlun skítarinn hljómaði eins og gítar á að hljóma og hægt að spila rétt á hann en ekki falskt. Bassin og hinn gítarinn voru einnig gerði klárir og menn komnir á sinna staði í æfingahúsnæðinu og búið að kveikja á öllum tækjum sem kölluðu á orkuna sem heitir rafmagn. Hurðin frammi heyrðist lokast og fótatak barst til þeirra af ganginum. Létt bank og hurð, Bill var mættur. Mikilvægur maður eftir á græjum var kveikt og æfinga hefjast. Jæja, sagði Bill og fór úr ífiflíkinu og hengdi á snagan á veggnum. Búin að velja nafn og sveitina þykist vita, lát heyra. Sæll og blessaður, Alex steig fram og tók þéttinsfast í hönd nýkomna mannsins. Nafnið komið. Alex sagði honum nafnið sem þurrkaði út brosið á andliti hans. Hvað?
Líst þér ekkert á, spurði Salómon og hló. Þið eruð ekki smekkmenn fyrir 5 aura, fyrir einsering, þvílíkt ónefni sem þið hafið tókað upp úr hattinum. Þetta grunaði mig. Salómon lék létt á gítarinn og meðan samtali fór fram. Hvað er það sem þið grunaði? Bill gerði skrítin á svipinn. Grunaði að það væri þú sem hefði lagt inn tillögu og eigir trausti kringumstæðan. Er þetta rétt? Salómon saumaði að manninu. Nei, eða annars, jú. Ég kom með hana sem þið auðvitað lituð ekki á. Skær, víbrandi gítarhljómurinn fyllti herbyggið og maðurinn á bak við hávaðan leit sigri hrósandi á nýkominn mannin. Ég þekki þig. Nei, við völdum reyndar ekki nafni sem þú lagði til og verðum sammála annan nafn en skoðum þessa tillögu eins og aðrar sem komu og hefðum alveg þegið fleiri hugmyndir. Í því verð ekki að heilsa, allt á lýðræðislegum grunni gert og allir frjálsir að segja sitt áleit og niðurstaðan er taug í mókviski. Taug í mókviski. Þið eruð ekki í lagi. Ef þið seljið eitt einasta eintak af plötum ykkar undir þessu nafni, ónafni, vildi ég frekar sagt hafa, að þá er ég að minnst okkur hættur að skilja uppni niður í einu í neinu. Sagði Bill hneykslaður og móðgar og lét eins og hann vildi yfirgefa svæðið og búin að fá nóg. Bítu, hvað ert að gera, ekki fara, sagði Finnur sem stóð og fætur og gekk til mannsins sem nú var komin með yfiröfnina og gerði sér líklan til að klæða sig í hana og hverfa á braut. Hann lagði hönd sín á öxl hans og sagði mjúkmál, sko, sjáðu til. Við vorum að velja nafn og hljómsveit og verðum ásattir eitt af þessum nöfnum í pottinum. Skoðið þú í kringu því, sérðu að nöfn margra hljómsveita í meira lagi vilt og sum nokkuð trillt og í engu takti við neitt sérstak. Að ekki sé talað nöfn erlendu hljómsveitana sem þú sjálfur hefur gaman að og ert með því uppáhaldi. Þetta er bara nafn og jafn gott og hvert annað nafn. Og venst. Bill, við erum bara með réttu hugafar í þessu. Það eru verkin, músíkin sem við ætlum að láta tala okkar nafni, ekki nafnið sem slíkt. Henni fylgdust með atburðarásinni. Salómon sló allan tíman gítarstrengirna létt og rendi gítargripum í gegn og meðan samtali fór fram. Ómþýður hljómurinn var innanum og sama við mál mannana eins og ljúfur vorbóði í svolitlu vindstreng. Salómon var rólegur. Eins og hann sjálfur sagði, þekkti hann kauða nógu vel til að vita að hann færi ekki fett og erði hluti teymisins og jafn áhugasömmur og hinir góðan árangur. Sem kom að daginn því yfirflíkin fór aftur á snagan og Bill að kaffibrúsanum og tók fram könnu, tilbúin í sopan sinn. Framkoman finnst vakti honum vissa aðdáun og sá hann í honum libra sáttasemjara sem örugglega yrði fullþörf fyrir á komandi tímum. Alls konar pústar ætti eftir að koma upp og meðal þeirra með tíð og tíma. Að fá eigin tillögu felda gat þeirri sá reynsla, gerist hjá besta fólki. Þó er ekki allt sem sýnir, því stundu koma menn úr frálegt vinsælu umhverfi og næsta tækifæri gripið til að ausa svolítið úr sér. Bill var nefnilega búinn að lenda í ýmsóleiðinni og renna í tvígang á hausinn og hálkurblettum ofan á háan reikning sem barst honum lúgu og hann taldi yrði lægri og viðráðanlegri en reyndi svimandi hár. Með þetta yfirgaf maðurinn heimahana og allt hitt bættist ofan á. Í þessu ásigkomulagi hitti hann hinna. Að fá ekki nafnið valið ofan á allt hitt gerði útslagið. Sannleikurinn upplýsti síðar hann var spurður út í sín viðbrögð sem voru óvanaleg hjá manni eins og Bill sem alla jafna var dagfars prúður. Og hann leysti frá skjóðinu og sagði allt málið svolítið svektur út í sjálfa sig og eigin viðbrögðum. Engin þetta við hann og gott gert úr öllu saman og ástæðulaust að ala á leiðindum eða rjúka út í stormi hugan af jafn litlu tilefni. Æfingin hófst og lag eftir Alex æft. Söngur, hljómborð, gítar og bassi með vitaskuld takti trommana fór á stað. Tónar, taug í mókviski, fyllti herbyggið, ganginn og raunar allan kjallarann. Blásararnir komu inn hér og hvar og ýmsa breytingar og tilraunir gerðar með laglínu, röddun og söng og sólóin hvort sem var gítara, hljómborð eða blásarasveitarinnar, sem kom sterkt inn í og allir voru sammála að setti skemmtilegan svip á verkið, allt skipulag.
Reynt var að hafa búningin fagran og innihaldsríkan sem segði eitthvað og er í anda þess sem var að gerast í samfélaginu. Ákveðið var að toga lagið upp í 10 mínútur, kannski 12 mínútur og hafa að minnsta kosti 3 leikna kafla í því sem gæfi mönnum kost á að gefa sér spilagleðin á val. Sjá má að Taugi Mókviski var í takt við tíðarandan og vildi skapa sinn eigin stíl frá fyrstu tíð. Salómon horfði út og sá köttinn sem alltaf kom. Einkennileg dýr kötturinn. Tíminn leið, æfingun lauk. Gamla Sony segulbandstæki geymdi afrakstur dagsins og yfir verkið farið með áhuga listamannsins. Breytingar hér og þar voru ákveðnar. Tækið og einföld upptakan með aðeins einum hljóðnema var þeim hjálpleg. Komið var kvöld og gangan heim framundan. Bill stakk upp á því svona áður en menn yfirgáfu salarkynnin, hvort ekki væri sniðugt að kaupa málningu og mála herbyggi skemmtun lit og leyfa draugalum ganginum frammi að fljóta með. Lífgað svo litið upp á þetta, sagði hann og sló glaðilega á öxl Finns. Hinum fannst hugmyndin góð og hófust þegar umræður litaval og sýndi sitt hverjum. Þegar ljóst var engin niðurstaða ætlað að nást, kom Þorgeir, líka nefndur blásari númer 1, fram með ágæta tillögu að allir sýttu komið með eigin lit og öllum litunum yrði skellt í stóra, fötu og liturinn sem þó kæmi út notaður. Menn gengu að tillögunni. Teldu reyndar svolítið djart en samt niðurstaða sem yrði virt. Við kuldan úti hefði bæst og frakkinn góði kom að notum. Menn kvöddust og gekk hver til síns heima. Fái voru á ferðlenda kvöld og nýr vinnudagur á morgni dags. Ljóslaus og gluggarnir í húsunum báru þess merki að hvíldartími væri brostin á. Höfnin var kyrr og engi bátur að landa og þeir sem þar voru lágu bundnir við festa og orðnir mannlausir. Nema í tilfelli aðkomumanna sem bjuggu borð. Mikið var Salómon feginn að gekk niður brekkuna með gítarinn á bakinu og horfði heim. Orðin svolítið þreyttur eftir æfingarnar en samt allsæll. Ljós var í stofugluggunum heima og sá hann foreldra sína standa þar og horfa út. Dagurinn skilaði sínu og æfingin merkti fyrir hann nýtt upphaf í tónlistinni. Málningin í hús, 3. kafli. Brekkan var marrauð. Klukkan sagði mönnum að öll sleðabörn væri farin að sofa sem skýrði þögnina yfir brekkunni. Klakinn hélt velli. Hitastegið hafði ekki ennþá náð að skríða yfir núlið. Þungir sér léttir hlutir, skauta stjórnlist í hálku og engin veit hver stefnir og eru nælonsólur og svell svarnir óvinir. Allt þekkt. Á þessum andstæðum fekk Salómon að þreifa áður heldur en hann komst að heimili sínu. Stríðsarahúsið, eins og húsið hennar Gunnugömlu var stundum nefnt, var ljóslaust nema eitt lítið ljós logaði í stofunni og bar við í gegnum eldhúsgluggann. Salómon sá þetta litla ljós sem logaði og glittaði í skugga á vegg af höfði manns að lesa bók. Eiginmaður Gunnugömlu var sagður unnandi góðra bókmennta. Þetta sögðu menn. Bæði reiðhjólun stóð upp við vegginn. Luktin á reiðhjólunu hafði skekkst af höggi og svo sem reisti það við ekki tekið eftir skekkjunni. Skekkjan kemi í ljós undir eins og luktin yrði notu sem núverandi aðstöður lýsti á ská en ekki beint fram. Strákarnir voru Salómoni óvarlega í huga sem og hitt sem var framundan hjá Taugi Mókviski. Stóri draumur og miklar væntingar sem með eljunni, áhuganum og ástundinni skilaði þeim árangri. Þetta markmið í hópnum, upp, sögðu þeir, og engan leikarskap hér. Tónsmíðar Alex lofuðu góðu, ljóst var í hópnum leyndist lungin lagasmiður og kannski líka textahöfundur, þó textinn sem notað var á æfingunni var í tyrðin og þyrfti lagfæringa við hér og hvar. En þarna byggu hæfileikar sem höfundinu bara rækta með sér og ganga í gegnum eigin eldskírna markinu. Áhugavert var að upplega hversu meðlimi Taugi Mókviski voru einhuga verkið og óhræddir við að koma fram með tillögur á æfinguna áðan og var bara Guðs gjöf. Hugleiðingar Salómons héldu áfram. Aftur var þann undrandi á sjálfur sér með hugsunni Guðsgjöf sem óbeðin inn. Er Guð til, sagði hann upp á til sjálfan sig.
Hugsunni varði aðeins sekundubrót og hvarf svo. Hann leiti kringu sig til að aðgæta hvort einhver væri á ferli. Mikið var hann feginn að vera nú einn með bara ísköldan í andlitinu en engin eyri sem heyrðu orðin sem hann í þessu sagði í augu sem eru skrítin og leyndardómsfull. Salómon vissi að þetta orð frelsi eins og kynslóðin 1969 hugsaði þetta orð ætti ekki við Guðs orð í Biblíuna, heldur annars konar frelsi sem meðal annars einkendist að notkun fíkniefna og annarra þáttar sem menn sögðu að lyfti sér upp í hæði og færði yfir á annað tilveru stig. Sjálfum hugnaðist honum þetta ekki en ég heldur trúði á svona frelsi og fannst frá fyrstu tíð vera ljóður annars merkilegri hugsun ungs fólks sem þráði að varpa vananum út í hafsauga og sjá breytingar. Þarna gekk hann ekki alveg í takt við samtíman. Vissilega voru þessi sjónarmið á lofti hjá fleirum en honum einum. Vita var, reynda altalað, að sumar starfandi hljómsveitir notuðu áfengi og fíkniefni og lifðu svolítið í heimi vímunar. Af þessu höfðu margir foreldrar sem vonlegt var áhyggjur. Ekki var laustið á slíku örla hjá Davíð og Fríðu sem þó vonuðu í lengstu lög að drengurinn fyllti sér ekki þann hóp. Enginn fullkomin og víða leynast hættur. Ungt fólki sínum uppreisna hugur ginnkeypt og auðveld bráð. Allir upplifa uppreisna tímabil ungdómsárana þegar fólk breytist úr barni í fullorðna mannesku og hugsunin mamma og pabbi skilja mig ekki nær tökum á einstaklingnum. Hvorki áfenginni dóp átti heima hjá skapandi fólki og ekki heldur koma flutningi vandara tónsmíða sem í eðli sínu heilbrigt form en auðvelt að draga þangað inn annað og óskilt vegna áhrifamáttsins og þeirra staðreindar að bylgjan sem reis og fór yfir heimi 1963 stóð enn og viðhélt sérstökum lífstil með hjálp tónaflóðsins og mórals sem kynnti líka undir ýmsu öðru og alls óskildu. Heimur hreinlega fylltist af tónlist og nýsköpun og hugmyndum hinna ungu og örfáum árum, allt við blasandi. Hetjur dagsins voru með gítar hangandi framan á sér. Þær stóðu við hljóðnum á sviði í sérgerðum skrautlegum búningum, seldu plötur í bílförmum, gáfu eiginhandar áreitanum öllum sem vildu, voru í endalausum viðtölum í fjölmiðla á tónleikaferðalögum, í flugvélum sem flutti mennina milli staða, vöktu athygli hvað sem þeir komu, reyktu sígarettur í sjónvarpsviðtölum og upptöku stúdíóum sjónvarpsstöðva sem var nýlunda. Þær voru spurðar spjörunum úr og söru út í hött eða allt var merkt viskunni og grindinni. Fór eftir innihaldi samtalsins á hverjum stað og spyrlunum sem voru jafn misjafnir og þeir voru margir. Margir af þeim lifðu hátt og keyptu hvaðina sem hugurinn giltist og voru vel auðugir. Framúrstefna gaf fræti það sem var, líka á litla Íslandi með öllum sínum malavögum sem hlykkjuðust í endalausum beygjum þess og krussum landið með öllum fjöllunum. Gömlu meistararnir eru hrægilegir en ekki til lengdar. Margar þekktar og fræga framúrstefnu sveiti voru byrjað að nota verkin þeirra og setja í nýjan búning og rafmagna upp og laga að eigin stíl, auka með því eigin hróður. Tónlisti breyttist úr léttum, grípandi melódíum yfir í þyngri verk og flóknari. Nokkuð sem Taugi Mókveiski vildi róa út á og æfði nú stift fyrir og ástæðan fyrir að menn yfir höfuð læðu máls á nafninu. Frumlegt var það heillin, frumlegt skal það vera. Kirkjuklukkur, messa, prestur í hempuklæðum, bæn, ekki inn í myndinni takk. Marga pælingar hlaupi í gegnum huga Salómons og gungunni. Þögult umhverfi gaf honum sitt færi. Þögult að þannig séð umferð manna, tali manna, hlátur manna, umferðakliðnum, flugvélegni og álíka, aðskota hlutum. Vindur sem þrengdi sér á milli hrísla í einstaka garði og bjó til sín hljóð var að áliti Salómons hluti af þessari stórmerkilegu þögn náttúrunnar. Örskamt var eftir að hliðinu heima. Öxlin, sem gítartösku ólin var orðin svolítið aum. Gítarinn, þó léttur væri, tók í. Á einum stað horfði hann upp í auðan himinn. Óteljandi stjörnur blöstu við. Örsmáar glampar allt himinhvol að ótrúlegt var og engu líkara en að þær kepptust allar sem ein við að ná athygli unga mannsins og segja hver kappi aðra. Hæ, hér er ég, hei, hér er ég. Nei, ekki horfa á þangað, horfa til mín, já hingað, það var lagið, yes.
Í hrifningu sinni gætti hann sín ekki og steig út á svellbunga í vegakantinum og skrikaði fótur og dansaði trilltan fótarnar með gítarinn á bakinu sem skuttaðist til eins og ólmur villihestur. Aðeins ein hugsun kom stað, þessi, ég verð að gæta gítarsins, bjarga honum. Loks komst á jarðvægi og maðurinn slapp með skrekkinn og allt hans heilt. Úff, hvað hann var feginn. Hurð skall nærri hælum. Brotinn gítar og endurnýjun gítarsins var meira en fjárað hans leifðu. Félagi hans, sem braut sinn á svelli fáeinum dögum fyrr, átti til varasjóð í sparisjónum. Hjá Salómoni var engu slíkum sjóði til að dreifa. Átti ekki einu sinni sparisjóðsbók. Ónýtti gítar merkti hljóðfæralegs tónlistarmaður og hann þar handarlaus, gersiguraður og kominn sama stað og, já, ekki meira það mál. Foreldrarnir voru enn í glugganum og horfðu á fótafimman son sinn dansa á götunni og einnig hvernig hann komst frá sínu dansi og líka Salómon leit upp í gluggan og á þau og brosið sem kviknaði á andliti hans og svo hláturinn. Þeim fannst það ekki fyndið og engum minna fyndið en honum sem í lenti. Úr því ekki hlaust af tjón máttu vel hlæja. Hláturinn dreipur engan. Og þau hlógu þarna í glugganum og hann sjálfur úti, allt í góðu lagi. Rimlahliði blasti við. Hann lauk þau upp og gekk stéttina. Heimiliskötturinn næsta húsi satt í ílanga glugganum á hlið húsin og horfði á manninn. Kisa vildi vera heima í nótt og kalt var úti. Kettir, lötustu skepnur í heimi, var álit Salómons á kvikindunum. Öðrumáli gegndi reyndar köttin sem kom og settist við gluggan á æfingahúsnaðinu og satt lengi, alveg heillaður og háar í tónlistunni að því virtist. Kisu sá hann frá staðnu sem hann var oftast á í æfingaherbygginu og hafði hún, samkvæmt minni Salómons, fylgt þeim frá byrjun. Í hvers skipti sem þeir hófu hljóðfæraleikinn kom þessi köttur og settist á sama stað og lagði við eyrun á milli þess sem hann dundaði sér við feldinn með tungunni. Hvort villikött var að ræða eða heimilistýr hafði hann enga hugmynd. Tölvert var á villiköttum sem bæjaryfirvöld gengu reglulega í að fjarlæga. Eftir slíkar aðgerðir sáust færri fyrstu mánuðin og eftir, en þeim fjölgaði og byrjuðu aftur að sjást. Salómon lauk upp útidyrra hurðinni. Hún reyndist ólæst. Lykt af steiktum fiski mætti honum í andirinu. Stiginn lá í bog upp á efri hæðina með járnhandriði sem loksins var sett upp. Alltaf á leiðinni, kemur á morgun og svo liðu árin. En handrið var komið og kyrfilega fast. Unga fólkið þoldi illa allt sleifarlag. Strax var málið, gerum eitthvað, en hvað? Var seinni tíma athugun. Matarlyktin jókst eftir því sem ofar kom í stigaþrepin og breyttist alltaf því himneska á pallinum inn í íbúðina. Móðir hans hafði eldað steikta ýsu, einn af uppáhaldsréttum hans, í kvöldmat með ákveðnu kryddi og var svona svolítið sérbragð þessara fjölskyldu. Fríður grunaði og gat sér rétt til að menn gæfu sér ekki mikið tíma til að eta í hita og áhuga æfingana og því ákveði að halda matnum heitum pilturinn kæmi áræðanlega glórsortin sem einnig reyndist á rökum reist. Garnirnar hreinlega gauluðu. Hann tók af sér gítartöskuna, klæddi sig úr efnismiklum frakkanum og lagði á stól inn í herbeggi sínu. Gítarinn fór á rúmið. Þá fyrst gat hann fengið sér sæti fyrir fram að rjúkandi réttin og skengt sér á diskinn. Maginn galaði og engu líkar en allt í honum vildi hrópa. Byrjaði núna, ekki bíða sekúndunni lengur, hámaði í þig, breyttur matatímanum í hamslaustan gleypigang. Ekki tík. Maginn var rólegur undir eins og heitt fæðabars sína leið og ljóst að ekki yrði hætt fyrir heldur en vömm fylltist og paksatur maður stæði ropandi upp frá borðum. Mikið bragðaðist máltíðin vel. I love it, hugsaði hann með sjálfum sér. Davíð fékk sér aukabita með syni sínum. Fríða var mett, sagði hún að minnstakosti. Davíð Eyfells tók til máls. Ég heyrði að Sólmundur Brekka nágranni okkar væri að pakka saman dótinu sínu og leið með fjölskylduna til Ástralíu. Síldaleysið og algjört hrun tekna í blandiði litla atvinnuvon og risavaxin skattaskuld uppgripa árana var orsök ákvörðunar mannsins. Báturinn sem hann starfaði á fékk einungis 700 tonn á síðasta sömri og haustið gaf litlu meira af sér.
gengdalus ofveiði. Fjörið og vinnuglöðin árun og undan með afkastameiri skipum höfðu þetta í för með sér, ördeiðu. Nefi vörubílstjórans skall í borðið en ekki mjög harkalegur, enda framorðið. Hvað segirðu? Mister Brekkan að yfirgefa svæðið? Salomon stakk upp í sér síðasta bitana á smurðu brauðsneiðinni sem hann fekk sér eftir allt ísótið, svona til að fylla upp í restina á magaríminu og rendi bitan niður með mjólk úr fyrirferðarmikilli gulleitu mjólkurhyrnunni með ómögulega lægin á en hvert mannsbarn í landinu þó þekkti. Lögun umbúðana hentaði til sjós, sögðu sjómannarnir og stóðu vel í veltingi. En hverju skipti það? Var ekki verið að leggja öllum íslenskum síldarbátunum? Að fréttum umtali sumra manna að dæma mátti ætla það. Vita hvert hann fer í Ástralíu? Spurði Salomon. Hvað áttu við? Faðir hans horfði spyrjandi á hann. Hvað borgin að bærin heitir? Já það, fyrirgeðu. Eftir því sem hann sagði mér sjálfur fara þau til svæði sem heitir Victoria og er höfuborgin þar Melbourne og munu búa í einu úthverfi borgarinnar. Flutningurinn er ákveðin í febrúar næstkomandi og fer búslóðun og skip og held ég, lögð á stað en þau sjálf fljúa alla þessa leið sem ég skilt að taka upp undir sólarhring. Og á þó búslóðun að bíða eftir þeim í vöruskemmunni á hafnarbakkanum gangi allt eftir. Sólmundur fekk vinnu við vélstjórn ytra, að vísu ekki til sjós, heldur í iðjuveri í landi og heldur þau áfram sínu gamla starfi sem hann aflaði sig menntunni hér heima. Húsi fór á sölu fyrir nokkru og vist þegar komin kaupandi að eigninni sem kom honum eftir orðum hans sjálfs þægilega og óvart. Átti alltaf eins vona á því að sitja uppi með eign á 2 hæðum og kjallar á Íslandi. Með sölunni skattaskuldin uppgerð og einhver afgangs sem hjálpa til við að koma undir þau fótunum á nýjum staði. Daði horfði út eldhúsgluggann. Samræðurnar gerði hann dabran. Mikil og öflug 6-hjóla vörubifreiðin stóð í bjarma frá ljósastaur og minna notu nú en áður. Fjölskyldan hafði ofan sig á og þakkaði hann það lítilli skuldasöfnun liðin ára og sumpart eigin letið. Þið vitið, hálfrekni naglar á ofmörgum stöðun en samt með sínu kostnaði að klára. Nú kom það sér vel að hafa ekki opnað á skuldir í of miklu mæli. Fríða stóð við eldhúsvaskinu og lauk við restina uppvaskinu. Hún hlustaði á samræðurnar og vissi áætlun Sólmundar vélstjóra. Á nokkrum fjölskyldum hafði frestum flugu yfir hafið til að setja stað í landinu hinum megin hnattar eftir síldalysið, til eilíðar, eins og svartsýnista fólki lét hafa eftir sér. Á vordögum yrði síldarskipaflotinn ræstur og sendur út eins og árun undan. Horfur og veiðum voru ekki miklar. Sólmundur vélstjóri hafði flutt inn í eignina 2 árum á undan þeim og var fólkinu málkunnugur þó mest Davíð sem stundu kom akandi á vörubifreiðinni upp að skipslið í verkefni sem útgerð skipsins fékk hann í. Oftast nær var beðið Davíð Eyfells ef aðeins einn vörubíl vantaði sem fór á stað og kom, að dæmi sér tekið, með mikla síldarnótinu frá netagerðinu og ókvæðinni að bátnum, hún svo flutt af bílpallinum og yfir á bátadekkið. Nokkrum sinnum á umliðnum árum hafði hann lent í að aka afla úr báti mannsins í mjölvinnsluna. Hverlöndu kallaði á að minnsta kosti 4 vörubifreiðir. Góður gjöfudagur í dag, sögðu þeir hvort við annan í gegnum talstöðina. Síldarlandani voru samt fátíðar en ekkert einstam í bænum. Stundum var aflinn saltaður, eða svo hluti hans sem tæku var í salt. Restin fór í kúan á. Þegar bátur Sólmundar lá við festar með fullhermi að síld gaf stund til að spjalla við ágætan vélstjóran sem tók ekki beina þátt í lönduninni sjálfri heldur sinnti vélgæsluð með tvist í rassvasanum. Báðir vissu á hinum vegna nálaður húsana. Fríða lauk eldhúsverkunum og settist hjá hinum við eldhúsborðið. Hví semur hljómsveitin þín ekki lag og gerir texta ástandið og gefur út og fær ríkisútvarpið til að spila afrasturinn? Margar sveitir dagsins taka tíðarendan upp á arma sína og vega og meta í tali og tón. Sumar íslenskar sveitir hafa einnig tekið þetta upp hjá sér og tekist bærilega. Hvernig var að taka fyrir búferðaflutning fólks yfir til Ástralíu og gera skil? Þú þegar hert eina sögu í næsta nágrenni við þig og veist að hún er sönn.
Efniviðurinn er tiltækur úr mörgu að móða. Vera talsmaður hinna burt fluttu, ekki burt reknu, hljómar það ekki annars vel. Fríða fekk hugdættu sem henni fannst hún verða að deila með tónlistamannunum í hópnum. Salómon satt þögull. Davíð horfði áfram út eldhúsgluggann heima og gaf ekkert upp hugmynd konunnar. Hljómsveitin var honum ekki eftir huga þessa stundina, enda verk og hugðarefni Salómons en ekki svo mikið hans. Sami Mustang og mætti stráknum með gítarinn á bakinu og fram hjá húsinu og gaf bílstjórinn mótornum hressilega inn í beyjunni og sneri honum í hálfring á malargötunni og náðu svo réttri átt og þaut svo píla upp brekkuna á mettíma og hvarf. Engu var líkar en að Mustanginn sá Arnar stunda það að birtast óvænt og hverfa jafn óvænt. Annar 8 sílindar kaggi, stór og mikill 4 dyra dreki, kom á eftir hinum, sama endur tók sig í beyinu og svo býtti í upp brekkuna. Þú segir nokkuð, mamma. Salómon er svo rumskaði. Efniviðurinn er allt í kringum okkur en okkar að koma auga á. Ekki svo að skilja að ég hafi verið með hugan við þessa flutninga fólks til útlanda. Það eitt og sér gæti verið áhugasamt þegar betur er að gáð. Að gera þessu skil er fullgild í alvöru texta og tónsmíðar og hví ekki. Að vísu erum við með lag í vinnslu núna sem á vissan hátt er núið og baráttu fólks í núinu og gæti flokkast undir þetta sem þú nefndir án þess þó að höfundu væri með beina skírskotun í hrun síldarstofnsins með flutning fólks frá landinu. Textin sem við vinnum með er svona, Salómon hugsaði, skildi ég munan. Hér kemur þetta. Salómon hvað, sönglaði öllu heldur. Svo nú komið að kuldin í dag, kippið mér út fyrir gæðin. Ekki er þörflengu fyrir vort fag, ferlegt einkæmi bræðin. Ég mann ekki hinn 5 erindin. Textablaði er í æfinga herberginu. Er það að vinna með þetta efni, hljómar vel og er á vissan hátt inn í viðfangsefninu sem við rættum sagði Fríða og hélt svo áfram. Svo að þið, hvað heitir annars hljómsveitin? Þau í mókviski skaut Salómon inn í og horfði á föður sinn minnugur hugmyndar hans nafn sem svaraði með því að yfta öxlum og stinga neðri vörunu augnablik inn undir efri vöruna og láta augnalokkin síga. Aðgerðin merkti ákveði í honum og birti viss vonbrigði á norða. Smá fúll, ekkert alvarlegt, samt smá. Það vissu þeir sem til þekktu, við erum bara hreinskilin. Svo að þið eru bara alvöru sveit með alvöru verkefni á taktunum. En nafnið, maður minn lifandi, hvílík lágkúra og hugmyndaleysi. Átti ekki alltaf að vera svo ferskt og fallegt hjá okkur. Nafnið er ekki merkt þegurðin fyrir 5-ering, svo mikið er víst. En hafið þetta eins og ykkur best líkar og nöfn margar annar hljómsveita sem maður heyrir eru svo sem ekki upp á marga fiska. Kvöldi gaf engum neitt grið né klukkan sem stöðu tifaði. Menn stóðu frá borðum og gerði sér tilbúna inn í nóttuna. Áður og löngstund leið voru allir komnir inn til sín og svefnin náði yfirtökum. Nýr dagur rann upp. Salómonu var ekki lengur til setun á boðið. Málningaverslunin beið, faðir hans var farin á stöðina og yrði þar til kvölds. Hitamælirinn utan á eldhúsglugganum sýndi +1 gráðu. Frostið var farið, nú skyldi klakinn gæta sín. Frá heimilinu var nokkur gangur til málningavöruverslunina í þröngu íbúðargötunni. Með því að fara neðri leiðin og eftir aflaða mjóa veginum með stálteinunum átti stytta vegalendina. Teinarnir telurðu fyrri tíma sem vagnar tengdir hestum fóru eftir með saltfisk frá húsinu sem stóðu á reitnum og svolítið ofar og teinarnir enduðu við þeim megin en á brygginu hinum megin. Húsið var nú brúkað sem aðstæðan eftir gerða manna sem sáu vanilhluta togaran á staðnum. Teinarnir voru löngu aflagt mannvirki. Salómon klæddi sig í síða frakkan og gekk fram og stiga pallinn. Engin gítartaska var með í þetta skipti. Logn var úti og veðri bara fínt. Hann gekk til hægri í átt að mjóa veginu með teinunum og eftir örmjóri slóðinni með gjótunum þeim sitt hvoru megin sem í kom sjór og flóði. Mjói vegarspottin var 300 metrar og var auðvitað bara brú yfir þessa djúpu gjótu
og hafði orðið eftir en nýr vegur var lagður annar staðar og fór yfir hinn á einu stað og klippti. Þessi bútur ásamt öðrum ofa voru þeir einu sem eftir stóða gömlu veglagningunni sem á símum tíma endaði á bryggjunni. Togari sigldi út úr höfninni. Tignarlegt skipið blasti við. Þessi kom 1948 og landaði hér nema þegar dallurinn sigldi, sem var all oft. Hrun síldarinnar snerti útgerð hans minna og óbeitna en sjálfra síldarbátana, en samt og sinn hátt. Auðveldara var að manna togara núna en í mörg ára undan. Dyrum málningaverslunarinnar blöstu við. Litirnir stóði í hillunum í regnbogans litum. Valið kostaði smá í suksun. Hvaða lit skildi velja? Dökkan, ljósan. Kæmu allir með dökkan lit yrði útkoman ægileg, hreinasta myrkra kompa. Hann ákvað sig og tók fram dós sem á stóð beingult. Sama lit og herberginu hans heima. Búðamaðurinn afgreiddi piltinn. Á settum tíma kvöldið mættu meðlimir taugi mókviski í aflagða frystihúsinu. Núna var gítarinn sínu stað á baki Salomons. Allir mundu eftir sinni dós og litavalið út og söður, dökkt og ljóst. 9 1 lítra dósi stóð á borðinu á svo stóri fötu sem allt átti að fara í. 9. dósi var Val Bill sem tilheyrir orði hópnum. Allt var með og meira að segja hrærispítan sem einhver greip með sér. Samkomulagið var haldið. Liturinn kæmi í ljós undir eins og búið væri að sulla öllu saman í stóru fötunni og hræra í drykklanga stund. Óánægja var ekki inn í myndinni af augljósum ástæðum. Óvíst var hvort magnetiði og vafaatriði sem kom upp. Þetta gerði þó kröfu á mannskapin að allir yrðu að muna sinn lit uns yfir líki. Hvernig staðið var að vali litana var snjallt bragð sem stuðlaði að friði í hópnum að allt í þessu leyti. Og var ekki orðið friður eitt af stikkorðum þessara kynslóðar. Allt sem við viljum er friður á jörð. Give peace a chance eftir John Lennon. Var þessa myndi sungi bæði heima og heiman og taktu slegin af ferðartösku og pappakassa, með eða án gítars. Allir gátu sungi með, bæði rattlausu sem að bestu söngmenn. Ákveðið var að æfa í kvöld og mála á morgun. Verkið tæki 2 til 3 daga. Frumsami lagfær mynd, 4. kafli. Málningi var flutt yfir á annan stað í herberginu. Vox 30, gítarmagnari Salomons, dregin fram ásamt hljóðnum og statífi. Aðra græju fengu sömu meðferð og allt sett upp eins og hver og einn vildi. Grannar snúrur mynduðu línur á gólfinu ofan á snjáða, nýsterka, gráleita gólfdúknum sem hvergi var gat á, þótt á áratögi væri liðni frá lagningu hans og alls konar þungi hluti dregnir eftir í áranna rás. Rákjur og rispu voru á yfirborði dúksins sem hvergi gat í gegn. Að öðru leyti var dúkurinn stráheill, þráttur að herbyggi síðustu árin hafi verið geymsla undir járnandrasl úr frystihúsinu. Snúrurnar lágu þar sem þær lentu og átti fótur auðvelt með að smeygja sér óvart undir likki sem stóð ógnandi upp í loftið og kippa því úr sambandi sem hún var tengd við eða, það sem verra var, slíta og gera óverka. Engin sér með tánum og menn ekki sýnt og heilagt að hugsa snúrur á gólfi í hita vinnunar. Bristi snúra kallaði hún á kunnutumannin í hópnum. Menn horfðu vonaraugum til Bill sem bjargar málum og var snöggur til með lóðboltan og teinið. Strákar, láttu mig verkið, sagði hann og stakk lóðboltanum í samband. Reykur frá brættu teini stegu upp í loftið verkið hófst og snúran var heil og ný. Betra en ný og bilar aldrei, voru orð sem Bill gjarnan notaði. Mont? Nei, bara orðatildæki og kannski orðakækur mannsins. Kannski pínuhallarislegur, frasi en samt í lagi. Frasar, fremur en venjur áttu lítið erindi upp á dekk þessara kynslóðar en voru samt notaðar. Psst! Bara þegar menn gleymdu sér, sem var oft. En tölum ekki átt það, bara okkar á milli. Margt gerist á hljómsveitaræfingu þó að menn rösuð ekki leiðslur sem aftengdi hljóðfarinn og hljóðnema við 10 rása söngkerfið að gerðinni VEM sem Bill nýverið komst yfir hjá aflæðari hljómsveit
frá Siglufirði. Var Bill spurður verðið, gerðist hann inskufullur á svip og sagði verðið sanngjarnt og í lagri kantunum miðað við gæðin og honum hafi tekist að lækka það enn frekar. Hvað kerfið hins vegar kostaði var leyndó. Ekkert verð fékkst upp gefið. Ekki heldur þó beitt var í þrýstingi og hann aukinn að mönnunum í kring. Engin skýr svör. Eina sem gerðist var að munnu Bill límdist saman. Síðan kom höfðuristan. Ekki stakt orð verðið. Eitt sagði hann þó að hann hafi ekki fengið kerfið ókeypis né greitt hátt verð fyrir græjuna. Reyndar lágt verð, mjög lágt. Og þar við satt. Hátt verð, lágt verð. Hvað kostaði græjan? Það var spurt. Ég á mig líka leyndamál sem þið fáið aldrei að vita neitt sagði Salomon og reyndi að herma eftir Bill og setja upp leyndardómsfullan svip en gat ekki, enda ekki Bill. Fullyrðing Salomons var reyndar ósönn en kannski viðbrögð hans við þermóðskun í Bill sem vildi ekki gefa sig og svala forvitni hinna verðlagningu tækisins. Blessaði verið, hann hefur áreiðanlega fengið græn og gefins, sagði einhver í hópnum og hló. Bill þvertók fyrir staðfenguna og áréttaði fyrir yfirlýsingum lágt. Æja, ekki meira það mál. Salomon stakk höndunum í buxna vasan og gramsaði þar stuttastund og kom upp með gítarnögg sem brotna hafði upp úr fremst en varð að nægja í þetta skipti. Gítarneglur voru á viðráðanlegu verði en svolítinn spöl að fara eftir þeim. Einverðingu hljóðfæra verslanir seldu þær og einstaka plötubúð. Stórubúðurnar eins og vængmikli fuglinn sem ýmislegt fékkst í og ekki bara allar bestu og vinsælustu plöturnar frá útlandinu, líka innlendar útgáfur sem stóðu í nokkrum blóma. Aflögðu hljómsveitarnar könnuðust við og var ein plata þeirra, svo nýjasta, frá árinu 1968 til í rekkaheimi og finni trommara sem hann átti til að bregða undir nálina. Og mundu þeir rétt gaf aflaða sveitin út 3 stórar hljómblötur og 2 45 snúninga smáskífur og gott ef ekki 4 laga. Lög eftir hina aflögðu heyrðist annað veifið í Ríkisútvarpinu í óskalaþættinum Tónlist hina yngri og einnig Starfandi sjómenn á 50 eftir hádegi. Þótt Siglfirska sveitin nyti vinsælda ákváðan samt að leggja niður störf og selja allt úti frá sér. Úthald manna misjafnt og tilgangur og markmið oft óljós og svo breytast aðstæður fólks með til að mynda maka, giftingu, bú og börn sem þarf að sinna. Hvað sem leið þrjósku Bills var söngkerfi frá byrjun eign Taugi Mókviski og gjöf hans til bandsins sem hann afsalaði sér öll yfir í votta viðurvist. Seinna upplýstist að seljandinn hafi dregið verið enn neðar Bill dró upp seðlaveski og nánast veifaði seðlum framan í kauða. Annað dót þeirra aflögu var selt og ágætt söngkerfið eina sem eftir var og hugsanlega engum til gagns, sem í raun var óásættanlegt. Maðurinn var feginn að losna við græginu og tilbúinn að gefa verulegan afslátt til góðskaupanda, eins og hann matmálið eftir að hafa rætt lítilega við Bill verkefni hans og tengingu við starfandi tónlistarhóp. Ekkert nafn var þó komið á hljómsveitina, það kom 2 vikum síðar. Seljandinn hafði heyrt þessa ungu menn sem komu reglulega saman í gamla frystihúsinu til æfinga. Framsæknir menn með stefnu, sagði fólk í geiranum, væri sveitina rætt, sem ekki var oft en kom fyrir. Hringur tónlistarfólks lítill og spyrjast mál hratt út þar á bæ. En ein stöð annars brauð máltæki sem segja má og eigi við hér. Vems söngkerfið breytti aðstöðunni og bandi var meira svona alvöru eftir en áður og viss áfangi náðist. Upp og alla leið, hljómaði frá einum, og svo, hvert stefnum við? Til stjarnanna var svarað. Erum við til í vinnuna sem þarf? Já, það erum við, hljómaði úr hvers manns barka. Tilbúið svar sem allir tóku undir í og var kjörorð hópsins fljótlega eftir að æfingahúsnæði kom til sögunar. Svona stöppuðu þeir stálunni hvort í annan, oft í upphafi æfinga. Og enn voru þeir samankomnir í æfingaherberginu við endan á draugalega ganginum með öllum opnu hurðunum.
En nú til að glíma við sitt fyrsta frumstætta lag, lagið Átök, sigur og líf eftir Alex, sem síðan var breytt í Líf og lausn. Sóni segulbandstæki var sótt. Klóin stakst í tengilinn á veggnum slökknuðu öll ljós í húsinu. Hvað nú? Sögðu strákarnir. Í fyrstu var snúrunni kennt Hið sanna kom fljótt í ljós. Hluti bæjarins var ljóslaus. Bilun hafði komið upp í spennustu innanbæjar og stór hluti bæjarins með storku. Eina í stöðinu var að fá sér sæti og sjá til hvort rafmagni kæmi ekki fljótt inn aftur. Eftir 10 mínútna bið voru menn farnir að íhuga að yfirgefa æfingaherbergið. En í því kviknuðu ljósin í loftinu. Menn risu á fætur og verkið gat hafist. Spólinu var spólað tilbaka með tilhærandir ískri og stöðuð á núlli. Meiningi var að hlusta enn einu sinni á upptöku gærdagsins og grandskoða hana og mynda sér frekari skoðun breytingar sem þegar voru orðnar nokkrar. Klunnarlegu play-taki tækisins fór niður og læstist með smelli. Spólan snerist á spilahraða og innibyggður hljómlítill hátalari flutti söng og hljóðfæraleik liðins dags. Mannskapurinn stóð hringinn í kring, athyglin var á verkinu og vandlega að hlusta á útsetningar til að sjá og heyra hverju þyrfti að kasta út og hvar að setja nýtt inn og eða bæta við. Með við ódýrustu gerð segulbands og lítil hljómgæði heyrðist samt hljóð sem menn nýttu til að stytta sér leið að loka niðurstöðu verksins. Nota tæknina, maður minn, sögðu þeir. Textinn, réttar sagt ambögurnar, torfið, fengu menn til að líta á Alexi hvert sinn sem þetta heyrðist sem brást vandræðalega við og klóraði sér í annar öxlinu og svo hinni og leit undan og hústaði. Og nú langaði í fullri alvöru til að tralla upp átt í hvert sinn sem Mamba kom. En það óþægileg tilfinning að heyra ambögu testa eftir sig sjálfan og hafa vitni að þessu. Vitandi að örlítið lengri tími í verkefnið hefði nægt til að komast fram með þeim flestum. Aðalatriði var þó að hafa tekið eftir ambögunum og viðurkennt þær og vera tilbúin til að fleygja þeim út með orðunum farið hefur því betra og meina hvert orð. Allt mikilvægt í lærdómsferlinu en það vandvirkum maður og partur af heild sem vildi vanda til allra verka. Við ítrekkaða hlustun hafði hann þegar skipt út nokkrum orðum í huganum. Á blaði og í söngnum sjálfum kæmi ljós hvernig til tækist. Flesti vita hægt að breyta klambursmíð í gæðasmíð og klæða úr töturum og færa í glæsibúning og vandaði flutning. Engi vildi vera veikasti hlekkur einna keðju. En þá var textinn veikasti hlekkurinn, en hann yrði lagaður. Sannleikurinn textagerðina var að hann var nýlund á hjá Alex. Lögin voru honum tamari og bara komu, reyna línur. Og þegar slíkt gerðist og andin var yfir honum runnuðu suma af þeim ljúflega fram og eins og tær lækur sem leikur sér við árbakka og kitla gróður jarða og grasbala sem slúti fram og tegi sig átt að tæru vatninu og eins og hneigir sig fyrir silfurtænum leginum og engu líkara en að tært vatni vildi segja, komdu með mér til sjávar. Stundum voru tónsmíðarnar á öðrum toga með þrumum og eldingum þar sem allt lék á reiðiskjálfi og undirstrika með þrammi herflokks sem gekk alvopnuður eftir steinluðu stræti á járnslagnum stígvélum og blóð sem lagði úr sárum fólks. Skömmu síðar breyttist vegferðin með blíða blænum sem kom og rósirnar sprungu út og agrarnir grænkuðu og fuglarnir sungu hástöfum og sögðu við nærstadda: við elskum lífið, við eigum skapara, við fæðum unga, við höldum lífi á sinn nærfærna hátt. Svolítil ógn í byrjum með þó sinni fegurð og endi sem sagði líf, líf, líf. Með þetta veganistu kom Alex og fannst þetta orð líf yfirgnæfa allt annað í verkinu án þess að hann gerði til grein fyrir því sjálfur hví orðið líf hefði jafn mikla fyrirferð og raunin var. Hjartað bara talaði svona til hans sem einni gerði hann undrandi. Verkið kveikti í honum á sinn hátt bæði við samningu lagsins og aftur þeir komið saman til að æfa þessa nýsmíði og frumbur mannsins, allt afskaplega merkilegt. Alex vissi hvernig smíðin átti að líta út og að strákarnir hjálpuðu sér við að ná fram réttum áhrifum
og að saman myndi þeir útfæra efnið með svolítið harkalegri byrjun, ljúfri miðju, æsingi og látum og enda eins og áður sagði með orðinu líf. Þar sem hljómum eru þyrlað upp og allt endað í undursamlegri þögn. Málið var að láta textan á samhljómi við hitt og að þetta tvennt félli þétt saman og styrkti hvort annað. Ambögur og torf voru til ófegurður urðu að víkja. Allt lagast við yfirlegu og með æfingunum nær ein hljómsveit að búa til sérstakan stíl. Vera öðru sinn allir hinir. Þannig var mórallinn. Alex fekk að sjálfsögðu hlutverki að yfirfæra textan sinn og afklæða hann rifnu gormunum og færa í fín föt. Kjólföt, pípuhatt og mjótt montrygg eins og þeir sögðu. Beiðni strákana var eðlileg. Textin var jú hans og engin hinna neitt færir í texta gerð, hvað sem síðar yrði. Sumir höfundur létu aðra menn stundum út í bæ yfirfara texta sína en oftast nær gegn gjaldi. Félagið innan raða hópsins útilokaði þá leið og ekki manna að ræða en að gera verki sjálfur og treysta eigin hæfileikum til betrumbóta. Ekki alvond leið. Af leiðréttingu læra menn. Sjálflært er vellært, sagði maðurinn. Tónsmíðarnar runnu í gegn. Dolluhljómuður sóni segulbandsins skilaði sínu. Rattinda kom út eins og allir söngvarnir hefðu stípluð með. Engi bassi en mikið að diskan. Of mikið. Hugmyndirnar komu. Prófa að láta gítarinn tala við orgelið í þessum gafla. Leyfa blásarasveitina að ræða við píanóið þarna. Trommusóla og bassi leika sér hvort við annan þarna. Jafnir snart trommusóla, já, sem byrjar þarna og endar þarna, sagði einhver og bankaði snöggt með fingri í borðið á réttum stað í laginu. Alls konar vangaveltur sem menn spunktuðu skipulega niður. Skyndilega kviknaði miklu útiljósinu upp í rjáfri húsins að utanverðu sem lýstu upp vegg byggingarinnar og hluta lóðarinnar. Engin inni veitti ljósinu athygli, annað var að hugsa. Þorgeir hrafnatemjari, eins og hann síðar fékk sem viðurnefni í hópnum og er saga að segja frá því, leitið og kom þó auga á hrafnatóg sem spíksporð út við gluggann og voru aldrei eins og vant þögulir eins og sjálf gröfin og líka til tveimur svörtum læðupúkum og spægirum en án stækkanogles og pípu í munni. Áhugi Þorgeirs vaknaði og tók Salómon eftir honum og lagði lófa sinn ofan á kollmannsins og snýri höfðinu aftur að borðinu, sem hinn bara tók þegjandi, enda vel kunnugt mikilvæg verkefnisins sem hann og hinnir voru í. Aðrir sáu verk Salómons og skeyttu ekki um. Spólunni var spólað tilbaka og byrjaði á byrjuninni. Í miðju lagi var Salómonin litið átt að glugganum og sá að hrafnarnir voru flognir en í þeirra stað komið kattarófétið sem sat á sínum gamla stað og sleikti feld. Kötturinn kom aldrei fyrir heldur en þeir voru byrjaðir að leika á hljóðfæri. Greinilegt var að Kisa vildi færa sig upp á skaftið. Hönd Þorgeirs lagðist á höfuð Salómons og því snúið að borðinu. Hinn eruð vitni öðru sinni. Augu Salómons og Þorgeirs mættust og áður margar sekundur liði sprungu báður og hlátri svo hinir við borðið. Hvað er eiginlega í gangi hér? Gætu menn verið svo góður að vera með hugan við það sem þeir eru að fást við og látið annað eiga sig rétt á meðan. Sagði Finnur hlæjandi sem hafði þveröfugu áhrif því að á hláturinn í salnum hertist. Slökkt var á segulbandstækinu og meðan hláturgústunum gengu yfir og lag komst á glundróðan sem skyndilega skapaðist í hópnum. Ekki þarf alltaf mikið til. Ró komst á og bletturinn aftur og nauður á bæði hröfnum og ketti að sleikja feld. Hei, hvaðan kom allt þetta ljós úti? Guðjón Stígsson, líka kallað á blásarunum við 2 og einnig Gaui Stígs, gekk að glugganum til að sjá af hverju ljósið stafaði. Hann leiti beggi átt og svo upp eftir glugganum og sá fremsta hluta ljósa stæðisins sem fast var við stöngina sem lá í boga út frá veggnum og peruna sem skrúfu var í perustæðið sem skein nú svo skært. Ekki er að villast, sagði hann. Ljósastæðið á húsvegnum er ástæðan. Einkennilegt, þetta ljós
hefur verið bilað sem við komum hingað, en nú lýsir það og lýsir mikið. Annarkvort hefur rafmagnið sem fór af valdið þessu er það kominn aftur, eða eigandinn hefur mætt án þess að við yrðum hans varir og skiptum peruna. Fyrri tilgátan þótti trúverðugri og notuð sér skýring uns hann að kæmi í ljós, sem ekki kom. Innslátturinn var ástæðan. Nóg var búið að hlusta og tími til komin að setjast við hljóðfærin og æfa lagið með öllum sínum breytingum sem menn sögðust vera með á hreinu. Alex tókst að ljúka verkinu með textan og fengu allir leiðrétt eindag sem hann sagðist velrita og fullklára heima og koma með til þeirra eftir málningavinnuna. Nokkur kvöld yfir textanum gerði hún bara gott, menn litu við verkið og voru sáttur við handbragðið eins og það nú var orðið. Þetta er miklu skárra, sagði Þorgeir blásari númer 1 og tók fram blástus hljóðfærið og stakk munnstykkin upp á endan og gerði klárt til notkunar. Bill settist í sönggerfið og kveikti á græjunum og dró upp takka og sneri snúnstökkanum þar fyrir ofan og bað menn að segja nokkur orð til pröfu. Magnararnir voru stiltir saman og var verk Billa stamstilla það svo að hver heyrði í öðrum og hljómurinn yrði jafn og góður. Vanir menn vitum hvað mál snúast og hvað gera þarf. Alex og Salomon, báður á gíturum, voru jafnframt aðalsöngurar sveitarinnar og myndi mæða mest á þeim í verkinu. Söngurum var útsettum með þá í hug og var raddirnar miðað við hæfni þeirra. Salomon komst hærra upp en Alex og lenti því á honum að taka háu tónana í köflunum sem yrði á nokkrum stöðum samkvæmt planinu. Reynt var að nýta hæfileikan í hópnum upp í topp. Tónlistin hófst á lágum trommum sem bassin kom rólega inn í og gaf þungan undirtón, svo orgelið sem Sölvi Einarsson sá og lét hljómana fara mjúkla innan hinna. Þá blásarinn númer 1 og gítararnir hver og eftir öðrum. Gert var ráð fyrir svolitlum aðdraganda sjálfur í laglínunu sem menn vonuðust til að fegraði lagið og var árangur allir hlustuninu fyrir kvöldið og eina breytingatillögunum sem komu fram og hinni samþykkt að gera tilraunir með. Lengd lagsins gaf sitt svigrúm en krafðust leið útsjónarsemi og sköpunar gáfu. Nokkuð tilbrigði við stefið var að gera. Mismunandi tóna frá hljóðfærunum unnu hvoru með öðrum og heildarsvipurinn komst á sem lofaði góðu. Sölvi Einarsson var laginn á hljómborðið með ótrúlega gott vald á því sem honum var treyst fyrir, hvort sem var á orgel eða píanó. Fyrir utan prýðilega söngrödd. Strákar, Salomon lyfti hendi og stöðvaði æfinguna. Hvernig nýst ykkur á að láta hljóði þyrlu svífa yfir þessu og inn í hljóðgrötnum og byrjunaratriðinu? Ég held að slíkt myndi gefa henni mikla og góða fyllingu og vera inn í efninu sem hér á að fara fram. Hvernig nýst ykkur á? Salomon vildi áleit. Vel, sagði Sölvi, en við höfum ekki slík hljóð hér. Er það nokkuð? Orgelina er því ekki og vita skuld ekki heldur píanóið. Kannski að Mogg gerir það. Nýja tæki sem kom á markaði fyrra, held ég. Sem ég hef lesið mig til í erlendum tímarötum og margvíslega möguleikana. En Mogg höfðu bara ekki, þannig óvist hvort að þetta sé gerlegt, nema Bill hafi laust. Hann beindi spurningunni til Bill sem hristu höfuðið, en var þó sammála og fannst hugmyndin áhugaverð, en sagði svo. Já, við gætum vel farið út á Keflavíkur flugvöll og tekið upp hljóði í kanaþyrlu að hefja svo loft. Tækið okkar gengur líka fyrir rafhlöðum sem gerir útutökur mögulega. Og svo höfum við ágæta hljóðnema sem mætti tengja upptökur tækinu. Tæknilega séði verkið gerlegt, en með þessum eina hætti að séði verður. Ekki að spyrja, Bill bjarga málunum, þetta er rétt. Við skreppum með sjó upp á völl og gerum þetta. Blásarinn númer 3 talaði alveg heillaður af hugmyndinni. Að fara suður á Keflavíkur flugvöll var það síðasta sem honum datt í hug. En þar lá samt lausnin ætti að nota sér slík hljóð. En gátu þeir komist inn á völlin og tekið þyrlu hljóðu upp. Á það þurfti að láta reyna og finna leiðir að markinu sem ekki lágu ljósar fyrir á þessu andartæki. Jæja, finnum trommari greipinn í umræðunar. Ljúkum fyrst æfingun og skoðum hugmynd Salomons betur og eftir. Ég held, ykkur að segja, að þyrluhljóðu þurfa að vera með og fá að svífa með hinum hljóðunum yfir vötnunum
og að það bæti byrjunina verulega. Æfum núna og ímyndum okkur þyrlu svífa við hausunum á okkur. Menn sneri sig að fyrra verkefni og aftur talið í og uppástefið leikið og sama hátt og áður. Tilkomum mikið og tilfinningi hverjum tóm. Frábært. Æfingi kláraðist. Alex var feiknarlega sáttur við hvernig lagið hans var að breytast yfir í mestu fag og smíð og þakkaði hópnu sem kunni á sín hljóðfæri og tók við verkinu eins og væri það þeirra eigið. Sem að vissan hátt var sannleikur málsins. Öll hljónsveitin sá enda flutningin. Eitthvað lá í loftinu sem fylgdi hverjum og einum heim til sín þar sem fólki þeirra bjóðu. Þokkalegsta veður var úti og í höfninni sumum bátar sem biðu næstu veðurferðar eftir fáeina klukkutíma hvíld í höfn. Afli dagsins var tregur. Ljósbát sást út á flóanum á leið inn til hafnar. Bilun borð olli því hann kom svo seint að landi. Foreldrar Salomons voru komin í rúmið þegar hann kom og allt slökkt nema gangaljósið. Hann tók að sér gítartöskuna og lagði hann frá sér í eldhúsborðið, lauk upp ískápnum og tók fram diskinn sem móðir hans blessunin eða faðir hans lét þar. Alltaf mundu þau eftir honum. Næsti dagur yrði öðruvísi því þá yrði æfingaherbyggja á gangunum fyrir framan málað lit sem enginn vissi hvernig var. Úti ég þögnin, undursamleg þögnin. Bara einn bíll heyrðist aka fram hjá húsinu. Venjuleg fólksbíll á venjulegum hraða með venjulegum ökumanni sitjandi í bílstjórasætinu sem virti reglur og ók á skikkalegri ferð sem ekki lét bílinn sveifla afturendana í beginu þeirri arna. Taugi mókviski eignast bifreið, 5. kafli. Salomon horfði út eldhúsgluggann. Brekkan blasti við. Rólegt úti og enginn á ferli. Allt nágrenni komið í ró kvöldsins. Úr þessum glugga sást út á sjóinn. Ljós voru byggðinni spegluðast í hafleitinum. Ekki skip bara koma til hafnar eða fara á höfn. Smá rönd sem skipin urðu að sigla yfir en þó nægilega breið til að skip sem var á ferð slippi ekki framjá manneskjunni sem sat við þennan glugga og horfði til sjávar. En þarna stildi fley eftir streðdagsins og kvöldsins með þreytta áopnum borð sem þar áði hvíldina. Tómt vesinn fór morgnið í kvöld og afli rýr eins og stundum til sjós. Þar sem ljósbjarmandi frá ljósastörun náði ekki saman, skaut myrkri sér niður og bjó til eyðu, svart holrúm, fullt af þreifandi myrkri. Stæði maður á milli bjarmana gleypti allt þetta myrkur hann og gerði ósýnilegan. Svona dimmubletti voru fásiður en mögulegir í tilvikum tveggja að þriggja samhliða ljósastöra sem perurnar virkuðu ekki í. Tími dimmunar langur, janúar og mikið að rafljósum í notkun. Útvarpstæki stóð á borðinu undir efri eldhússkápnum hægra megin. Skyndilega kom eyrnaskerandi einshljóms suð frá tækinu. Gleymst hafði á slökkva. Útvarpssendirinn eins og mundi skyndilega eftir hljóðinu sem þaðan áttu að berast eftir dagskrálok og til var þetta hvimleiða beina hljóðstrygg. Hálftími var liðin frá síðasta tóni dagskrárinnar og jafnlung þögn, þar til nú. Salomon stóð á fætur og stökkti á tækinu og settist aftur á sama stað. Lítil stund við eldhúsgluggann til viðbótar og hugurinn fekk viðbótarúm til að lægja sig. Æfingar kvöldsins rótu honum svolítið upp og ágætt að róa hann svolítið og uppskera fyrir vikið betri nætur svefn. Allt þarf sinn tíma. Ljósgeisli sást læðast fram að brekkubrúninni og svo bifreið sem ók yfir brúnina og niður veginn á rólegri ferð. Opinn gluggi og lognið úti bar inn hljóð frá rúllandi hjólbörðum yfir smástöðina á malarvegi. Sérstakt hljóð sem menn þekkja og vita hvaðan og berst við réttar kringumstæður langan veg. Hér var komið bifreið Sólmunda Brekkan vélstjóra. Ljós bílsins lýstu augnablik upp húsið í vinstri beginu neðst í þessari brekku. Bifreiðin var að gerðinni Ford Zodiac skuttbíl árið 1960, ljósgráa lit með gula, rósótta 10 cm breiða rönd rétt ofan við miðju með grönnum krómleistum fyrir ofan og neðan röndina sem teygði sig frá framljósu og afturljósu sitt hvoru megin og löngum bílnum. Skutthurðin opnaðist til hægri og húnninn staðsettum vinstra megin
og snúi niður til að opna. Vélstjóran hafði eignast Zodiacinn splungu nýjan og enn útliti eins og nýr. Hvergi rispan í rið og smurður á 3000 km fresti. Allt skráði smurbækur sem orðnar voru nokkrar og varðveittar í skúffu heima. Sem sjá má voru ferðirnar á smurstöðuna til á blaði, lagsmaður, og hægt að skella framan í kaupanda og sanna umleiðist eitt mál kæmi að endursölu tækisins, sem gat gerst hvenær sem var, enda á sölu skrá. Bifreiðina keyptu hjónin og uppgangstíma Síldar ævintýrisins. Ekki var laust við að gardinu drægist varlega til hliðar og forvitin augu fylgdist með bifreiðin ók í fyrsta skipti eftir götunu og lagt við heimili mannsins. 1969 var bifreiðaeign landsmann nokkur en fráleit inn á hverju heimili. Bifreiðum fór þó fjölgandi. Glæný drossja vakti athygli. 1969 tilurðu lyklar Zodiacsins enn upphaflegu eigundum. Kaupin voru gerð á tímum sem allir gerðu ráð fyrir áframhaldandi góðri síldveiði. Og sumar eftir sumar biðu drekklarnir báta löndunartögum saman. Firðirnir, sem síldarsöltunarbæirnir voru við, fylltust bátum með afla eins og hver gat borið. Veiðin árið 1967 var eins og mesta í ævintýrinu. 1968 var þessum litlu síldarbæjarfélögum skelfileg. Þau væntu svipaðar að tekna árunu undan sem brást. Höggið var mikið og horfðu menn hver og aðra í ráðaleysi. Hvað í gangi hér? Sögðu þeir með skelfingarsvip á andlitunum. Ævintýrinu lauk of snemma og ofan í gríðarlega uppbyggingu og allt meira og minna í skuld sem engin aur var lengur til fyrir að greiða inn á nema í bestafalli smáræði. Sorgleg staðreyn. Aflaða hljómsveitin sem seldi taugi mókviski söngkerfið lagði upp laupana vegna hruns síldarstoppsins. Fólk á staðnum var meira og minna tengt síldinni og höfðu sitt lífibyrðu af henni á einn og annan hátt. Tónlistamenn vissu að þegar svo margt aðkomum fólk var á staðnum gaf það viss sveirum sem mátti nýta til tónleikahalds og slíkra upp að koma. Í hverstinn sem verkafólki fekk andartak frá vinnu planana. Aflaða hljómsveitin, þá starfandi, nýtti sér tækifærið sem kom upp í hendurnar henni og stilti græjum upp í samkomusalnum og tekjur urðu til sem runnu til tónsmíða, upptaka og plötu útgáfu. Hljómsveitin sem Arna var þekkt á staðnum og víða land og átti orðið auðvelt með að draga að fólk sem stundakort vildi gleyma síld, síldarhreistri, salti, síldartunnum og hrópum kettlingana sem kölluðu það vantar salt, hér vantar tunnu, snöggisrákar, hreyfa sig og njóta andartak lifandi leikna tónlistar. Svo aflaða fyllti samkomuhúsi hvenær sem hún blés til sóknar. Færri fengu sæti en vildu og þurfti að standa sitt hvoru megin við sætaraðirnar og einnig á miðjunni. Stólarnir í húsinu voru ekki fleiri og tróði inn í salinn. Allir gestirnir í húsinu skemmtu sér rúma klukkutíma og gátu einbeitt á öðru en hauskórunni síld, trétunum á bryggjunu og drekklaðunum síldarbátu sem verið var að landa úr. Dagett þyrmdi yfir og öllu lauk. Menn vöknu á væri blundi og litu á hjól atvinnulífsins sem snerist svo liðut árun undan en örlagaleikan morgunni var vart eitt þeirra sem rúllaði á eðlilegum hraða og flest við að stöðvast. Lömunin var fyrirsjónleg og ljóst að síldabæriðinni fyrir gríðalegum búsifjum og ríkissjóður af himinháum skattekjum vegna eftir á skattgreiðslu kerfisins. Svona var staðan í íslensku samfélagi fór Zodiac bifreiðar Sólmundar og fram hjá húsi vörubifreiðar stjóran fyrir með kaldan janúardag seint kvöld árið 1969 á tímum hippamenningar á Íslandi, á tímum grósku og grúa hugmynda hinna ungu í tónlistinni og ýmiss konar annarra listsköpunar. Grósku sem náði ekki til allra og ekki fólksins sem er aðra sín og veröldun og lífið. Sem komið var með búslóðinni í kassa og borði skip á leið yfir hafið til fjarlægt land eins og var í tilfelli Sólmundar og fjölskyldu sem eftir rúma 2 vikur sæti sjálfur í flugvél og flegi loftin blá til nýs áfangastaða óralangt í burtu. Og að fólki reitt og bitur, ekki vélstjórinn, sumt, já var það, allur gangu var á.
Inn í stóri bifreiðinni var hvert sæti skipa og ljóst að öll fjölskylda vélstjórans væri saman á ferð að líklega koma úr heimsókn eða heimboði hjá ættingja í kveðjuskyni. Þrátt þeirra Zodiacin væri á söluskrá höfðu engin tilboðan borið. Ef salan yrði ekki frágengin í tækatíð yrði bifreiðin skilin eftir úr plani bílasölunar sem sæju málið. Sannleikurinn var að þessa mundi var erfitt alla bílasölu. Síldarsjómennirnir og útgerð síldarbátana enda búnir að slátra bestu mjólkurkunni og margir af þeim að mestu tekjulausir og samfélagið að verða veikt af peninga og framkvæmda leysi og ljóst að þeir með lítið af peningum væri ætlað til bílakaupa eða lúxusvarnings eins og staðan var nú í samfélaginu. Einstaka síldarsjómaður starfaði á togara undir sér ágætlega þar. Hann hafði alltinn tekjur þótt ekki væri þau neitt í líkingu við uppgrip síldarinnar, sálugu, sumir drifu sig alkomnir í land. Stóra nýbyggða iðnverksmiðjan við fjörðinn sem hlósótt átti í kvöldlogni sumarsins tók við mörgum fyrir sjómanni sem eftirleiði starfaði með fastland undir fótum. Salamon horfði á glæsivagn Sólmundar. Hann vissi að Zodiacin var falur og fékk hugmynd. Hví ekki að láta tau í mókviski eignast þessa bifreið og greiða af henni mánaðarlega? Bifreiðin var stór og að minnst 6 manna, kannski 8 manna, væri sæti fyrir aftan aftursætið. Bifreið kæmi bandinu engar vel og ennþá betur gæti hún flutt alla í einni ferð að hljómleikahaldi kæmi. Víksill í Sparisjónum var hugsanlegu möguleiki með pappa sem ábyrgðarmann. Með þessa hugsun efst á í kollinu stóð hann á fætur og gekk til herbergisins, staður á hann í að ná tali á Sólmundi strax næsta dag og leggja niðurstöðu samtalsins fyrir hinna og ganga svo alla leið, tæki samkomulag innan tau í mókviski bílakaupin. Salomon reknaði með að faðir sinn kemi með honum til sparisjóðsstjórans, hávaxna kallsins með gleraugun sem oft sást á vappi og bak við langa afgreiðsluborð sparisjóðsins með eyðublaði hendi sem ekki sást utan á af götunni hvort búið vera útfellað ekki. Útfellt eyðublað merkti afgreitt lán. Davíð Eiffels, vörubifreiðarstjóri og kallinn í Sparisjónum voru kunnugir í gegnum starf vörubílstjórans. Hann átti öðru hverju erindi við sinn mann vegna erekstursin. Salomon þekkti sig sjálf á mann sem, Morgundagur rann upp. Fríða var í eldhúsinu og Davíð farinn til vinnu sinnar á stöðinni. Salomon gat það við móður sína að hann vildi kanna kaup og bifreið Sólmundar fyrir bandið. Viðbrögðin voru stór augu, andlið sem var eitt spurningamerki sem smá saman dró úr og hvarf og höfuð sem kinkaði kolli og merkti samþykki, engin orð. Hann gekk fram á stigapallinn og tók frakkan sinn á snaganum og klæddi sig í skjólgóða efnismikla flíkina og dró hárið upp. Þykkur lubbinn laðist yfir uppbrettan kragan. Salomon gekk léttstígur niður bogalaga stigan út í hressandi andvaran. En á milli kom él með vindsperringi en ágætisveður og hitinn í núlli. Dæmigert íslenskt vetrarveður, fyrir það stóð í glugganum og sá hann ganga rösklega framjá og mikið hárið flaksast til og ívast upp í vindi sem kom örskomur áður en sjálf haglili til að lemja þök húsa og bifreiða og stanga nefbrota fólks sem sumt emjaði og stundi undan og setti lófan fyrir til hliðar. Húsi hægra megin við þau var svolítið öðruvísi byggt en önnur hús við götuna. Þetta var með bröttu þaki og kvisti beint upp við útidyrunum og annarri hæð. Starfandi slökkviliðsmaður byggði og bjó í húsinu og var, gott ef ekki, fyrsta húsið. Skammt þar frá beygði vegurinn í ell til hægri og við tók eitt hús og svo hús Sólmundar. Þar fyrir ofan var restina af fiskkjöllunum og hraunið sem teygði sér langt í norður og austur og ævintýraheimur barna. Ford Zodiac bifreiðin stóð á sínum stað við húsið. Sólmundur gat ekki staðið freistingun á að skoða hvernig bifreiðin liti út innan. Í mælaborðinu var útvarp með meira að segja 8 rása segulbandstæki. Tegundina gat hann ekki greint en sýndist vera blápunkt. Stórt lokið á milli bylgju og hljóðfærastyrkstakkana upplýsti hann sleðan í tækinu fyrir 8 rása kassetuna. Hann leit betur inn í bílinn og mikið rétt. Í aftursætinu lá svona kasseta með erlendu flytjendum
sem Salomon kannaðist við og var reyndar í miklu uppáhaldi á honum. Til XXXX stóð á hulsturinu og nafn albúsins og ártali 1967. 4 síðarnir strákar í skrautlugum búningum sátu við hljóðfærin sín með krosslaða fætur, alvarlegri svip á fremur snjáðri mynd. Hulstursinn sem bar þess öll merki hafa oft og mikið verið handleikinn. Góðan daginn, ég sé að þú hefur áhuga á bifreiðinni. Nú ert þetta þú, blessaður drengur minn. Kominn var Sólmundur sem í þessu gekk út úr búðinni og niður tröppurnar. Komdu sæll og blessaður og fyrirgeðu mér forvitnina. Var það að kíkja á bílinn? Salomon rendi fingrunni gegnum hálflaupan aftur á hnakka. Ekki máli, vinur. Er ekki allt gott að frétta af foreldrum þínum? Venjuleg spjall upphófst. Jú, pabbi kvartar reyndar svolítið og mikið undan ónógum verkefnum fyrir vörubílinn og finnst þau hafa dregist fullmikið saman á síðustu mánuðum. Það verði víst að taka undir með Davíð, drengur minn, en þarna sé ég togar að koma inn og ekki ólíklegt að faðir þinn sé nú á bryggjunni og bíði löndunarinnar. Vélstjóri benti og mennirnir horfðu á grænmálaðan togara sigla rólu í átt að nýja vegluðu kantinum og stálþilunum. Eitthvað hefur skipstjórun feilreknað sig. Yfirleitt eru skipin inni fyrir venjulega vinnutíma í landi. Nú verður svo gamli glaður maður og svona rætist úr hjá mönnum. Salomon var hress í bragði, hann bætti við. En erindi mitt til þig ekki pabbi, þetta að falast eftir þessari bifreið sem að sögn föður míns guðvist vera til sölu. Salomon klappaði ofan á þak bifreiðarinnar. Sólmundur hallaði undir flatt og horfði stundakorn og frakkaklædda löbban fyrir framan sig sem í þessu sveigðu höfuð sett afturbak og hristi örlítið. Verkið var ávani og gert án þess raunverulega menn tækju sjálfur eftir. Kaupaði með bílinn, þú segir nokkur. Rétt er það, hann er til sölu. Sólmundur horfði áfram á unga velharða mannin og pírði augun að þau vart sáust. Hvað viltu borga? Málið er að ég er ekki að kaupa hann fyrir sjálfa mig, nema þá óbeint, heldur hljómsveitana sem ég spila í. Jafn stór bíl hentar prýðilega og ennþá betur eftir ég sá sætin tvö aftast. Hvað sanngjarnt sé að greiða fyrir svona bíl er ekki gott að segja, en hvað með þig? Einhver verðhugmynd hlýtur þú að hafa. Já, verðið. Hvað fæst fyrir svona skrjóð? Hátt í 10 ára gamla bíl. Við hjónin erum með hugmyndir Sólmundur nefndi uppað sem fékk hinn til að horfa snöggt á hann. Er það á mikið? Sagði vélstjórunum hæl og svo mig grunaði það. Engi tímir að borga neitt fyrir notaðan bíl. Maður leit til jarðar og reyndi að finna orð, leit svo upp og sagði: Heyrðu vinur, hvenær hittist þið? Salomon nefndi tíman sem var 13:30 í gamla frystihúsinu sem engin starfsemi var lengur í. Sólmundur þekkti húsið og leit úrið. Eftir tæpa 4 tíma. Það henta mér ágætlega. Er ekki best að ég komi þá og tali við allan hópinn? Við komumst áreiðanlega samkomulagi. Þú sem sagt er til í að selja okkur bílinn, sagði Salomon og lifnaði allur. Endilega, og ekki verra að gera sótíðagjarna hljómsveitabíl og vita af honum skráðin í bæjarfélaginu hjá gömlum grönnum til margra ára. Alltaf pínulegt persónulegt að tæki fylgja manni jafn lengi og þessi sótíag og þægilegt að vita hann í góðum höndum, þó þetta sé nú bara bíl. Vélstjórinn hefði ekki alveg lokið sér af. Já, nú man ég, 13:30 segir þú. Sólmundur klóraði sér í kollinum og pírði augun sem nú hurfu alveg. Kem klukkan 14 ef það er í lagi. Það er í lagi, eitt í viðbót. 8 ára kassutæki, fylgir það með. Vitaskuld, og ef þið viljið líka fá spólurnar sem eru, hvað margar, Sólmundur hugsaði þess á milli 25 og 30, þá er það velkomið. Engin ástæða til að dratta með þær til fjarlægs lands. Búslóðin öll farin og einingis nauðsynlegu fatnar eftir heima og bara handfarangur í ferðartöskunum. Hafið tilbúið kaffi handa mér og eftir, en nú þarf ég að rjúka. Takk og bless, drengur minn. Salomon gekk tilbaka í því sem
Jeljademba kom. Hurð Zodiaks bifreiðarinnar var skellt og mótorinn ræstur og vélstjórinn sneri bifreiðinni og ók sömu leið og Salómon með drynjandi haglél á þaki og húddi svo í glumdi. Stutt flaut barst ef bifreiðin ók framhjá. Báðir voru ánægðir með það sem komið var að ferlunni. Klukkan leið. Á settum tíma yfirgaf Salómon heimili sitt klæddur vinnufatnaði. Gítarinn var eftir í herbygginum. Hans tími kemur síðan. Málningabustu var gripið með, annars en tilþutti var á staðnum. Umferð var nokkur og unglingar og léttum vélhjólum óku hvort sem var á vegi eða utan vegan. Gunna gamla stóð við glöggun og svo Salómon ganga hjá, hún hugsaði. Hvað? Drengur bara byrjar að vinna ærlega vinnu, engin gítar. Gunna stanga úr tönnunum með tannstöngli og fylgdi honum eftir með augunum og hvarf úr glöggunum. Jeljagangurinn var hættur en kalt. Frystihúsi blasti við og stóð kjallarhurðin opin upp á gátt og einnig herbergið sem strákarnir höfðu til afnota við enda gangsins Salómon bar að. Alex kom gangandi fyrir hornið. Vera hans skýrði opnar hurðirnar. Aðrir hljómsveitar meðlimir, verðandi málarar, voru ókomnir en tíndust brátt að eins og allur hópurinn var samankomin í kjallarherbygginu sem enginn hafði grænan grun hver yrði, en það skipti ekki máli. Málningi lífgaði upp á tilvöruna, hurðirnar voru skildar eftir opnar. Fyrsta sem kom var kisa sem nuttaði sér andartak upp við vegg og hvarf svo, en ekki langt. Hitaketillinn fór í samband og kaffikannan undirbúin. Salómon greindi hópnum frá samtalinu við vélstjóran og tóku þeir máli hans vel og fannst á vissan hátt áhugavert. Þeir aðrir í hópnum höfðu fengið sömu hugmynd en ekki komið henni á framfæri. Klukkan var langt gengin í 14 og ákveði að bíða komi mannsins og hefja svo á fullu handa við málningavinnuna. Reiknað var með þessum kaupum og dæmið fjármagna með láni, víxli og jöfnum greiðslum hver mánaðamót sem allir skyldu leggja sitt í. Bifreið stöðast fyrir utan og bílhurð skellt. Salómon fór fram og kom að vörmu spori ásamt gestunum sem von var á, sem kynnti sig og gekk á línuna og tók í hönd strákana og þáði fant af nýhupp og heldu kaffi. Þegar ljóst var hvernig menn hugðust fjármagna kaupin kom Sólmundur fram með þá hugmynd að hann lánaði þeim sjálfur andvirði við bílsins en fengi staðan að hafa hann í þessar 2 vikur sem eftir væru af tíma sinn í landinu. Þetta var samþykkt og gerðu samningu beint við eiganda og greiðslum skipt jafnt á lánstíman og myndi bankinn sjá að koma peningunum út til hans. Maður var með löggilt eyðublað í bílnum sem hann fór og sótti útfyllti. Allir viðstaddir skrifuðu nöfn sín undir. Sólmundur sem seljandi en Taugi Mókviski sem kaupandi og nöfn allra meðlimanna undir. Afsalið var og afgreitt en dagsett hálfan mánuð fram í tíman. Málið var frágengið og ljóst að hljómsveitin var svo gott sem orðin eigandi bifreiðar af gerðinni Ford Zodiac. Menn voru glaðir og full ástæða til. Enn einn áfangi hjá hljómsveitinni Taugi Mókviski kominn. Jæja strákar, svo þið ætlaði að breyta litnum á þessum ógeðslegu veggjum og lífga upp ganginn frammi sem ekki veitir af. Það skil ég vel. Ekki var laust við að hröllur sagti að manni við það eitt að ganga eftir ganginum. Eitt ráð vil ég gefa sem er á öll hljóðfæri og annað sem þið notið farið inn á miðju og plast breytt yfir. Þá kemur gott pláss við veggina og tækjadraslið ekki fyrir. Í einu herbergjana sá ég plast sem er nógu stórt til að hylja með dótið, sagði Sólmundur og leit í kringu sig. Hingað inn hafði hann aldrei áður komið. Dótiðinn á miðjuna hafði pillt honum yfir sérst og hófust þegar handa. Sólmundur fóð fram og kom tilbaka með plastið og hjálpaði til við að breiða það yfir. Stóra fatan var sótt á rauðum, gulum, hvítum, brúnum eða guðmávita hvaða litur var dempt ofan í þessa fötu og streymdu úr dósunum. Vélstjórinn leist líkt á blikuna og var ekki alveg að skilja aðferðafræði ungu mannana. Litirnir runnu saman og eftir dálitla hræringu og mikla að sumra áliti kom endanlegu litur fram en helsti bleikur fyrir smekk mannana. En það var ekki rætt. Málningaróla voru sóttar og þær skeftar. Sólmundur var áfram og tók sér pensil í hönd
og glímdi við gluggann leiðinlegustu málningavinnuna sem í boði var. Hafið þið kött hérna? Það fylgist eitt stykki brandum með mér á blettinu fyrir utan. Sólmundur vildi vita sannleikann. Nei, en þetta er eitthvað sem elti Salómon, sagði Sölvi Einarsson hlæjandi og gekk að kaffibrúsanum og fekk sér sopa. Eltir mig, svaraði Salómon og hamaðist með rúluna. Málningaverki gekk vel með öllum þessum iðnu höndum. Áður en langur tími leið var komin ein umferð á allt herbergið, loft og veggi. Þvílík breyting, alveg ótrúleg. Gangurinn fekk sína umferð og ekki var breytingi minni í skuggalega hverfinu eins og gangurinn var stundu nefndur. Kofinn var orðinn eins og nýr. Næstu daga færi í seinni umferðina og ljóst að kaupa þetta annaðist magna málningu og mikilvægt að hver kemur með sinn lit til ekki fer allt í eintóma vitleysu. Svar kemur ofan af velli, 7. kafli. Seinni umferði málningavinnunnar sá strákarnir sjálfir. Vélstjórinn tók af þeim loforð að sér yrði sent fyrsta eintak plötunar yfir hafið. Með þessi skilaboð yfirgaf hann gamla frystihúsi sem í eitt sumar fyrir margt löngu var vinnustöðar hans og starfsvettvangurinn frystikleifin, sællar minningar. En sjórinn heillaði og togaði í eins ekki var aftur snúið og Sólmundur sóttu skipsblás og svo vélskólan eftir 2 ára reynslutíma á öldóttu hafi. Beiðni vélstjórans fekk þó til að horfa hverju á aðra. Engin plön voru uppi hljóðversvinnu né heldur plötu útgáfu. Áhuginn var vissulega fyrir hendi og hví ekki. Tónlisttaugi mókfiski var sumpart áheyrilegri en margt sem ríkisútvarpið flutti. Frumburðinu lofaði góðu. Plötu útgáfa var þó seinni tíma viðfangsefni og verkefni sem var kostnaðarsamt og þyrfti að út spekulera. Hugsa máli til enda og hnýta allt fast, ágætis vinnuregla. Áður menn voru ánægðir með árangurinn urðu umferðirnar á veggirnar 3 og kaupa meira á málningu. Þá fyrst var hægt að stilla upp græjum, hljóðnumum og mögnurum og komast sér fyrir eins og áður. Hér bil vika fór í verkið og heldur lengri tíma en gert var ráð fyrir, en slíkt er alvanalegt. Listmálarinn í hópnum, ónafngreindur, tók fram málningapensil og dró strik með penslinum úr afgöngum, úr dósunum og setti hér og hvar á vegginn sem klöppin var á bakvið. Ekki ofmörg strik, bara hæfileg til að veggurinn fengi líf. Litavall strákarna kom fram í þessum strikum án þess að nöfn fylgdu með, sem þó var stungið upp á en samstundis skotið í kaf. Kom ekki til mála og oflangt gengið. Litur og munstur, rósir og sítt hár var málið 1969. Og enn voru gítarar stiltir og talið í. Lagið sem þeir æfðu og útsettu komst í endanlega búning. Eitt vantaði, þyrluhljóðið. Guðjón, blásari númer 2, rakst í bókasafninu á hljómblötu og fann í henni stuttan kafla þar sem heyrðist í þyrlu eitt augnablik. Þetta vakti honum sinna á og hann kom með plötuna næst til sveitin æfði og bara undir hina. Hvort augnablikið á plötunni væri notað til pröfu kæmi í ljós eftir að Bill færi það höndum. Og hann hófst handa og byrjaði að færa andartæki nokkru sinnum af plötunni með hjálp Lenko og plötuspillara og yfir á Sony bandið og klippa svolítið til, lagfæra bútuna og skeita aftur saman. Tímafrekt en gerlegt í höndum kunnáttunar. Útkoma var lengd, velheppnuð útgáfa sem menn vildu ólmir vita hvernig kæmi út. Enn á ný var talið í og byrjunaratriði leikið. Nú með bráðabirgðaframlaginu sem komst í hús og einföld tækin og staðnu gáfu sinn möguleika á að vinna meira með, að vissum marki. Og þeir urðu að viðurkenna að gerði gefi muninn. Og lagið að hreinu gersemi. Hvernig hljóðmanninum tókst að sveifla þessu hljóði til og frá og innanum og saman við all hinhljóðin í sjálfum flutningnum, stundu sterkt og kraftmikið og stundu veikt að það nánast hvarf út úr áhrifaríkri hljóðmyndinni og svo aftur með krafti var ekki á annara færi en færustu manna. Á þessum 2 mínútum kom þyrlan inn og datt aftur út og svo kolla kolli í hálfa mínútu sem þótti hæfileg notkun.
Væri hort til tækja kossins á staðnum var snill hljóðmannsins ennþá augljósari og sengin var uppreidd. Álfur hljóð yrði að nást og komast í þeirra eigu sem allra fyrst. Enga stolna upptöku takk fyrir. Þeirra eigi hljóð var málið. Daginn sem málningavinnan hóf skrifaði Alex bréf og sendi yfirmönnum Keflavíkurflugvallar beiðni í nafni hljómsveitarinnar ásamt stuttri lýsingu, stefnu, markmiði og öllu lokið með undirskrift hinna ásamt heimilisfangi meðlima hversum sig. Þótt útlitið væri ekkert sérlega gott var samt ljóst að erindun hafði ekki verið sparkað út í hafsauga. Bréfið sem barst tilbaka á heimilisfang Salomons frá yfirmönnum vallarins vottaði það. Þeir yrðu bara að sýna bandaríska herveldinu og ég litla þolinmæði. Málið væri í vinnslu. Svari væri þess að veru og bara brandari sem lengi lifði innan hópsins. En völlurinn svaraði sem kom óvart en þó ekki. Menn renndu blint í sjóinn og gerðu tilraun, hafandi ekki hugmynd hvernig svona erindi yrði tekið. Völlurinn í herstuð, það vissu þeir. Ekkert einfalt mál var að hleypa óbreyttum borgurum í ofanalag síðharðum löppum inn á afgert hersvæði á tímum heiftuðura átaka Bandaríkjamanna í Víetnam og alls konar mótmanna löppa heimsins og uppákomum og fólk kom saman á götunum og mótmælti afskyndu Bandaríkjamanna. Á tími hvers slagara svo fætur öðrum þar sem þessu stríði var mótmælt og kyrjaður á götunum. Söngvar sem þutu eins og eldur í sinni og jafnir sumir stærstu stjörnur tónlistarinnar létu sjá sig í og birta voru að forsíðu myndir í öllum helstu blöðum landana sem á sömum sjónvarpsstöðvum sem fluttu fréttir. Allt ungt fólk að láta í sér heyra. Tregi vallarins var skiljanlegur. Skeggjuðum löppum í hljómsveit sem klæddust háalöðum uppháum skóm og skræbóttum skyrtum var betra að hafa gætur á og skoða sérlega vel beiðni frá slíkum sem vildu kíkja inn fyrir vallarhliðið. Hernum var fullkunnundum árlegum mótmælagöngun á Íslandi frá hliði vallarins í Keflavík til Reykjavíkur. Göngum NATO, látum herinn fara, stóð á skiltunum. Ekki má gleyma aðalatriðinu. Bandaríska kerfi bauð öllum svona beiðnum manna að berast réttaboðleið sem einfaldlega tók tímann sinn. Kæmi já, merkti jái frelsi til að athafnsið það sem leyfi náði til. Neiið hins vegar merkti að frekari umleitanir væru tær tímaæsla, reyna línur. 10 dögum eftir að bréfið fór á stað var enn ekkert endanlegt svar komið og hélt þeim volgum og svolítið á tánum með ædauðara ljósum að úr yrði. Að búa til svona hljóð sjálfur var eitthvað sem þeir sáu ekki hendi sér gera. Þótt mörg hljóð mætti gera eins og sjávarhljóð sem gert var þannig að menn létu sandvelta eftir sléttum 1 fermetrar bakka úr járni og veltar fram og tilbaka með ótrúlega eðlilegum árangri að aðeins næmasta æra greindi mun. Ýmis önnur hljóð höfðu menn ráð til að gera. Öðru máli gegndi þetta tiltekna hljóð sem ekki lá ljóst fyrir hvernig gert væri öðruvísi en með hljóðnema á staðnum. Áhuginn fær dregið manninn á ýmsa staði af vangavelta. Enn liðu dagarnir og vikurnar orðnar 2. Klukkan 13, daginn áður en Sólmundur fór í flugið, kom hann við heima hjá Salomoni sem hafði brugðið sér í göngútur og var að koma heim ef vélstjórinn bar að. Lyklarnir voru í vasa hans. Lyklarnir skiptu hendur með þeir skilaboðan búið að vera umskráð bílinn og skoða. Einnig kom fram að sparisjóðurinn hefði keypt skuldabréfið og að rukkunin yrði send á þetta heimilisvang undir nafni Taugi Mókveski. Nafnið olli að vísu titringi í stofnuninni og tók það hans svolítinn tíma að sannfæra Arnars sparisjóðsstjóran að gera þetta með þessum hætti sem að lokum samþykkti með óorlegum trega og búinn að færa gleraugun upp á mitt höfuð sem sagði sitt að manngreið væri ekki hrifin. Staða gleraugnanna og sagan á bak við þau skýrði manneskjan út fyrir honum á meðan hún gekk frá pappírnum. Eftir áralanga starf á staðnum þekkti hún orðið ýmsa takta yfirmannsins. Háreistinn höfðu víst borist fram og hvöss rödd hans heyrst leggja ofur áherslu á orðstinn og því auðvelt að leggja saman 2 og 2. Þeir gömlu vissu nákvæmlega hvað gekk á.
Staðsetning gleraugnanna á höfðinu sagði margt ástand mannsins. Sætu þau á sínum stað á nefinu var það merki fullnaðar sig úr stjóra. Máli komst í farsæla friðaröfn þó ólgu svo væri og reynda brotsjó tíma. Fríða kom út til þeirra og var vitnað afhendingu lyklana og óskaði syni sínum, eða réttara sagt, taugi mókfiski til hamingju. Sólmundur var á hraðferð og konan beið. Þau áttu eftir að snattast í bænum og hafði frændi konuna boðið til að aka þeim í sitt snatt og svo í flugið árla næsta dags. Eftir venjubundna kveðjur og ósk allar gott gengi og gæfu renndi bíll frændans ásamt eiginkonu vélstjórans að og hann gat snara sér inn í hana og hún þegar ekki af stað. Hér voru góði grannar að hverfa á vit nýra heimkina hinum megin hnattar, margt breytist. Bíllyklakipan hékk á einu fingri Salómons og dinglaði þar. Glæsilegu farkosturinn stóð í innkeyslunni við enda garðsins. Ekki var laust við að Salómon fyndi til stolt yfir að hafa verið uppáhaldsmaður af bílakaupunum sem allir voru sannfærðir að væru góð. Og þarna var bifreiðin, hrein, nýsmurð, snirtileg og stífbónuð. Fyrir eigandi lagði metnað í að skila Ford Zodiacnum vel af sér og líka tókst. Afhendingin var með sóma. Hann gekk yfir blettinn, móðir hans fylgdi honum. Lykli var snúið í skrá, opnaranum þrýst inn og framhurð lokið upp. Lyktor og ilmspjaldi hangandi neðan í baksinnisspegli barst út til þeirra. 8 rósa snældur voru í kassa í framsæti spekknum og annar kassi á gólfinu með allri smursugu bifreiðarinnar. Salómon tók fram kassa með snældunum og lagði á hútið sem við talningu reyndust vera 22. Flestir flytjendur voru í gamla stílnum með lög frá stríðsárunum. Endalausi grátsöng var það. Inn á milli voru þó nýri lög sem krakkarnir á heimilinu höfðu líklega heimtað. Nýjasta framlagið var frá útgefandi sem Salómon hafði aldrei heyrt nefndan, Big Maybille, og útgáfan til Gospel Soul og Big Maybille 1968 stóð á umslaginu ásamt stuttri lesningu flytjendurna sem í ljós kom að tilyrðu kirkju í Bandaríkjunum. Þar mátti líka sjá svarthvíta ljósmynd á hópi brosandi glaðalegra blökkumanna standa í kringum alls konar hljóðfæri í litlum sal. Ljóst var að Salómon hélt á kristilegum söng í hendi sinni. Hann rétti Fríðu spóluna en þó ekki eins og brennt barn. Ekkert íslenskt efni var með í kassanum. Tónlisti svona formi enda ekki gefin út af Íslendingum sjálfum, hvað sem síðar yrði. Stærsta hluti snældana hafði Sólmundur verslað sér í siglingum undanfarin ára, bátur hans var á trollinu á haustun og sigldi með aflan yfir hafið. Í október síðastliðnum, síðustu siglingu bátsins, greip hann snælduna óskoðaða vegna lágs verð á þessu nýjútkomna efni. Heima var 8 rósa kassetta nýlunda og sjálfséð fyrirbrigði þó að Bandaríkjamenn hafi notað hana í bráðum 20 ár. Jæja, mamma mín, ekki rétt að setjast undir stýri og taka hring í bænum og reyna tækið? Sagði Salómon og opnaði hurðina farþegamegin og bauð Fríðu að setjast inn eftir að hafa komið báðum kössunum fyrir í aftur sætinu. Fríða settist með snælduna í hendinni. Heilir bekki voru í bifreiðinni að bæði framan og aftan, hún skráð 8 manna með sætunum 2 aftast. 6 cylindra vél með 3 gíra skiptingu í stýrinu. Mælabor leðurklætt á ofan en bert í járnið undir og málað sama lit og bifreiðin. Stjórnbor miðstöðurinnar var við hlið stýrisins og takkar sem hægt var að draga til og beina blæsturinu hvort sem var upp á rúðuna eða niður á fæturnar og annar sem réði hitanum og gaf möguleika á köldum blæstri. Miðstöðumótorinn gaf 2 hraða. Fátt var aðra takk og allt slétti yfir til loksins fyrir hanskahólfið á hinni hlið bílsins. Útvarpstæki var reyndar þarna á milli og minnkaði tómleikan og gerði línurnar ögn fegurri. Gert var ráð fyrir útvarpi í mælaborðinu þó enski framleiðandi framleiddi ekki bifreiðina með því. Sumir bíleigendur gátu enda vel hugsað sér bíl án útvarps. Frágangur var allur ódýr en smekklegur. Sérsniði sæta áklæði,
kófer í droppótum lit blettatígursins var yfir öllum sætunum og uppránulegt áklæði undir sem nýtt. Zodiacinn hafði verið degurdýr fyrir eigenda þó óvíst væri að nýjir eigendur fetuðu sömu braut. Aftast voru svo þessi 2 sæti sem lágu langsum og tekið niður á þurfti að halda og baki sett upp með niðurleggjanlegum armi til þæginda auka. Nokkur handtök en fljótlegt. Ágætis sæti en svolítið þröng, síðan fengu þau viðurnefnin skammakrókarnir, pínubekkirnir og hundageymslan í gríni. Bíllyklinu var snúið og mótorinn hrökk í gang. Samúel setti í gír og sneri höfðinu aftur, en bifreiðin fór áfram 2 fet áður en vélins kafnaði og gat ekki meir. Enda ekki gerð til að taka af stað á 3. gír. Æ, alveg rétt. 3 gíra dót. Þá breytum við og gerum með þessum hætti, sagði hann og dró gírstöngina að sér og færði upp. Nú bakkaði bifreiðin og komst út á veginn. Þetta hörku kella. Það væsir ekki nokkurn mann inn í þessu. Svo mjúkur að maður finnur vart fyrir hólunum í veginum. Strákarnir verða glaðir þegar við tökum rúntinn og eftir. Kannski verður fyrsta alvöru ferðir hljómsveitarinnar saman suður á völl, hver veit. Salómon ljómaði allur. Suður á völl, hvað áttu við? Fríða var ekki alveg með á nótunum. Salómon sagði henni þó alla sól og söguna. Þið eru sveimir bjartsýnir, en aldrei skal segja aldrei. Allt í lagi að vera bjartsýnn, hún drepur engan. Skellti nú kassetun í tækið. Salómon vildi vita hvernig tækið hljómaði. Nei mamma, ekki svona, hinn endan inn. Það var lagið. Klunarlegar umbúðurnar runnu inn í sleðan og hurfu inn í tækið. Sástu þetta? Spólan bara hvarf. Hvernig næst hún út aftur? Móðir hans horfði undrandi á og þreifaði á lokjunni sem spólan var falin á bakvið og reyndi að plokka það upp. Ekki málið, sjáðu. Salómon þrýsti á hnapp á tækinu og snældan rann lipulega fram. Sniður, sagði Fríða og ýtti á spólun og þægileg kvenmannsrödd heyrðist. Svo þetta þó gospelsöngur. Salómon viðurkenndi að hafa aldrei áður svo hann myndi heyrt gospelsöng en gat ekki annað en viðurkennd að væri frambærileg stefna. Enda í sjálfum sér klassískur stíll og viðurkenndur af öllum tónlistarmönnum, hvort sem þeir brúkuðu stílinn sjálfur eða ekki. Kannski að Taugi Mókveski verði endingu gospelband, sagði móður hans og bætti við. Taugi Mókveski, þessu nafni venst ekki nokkur maður, blessaði finni nýtt nafn á hljómsveitin ykkar. Já, venst og venst, öllum að venjast. Hvort stílbreytingu verði hjá bandinu ræði ég nú ekki einn en hví gospelband? Geta kirkjunamenn ekki leikið rock og roll samt fyllt sér áfram undir fána kristni? Spyr sá sem ekki veit. Zodiacinn ók meðferðarlist í garðinum sem nú var lokaður. Umsjónamaður garðsins gekk meðfram steyptri hvítmáluðu girðingunni sem aðskildi hann frá veginum og leit eftir og týndi í leiðinu upp drasl og setti í hjólburur sem hann var með. Garðinu var bara opinn á sömurinn alla jurtirnar voru komnar í blóma. Á hlið garðsins var letrað, lokað, óheimill aðgangur. Hing valdi bara sagði Salómon og hló og sagði fremri hluta nafnsins með hiksti sem við það fekk réttan blæ. Láttu ekki svona drengur, ekki uppnefna manngreið. Fríða mísleikaði orðbragð sonarins. Á gatnamótunum stöðvaðist bifreiðið með stefnuleysið á til hægri. Beðið var eftir að streitisvagnin næki framhjá. Umferð var svolítil en ekki mikil. Bifreiðin beygði strax á eftir vagninu og að brekkan sem þau nú óku í brattara lægi og í henni miðri vefnaðarvöruverslunin sem menn keyptu í alls konar taugefni í metratali. Til að komast á bryggjuna var aftur byggt til hægri neðst og svo örskömmu síðar vinstri og bryggjan blasti við og stóra afkastamikla frystihúsið. Á miðri trébryggjunni við enda stálþilsins lengst frá þeim lá skip frá skipafélaginu og var verið að hífa ýmiss konar varning upp úr lestunni í neti og færa með hjálp skipsbómanna tveggja sem víni dróst á milli yfir á vörubílspallinn og slaka niður.
Á pallinu voru 2 menn sem húkkuðu úr og sáum að raða vörunum úr þessu neti á pallin. 3 netabátar lágu við stálþilið og stóð vörubíll við hvern. Sá 4. sigldi inn. Stóri 2 dekka síldabáturinn, sá aflahæsti árun á undan, bara beið. Áhöfn bátsins var óviss framhaldið. Báturinn lá við eldri trébryggjuna við hinn enda stálþilsins og nuttaði sér við dekkin eins og til að klóra sér eilítið í dökkgráum og aðgerðalitlum skipsskrokknum. Kallinn hefur sett í hann í dag, sagði Salómon við móður sína og benti á vörubifrið föður sín sem mennirnir 2 röðuðu köstunum á. Kallinn, nefnirðu föður þinn Kall, af hverju ekki pappa? Pappi miklu betra orð, finnst mér allt hinn. Fríða leit í spegilinn og sólskegnunu fyrir ofan sig. Nei, hann flott. Tæki flutti nú bráðlaglegt saxofónsólo á spólunu og kallaði eftir eilítið meiri styrk á hátalaranum. Hörkulag? Er þetta virkilega gospel? Það vissi ég ekki. Salómon var undrandi. Bíltúrnum lauk og greinilegt að strákarnir höfðu fest kaup á afbragðstæki í topplægi. Bréf lá á gólfi gangsins. Fríða beygði sig niður og tók bréfið upp og las utanáskriftuna og afhendi Salómoni. Bréfið var stílað á taugi mókfiski. Salómon fann fyrir fiðring í maganum sem ekki minnkaði þegar opinbert merki bandaríska hersins blasti við í einu horni umslagsins. Hann beið ekki boðan heldur opnaði það í snatri, orðin svolítið skjálfhundur. Já, hérna, hrópaði hann upp yfir sig. Maður veit ekki hvort maður eigi að hlæja eða gráta. Fríða horfði niður til hans af stigapallinum. Hvað þá? Kom happatarasvinningur eða feitur tekki? Hvorugt, hið ómögulega gerðist. Við fáum leyfi hersins til að koma næstkomandi 5. klukkan 14 og eyða 3 klukkustundum innan svæðisins með eftirlitsmanni frá hernum og nota upptöku tæki. En þá hefja 2 þyrlur til flugs til venjumbundist eftirlit og koma tilbaka innan þessara 3 klukkutíma. Karlarnir maður, féllust á tillöguna, ég á ekki til orð. Hvort þeir skulu ekki fá ærlega tónleika frá taugi mókfiski sem allra fyrst og verða fyrstum boðið að heyra í okkur og ókeypis inn. Geggjað maður. Salómon skellti upp úr. Má ég sjá? Móðir hans flýtti sér niður stigann og leit á opinbert bréfstefnið. Ekki var að villast. Heimildin var stimpluð og undirrituð. Vörubifrið heyrðist stansa fyrir utan og bílur skellt. Kominn var Davíð í kaffi. Hann hitti fólki niðri. Bréfið sem honum var rétt og hann leit á leiðin upp stigann útskýrði part málsins en fráleitt allt. Yfir brauðsnið og sigursættu kaffi kom öll sólarsagan. Ykkur miða vel, verði ég að segja. Ferðin upp á völl verður ánægileg og líka viss fróðleikur. Þetta opnar ykkur leið fyrir tónleikahald síðar, ekki ónýtt það. Davíð lauk við kaffisitt og stóð á fætur til að vera tímalað með vörubílinn eftir stuttli hafnaverkamannana. Nokkra mínútna heimferð stokkaði daginu svolítið upp og svo gladdi fréttinan líka. Salómon gat ekki beðið heldur stökk út og hljópnuðu stigun á undanföðu sínu og var komin hálfa leið að bílnum hann uppgötaði að bréfið varð eftir á borðinu sem móður hans kom með á harðarhlaupum og eftir honum og sparaði honum mínútu. Sekundur skipti nú öllu máli. Alex átti heima næstur honum og fekk hann fyrstu fréttirnar. Ekki var hús úr húsi og sótiækin fylltu hljómsveit af meðlumum og enda við gamla aflaða frystihúsið þar sem hersingin gekk inn til að funda. 9. maðurinn satt á milli mannanna aftast og hörðu járngólfinu sem varð að duga í þetta skipti. Bréfið frá vellinu gekk milli manna og kátínan skein úr hverju andliti yfir töföldum sigrunum með bílnum sem komst í þeirra hendur á sama degi og bréfið frá hernum. Í dag var þriðjudagur og nægurtíminn til stefnu. Mæting var næstkomandi 5. Tæki var þarna og 2 gangar á ónótum rafhlöðum ásamt hljóðnema. Sóni tæki fór ofan í tösku og allir fylgilutir og taskan lögðu á borðið. Ákveðið var að leggja í hann hádegisbilið á 5. og taka enga áhættu að koma á sein. Allir lögðu fram auður í bensín og í auka sjóð
til matarkaupa. Næsta mál var að ræða ögn notkunarreglu bílsins. Ákveðið væri að einn æki honum og hefði í sinni umsjó en notaði ekki til einkanota heldur einvörðingu í þágu bandsins. Nafn Sölva Einarssonar hljómborðsleika var nefnt og samþykktu hinir tillöguna með handauppreitningu. Salómon afhenti honum lyklana. Sölvi var áreiðanlegur maður sem virti samþykkt hópsins notkun bifreiðarinnar. 50 rann upp og eftirvæntingin mikileg sótaðingi rann í hlað hjá Salómoni og bílflautan kallaði hann út. Bifreiðin var fullskipuð og hans hluts geta koma sér inn í gegnum afturhurðina og sitja á gólfinu aftast en nú á þykkum mjúkum púða sem búið var út og öðrum sem hægt var að leggja upp við bakið. Gítarinn var með og gladdi það Alex sem komin var með drauga nýju lagi sem honum langaði til að þeir syngju á leiðinni og ekki verra að hafa annan gítar með til stuðnings. Textinn gekk á línuna. Nafn hans var Hrafnatemjarinn. Sem kviknaði hjá Alex Þorgi stóð í glugganum og krunkaði hrafna 2 til sín á dögunum. Mjög sérstakt og eftirminnileg stund en kom blásara númer 1 og óvart að skyldi hafa orðið manninum að yrkisefni. Allt verður skáldið að yrkisefni. Skáld sem ekki vakandi fyrir umhverfinu gerir fátt, það ljóst. Kanaútvarpið tekur við þó viðtal, 7. kafli. Bifreiðin sneri við og ók sömuleið tilbaka og meðfram sjávargötunni. Nokkrar trillur stóðu hlið við hlið í sandinum rétt við leigubílastöðina og studdust við búkka sem hélt þeim á réttum kili. Yfir flestum trillana var breyttur segldúkur til hlífðar vatnsveðri. Vor og sumar var tími þessara knarra. Strákarnir héldu sínu stríki við tók steinstekti vegurinn alla leið á völlin. Menn liti yfir textan. Alex baði að einhver læsi textan upp á fyrir sig. Þá kæma amböðurnir í ljós og hægt að fleygja draslinu. Talsverð vinna lá að baki textanum og hvert orð úthugsað og pælt. Öll vinna sem til þurfti var unnin. Salómon tók að sér upplestur Glóðvolfs söngtextans. Hrafnatemjarinn. Eftir slepptu þessum, lestu bara ljóðið, heyrðist úr framsætinu. Hrafnatemjarinn stendur og stól, stari rólegur og parið. Hvíttur nú út og ekki neitt skjól, ákveðin tekur af skarið. Tala má krumma og kallar á hann, kemur smá róti á parið. Fuglarnir hringsnúast hræddir við þann, rökklast í burt, á þeim barið. Hrafnatemjarinn hefur upp klung, hrafnarnir snúa tilbaka, annar fuglarna datt beint og dung, en dróg sig þó ekki tilbaka. Hvað segja menn, þetta notæft? Spurði Alex. Svo að heyra vinnur, nótust við þetta sanna kemur í ljós. Sammála, hrópaði Salómon. Látum vaða, var svarið í einum kór. Gott og vel, hvernig laglínan? Lát heyra. Finnur vildi allan pakkan. Alex tók fram gítarinn og stilti sér upp sem best hann gati í þrengslánum fram í og sló gítarnögnum létti við strengina og strekkti ögn á einum og hljóði hljómaði rétt. Salómon var tilbúin að sínuleiti. Hvernig staðan hjá gólfmanninum í skottinu? Heyrðist hrópað á framsætinu. Gólfmaður, það ég? Spurði Salómon. Hver annar? Var svarað á framsætinu. Fyndin af venju, ég til, Salómon beið. Hann var tilbúinn. Frábært, byrjum þá. Alex tók gítargripinn og kallaði þau aftur í bílinn í réttur röð. Og réttur hljómur barst tilbaka frá gólfmanninum í skottinu. Í tvígang reyndu þeir í gegnum hljómalínu lagsins og töldu sig þá vera búin að ná því. Alex bankaði 4 sinnum með hnúunum í belg gítarsins, sló svo strengina í viðeigandi hraða og kom inn með söngin á réttum stað. Salómon fylgdi á eftir og söng sömu rödd. Hljómarnir fylltu bílinn enda á milli. Hvinurinn sem rifan á hliðarúfunni bjóð til lék með en ekki í réttri tóntökum. Fátt allir ráða nema skrúa rúðuna niður og taka áhættuna af að kæfa alla inn úr loftleysi. Það þótti ekki ráðlegt og rifan og hvinurinn héldu velli og að væla og stundum hátt og skerandi, stundum ögn lægra. Hinnir kom inn í lagi eftir því sem þeir komist inn í laglínuna
og sömu búnir að setja gripin inn á blaðið sem hjálpaði til við söngin. Samstiltur hópunar furðufljótt tökum á viðfangsefnum og söngkunáttan hjálpa til við röddunina sem eins og gerir sjálfkrafa og fólki vant söng. Eftir að hafa sungið lagið 3-4 sinnum og orðið vel ljóst hvernig hljómaði var hætt. Jæja, þá komið ákvörðun. Alex skrúfaði hliðarrúðuna alveg niður. Hvað skal gera? Kastaðist út gluggann þann arna eða halda áfram með verkið? Hlátur kvaði inn í bílnum. Endilega flegðu þessu svo ég geti hirt það og skrifað á mig sjálfan, sagði Salomon og veltist að hlátri af eigin fyndni aftur í skotti. Salomon, ég heyrði þennan. Þá eru við báðið búnir að skjóta sínu skoti á hinn og erum kvittir. En hvað segið þið? Hvað skal gjöra? Lagið stórfínt maður, alveg stórfínt. Við flegjum engum gæðum, auðvitað vinnum við áfram með verkið. Skárra væri það nú. Greinilegt að í okkur röðum leynist lagahöfundur í háum í hæsta gæðaklassa. Þetta slær held ég fyrra lag þitt út, Alex. Svolítið öðruvísi en vel áhærulegt og má vinna meira með. Piltar, haldi áfram svo horfir. Verðu konum með þrumukottefni og LP-plötin að fara á vikna sem hætti væri að gefa út fyrir næstu jól. Finnur trommari var stórhrifinn og þegar byrjaði að planleggja plötu og gera skissu í huganum af alvöru plötu umslagi. Blóm, kyrrð, stillur, kross, kirkja og allt heila klappið. Sitt hvað mætti gera úr þessu. Hver stefnum við? Hrópaði hann. Til stjarnanna, var svarað inn úr rómi. Erum við tilbúnir í... Keyrði ekki svona hratt, drengur. Maður er í loftköstum hér á gólfinu. Truflun kom í hvatningarhróp Finns í miðjum klíðum með hljóðunum í gólfmanninum. Ástæðan var lægð á veginu sem bifreiðarstjóri sá ekki og var til þess að Zodiacinn skvetti upp afturendunum full harkalega fyrir suma, segjum það. Fyrirgefðu, tók ekki eftir dældinni fyrir nofsein. Vá, hraðinn. Rosalega finnum maður lítið fyrir hraðanu þessu bíl og eins gott að fylgjast vel með hraðamælinum. Er löggan nokkuð í augsýn? Sölvi afsakaði akstur slægið og leiti kringu sig og í baksinni speilin að lagana vörðum. En þeir voru hvergi sjáanlegir. Jafnfransinn atóm létti hann ástíð á bensíngjöfinu og bílinn hægði ferðina 40 kilometra og fór niður 90. Þéttsettin 12 manna dökkblá rúta hafði í dágóðastund fyllt fast og eftir en tók nú fram úr. Rútufólki horfði allt forvitnum augum á liðsmenn Zodiacsins á meðan bifreiðarnar óku enn samhliða og komu nokkur andliti ljósi aftur glugganum rútan var komið framfyrir. Hvað? Að hverju glápir allt þetta fólk í rútunu á okkur? Spurði Bill sem satt við gluggan beint fyrir aftan ökumann. Það hefur sennilega séð Salomon með gítarinn í gegnum gluggaafturhurðarinnar og okkur syngja og atferðlið haft sín áhrif. Og svo hefur hossið áðan haft sitt að segja. En hvað veit ég svo sem hví fólk horfir? Margar ástæður. Skiptir ekki máli. Næst þegar svona gerist þá skulum við bara veifa. Guðjón lagði inn svar og hætti við eitt stykki langlóku útskýringu sem komin var fram á varirnar en kom með hugmyndir fyrir hinn að hugleiða. Góð frétt, sagði Billy glaðlega, allra augu beindust á honum. Náði að gera sonutæki klárt og tók síðustu útgáfu hrafnatemjarast upp með kvinu og öllu saman. Sjálfum fannst mér lagið þrælflott. Mennirnir klöppuðu fyrir framtaki hljóðmannsins og hlökkuðu til að hlusta á frummótgófuna heima. En sannast að Bill bjarga málum. Engin inni leiddi hugan upptökutækinu. Ferðin gekk vel og var töluverð umferð á báðum vegarhelmingunum og bifreiðar taka fram úr og sumar á meiri hraða en aðrar. Góðir vegir voru jafn sjaldséðir á Íslandi og hvítir hrafnar og mörgum því freisting að stíga fast á bensínfútstígið á þessum vegi en gekk og gerðist á malavegum sem landið var fullt af og leyfði ekki hraða meira en 70 km jafnaði. En hér gengdu öðru máli og kakkaeigundur hoppuðu hæðsina gleði þeir óku 8 silindra vélunum eftir honum og spýttu hraustlega í að bifreiðin öskraði og var það nánast af gráu, bláu, rauðu eða grænu striki á steypunni. Slíkur gat hraðin orðið.
Snælda var tekin upp úr kassanum á handahóf og skellt í tækið og hljómunum leyft að valsa svæðið að vild. Grátstöngu frá stríðstórun vall fram. Salamón sló strengina með að gamni sínu. Að öðru leyti var mannskapur komin í ró og hugleiti móttökurnar. Ljóst var að þeir væri tímanlega og þyrftu að bíða til klukkan 14 áður en hópurinn kæmist inn á svæðið sem ígiltu bandarísk glögg og gjaldmiðillinn dollarar. Opp, beygðu hér, sagði einhver og benti til vinstri. Bifreiðin snarhæði ferðina en hélt svo áfram eftir að ákveðið var að renna við í bænum og taka eitt skoðunarhring. Höfnin var þéttskjöpuð bátum og sumið með löndurinn og kar hangandi neðan í bómu króknum sem sveiflað var upp á vörubíl og losað. Karlar í gulum sjóstökkum og klofstígulum bógruðum borð í sumum bátana. Zodiacinn ók rólega eftir bryggjunni. Fiskileik lék nef og fylgdi bryggjuferðum á tímum landana bátana. Ákveðið var að stoppa smá stund og teygja lítilega úrstil. Allar hurðirnar 5 lukust upp og mennirnir stigu út, orðnir svolítið stirðir. Sjómaður stóð á bryggjun og splæsti tóg. Hann sá glæsilega bifreiðan aka og fámenna bryggjuna fyllast ókunnugu fólki. Hópurinn fyrir framan hann vitnaði þetta. Hann gat ekki orða bundist. Ég sé að þið gernýti farartækið, bara heil herdeild mætt á einum og sama smábílnum, eða kannski ekki smábíl. Fyrir andartaki voru bara fastaketi bryggjunar á svæðinu og svo næst en maður leit upp komin hellingur á fólki, herdeild vaskra manna. Manninu fannst þetta bara áþyndið. Hann stakk hendin í vasa sinn og dró vindil sem hann stakk á milli vara sinna og bara loga að. Þröngt mega við sáttir sitja var Sigurgeir Sæmundsinni bassaleikar orði. Hvaðan komið þið, herra mínir, og hverjir eru þið svona hárprúðir? Hér í bæ eru nokkrir hárprúði gæjar. Maður gekk til þeirra og sög vindilinn. Það var alltaf að maður leggja í að rétta fram spaðan til að heilsa ykkur eftir fiskburðin áðan og ég hef ekki enn komist í að þvo mér hendurnar. Salamón tók af skarið og rétti fram sína hönd og mennirnir heilsuðust. Sama gerðu hinir. Einni að þeir litu þó í lófa sína svo lítið bara á eftir téð handaband við sjómanninn. Hverjir erum við, spyr þú? Jú, við erum Taugi Mókviski og starfandi hljómsveit með markmið. Frumlegt og skemmtilegt nafn sem þið hafið. Alltaf gaman þegar menn breyta upp á nýju og fara jafnvel óvenjulega leiðið. Orðmannsins nafngiftina kveikti bros og andlætti flestara og sagði við þá að smekkur manna var í misjafn. Eini sem roðnaði örlítið við ummæli stakkaklættamannsins var Bill sem brást við á reytinu með því að klóra sér hrusla í bringunni og verði svolítið vandræðalegur í framan. Heyrðu, maðurinn svo rankaði við sér og horfði á hópinn fyrir framan sig. Ekki eru þið sveitin sem kemur saman til æfingu í gömlu aflögu frystihús í bænum? Maður reyndi að ráða í aðstæður. Jú, reyndar, en hvernig í ósköpunum veist þú það? Já, maður reyndi að finna réttu orðin. Það komu hingað 3 strákar fyrir hvað, ætli ekki 3 dögum, lubbar eins og þið, og töluðum áherrætt band sem þeir fyrir tilviljun hefðu heyrt í á göngu svæðið og þeirra áliti léki áhuga að vera tónlist og hefðu þeir staldra stundakont við og hlustaði í svolítla stund þarna í myrkrunu. Menn þessir stóðu við hlið mér þar sem ég fékkst við netateinana og fóru orðaskiptin ekki framjá mér. Hann gekk á línun og heilsaði þeim öðru sinni. Gaman að þessu og svona bara gerist. Maður heyrir og svo bara stendur það fyrir framamann skælbrosandi. Skari, hættu þessu blaðir og hjálpaði mér að koma olíutunninu fyrir í horninu þarna. Galli stýrimannum borð og benti. Hún var farið lengi eftir undirmanni sínum. Maðurinn klifraði niður stigann og gekk til verksins. Strákarnir röðuðu sér inn í bifreiðina og óku á stað verulega undrandi á orðunum sem maðurinn sagði við þá. Tími var kominn á völlin. Orðni bara heimstræði og þremur. Nú skilum að betur miðan sem stungi var undir hurðin á dögunum með tillögu að hljómsveitarnafni, sagði Alex. Strákar mínir, eitthvað að gera sem við erum ekki alveg átt okkur á, sagði Sigurgeir. Bifreiðin ók sömuleið tilbaka.
Þögn ríkti inni og hugsaði hver sitt. Bill fór yfir tæki og tengdi og sló létt á hljóðnemann og sá styrk mælirinn hreyfast. Allt var í fínasta lagi. Þota hóf sig á loft með miklum kvin og svo önnur. Alvarlegt á þessum stað og ætti ekki nein viðburð heimamanna, þótt annað gilti með fólk sem var þessu óvant. 3 bifreiðar voru undan við hliðið. Hermaður var við fremstu bifreiðina og tók bréfsefni úr hendi bílstjórans. Bifreiðarstjórinn fekk miða afhentan og bendingu hermannsins að aka af stað. Næstu kom stað. Sá fekk sömu afgreiðslu. Bifreiðin á undan ók á stað og nam staðar gegn manninu með hjálminn og bréf var rétt fram og sem maðurinn leit á en gekk nú inn í varðskilið með erindið. Mennirnir í hinum bílum líti hverjir og aðra. Hermaðurinn kom í gluggan og var þá með símtæki fast að eyra sitt og horfði á bílmannana leið og hann talaði. Hvað var í gangi var ekki gott að geta sér til en ljóst að hér var eitthvað óskýrt að mati hliðvarðana sem þurfti nánari skoðun. Jæja, stráka mínir, sagði Sölvi, við bara öndum rólega og trúum allt sé hér í fínasta lagi. Hann fór í jakkavassan, fát kom á hann hann sér til skelfingar uppgötaði ekkert bréfar þar né heldur í öðrum vösum hvort sem var á jakka hans eða buxum. Ég trúi þessu ekki, sagði hann gramman. Hvað þá, sagði Alex. Bréfið maður, bréfið frá vellinu sem hleypur okkur inn á svæðið. Það er ekki með. Hefur einhver ykkar sneflin á sér? Allir fóru með hraða ofan í sína vasa. Bíllinn byrjaði allur að yða af brölti mannana. Léttir varð mikill bréfsneflin fannst og var veifað úr aftasta hluta bifreiðarinnar. Þorgeir, blástarinn númer 1, var með tilkynninguna en láðist að afhenda hann bílstjórunum og búinn að steingleyma öllu saman. Úff, ég bara svitnaði, sagði Sölvi og tók við vísanu sem handlangað var úr skottinu. Hann strauk yfir enni sitt. Bifreiðin beið enn og maðurinn kom út og bað bílstjórun að aka til hliðar og hleypa næsta bíl að. Hver hann var settur á bið var óvíst. Ökumaðurinn fekk bendingu varðmanns að stíga út úr bifreiðinu og koma með sér inn í skýlið til frekari útskýringar. Þeir menn stigu út úr bílnum og höfðu í frammi ógnandi tilburðið við mannin sem skipaði þeim út í kann. Aðri varðmenn skýlið sér sá hvað var að gerast og þustu á vettvang og hindruðu þá í að fara lengra. Þeim var vinsælega spennt á að setjast aftur inn í bifreiðina og hafa hægt sig. Sem þeir gjörðu, þó með semingi og horfði í tvígang á varðskilshurðina sem nú var búið að loka. Strákarnir fengu bendingu og var Sölvi tilbúið með miðan. Jeppabifreiði litum hersins sem staðið við handan varðskilsins, ók fram og staðnæmdist fyrir framann með vélina í gangi. Flagg bandaríska ríkisins stóð á stöng áföst aftur stöðarunum. Enginn í bílnum þekkti reglurnar né hvernig unnið væri á herstöð. Eina sem þeir vissum, héldu að minnstakosti, var að her gerði fátt nema klæðast daglega herfötum, draga endalaust upp eigin þjóðfána og smyrja vopnin sín. Lengra náði þekkingi nú ekki. Vörðurinn afhenti staðfestingu hersins að þeim var heimilt að vera innan vallarsvæðisins tiltekið tíma og benti þeim á að fylgja jeppanum eftir. Hann myndi lósa þá á vettvang og vera jafnframt ábyrgðarmaður þeirra meðan dölinn varði. Maðurinn sem beðið var að skýra mál sitt betur kom út úr varðskilinu frekar þungbúinn. Zodiacinn ók burt og hinn bifreiðin í hinn áttina og út af svæðinu. Einhverra hluta vegna reyndist leyfið ófullnægjandi sem engin rök virkuð á. Voru mennirnir máski yfirlýstir herstöðarandstæðingar? Margt kom til greina. Zodiacinn elti jeppan. Fáninn skattaði öllum stjörnum sem á honum voru og vinkaði til nágrennisins. Jeppinn stöðvaðist við byggingu sem var 100 ef ekki 1000 fermetrar. Maðurinn steig út og benti hinum að koma. Bill greip töskunum með litla einfalda són í tækinu í. Salmo tók frakkan og klæddi sig í hann á leiðinni. Töluvert af fólki var inn í gímaldinu. Greinlegt var að bæði kvenfólk og karlmenn unnu í þessu flugskýli með þyrlunum að gerðinni Sikorsky HH-60G PAV-HAF og ætla til eftirlits og björgunarstarfa á átakasvæðum.
Verið var að gera tvær af þeim tilbúnar í venjubundið eftirlit. Fylgdarmaðurinn kynnti þá fyrir yfirmanni staðarins sem heilsaði og bauð þó velkomna. Sjálfur steig hann til hliðar en var áfram sjáanlegur eins og reglurnar kváðu á Yfirmaður, hávaxinn og gelfilegu miðaldra kall, leit á tækið sem Bill kom með. Halló, strákar mínir, hvað nú þetta? Haldið þið að bandaríski herinn leyfi mönnum að fara burt með lélega upptöku? Aldeilis ekki. Þessu rættum við í fljótættum. Þú þarna, kallaði handur undirmann sem baksaði með sóbrétt hjá. Maður kom hleypandi og heilsaði í réttstöðu að segja hermannsins. Hér hefur þau símanúmer, byttu yfirmann tækjadeldur útvarpsins, sem hann nafngreindi, að skuttla stinga með lausa upptökutækið sem þar og vera snöggan. Skal gert, herra, svaraði maðurinn og rauk í átt að símklefanum. 5 mínútum síðar kom borðalagur maður. Hann hélt á tösku og útræðanlegri stöng með hljóðnema á endanum. Taskan var lögð á borðið og opnuð. Sannköllu fegur blasti við bil með Philips-tækinu módel 4307. Tækið var knúið 10 stóru rafhlöðum. Eftir stutta leiðsögn borðalagamannsins gripinn fékk Bill yfirráðin. Einangruð heyrnartól fylgdu og ný spóla sem þeirra eign. Hljóðnemi var tengd úr tækinu og segulbandi gert klárt til upptöku. Taskan var með langur ól sem hægt var að smeygja við axlirnar og bera á öxlum sér. Þá hófst leikurinn. Miklar þyrlurnar voru dregnar út úr skýlinu. Áhöfnin var tilbúin og klæddi viðeigandi fatnaði og hjálmarnir á sínum stað og höfðunni. 7 manns voru í áhöfn hvorra þyrlu. Sigurgeir fékk embætti aðstofur upptökumanns og Sölvi var afhent útræðanlega hljóðnum að stöngin. Þríeykið gekk út fyrir. Hinir voru ekki langt undan og höfðu auga með öllu. Fylgdarmaðurinn var þarna líka. Spaðarnir snerust og hraðinn jókst. Sölvi reisti stöngina upp eftir að hafa fengið bending verkið og Bill tók pásuna af tækinu og bandi fór af stað. Heyrnartólin sögðu honum allt væri í lagi. Tækið var stöðvað sjálft flugið hófst og þá sett aftur á stað. Og þyrluna hófu sig tegnarlega til flugs og hurfi í skýjum sem stóðu frekar lágt. Áætlun var að vera á sama stað vélarnar kæmu tilbaka. Nú gafst tími til að hlusta á upptökuna og sannarlega kom hún mönnunum á óvart. Tærari gat hún ekki orðið, hreinasti gullmóli. Ábyrgðarmaðurinn gaf þeim bendingum að fylgja sér inn í kaffisalinn. Þar beið á borðið smurbrauð og kóladrykkir. Borðalagði útvarpsmaðurinn settist hjá þeim. Honum langaði til að vita hvað þeir brölluðu. Eftir að hafa heyrt sólarsöguna vaknaði áhugi mannsins og hann bauð þeim í útvarpsviðtal á kannastöðinni sem þeir voru til í. Taugi mókveski drifu sig með borðalega manninum í húsið sem útsetningi fór fram í og stóðu nokkra húsa fjallað. Og spjall í beinni útsendingu hófst stuttu seinna. Eftir þrýsting frá Spirilli fékk tæknimaður útgáfuna upptöku fyrir lagsins og það spilaði fyrir lengd, 12 mínútur takk. Á meðan lagi var leikið logaði ljós á símanum, einhver var að hringja og þetta segja eitthvað. Svarað var í síman frammi. Vá, hvað allt var skrítið. Lag í slökun hljómgjaði sem enn var ekki ákveðið hvað gert yrði með var komið í spilun og útvarpsstöð sem var ekki einu sinni íslensk, heldur bandarísk og sími hringdi og stórhreyfinn hlustandi og svo annar og þriðji sem vildu vita hverju þetta væru. Ný staða komin upp, 8. kafli. Taugi mókviski raðaði sér í kringu borð í útsetningaherbergi ameríska útvarpsins ætlað gestum. Ábyrgðarmaðurinn satt frammi. Allir komust fyrir við borðið með stól við stól aðferðinni og þéttsetnum bekk. Svo stóran hóp hafði stjórnandinn ekki áður haft í útsetning hjá sér. Mikið fjör og mikið hlegið og gantast og ýmislegt látið flakka, tengt tónlist, tíðaranda, átrúnað, hárvexti, hárskerum, hárskerum og fatnaði. Margt kom upp rattinum. Spirillinn fékk þó aftur til að gera nokkuð sem enginn gerði ráð fyrir. Næsti færi gafst stóðu Alice og Salomon upp frá borðinu og hlupu yfir til bifreiðarinnar.
Ábyrgðarmaðurinn stóð samstundis og fætur og fylgdi og eftir en hikaði í dyrunum. Hann lenti í smá krísu. Hvað með hina, hugsaði hann. Skitt með þá, ég held fyrir að stefnu. Get ekki verið á 2 stöðum samtímis, sagði hann við símamannin frammi og var horfin út úr dyrnar áður en hinn náði að svara. Enda ekki alveg með á nótunum og þó. Móðir og másarnir komu þeir tilbaka, haldandi á sitt hvorum gítarnum og viðblöstu kóklöskur á borði ásamt staflaglasamottum sem nýttust á meðan útsetting stóð. Þáttastjórnandi skaust augnablik fram og sótti Coca-Cola handa öllum. Bandaríski herinn hugsaði vel gestina og tók þá upp á arma sína í dag. Taugi Mókfiski féllst á að taka 1 til 2 lög og kasta sér út í miðjuhringuð og grípa sundökin, nú eða sökkva, og þeir syndu. Nú komu æfingarna mánuðin og undan sér vel. Hugsunin ein grúa hlustanda gat vel gert á fælna, en vinnan og undan hindraði allt svoleiðis. Hún réði úrslitum og bjó til öryggi. Skildu mamma og pabbi vera að hlusta, þau verða hissa. Hugsaði Salomon vitandi að þau stilla stundum á kanan. Davíð reyndar á sérstökum tímum í vörubifurinn þátturinn valsaðum víðáttur fór í útsetningu og kom, vel að merkja, á eftir þessum þætti. Alls konar hugsanir þutu gegnum hugan á meðan hann stilti gítarinn þarna við borðið. Sími hringdi orðið reglulega og símamaðurinn tók skilaboð og benti þímafingur upp í loftið handa glefsins. Ljóst var að hugmynd borðalaga mannsins ætla að skila meiri árangri en nokkur væntu og sumir, taujarar, ekki alveg að skilja atburðarásina. Allt gerðist hratt og var einhvern veginn svo óundirbúið. En hér voru þeir horfandi á stóra hljóðneyman sem hékk niður úr loftinu og annan til hliðar í statífi fyrir þjóttastjórnanda og sérhvert orð sem þeir sögðu sent beint í viðtæki amerískra og íslenskra hlustenda sem náðu sendingunni. Svolítið óhugnanlegt og búið að loka hverri undankomu leið og ekkert annað eftir nema að standa sig. Menn stungu saman nefjum og ákvaða að flytja vinsælt erlend lag sem trónaði á toppi vinsælda listan, bæði heim og erlendis, og líka annað sem var í uppáhaldi þeim sjálfum en ekki þeim vitanlega á neinum vinsælda listum en samt góð tónlist og ágætlega þekkt af yfirliti plötubúðuna ráða og tölum dagblaðana í liðnum mest seldu hljómplöturnar. Réttar stellingar voru fundnar, háður greitt aftur á hnakka, höfuð hrist og halla aftur leið. Sumir báðu Guð hjálp. Þáttastjórnandinn báðu að fá að telja í lagi sem þeir flyttu. Tónlistin undir nálinni komst á enda og rödd þáttastjórnanda tók við og barst út á öldum ljósvakans. Ágætu hlustendur. Þið hafi orðið vitni að skemmtilegu spjalli við áhugaverða nýliða á tónlistarsviðinu sem æfa stíft og hafa skilað af sér afurð sem heyrðist hér áðan mun oftar heyrast á næstu misserum. Hér koma Taugi Mókfiski. Bjóðum þá velkomna. Hópurinn átti nú andartakið og byrjaði Salomon á að tala nokkur orð í næman hljóðneman og leika létt undir á hljóðfærið sem Alex áttaði sig fljótt á og var með í. Ómþýði gítartóna bárust stúdíóið. Hljómarnir svo syntu svæði og róuðu þá og styrtu. Smá nervus í gangi sem bjó til svitaperlur og sumra ennum. Allt eðlilegt með frumrein fólks. Hann ræsti sig og losaði efstu skiptutölun og fékk sér sopa úr kóklöskunni en gleymdi glasamottinu og hljóð heyrðist glerflaskan skall á bert borðið og kallaði fram grettu og skelfingarsvip á andliti stjórnanda og bendingu hans á blessaða glasamottuna. Salomon færði flöskunni yfir hún mottuna og hélt áfram. Okkur mikill heiður að hafa svo óvænt verið boðið þetta spjall, en svona víst lífið, segi móður mín oft, og ýmislegt rekur og fjörur manna, bætti hún gjarnan við. Þáttastjórnandi sagði áðan að lagið, eftir einn meðlim hljómsveitarinnar, hann Alex, já, gefðu hann gott klapp. Alex situr hér við hlið mér og heldur á kóklösku, þó ekki þeirri sem heyrist í áðan, en höldum okkur við efnið. Stjórnandi þáttarins sagði að lagið eigi oft eftir að heyrast í framtíðinni. Það hans orð, ekki okkar. Tíminn leiði sagt í ljós
það sérstaka mál. Hlátur heyrðist við borðið. Hættu nú öllum masi og byggjum voran ágæta þáttastjórnanda að telja í fyrir okkur. Yfir til þín, herra minn. Maðurinn taldi. 1, 2, 3, 4, byrja. Gítararnir hljómuð og lögin sem ákveðið var að flytja komu hvort og eftir öðru. Sími hélt áfram að blikka sínu hringiljósi og lifandi símsvarinn að svara símtölum. Flest skilaboðuna voru stutt. Stundum hafði fólk meira á málið að segja. Ljóst var að símtölin tengdust atvikin í stúdíói út af stöðarinnar sem Íslendingar á hlustunarsvæði hennar heyrðu öll vinsælustu lögin á og talsvert á undan ríkisútvarpinu sem enn var svolítið upptekið af sinfónum í hámál og eyrnaskerandi og raskjallandi óperettu söngin. Sögðu menn sem svona töluðu og glottu. Skapandi hugsun var málið og ekkert gamalt ótt. Út með gamla draslið og gamla settið var sagt. Psst, nema þegar nót var fyrir það, bara milli mín og þín. Þættinum lauk, allir voru sáttir, líka hlustendur. Af orðum lifandi símsvarans að ráða sem kom með góðu fréttinnar þeir hittust fyrir framan hljóðverið. Þáttastjórnarnir kom fram og þakkaði fyrir sig og þeir saumluðust fyrir sig. Nei, þessa leið, herrar mínir, sagði lifandi símsvaran og benti á skilti fyrir ofan hurðina til hliðar sem ástóð út. Sölvi hafði greipið hurðarhúnin inn á salernið. Réttur húnn hleypti þeim fram á gangin og allalið út í kalt andrúmsloftið fyrir utan og skýjaðan himinin með bláin á milli sem ýmist dróst saman eða fóru sundur. Skýin glímdu og eins og reyndu að gera endal upp við sig hvað gera skildi. Svoleiti sjónarspil í loftinu. Fylgdarsteinninn var alltaf með þá í sjónfæri, eins og skipinu hvað á varandi embætti hans. Húsin sem Kani notaði undir herdótsi, eða guð má vita hvað leyndist inn í þessum tröllvöxnum skemmum, blöstu við allt í kring. Bifreiðar með erlendu skrástendinganúmerum og öðruvísi númerar plötum en Íslendingar nota á sín bílflota óku hjá. Ekki var laust við að fólki gæfi þessu nýju síðhæringum auga sem stóði í einu hnapp fyrir utan útvarpshúsið, verandi sjálft nýbúið að hlusta á þá og vekja á sér athygli og, já, sannarsagna áhuga. Einstaklingur í einni bifreiðinni var með myndavél sem að mundaði á hópnum til minningar. Strákunum þótti engin hugsun að vera á Íslandi en sumpart í erlendu landi sem aðeins örþun og aumingilega vírnett skýrðingu aðskildi og bjó raunverulega til landamæri ríki í ríkinu, beintengt öflugasta herveldi heims. Hempuklæddur maður með hvítan krag kom gangandi og nálgaðist á henni gangsteitinni. Hann hafði svarta bók sem hann hélt báðum höndum og afskaplega prestlugur á sinni göngu. Engin kirkja var merkjanlega í grenn. Þó gat verið aðsettu Guðs orð sem farið fram í annars konar byggingu en Íslendingar þekkja sem hefðbundna kirkjubyggingu. Og til að mynda þessari þarna, aðeins neðar í götunni. Þar stóðu alltinn tveiri þokkalegi krossar í tveimur gluggum á efri hæð húsins og horfðu út á götunu og var annar krossana með kalli á. Ekki var gott að segja hvort sónkamursólinu var þar eða krossarnir hrein tilviljun og orðnir ríkvallinir. Presturinn gekk sína hægu göngu og virtist vera annarkvort á bæn eða afskaplega þungtugsi og niðurdregin. Þetta mátti merkja af afstöðu höfuðsins sem stöðutorði niður á götuna. Skyndilega leit þetta hugsandi höfuð upp og svo fram og yfir götunu á hópinn. Og bros sást. Presturinn hélt göngu sinna áfram, en virtist hugsa sig eftir stundakorn. Leitnast tilbaka og horfði á föngulegan hópinn. Tók svo ákvörðun og gekk við götuna til þeirra. Strákarnir höfðu nægan tíma og þyrlurnar ekki væntanlega fyrir eftir 45 mínútur og í góðu lagi með að eiga orðastaf við heilagan Guðsmannin og gefa honum nokkra mínútur, staði vilji hans í þá átt. Heilir og sælir, hárbrúðumenn. Presturinn rétti fram höndin og heilsaði hverjum og einum með þéttu handaki og kynnti sig. Tom Hartner hér frá New York, starfandi prestur á staðinum og hefur gengt prestþjónustu á vellinu í 4 ár. Hvað erindi eigið þið á bandaríska herstöð og ekki hermenn? Tom prestur horfði stund okkur á þá.
Voru þið í þættunum áðan? Strákarnir kváðu svo vera. Prýðilegt spjall. Það skýrir margt fyrir mér. Útsendingin var þá í beinni. Kveikti á tækinu og var þáttunum þó í loftinu og veltiði fyrir mér hvort efni væri á spólu. Heyrði söngin ykkar sem hljómaði prýðilega en samt ekki gjaldgengur í kirkjunni á mér. Þar verða menn að lofa Guð og ekki annað heimild. Tom hló, hinir hlógu líka. Presturinn virkaði þægilegur en hvorki strangur, ámennandi en ásakandi karl sem talaði lubban sem karlmenn ættu ekki að bera. Klæðaburðin sem var ekki sæmandi, lífskoðun ungra, uppreisn ungra, ístöðuleysi ungra manna í dag og þar fram undir götunum. Ekkert svoleiðis. Bara ósköp venjulegur og kurteis maður sem gekk til þeirra á fornum vegi og hélt á Guðsorða bók sem greinlega voru hún kær og kynnti sig sem Tom Hartner og þeir svörðu á móti með kveðju og sínu eigin nafni. Ekki vissi ég að prestar gengdu embætti og herstöð. Þetta kannski svo í öllum bandarískum herstöðum, hvar sem í veraldunni, spurði Gaui Stígs, blásarinn með 2. Elskar mín góða, skárra væri það nú. Bandaríkin eru kristi land og væri í hæstamáti óæðilegt að yfirherstjórnin og ríkisstjórn Bandaríkjanna héldi ekki út prestþjónustu og hlúði vel að þeim þáttum í öðrum löndu þar sem þeir á annar borð eru og hafa komið sínu fólki fyrir í. Menn verða að fá afdrepp fyrir trúna og engi vill heldur gefa eigin trú upp á bátinn þó hann gegni tímabundnu herþjónustu, fjarri heima á honum. Slíkt gerir ekki nokkur maður. Trúaði hermaður hefur líklega hvergi meiri þörf fyrir kirkjuna en fjarri sínum heima högum, svaraði eldhreysi guðsmaðurinn. Kirkjan vel sótt hér á Keflavíkursherstöðinni? Spurði Finnur trommari. Misjafnt, vinnur, misjafnt. Fer eftir hópunum sem hér eru hverju sinni. Eins og þið eflaust vitið dvelja menn á vellinum ákveðin tíma og svo kemur nýr hópur. Við prestarnir ekki mun á þessum hópum. Stundum er þörfum töluverði á kirkjulegri þjónustu og mikið að gera hjá okkur prestunum. Þá skal ég segja ykkur, gaman að vera prestur, en stundum horfur þetta öðru sig við og fá að leita á náði kirkju og presta. Segir ekki Kristus sjálfur, hann trúi sig ekki allra. Prestunum gerði sig líklega til að ljúka upp helgri bókinni. Veit ekki, sagði Salomon. Les aldrei Guðs orð. Presturinn horfði unga manni með gítarinn. Aldrei litið í Biblíuna. Nú, þegar svo í stakkin búið þá ekki rétt að gera bragabót á og bíða ekki lengur. Presturinn skellti upp úr. Að lesa? Nei, það óþarfi, sagði Salomon svolítið vandræðalega. Þetta greiði guðlaust, lestu hvað sem þú vilt, við erum tilbúnir. Mælti Gaui Stígs, hvergi bangin og leði hönd og öxl Salomons. Guðlaus, svaraði Salomon móðgátt, bætti við, ég ekkert guðlaus. Sjálfur getur þú verið guðlaus. Allt í þessu fínu strákar, og gott að heyra, guðlegi menn hlusta enda á Guðs orð, okkur sem sjáum ekkert á vanbúnaði. Tom prestur setti upp gleraugun, dró fingurinn niður eftir blaðsíðuna, fann orðin og lag. Hann sendir að himnu og hjálpar mér, þegar sáur kremur mig spottar. Sela. Guð sendir náð sína á trúfesti. Ég verð að liggja með að ljóna, eldi fnæsa, tennur þeirra eru spjót og örvar. Og tungu þeirra eru bitur sverð, sín þið himnunum hærri, ó Guð. Dýr þín breytist yfir gjörvalla jörðina. Þeir hafa lagt net fyrir fætur mína, sál mín beygð. Þeir hafa grafið grífi fyrir framan mig. Sjálfur falla þeir í hana, sela. Hjarta mitt stöðugt, ó Guð, hjarta mitt stöðugt. Ég vil syngja og leika. Vakna þú, sál mín, vakna þú, harpa og gíja. Ég vil vekja morgunróðan. Ég vil lofa þig meðal líðana. Drottinn, vexa með þig meðal þjóðana. Þegar miskunn þín nær til himna og trúfesti þín til skýjana. Sálmur 57, vers 4-11. Á meðan presturinn flutti þeim versin, hifti Sigurgeir bassaleikari Alex og skvíslaði. Hvernig væri að heiðra Tom Prest með laginu sem við sungustundum í sunnudagaskólanum forðum sem börn og við raulum endrum og sinnum. Alex leifti þumalfingri sem samþykki.
Hvísli barst innan hópsins og allir voru til í verkið. Presturinn lauk við lesturinn mann þess að verða áætlun strákana var. Svona hljómaði Guðs orðið, mínir ágæti íslensku vinir. Jæja, mér er ekki lengur til setun á boðið, gangi á Guðs vegi. Tom snerist á hæl og gekk í hinn áttina. Salomon kalla á eftir honum, herra minn. Presturinn sneri sig við. Þú sagðir áðan að söngurinn okkar í útvarpinu hendaði ekki kirkjunni þinni. Rétt ungi maður? Hann gerir það heldur ekki. Að því tilefni langar okkur til að gera litla bóta á og syngja tóstutt og sönga sem við lærðum í sunnundagaskólunum sem börn. Þið eru frábærið, alveg stór og skemmtilegir. Tom prestur barðist til hláturinn, hún var skemmt. Sannarlega skal ég hlusta á gamla sunnundagaskólasöngva. Salomon gaf tónin og söngurinn ómaði raddaði þarna á gangstéttinni úr 8 allvel þjálfuðum söngbörkum. Gítararnir voru hljóðir. Lagið var vel þekkt í barnastarfi kirkjunar og oft notað. Fyrsta versið í fyrri söngnum heyrðist himnaríki. Jesú tögl og haldir hefur. Himnaríki okkur gefur. Jesús er því kirkjan kær. Kærleikur til okkar nær. Hitt lagið, einnig þekkt í sunnundagaskólunum, fekk sömu meðhöndlun. Söngurinn Guð. Okkur er að syngja söngin góða, sonin lofa hér á alla tíð. Biblían gerir okkur alla fróða, í aðra kennslu fráleitt lengur býð. Maður er bara snortinn, þetta var fallegt. Þessa söngva notum við líka hér í okkur, á samt vitaskuld helling af öðrum. Þetta salað að verða gospelbann. Tom þurrkaði sér augun sem lítið tár læti sér út og þakkaði fyrir sig og hélt sína leið. Þetta komin í tímapressu fyrir næsta verkefni sitt. Eftirlitsmaðurinn stóð í andir í útvarpshússins og leit á úrið. Máskjórinn svo leiti leiður, en við því var fátt að gera. Skipun var skipun. Svo leika leið tíminn og bara klukkustund eftir á eftirlitsstarfinu. Hann gekk til hópsins og hnippti í strákana og hvatti þá til að drífa sig í skilið. Vegalengdin var stutt, bara 300 metrar. Kokkurinn, sem sá kaffisalinn, kom fram og afhendi Bill töskuna með pilipstækjun í og öðrum í hópnum hljóðnum að stöngina. Aðstofamaður bar fram kaffibrauð. Kaffi í stórri könnu og öðrum stað stóð þeim til boða. Flestir byrjuðu á kaffinu og settust með nýlagaðan sopan. Bill benti fylgdarmannum á að setjast hjá þeim sem hann afþakkaði kurteislega með þeim orðum að boðið væri sama og þegið. Stífum reglum hersins var í hvívetna fylgt. Yfirmaður þyrluskýlisinn tilkynnti komu þyrlana eftir 10 mínútur. Strákarnir tæmdu úr bollunum og gengu út í stórt og háreft skýlið sem miðaði af breyttu og óbreyttu fólki að vinna ýmis störf og ekki bara í kringum flugkostinn. Bill var klár með tækið. Hópurinn tilti sér við opnar dyr og beið. Hljóðin sem nú bárust sögðu allt að þar væru Sikorsky HH bandstrik 60G Pavi Hafk þyrlur hersins á ferð eftir tæplega 3 klukkutíma flug. Upp, mínir menn, sagði Bill og reis á fætur með tækið tilbúið til upptöku. Langa stöngin reis, spólurnar snerust á réttu andartæki og hljóðnum nam allt sem gaf frá sér hljóð í næsta nágrenni við sig. Atvikið tók örfáar mínútur. Áhöfnin steig út og gekk inn í bygginguna. Önnur þyrlan var dregin inn fyrir til eftirlit. Hinn var skilin eftir úti. Eftirlitsmaðurinn kom og benti órið. Hópurinn yrði brátt að yfirgefa herstöðina. Náðst hafði að ljúka verkinu og næsta verkefni að pakka saman. Spólan frá hernum hvarf ofan í töskunum sem geymdi sónitækið. Taska með pilipseglbandinu ásamt öðru lánsbúnaði var skilað til yfirmanns staðarins sem sagðist koma dótunum til útvarpsins og gerði undir eins ráðstafanir og kallaði á undirmann sinn. Svo kom samstundist, tók við tækinu og hvarf út litlu hurðina á mikilli í byggingunni eftir að hafa kvittað fyrir móttöku. Vá maður, svakalega allt formfast hjá her. Ekkert nema undirskriftir, reglur og pappirsvinna, sagði Sölvi og stakk lyklunum í og ræsti sódíakinn.
Vélin malaði mjúklega og allir komnur á sinn stað í bifreiðinni. Jeppi ábyrgðarmannsins beið og bandaríski fáninn á sínum stað á stöðvarunum. Maðurinn gaf bendingu og ók af stað. Við hliði var röð bifreiða á leið út af svæðinu og einnig nokkuri sem vildu komast inn fyrir. Handan við þetta allt saman var dálítið hópu fólk sem enginn af þeim vissi hvað erindum var þarna. Jeppin stöðvaðist í útskoti gegnt á varðskýlinu. Maðurinn steig út úr jeppanum og gekk rakleitt inn í skýlið. Hlutverki hans var lokið undir eins og Zodiac næki út fyrir svæðið. Loks kom að þeim. Sölvi afhenti undirrita brottfara heimil, yfirmanns þyrlu skýlisins. Vörðun leit á og bar hönd upp á húfunni og gat þess svona í framhjáhlaupi að láta sér ekki bregða við móttökurnar handan hliðsins. Eftirlitsmaðurinn stóð í dyrum varðskýlisins og heilsaði hermanna sig þeir óku framhjá. Hópurinn utan hliðs samanstóð ungu fólki og færist líf í hann bifreiðin birtist og það nýverið hafði hlustað á í kannaútvarpinu. Bílinn þekkti fólki á lýsingu strákana í téðu út af spjalli og forvitnum vaknaði á að vita meira þessa töffara í taug í mókviski. Nokkra stúlkur héldu á miða sem þær veifuðu. Sölvi var að hægja á ferðina til að aka ekki á neinn. Nú skildi hann orð hliðvarðarins betur og glottið sem kom. Jæja, piltar mínir, sagði Alex, ég veit ekki hví, en svo að sjá sem þetta unga fólk sé hér okkar vegna. Hvað skal gera? Stoppa og spjalla við fólkið, hvað skal við gera? Við getum ekki stoppað hér, við veifum bara til fólksins og höldum áfram, sagði Sigurgeir bassaleikar og veifaði og allir aðrir í bílnum með honum. Fólki veifaði á móti, málið komst á hreint og auglýst hví það var hér saman komið. Ekki þurfti freka vitna við. Ljóst var að ný staða var komin upp hjá rokkljómsveitinni Þau í mókviski sem þeir urðu að takast á við. Ballið byrjað. 9. kafli. Piltar mínir, úr því að ballið byrjað þá ekki rétt að funda sig fyrst og ákvaða hvaða dansspor skuli í framhaldinu stigin. Höskuldur Jóns blásarinn með 3 bara spurningu. Hann hafði boðið Salómoni sæti í skottinu og sjálfur sest á gólfið ofan á mjúkan efnismíkan svampinn. Þaðan sást til móttökunemdarinnar við allar hliði sem tíndist burt ýmist fótgangandi á reiðhjólum og 2 sem stigu á bak 2,5 hestafla Honda vélhjólum. Völlurinn var yndislegur heim að sækja og hermennirnir viljugir, stansarsfúsir og bestu drengir. Meðlim í Þau í mókviski voru þreyttir. Hröð atburðarás undangengina klukkutíma var hraðar en óundirbúnir mennirnir náðu til fulls að vinna úr. Margt óvænt bar við sem tímann sinn tæki að vinna úr og skilja. Verkið á vellinum var að taka upp viss hljóð til að nota í ákveðnar tónsmíðar. Anna vakti ekki fyrir hópnum, en svo droppaði sjálf atburðarásinn við og tók yfir. Ferðin var lærdómsrík og sinnhátt hvetjandi. Það sem þeir ákvaða að framkvæma í músík ætlaði að virka og hitt sem upp á vantaði voru rétt skilyrði sem nú voru komið og þeir sáu að veðjað var réttan hest. Hringingar hlustenda í þáttinn og svo móttökurnar og allar hliðinu sagði þeim margt. Ljóst var að komist var hærra. Næstu fundur Þau í mókviski snerist og lykil atrið og framtíð hljómsveitarinnar. Hingað til var málið að spila frumsamið efni að stærstum parti, hafa gaman að spila mennskunni, vera vinir, opna fyrir möguleikum og hugmyndum hinna, vera með báðarfætur á jörðinni og, eitt í viðbót, enga vitleysu. Hvorki í lífstíl né bjánalegri, hneykslanlegri hegðun en láta gæðamúsíkina tala og hana bara nægja og við hafa vöndu vinnubröð. Ekki svo að skilja að ekki væri lagi með að hoppa og dansa svolítið á sviðinu og segja brandarinn á milli svo bara undir. Markhópurinn var venjulegt fólk sem kom til að hlusta og njóta. Sögurinn svall sem dregið yrði upp til skýjana höfðu þeir ekki á að bærist út hópinn og var vel framkvæmanlegt með því að vera með sitt í lagi. Allt óskrifaða reglur sem enginn ræddi en menn í stórum dráttum virtu hver með sér. Ósköp, venjulegt, en samt að sumra álauti eftirsóknarvert
og gjaldgeng vara og enn gat margt farið úrskeiðis. Sölvi, þú keyptir blaðið, leyfðu mér að kíkja í það. Bill vildi skoða fréttir og dreifa huganum. Gjörðu svo vel, hér hefur blaðið mitt og ég vil fá það aftur, mundu það. Blaðið lagði samanvafið yfir öxl ökumanns framafrá. Bill tók snepilinn án þess að úttala sig frekar kröfur blaðseiganda. Aðfinnsla ökumanns var á vissan hátt skiljanleg, séði því ljósi að blöðinnan hópsins rötuðu ekki alltaf, reynda sjaldnast aftur til rétta eiganda eftir að hafa verið lánuð. Að kveldi dags vissi sjaldnast nokkur maður hvað orði hafði snepilinn og sá sem keypti naut einskis skaks af sínu kaupum né heldur hvaða teiknimyndafígúran Silli svarti aðhafðist. Eina sem blasti við óanæðum spyrjenda voru 8 sakleysisleg andlit og öll útlíndandi sem hvítþvegnir englar. Ekki svo að skilja að einhverju hópnum lægi undir grun sem meiri tækifæri sinni en annar. Svona voru máli samt vaksin þegar dagblað var annars vegar. Þá var nefnilega eignarétturinn segjum hóflega virtur og frjálslega með farið. Þið kannist við þetta og hafið oft lent í þessu. Psst, allt í lagi, ekki núna, seinna. Hó, hó og hæ, hlustu nú allir á merkilega auglýsingu. Hún kannski fyrir taugi mókviski. Bill las. 20. maí 1969 klukkan 18 fyrirhugað að halda hljómsveitakeppni í aðalbíóhúsinu Stórugötu 3 og að velja frambærilegustu tónsmíðarnar, flutningaefnis og hljómsveit. Lög mega vera alltaf 7 mínútna löng. Áhugasamir sendi bréf á sama heimilisfang og snældu með frumstömdu efni ef kostur er. Upplýsingar í símanúmer á milli 13 til 16, kveðja nefndin. Salomon lifnaði allur í sætinu og hamlaði fast á gítarinn sem eins og vanalega hvíldi á hnjám hans eða var í seilingafjallað. Hvernig líst ykkur á, strákar? Auglýsingin ekki eitthvað fyrir okkur? Sjálfur ég til í tuskið. Auglýsingin kveikti honum sinn áhuga og hann sá gott tækifæri fyrir hljómsveitina sem hann sumbart áttu hugmynd að en gerði ekkert meira með á sínu tíma nema að nefna hana við Alex. Hálfu ári síðar steig Alex skrefið og smalaði hópnum saman eftir að hafa tryggt henni pláss í aflaða frystihúsinu sem eins og gekk til hans á fallum degi í göngun og sagði: æfðu í mér, ég friðslátt og flott æfingahúsnæði. Hljómsveitin reyndi fljótlega sangnir skildið. Nægur friður skapaðist til æfinga og kjör aðstæðu fyrir hávaðasama rokkhljómsveit nútímans. Alex Gretarsson telst í stofnandi taugi mókviski þótt meiri hluti atkvæði ráði ferð og hafi frá upphafi gert. Í þessu gamla aflaða frystihúsi byrjuðu tónarnir að flæða og hugmyndir að kvikna og lög og textar að fæðast og alvaran smá saman að vakna með sínum yndislega og stórmerkilega áhuga nýjumenningana. Vinnan, eljan, ástundunin hafði komið þeim á stað árangur sem þeir þegar voru farnir að þrefa á með eigin höndum og fundi fyrir með áhuga hlustenda á hljómsveitinni í þættunum áðan. Nú opnaðist þeim nýr möguleiki á að komast enn lengra með hljómsveitakeppninni í aðal bíóhúsinu. Ef að virði og þeir ákvaða að senda lagi þessa keppni yrði öllu tjaldað til og róið til sigurs. Alveg eins og átti sér stað fyrir daginn þeir óundubúnir hleyptu í herðarnar og mættu uppákomum og einkennilegum kringumstæður með stæl, yrði eins hitt. Keppnislægin yrði skilað og unnið með sæmd. Fundurinn og ákvörðunin skæri úr næsta skref. Tróðfull Zodiac bifreiðin brunnaði eftir steypta veginum og nálgaðist óðfluga skýlið sem veggtóllurinn var greiddur í. Ræðum þetta betur og eftir og athugum þá hvers slags efni við getum flutt í svona keppni. Hrafnatemjarinn sem Alice kom með áðan og við fengum að heyra mögulegt innlegg. Að koma stað viss sigur. Margir eru hituna, trúi ég, sagði Þorgeir fyrsti blásar og geispaði og hallaði hærðu höfðinu afturbak í sætinu. Þreytti maður, komdu nú og legðu höfuðið upp að minni styrku og öflugu öxl og hvíldu þau öll, sagði Höskuldur Jóns þriðji blásari
föðurleg og tók utan axlir hans og dró að sér. Þetta einn ófyndnasti brandari sem ég hef heyrt, sagði fyrsti blásarinn hlósamt og lagði höfuðið að styrkri öxlinni augnablik og tók eins og léttu hálstaki. Smá ærsl upphófust, kitt og hlátrar þarna þrengslum bílsins. Meira ruglið, menn bara kaupa heila síðu dagblaðs undir tóbaksauglýsingu og að setja inn teiknaðar myndir af nöglunum í líkistuna og með þá farið og þá fjallað eins og væri þau laust. Fyrir hvern, spyr ég nú bara. Hneykslunar gætti í rödd Bills. Hann hafði ekki veitt orðum þriðja blásar athygli, bara æslunum sem fóru vist ekki framhjá hinum heldur. Sem betur fer eru brennivínsauglýsingar bannaðir blöðum, útvarpi og sjónvarpi. Hvað hefur á móti þeim, spurði einhver. Móti þeim? Margt, minn kæri vinur. Brennivíni drap afa minn og rændi lífinu frá honum löngu áður en hann dó. Sjálfur sá ég hann ekki öðru en fullan og oft hjálpaði maður ömmu blessari við að drösla kallinum á gólfinu heima hjá sér og upp í rúmi sitt. Og svo kom dauðinn. Já, strákar mínir, brennivíni drap af og merkti líf ömmu minn að lungaða fjónabandi þeirra. Hreinasta hörmung. Það besta við þennan hóp ekki bara efnileg hljómsveit og góð spilamennska, heldur líka og ekki síður bindindissemin sem hann hingað til hefur lifað í og ég trúi að verði áfram hlutskipti taugi mókviski. Hljómsveitin mun á alla leið þó hann komi aldrei nálægt þess konar líferni. Breytist þetta í aðra átt ég í það minnsta farin. Bill var heitt í hamsi. Heyrðu, kallaði ökumaður, ekki fleiri fréttir í blaðinu? Skrá heyrðist í pappírnum, Bill leit yfir síðurnar og fletti áfram og komst inn í mitt blað. Halló einbar, hlustinu á skemmtilega frétt erlendu hljómsveitina sem kom fyrir skömmu og spilaði bíóinu sem auglýsir hljómsveitakemmina. Voru tónleikarnir kannski í íþróttahöllinni? Gott ef ekki er. Í blaðinu alltaf heil og opnað með ágætum myndum frá þessum tónleikum. Bill leitaði í textunum sem skrifaðar voru við myndirnar. Hvergi kemur fram hvað hljómleikarnir voru haldnir, merkilegt. Ljósmyndirnar sýna heilmikið fjör bæði á hljómsveit og fólki í sal, enda engir aukvistur á ferð og með vinsælli böndum í dag. Lof mér að sjá, var kallað á framsætinu. Bill rétti blaðið við sæti spakið. Strákar, hann snældu með þessari hljómsveit, skellum henni í tækið. Salomon fór í snældukassan við hlið sér og fann eintak sem handlanga var fram í. Hressandi tónar léku eyrum manna af líklega fyrstu plötu sveitarinnar. Rosalega langt síðan að Eat Bean Mr. Gregor byrjuðu. Hér stendur að þeir hafi verið að frá árunni 1960 og reyndar lengur frá 1957, en þá undir öðru nafni og jazz og skifli áhrifum. Alex hélt á blaðinu fyrir fram að sig og fræddi hina. Bifreiðin hægði á sér og stöðvaðist til skilið. Miðaldra karlmaður með skygni gerð úr pappa á enninu og festu með tegi utan höfuðið, renndi lúgunni til hliðar og beið og brosti. Hann vissi öryggi greiðslunar úr því að bifreiðin og annað borð stöðvaðist. Í aðeins eitt skipti þurfti hann að kveða til lögreglu vegna bifreiðar sem óku ofsahraða framhjá en var stöðvuð að lagan á þjónum skömmu síðar. Nú var engu slíku til að dreifa og orð óþörf. Allir vissu hví þeir voru stopp við litlu lúguna á litla skilunum. Sölvi rétti afgreiðslumanninum upphæðina sem Salomon fékk honum úr eigin vasa og fékk tilbaka lítinn miða sem staðfesti að veggjaldið væri greitt. Stór vörubíll af gerðinni man ógað og stöðvast alveg við stöðarstóttjaksins að vart var þingri stungið á milli. Sýndist að minnst okkur aftursættus manni. Mannmerkið sem fest var á ristina fyrir vasskassan horfði svolítið losaralegt og glamrandi afturglugga sótjaksins frá háum trökknum. Fleiri bifreiðar komu að. Töluverð umferð var veginn og vesturátt og litlu minni hinum megin frá á leið suður með sjó.
Sölvi dró gírstöngina að sér og ýtti niður. Bifreiðin ók af stað. Stóra erlenda verksmiðjan var enn á byggingarstigi og allt útlit fyrir að yrði tekin í notkun haustið eða í síðasta lagi í byrjun næsta árs. Virkjunarframkvæmdir á fjöllum voru svo gott sem búnar og línulögn að klárast og öllu nauðsynleg raforka tiltæk á settum tíma. Meðalstór ljóskul sendiferðabifreið ók á hinu vegarhelmingnum og mættust bifreiðarnar nokkur metur frá gjaldskýlunni. Bifreiðin var öll skrautlega máluð með blómum og alls konar röndum og hlaðin fram úr stefnulist á kassanum. Nafni Myndskot stóð skrifa stórum stöfum á miðri hlið kassan að fáir veltust í vafa hverju þar væru á ferð. Á eftir henni kom amerísk fólksbifreið sem í voru 5 hárprúði menn. Í framsætinu var þekkt andlit úr íslenskri popmúsík. Sjálfur topparnir annarkvort koma af tónleikum eða fara út til tónleikahald, kannski úr hljóðveri eða guð mátti vita hvað. Myndskoti bara á ferð. Alex fylgdi bifreiðin eftir með augunum. Var það ekki að gefa út sína fyrstu plötu daginn, minnir það? Spurði Höskuldur III blásari og opnaði litla flösku af Coca-Cola og fekk sér vænan sopa. Flöskuna hafði hann fengið í nestið hjá þáttastjórnanda Kanna útvarpsins og svo ein í hópnum sem þáði vinsælegt boð mannsins. Hinn voru ekki kókþyrstir þá stundina. Nei, Höskuldur minn, samkvæmt frétt í blaðinu, hann Sölva, gleymi því ekki, bellitu frá lesturinum og horfði augnablik í spegil ökumanns og mætti augnaráðinu sem þar var og hélt svo áfram. Leggur Myndskot og lokahönd á efni sem ætlað að gefa út á næstunu á jafnvel líka enskri grunn á sama tíma til reynslu. Sagði Bill nýbúinn að lesa stutta frétt sveitina, akkurat hún á kjá og flutti hinum glóðvolga frétt sem vakti sér áhuga, enda stórt nafn í bransanum. Það verður gaman að fylgjast með hvernig samrunnin hefur tekist. Ekki vantar að valinn maður sé í hverju rúmi og feikna tónlistamenn allir saman, en ekki endilega ávísun og tónlistilega merkis atburðu. Dæmi nýtar sanna þetta. Mikla væntinga frægra sem fátt eitt kom út úr. Sagði Salomon og horfði aftur fyrir sig á mann vörubifreiðinu sem ók fast og eftir bifreið strákana og pípureiknum sem stöðuð gekk út annað munnvikið á frekar alvörugefni andliti bifreiðastjóna. Bifreiðin var að fyllast af pípureiknum en samt ekki skrúa niður, fer heldur núna. Enda tóbakið uppurið og kom fram í því að maðurinn fjarlæði pípun úr munni sér og lagði í öskubakkan. Og allur gangur á því, ertu búin að gleyma hljómsveitinni Everything is Possible, sem samansafn úr einum 3 heimsfrægum aflöðum sveitum og plötu þeirra Tröst frá síðastlunu ári. Hún alltént vel heppnuð, sagði Finnur trommari. Já, þeir, gleymdi þeim. Sölvi dró og styrk bílahátalarans og kallaði aftur til hinna. Jæja, strákar, erum að koma í bæinn, skal nú funda eða bíða með hann til morguns. Hvað segja menn? Zodiacinn hægði ferðinu og bifreiðastöðnum gaf stefnuljós til vinstri og ók yfir götuna og inn á malarveginn handan Keflavíkur vegarins. Holóttu vegur tók við af steinsteypunni sem skók bílinn og hristi. Stóra vörubifurinn ók hjá og leit bílstjórinn á trilluna sem hafði verið á undan voldugum aflmiklum risanum. Alla þessa leið og ekki hægar en hann sjálfur vildi og engi leið að taka fram úr sökum umferðarinnar á móti. Ég til í funn, sagði Finnur og gerði trommusólo með lófanum og læri sér svo small í. Ekki með þau vinnur, Bill klappaði sessunaut sínum umhyggjusamlega á öxlina. Úr því að fundur ákveðin, þá stoppum við fyrir utan frystihúsið og kíkjum stundakort við, sagði Sölvi og ók bifreiðin upp á hæðina og svo niður hinum megin og tók stefnuna á æfingahúsnaði þar skammt frá. Bryggjan blasti við örlítið til hliðar, hinum megin víkurinnar sem bærinn var við og voru skip og bátar við festa og einn togari að landa.
Vörubíll Davíðs föður Salómons var hugsanlega undir krananum og tók við fiskinum úr tróginu sem híft var upp úr lestinni. Fjarlægðin var of mikil til að fá dæmt með nákvæmni tegund vörubifreiðarinnar. Bifreið strákanna renndi upp að byggingunni. Þar var allt hljótt og stillt og fátt á ferli nema nokkri flögrandi smáfuglar og lítill hrafnahópur sem sat á þakinu og léti sér heyra með reglulegu millibili og hóf sig krunkandi til flugs, óánægður með truflunina frá planinu. Rökkri færðist yfir og ljós kviknuðu á ljósastörum og í heimahúsum sem á annað borð einhver var heima í. Bifreið stöðvaðist við húsið norðanvert og stirði menn í liðum stigu út og teygðu úr sér á malarplaninu. Hurðin inn í kjallaraherbyggi blasti við. Hún slapp við málu, enda talið óþarfi. Glært, sterkt lakið lét hvergi á sjá og varði efnismikla hurðina enn gegn eyðingarafli veðurs og vinda. Salómon lauk upp út í hurðinni útsteig málningarlykt. Nýmálaður, upplýstur gangur blasti við og ekki lengur, dimmur, draugalegur og reikugur. Allt þrifalegt og fínt eftir tiltektina daginn. Hurðirnar inn í herbyggin voru vandlega lokaðar en ekki galopnar eins og áður. Gangurinn sá Arna hafði aðeins verið brúkaður til að komast inn í endaherbyggið og gengi hratt eftir honum til að losna þaðan sem fyrst. Nú horfði máli betur við. Ein herbyggishurðana fekk mála á sig málverk eftir Salómon. Myndi var í grunninn blóm, hárlöppi á höfði, ennisband og sólglerugu. Hljóðfæri og alls konar krúsindúllur hafði hann með til skrauts og uppfyllingar. Allt tengt saman á eins listamannlegan hátt og hægt var með við getu og kunnáttu þess sem málaði. Myndi bar sitt ágæti og sagði við eigandan með æfingunum mætti gera betur. Þetta samanlagt gerði umhverfi gangsins hlýlegt og vistlegra. Smávægilega breytinga hér og þar gaf lífinu lit og mennina ánæðri sem á eiganda byggingarinnar sem hann var veifið kíkti á strákana og sníkti sér kaffitár. Opna herbyggisjörðin opinberaði magnara, hljóðfæri á gólfinu og söngkerfi og borði sem Bill hafði yfirins og með, allt eins og við var skilið og beið þess eins að vera ræst og þanið hátt og snjallt. Jæja piltar, þá eru við kominir að funda stað. Bill, fáðu mér blaðið og lítum á auglýsinguna. Finnur réttið fram hönd og beið. Blaðið, já, ég ekki með það. Strákar, eru þið með snepilinn? Bill var vandræðalegu og horfði afsangandi á Sölva sem setti í brýrnar. Ég stekk út í bíl, það hlýtur að vera í sætinu. Og var þar með rokin og dyr orðið ljóst að enginn hinna hafði lesefnið undir höndum. Kom svo að vörmu spori brosandi út á eyru með blaðið og eftirfarandi orð. Úff, maður, hér skal hurðnar í hælum. Nebillin lá fyrir utan bílinn og vindinu búin að fletta honum í sundur án þess þó að feikja blaðsöðum burt, held ég. Bill fletti snögt í gegnum vindskeki blaði til að fullversa og rétti svo Finni. Hérna er auglýsingin. Hver stefnum við? Hrópaði hann. Til stjarnanna. Erum við tilbúinir í alla vinnu sem þarf? Já, það erum við, var svarað samstillt kór. Gott, þá getum við haldið áfram. Fundurinn hófst og allt markvætt skráði í skrifblokkina til varðveislu og geymslu í læsta skápnum í herberginu ætluðum hljómsveitinni. Reiknað var með að lag Alex, hrafnatemjarinn, yrði framlag þeirra í keppnina og öðrum lögum gefur möguleiki, bærust þau í tæka tíð. Að fá fleiri lög væri gott og bara betra. Þá verði hún meira að móða, en það kæmi í ljós. 3 í hópnum gældu við í lagasmíðar og keppninga hugsanlega orðið þeim hvatning til að stíga skref. Sjálfur sagðist Alex vera með hugmynd að smíði sem enn væri á vinnslustigi. Áður en þeir yfirgáfu bygginguna var stillt upp og talið í og hrafnatemmiðin sungin og skoðaður og unni meira með. Sóni segubandstæki var við hlið söngkerfisins og stillt á upptöku, eins og oftast áður,
en ekki lengur í gegnum hljóðnema, heldur snúru úr sjálfu kerfinu sem við nánari skoðun uppgötast að byði slíka tengi möguleika. Tengingin jó gæði upptökunar nokkuð og gerði ásættanlega. Trommur, bassi, gítarar, hljómborð og trompettar léku í samstarfi hvort við annað. Lagið gerbreyttist með hinum hljóðfærunum og sagði við þá áhugavert. Fljótlega eftir að hljóðin bárust út glugga herbergisins kom kötturinn og settist á sinn stað fyrir utan gluggan. Hvaðan Kissa kom vissi enginn núna frekar en áður. En þarna var hún og stóð í sínu venjubundna feldþótti undir hljómfalli tau í mókveski. Hrafnaparið var hvergi sjáanlegt og óviss hvort Kissa og stóru fugla fari beint saman í ríki náttúrunnar. Hvað leyndist upp á þakinu var ómögulegt að geta sér neitt til þarna niður í kjallaranum. Æft var fyrir keppnina og hrafnatemmirinn valinn sem besta framlag sveitarinnar. Tölög bárust og voru útsett og æfð og velt vöngum yfir og alla kanta eins og gengur. Annað lagana var eftir Alex en hitt frumraun Gauja Stígs blásarann með 2. Þessi 3 lög voru lögð fram eftir talsverða vinnu. Atkvæðin féllu hrafnatemmiranum í vil eins og við var búist. Apríl leið og maí rann upp. Upptaka með tau í mókviski fór á snældu og sent á uppgefið heimilisfang. Nokkru línu voru með á sérblaði hljómsveitina, meðlimi hennar og hvers konar efni hún flytti. Lag Alex hafði tekið töluverðum breytingum frá því þeir léku það glóðvolt í bílnum orðum 6 mínútur langt. Reglur keppninar í aðal bíóhúsinu kváðu á að 7 efstu lögin yrði flutt á sviði fyrir áhorfendur í sal og sigurvegarar kvöldsins léku sigurlagið í lokin og tækju aukaritist aukalag að eigin vali og mátti ráða tímalengd gestalagsins. Gert var ráð fyrir að stundinni lyki klukkan 22. Þess voru að getið í framhjáhlaupið að gestalagið væri eftir meðlimi hljómsveitarinnar. Enn var gengið til atkvæða og var fyrsta lag Tau í mókveski fyrir valinu sem gestalag. Allt var klárt og keppt til sigurs. 3. maí bar svo bréf Lúu heima á Alex. Nefndin hefði hlustað á framlag hljómsveitarinnar og vildi að þeir kæmu og tækju þátt. Hverjar hinar 6 hljómsveitirnar væru kom ekki fram en myndi skýrast þann 20. Þeir höfðu svolítinn tíma til æfinga og endanlegs frágangs efnisins og nægðu að hafa allt sitt á hreinu keppnisdaginn. 20. maí rann upp bjartur og fagur. Keppnin bauð ágætan búnað sem menn máttu nota og einnig trommusett og 2 borða Hammond orgel, toppinn í orgel fjölskyldunni. Menn þurftu einvörðung að koma með gítara, trompeta og fyrirferðarminni hljóðfæri. Sölvi vildi hafa orgelið sitt með sem hann þekkti eins og eigin fingur. Þetta kostaði þó sendibíl. Úr því að sendibílurinn kom skuttluðu hinu sínu dóti í hana. Bill hafði farið þess á leit við keppnishaldara að fá að stýra tökkum á meðan Tau í mókveski flytti sitt framlag og var fallist á það. Og þarna blasti aðal bíóhúsu við hárreist og tignarlegt. Menn og bifreiðar stóðu við hliðhurð bíóhússins og báru mennirnir tæki og tól inn. Spenningurinn í hámarki, 10. kafli. Sjódjakinn ók í stæði gegn aðal bíóhúsinu og stöðvaðist. Sölvi sneri kveikju lyklinum. Hrein umhverfisljóð í sínum margbreytileika en vanafasta og vel þekkta eyrum fólks tóku yfir. Umferðar niður lá í loftinu og inn á milli fuglasöngur og hróp og köll ungviðs að æslast í garði skammt frá með sínum eldruðu heitu andlitu stráka og stelpna sem góndu yfir grindverk að háa húsinu handan götuna. Blístarandi hjólreiðamaður hjólaði meðfram ökutækinu og gaf sér tíma til að bjóða ökumanni góðan daginn, augnablikki á meðan hjól og opin hliðara og voru ennþá hvort gengt öðru. Sölvi tók undir kveðjun og stakk upp í sig amerískri tíkigúmisplötu og byrjaði sitt tíkigúmisjórtur að hætti íslenskra kúa.
Opna hliðaróan jók áhrif hljóða umhverfisins að mennirnir vildu þegja og bara hlusta og viðhalda friðnum og velíðanni sem hertók alla inni og eiga stundinni fyrir sig. Mikið húsið handan götunar á margra fermetra grunnfletu útlítandi samkvæmt teikningu arkitektsins og hönnuð á nýstárlegum stíl hafði margan merkisatburðin hýst, hvort sem var í kvikmyndum eða annars konar uppákomu fólks. Á vissan átt var byggingastíllinn óvenjulegur eins og sjá mátti á lögum þaksins sem var bogalaga en kom ekki saman eftir með klassísku A-lagi eins og flest þök íslenskra húsa. Húsin í kring báru flest sín A-þök, misjafnlega brött. Mörg þakana þyldu yfirferð með málningapensli, vættum rauðri eða grænni málningu. Ekki var laust að sömu strákana glímdu við kvíða og sveiðskrekk sem koma af reynsluleysi frammi fyrir áhorfenda skara og hugsunina að standa andspænis skrúa sem fylgdist athugull og dæmandi með. Ég blandi gagnrýna dómnefnds með ofurvald á staðnum. Næsta sem sumir meðlimir hljómsveitarinnar höfðu reynt frammi fyrir áhorfendahóp voru tónlistaratrið á skólaballi, þó bara krakkar sem tónmenntakennari skólans sá í hæfileika og hvatti áfram og hafði sitt fram. Þetta voru þeir Salomon, Finnur trommari og Höskuldur, þriðji blásari, sem sóttu sama skóla á grunnskóla áranum. Aðri meðlimi voru reynsluminni frammi fyrir hópi hlustanda og horfandi fólk. En þeir myndu plumma sig. Styrkur fylgi eigin vissu hæfileika og getu eftir allar stífu æfingarnar fyrir þetta tiltekna verk heima í aflaða á gamla frystihúsinu. Hér komi ljós mikilvægi góðs undirbúnings. Skráin sem læsti skápurinn í æfingaherbygginu geymdi sagði þeim að uppákomin í hljóðveri Kanaútvarpsins væri fyrsta opinbera uppákoma Taugi Mókviski. En hún var auka og án neins undirbúnings og óvænt og allt sem þar gerðist leikið að fingur fram. Öndverti atburðin í aðalbíóhúsinu í kvöld þar sem hvert grip var æft og allt til enda tóns. Í huga strákana var keppnin sem arna fyrsta opinbera framkoma sveitarinnar. Þyrluljóðu var með á bandi og spilað af samskonar segulbandstæki og þeir fenguðu hernum. Þessar og fleiri upplýsingar aflaði Bill sér símleiðis hjá keppnishöldurum áður en þeir lögðu í hann. Með tækinu gæfist færi á að skuttla hljóðunu fram og tilbaka í víðum salnum og í takt við tóna og ákvörðun bandsins til að ná sem mestri fegur fram. Gæðin og fegurðina snerist málið í grunninn. Menn gengu inn hliðarhurð bíósins berandi inn litla og stóra hluti. Svolítill ís og þys og bara upp nokkra tröppur að fara til að komast upp á sviðið og betri aðferð við burðin heldur hann að notast við aðaldirnar og burðast með græjurnar eftir ganginum og inn í salin og þar upp 12 tröppur og arka endilangan ganga milli hægri og vinstri sætaráðana áður en komist var þangað sem tækin áttu að vera. Engin spurning var hliðarhurðina, hún breytti öllu. Þaðan sem Zodiacinn lá var gott útsinni þangað yfir og hægt að fylgjast með öllu sem fram fór án þess að hreyfa neitt nema höfuðið. Eina sem meðlimi Taugi Mókviski vissu svona keppni var af afspurn og fróðleik sem þeir fundi í blöðum og fréttatímaritum sem tjáðu sig slík mál og mest erlend blöð. Allt ríkti roðinu og svaraði fáum spurningum manna sem vildu vita meira. Hljómsveitarkeppni voru sannarsagna fátíðan. Í kvöld færi þó einslík fram og með nokkrum þáttakendum sem valdir voru úr hópi umsækjanda. Sigursæti gaf sigurliðinni peninga upphæð og veglega viðurkenningaskjöld og bikar sem enn var ekki búið að opinbera hvernig liti út. Allir vildu vitaskuld fá skjöldin og verðluna bikarinn með sér heim og krónurnar fyrir bandið var nægilega marga til að borga hljóðvöð og plötu útgáfu sem ekki var ókeypis. Bifreiðin við dyrnar og frá og hinn fyrir aftan kom sér fyrir við hurðaropið, burðurinn í húsið hélt áfram. Ungur maður með gítar í hendi og veglega harmonikku á bakinu gekk inn og smeygði sér fram fyrir burðamenn með stóra hátalara á milli sín og hvarfinn í bygginguna. Hann var klæddur dökkblárri hnausþykkri sjórapeysu með rúlukraga
og gallabuxum og hafði derhúfu á höfði og samskonar húfu og sjómenn oft nota. Göngulagi var rösklegt og andliti glaðilegt. Sendibifurinn lét bíða eftir sér. Salomon undraðist höfin og leit niður jöfnu millibili og armbandshús sitt, eins og það flýtti fyrir. Getur verið að bílstjóri rati ekki í aðalbíóhúsið? Spurði hann. Öllum minni fannst það frekar ólíkleg skýring. Töfin hlyti að liggja annar staðar. Voru bíastöðarnir enda ekki svo margir og þeir sem voru lengi búnir að vera á sama stað. Flutningu bíastöða voru óalgengur. Málið skýrðist til sendibifurinn sást beygja inn götuna til bíósið. Bifreiðarstjórinn var ekki lengur einn, heldur satt við hlið hans maður. Ástæða tafarinnar var umferðarhnútur sem árekstur olli og lögreglan stöðvaði umferðina á meðan sjúkrabíll athafnaði sig og flutti 2 slasaða menn á brott. Hve alvarlega mennirnir voru meiddir var ekki vitað. Högg árekstursins var talsvert og skemmdust báðir bílarnir og talið annar væri alónýtur. Hjólbarði annars bílsins hafði sprungið og misti ökumaðurinn stjórn á farartækinu sem við það færðist yfir á hinn vegar helminginn og hafnaði beint framan á bifreiðinni úr gagnstæðri átt. Í blaðinu daginn eftir kom fram að bifreiðarstjóri ökutækisins sem olli árekstrinum hafi handleggsbrotnað og hinn lotið lítilsháttar skurfu á höfði. Betur fór en í fyrstu leit út fyrir og guðstakkar verð. Sendibílstjórinn, ungum maður með ekki minna hár heldur en hinnir og velinn í tíðarandunum, hafði á leiðin hitt gamlan kunningi og skipsfélaga sem nýkomu var á sjónum og tekið hann upp í til að fá sjófréttir og flytja í staðinn sendibílafréttir. Þetta skýrði veru mannsins í farþegarsætinu sem ansatt sama tíðaranda var broddakleiftur með vart stingandi strá á hausnum. Líkt og lubbarnir og gárungarnir sögðu þá broddakleiftu og bættu við að hættulegt gæti verið að leggja hönd og höfuð slíkara manna vegna broddana sem auðveldlega stingjust upp í höndina og svo geti gróðið öllu saman, bætti þeir hlæjandi við. Sumarið 1967 hefðu mennirnir róið á sama bát og aflað vel, enda síldum allan sjó og vaðandi á köflum. Og þá var sko fjör í tuskunum og lífi í bæjunum. Eftir sumarvertíðina fór hinn í land og sótti stöðvarleyfi og keypti sér sendibifreið fyrir hýruna og akstur sendibifreiðar. Síldarsjómaðurinn í framsætinu var heppnari en margur kollegi hans sem síðastliðu sumar fóru í síldarleit á bát sínum en kom tómur tilbaka 2 mánuðum síðan með trygginguna eina í kaup. Og hver vill vera í skipsrúmi með bara trygginguna? Með þennan sannleika blasandi við sér gekk hann til skipstjórans og sagði upp og hóf í framhaldinu að grennslast fyrir önnur pláss og rakst óvænt á 70 tonna bát sem í sama mund og maðurinn daginn gekk á bryggjunni var að koma á róðri. Þetta var handfærabátur með 10 kollum á og réri mestanpart ársins á handfæri. Eftir spjalli skipstjóran sem stóð á vörubílspalli og tók á móti aflanum úr lestinni kom í ljós að honum vantaði vannan sjómann og réði mannin á staðnum með þeim skilyrðum hann færi með þeim í næsta róður sem yrði fljótlega að löndu lokinni. Maður gekk að þessu. Bátsherrar höfðu verið einu færri í túrnum vegna eins sem lét ekki sjá sig og var á því að talið var. Með komu mannsins voru öll skörð fyllt. Á settum tíma hélt báturinn svo á höfn með þann broddakleifta með sér sem áður hafði verslað sér snúna handfara rúllu í veðurfaraversluninni rétt ofan við bryggjuna. Maðurinn viðurkenndi fyrir sendibílastjórunum að veiðarnar væru mesta puð og biði mönnum mikla og langa törn í einu en samt ágæti starf. Var báturinn enda undir stjórn eins fengsalasta handfaraskipstjóra landsins, eins og nú horfði með blessaða síldina og afkomu síldarsjómannsins var maðurinn lánsamur. Samkvæmt áliti fiskifræðinga geti svo farið að allar síldveiðar við landið eru stöðvaðar tímabundið. Nú stundir horfði útgerðar og síldarbátan meira til fjarlægra miða. Norðursjóveiðar voru enn ekki hafnar af Íslendingum en þar gafst möguleiki sem menn vildu ekki gefa upp á bátinn og horfðu meira til. Útgerðir hugsuðu sér til hreyfings í Norðursjónum í sumar og voru byrjaðar að undirbúa skip sín sem myndu þá landa á dönsku mörkuðum og þýskum. Nokkrir af síldarbátunum voru að gera sig klára til að veiða við Færeyjar
og að salta síldina sjálfur borð í tunnur. Að minnsta kosti einn, 2 dekka báturinn, var lagður í hann á færesk mið. Nú var sendibifriðin komin og mönnum ekki lengur til setunar boðið. Strákarnir stigu út úr bifriðinu og bentu bílstjórnum á að leggja sem næst hliðar hurðinni og færa sig upp að hurðinni undir eins og hinn líki sér af. Á meðan skrippu þeir inn og spurðust fyrir hvert hljóðfærin færu og hvar í rauðinu þeir væru. Skömmu síðar ók bifriðin frá og sendibílstjórinn færði sig. Engin fleiri bílar kom að, þeir voru síðastir í röðinni. Frekar dimmt var inni og engu líkar en að menn vildu spara ljósin. Ástæðan var reyndar önnur og fólst í birtu mismununum, úti og inni, en ekki því að öll ljós í lofti og veggjum væri ekki kveikt. Töluvert af fólki var í húsinu og margt að gerast á mörgum stöðum í salnum. Sumir á kafi í tengingum og tillingum tækja, aðrir sinntu öðrum verkefnum. Af nógu var að taka á handauki fjölmörg og tími fram að keppninni ætti áfram. Magnarar og hátalar fengu sína staði á sviði samkvæmt skipulagi mótshaldara og allt tengt. Hljóðnema fengu sitt sæti í söngkerfinu sem staðsett var upp á borði í miðjum sal. Hljóðnemum og statíum var komið fyrir á sviðinu og gerði klári til notkunar. Hægt var að fjölga þeim og fækka ef þess gerði störf. Ljóst var hversu fjölmenn í Mókiski voru og allir syngju þyrftu að útvega 2 hljóðnema til viðbótar sem tókst eftir talsverða hringinga og fannst á hljómsveit sem gat séð að 2 með statíum til næsta dags. Gaui Stígs, annar blásari, spurðist fyrir hver færi fyrir og var bent á ungan, grannan og hávaxinn mann með kolsvart hár sem náði honum niður á axlin. Maður var klæddur köflóttur í vinnuskyrtu, fráneftur í hálsinn og lagði skyrtan niður eftir honum og höldi eftirhluta dökkbrúnna flauelsbuxna. Hann var klæddur uppháum, hælahófum skóm og í hróka samræðum við hann sem skömmu áður gekk inn með gítar og harmoniku. Gaui Stígs fór til þeirra og kynnti sig ásamt að bera upp erindið. Hávaxni maðurinn brosti og tók í hönd hins og kynnti sig líka. Sæll og blessaður, Hans Alfreð hér og gaman að þið skyldu senda inn umsókn. Þér að segja var efnið sem við heyrðum á kassettunu gott og segi margt stefnu ykkur áherslur í músíkinni. Öðru vil ég bæta við, sem þú hefur hjá þér, að sigurvegari keppninnar mun standa til boða að hita upp fyrir til litlu lamp, gefið því allt í þetta í kvöld. Sögðu hinum strákanum í bandinu frá þessu, en í guðana bænum hafið þetta samt bara fyrir ykkur í kvöld, áður en keppni formlega hefst, verður þetta kortið kynnt og skemmtilegra ef við gerum það sjálf og komið salnum og öðrum keppendum skemmtilega óvart. Sagði svo svartarði og hnippti kímin í mannin. Smá blik kom í augu Gauja við fréttirnar. Þær sannarsagna komu honum á óvart. Hann vissi komið til litlu lamp til landsins en ekki að sigurvegari þessara keppni yrði uppbytunarband fyrir svo fræga kalla. Einhver myndi nú kalla það að fá heiðurssætið. Gaui Stígs sneri sér að hinum manninum sem bara stóð þarna án þess að láta neitt í ljós. Maðurinn kynnti sig og sagðist heita Alfreð Elías, ættaðan utan á landi. Sjómaður í húð og hár með brennandi löngu til að lifa á og af eigin lögum og textum sem orðnir væru allnokkur í gegnum árin en einvörðungu fluttir í eigin hóp og borð fyrir strákana. Fram kom að maðurinn tæki ekki beina þátt í keppninni en að kunnískap hefði umsjónarmenn boðið sér að leika 2 lög eftir sig sjálfan í upphafi og áður en sjálf keppnin hæfist og hugsanlega líka eftir keppnina á biðtæminum eða 3 eftir sætin yrðu valin og úrslitin gerð kunn. Sem auðvitað sjálfsagt að verða við, sagði hann og teygði sig í harmonikuna sem lá á gólfinu við fætur hans og spennti á sig. Ljúfir og fagri tónar nikkunar heyrðust og ómuði í kringu þá og ljóst að hér færi maður með hæfileika í tónlist. Restina í Mókiski kom að og gekk inn í hljómfara nikkutónana og fekk leiðsögn hvar þeir gætu geymt hljóðfærin sín og hvert orgelið hann Sölva færi og var bent á upphækkununa á sviðinu hægra megin og tengdist lausu snúrinu sem þar lægi og önnur hljóðfæri væri ætlaður staðu baksvið
á bak við tjöldin beint fyrir aftan orgelið á meðan þau væri ekki í notkun. Hvernig þeir að öðru leyti röðuðust hér upp á sviðinu yrðu þeir að útkljá sín á milli og gætu þá miða við staðsetningu orgelsins. Hammondin sem til staða var stóð vinstra megin við miðju og var á trommusetti þar á milli og nær upphækkuninni sem orgel sjálfa færi á. Ágætt pláss var fyrir blásarana sitt hvoru megin við orgelið upp á pallinum, hini staðu fyrir framann. Möguleikarnir voru ekki margir og menn eru ásáttur að svona kæmi uppstillingin þokkalega út, séð úr sal. Þegar all á ljóst fyrir og í ljós komið að Taugi Mókveski yrði fjórðu í röðinni var farið í að bera dótið inn. Verkið gekk hratt og vel. Bifreiðin ók frá dyrunum og hvarf út í umferðina en frá því gengið áður að hún kæmi aftur eftir keppni og flytti hljóðfærin tilbaka. Mögulegt var að sendibílastjórinn og vinur hans sjómaðurinn yrðu á staðnum og hlustu á tóna hljómsveitakeppninnar. Það bara kæmi í ljós og færi eftir stöðu mála á stöðinni. Gaui Stígs sagði hinum frá orðum keppnishaldara Til litla lamb. Orðsettingin gerði þó áhugasama. Til litla lamb var einn allra vinsælasta hljómsveit veraldar í dag og búnar að gefa út að minnsta kosti 2 plötur sem fóru sigurförum og rifnar út til plötuverslunum og seldust í milljónavís. Keppnin hafði verið allur auglýst. Mótshaldarar vonust eftir góðri mætingu og að dæmi gengi fjárhagslega upp. Fréttastofu Ríkisútvarpsins mætti á dögunum og tók stutt viðtal við umsjónarmann. Fréttin barst í fréttatíma gærkvöldsins og var gerð ágætt skil. Verðlaunaféð var framlag áhugasamra fyrirtæki. Sum fyrirtæki vildu ekki taka þátt og sögðust ekki styðja iðjuleysingja. Þeir voru fólkið sem áleit tónlistariðkun ekki vinnu heldur skýrt merki undanskot þeirra sem vildu ekki vinna. Frá slíkum var enga aðstoð að hafa. Einstaka maður kvaddi með þeim orðum að þessu liði væri nær að láta klippa sig heldur hann að ganga göturnar með hár niður mitt bak og hendur í vöss. Aðgerðalaust og glottandi og gerandi fátt nema glamra á gítar og raula lög sem var ekki einu sinni lög, heldur bara ólög. Já, sumir þessara heiðursmanna sem haftarsambandið voru ekki mjög glaðir vegna beiðni keppnishaldara og sögðu sína skoðun og hann hefur alveg umbúðalausa. En þó voru styrkveitarnir nú margir til að hægt væri að greiða sigurvegurum vegleg verðlaun. Psst, ekki af allir trúa öllu sem gert bara milli mín og þín. Hljóðpröfur voru gerðar og Taugi Mókveski stilti sér upp með sitt og tónarnir fylltu húsið enda á milli. Ljósmyndir frá Dagblaði var á staðnum og sáust blossar flassins og meðan piltarnir stiltu gítarana og komið sér fyrir. Bill var fyrir framan sviðið á meðan á hinu stóð og stilti mönnum upp og reyndi í fljótetum að fá augu fyrir samsetningu hópsins. Blásari númer 1 vinstra megin, blásari númer 2 og 3 saman hægra megin við Sölva. Ekki alveg svona þétt, já svona frábært. Salomon og Alex fyrir miðju, örlítið framastrákar, stopp. Bassin vinstra megin við Finn trommara. Aðeins nær honum, flottstrákar. Eru menn sammála? Bill stóð upp og benti til hægri og vinstri og hinn í hlítu. Engir hreyðu andmælum og staðsetning komin. Smá hrókeringar á mannskapnum áður en verkið gekk upp. Stundum gott að vera fljótur og hugsa og hafa auga fyrir hlutunum. Allir fengu sinn stað á sviðinu sem þótti betra. Hljómburður í húsinu var ágætur. Bill gekk, hljóp öllu heldur, yfir til tæknimanna og fekk snögga leiðsögnum lendur Walters söngkerfisins sem í grunninn hafði áþekka uppbyggingu og græjan sem þeir notuðust við í æfingahúsnæðinu. Segulbandstæki var þrætt og þráðunni stiltur af. 2 segulbandstæki voru á staðnum og var annað tæki þeim ætlað. Örstutt auka æfing til að prófa upphafið á verkinu sem hafði fengið nýtt nafn og hét nú Líf og lausn. Og yrði gestalag færi sigurlaunin til þeirra. Æfingi var mikilvæg vegna auka hljóðsins sem ennuðingu var hægt að kalla fram með hjálp segulbandsins. Og mikið rétt, allt smalt saman og tónarnir voru sem næst himneskir.
menn í salnum voru stórhrifnir. Aðrir keppendur stigu á sviðið og hljóðbrúður héldu áfram og allt skráð á pappir af hljóðmönnum til auðvelda eftirleikin og eftir. Taugi mókviski yfirgaf bíóið. Strákarnir eytu tímanum með akstur og götum borgarinnar. Á bryggjunu var verið að landa upp úr 3 togurum. Þarna voru einnig síldarbáta með næturnar á borð og tilbúnir í síldarleið djúpt norður á landinu. Flestir bátana voru mannlausir nema einn sem mannskapurinn var borð í og lauk við að setja nótinu borð og var kannski á leið í norðurstjóðan. Sendibíll með kost og gað og færði mannskapurinn sér þangað nótin komst borð. Tíminn leið. 5:30 leyti komu þeir aftur í aðal bíóhúsið og hittu aðra keppendur. Maðurinn með gítarinn sátt á fremsta bekk þar sem sætaðuröðin hægra megin var. Harmonikkan og gítarinn voru á sviðinu og staðsett við hlið hljóðnema sem honum var ætlaður. Verið var að opna húsið fyrir gestum og fyrstu gestirnir að komast fyrir í salnum. Kliðurinn inni jókst eftir því sem gestunum fjölgaði og ljóst að margt yrðu mann í kvöld og máski húsfyllir. Fríða, móðir Salómons og Davíð faðir hans komu upp tröppurnar af ganginum frammi og gengu yfir slétta kaflan sem viðtók og niður tröppurnar þar sem öll sætin voru í röðum fram eftir bíógólfinu. Þau fundu sína sætaröð vinstra megin. Áður en þau færðu sig yfir í númerað sætið, það bílinn sætaröðinni miðri, litu þau yfir salinn og ég leit að syni sínum. Breitt bros færðist yfir andlits Fríðu augu Salómons og hennar mættust. Ef Fríða var sest, dró hún upp lítinn spegil úr veski sínu og skoðaði andlits sitt. Davíð stekk hendi í innan á vasa jakkans og tók upp hárgreiðu og rendi í gegnum nýklippt hár sitt og stakk aftur á sama stað. Bæði voru í sínu fínasta pússi. Þau höfðu tekið skyndi ákvörðun og ákveðið að mæta og fylgjast með hvernig afkvæminu gengi og hljómsveitinni. Úr hátölurum bíósins heyrðust nýlegir íslenski tónar í sama anda og samfélagi var fullt af. Ákveðin stíll gilti. Staður keppnis aðila og stjórnenda var fremsti bekkur hægra megin og nægði þessi röð undir allan hópinn. Önnur sæti í húsinu voru ætlað fólki sem keypti sér miða og vildi vera með í herlegheitunum í kvöld. Og stóra stundin rann upp. Dregið var niður í hljónlistin og dökkarði ungi maðurinn með axlarsíða hárið stóð á fætur og gekk upp á sviðið. Halló! Maðurinn pikkaði létt í hljóðnemann. Gott, núna heyrist í mér, gott. Ég, fyrir hönd þessara keppni, vil fá að bjóða keppendur og gesti velkomna og gleður þá okkur mikið að sjá hversu margir sáu sig fært að koma. Ekki vantar mikið upp á að húsfyllir sé. Í kvöld veljum við í 3 efstu sætin og eru vegleg peningaverðlun í boði fyrir sigurvegarann og þögn. Menn í salnum liti hverju aðra. Hvað nú? Bilaði hljóðneminn. Maðurinn hélt áfram. Rúsínan í pilsuöndanum fyrir sigurvegara kvöldsins er honum býst tækifæri til að verða uppbyggðunarsveit fyrir þetta litlu lamb sem spila í höllinni í júlí í sumar. Kliður fór salinn og klapp. Maður bandaði hendi til merkis þögn. Áður en fyrstu keppinur stíga á stokkinn ætlar hann Alfreð Elías, íslensku sjómaður, að flytja okkur 2 laga sinna og hita okkur eilítið upp. Gerðu svo vel, Alfreð Elías, sagði reiðmaður. Maðurinn gekk upp á sviðið undir dynjandi lófaklappi og tók fram kassagítarinn og sagði: Söngurinn sem ég ætla að flytja ykkur er mann sem stundum fer upp á kassa í bæinum á landsbyggðinni og heldur ræður og hljómar svona. Lagið byrjaði og hreif fólki með sér. Þá skipti hann hljóðfæri og spennti nikkuna á sig. Næsta lag er líka eftir mig. Kútter undir seglum þöndum. Nikkan fyllti salinn tónum sínum. Mikil spilagleði og innlaufun einkenndi hljóðfæraleik Alfreds. Fólki tók vel undir í klappinu. Kynninni steig fram og kynnti fyrsta keppanda. Taugi mókviski komu með hrafnatemmira sinn. Bill sat við takkaborðið. Þeir voru 4. í röðinni.
Allar 7 hljómsveitirnar skiluðu sínu. Á meðan talning fór fram kom sjómaðurinn aftur fram og lék nokkur laga sinna sem flest voru mönnum ókunn en greinilega hæfileikar á ferð og auðvelt að hrífast með af einlægum flutningnum og laglegum laglinum og stundum fyndnum söngtekstum. Kynnir kom nú fram með blað í hendi til að opinbera úrslitin. 3. sæti kom. Salurinn klappaði og 4 ungi menn risu úr sætum sínum og hneigðu sig. Svo annað sæti með sömu áhrifum. 1. sæti var eftir og enn ekki orðið ljóst hver hreppti hnossið. Spenningurinn óx í salnum og var óbærilegur í röðum keppenda sem orðið yðuðu í sætum sínum. Enn komu 5 hljómsveitir til greina. Trommarinn sem síðastur lék satt með kjöðana að beiðni Kynnis sem nú tók sér hvíld og gekk með frá sviðinu hægum skrefum og hugsandi. Ekkert að flýta sér. Trommurnar undirstrikuðu stemminguna. Maðurinn gekk rólegur skrefum tilbaka og stöðvaðist við hljóðnemað. Hófnast blaði og loft, leit fram í salinn og svo á línurnar og sigurvegari kvöldsins, trommurnar hækkuðu og urðu ærandi og lokum yfirtóku þær allt annað. Tau í mókviski. Bjóðum þá velkomna upp á svið til að veita skildinum, verðlaunabikarnum og verðlaunafénu móttöku og taka fyrir okkur sigurlagið og enda á gestalaginu eins og dagskráin hljóðar upp á. Fríða og Davíð röddust fram til að faðma drenginn sinn að sér og óska til hamingju með stórkostlegan árangu og rétt náðu til þeirra áður en piltarnir stigu fram. Þeir vitanlega voru ofsaglaðir og stökk Bill og fætur þar sem hann satt hjá tækjaliðinu og baði út öllum skönkum í geðshræringu og gleði. Fólki stóð allt á fætur og var engu líkara en að það ekki ætla að rifna af húsinu. Slík voru fagnaðarleitin og ljóst að menn voru með á nótunum og sammála vali dómnefndar. Eftir nokkur orð tók hver sér stöðu og sigurlagið var flutt sem á líf og laust í sinni 12 mínútna lengd og öllu sínu veldi. Hrein snild, salurinn vildi klappa þú upp og heyra meira. Ekki slíkt var í boði tímans vegna. Salnum var að skila fyrir miðnætti og tíminn þegar orðin knappur. Fréttamaður frá Ríkissjónvarpinu var mættur ásamt kvikmyndatökumanni til að spjalla við sigurvegarana og fekk leyfi þeirra til að leika brot úr sigurlaginu í fréttatíma keppnina og myndi hún birtast á næstu dögum. Myndatökumaður náði nokkru myndskotum að sigurlaginu. Allt gerðist á eldingahraða og ljóst aftur stóð Tau í mókviski á tímamótum og enn urðu menn að funda og ákveða næstu skref. Og svo var öllu lokið. Salurinn tæmdist. Sendibílastjórinn var með bíl sinn tilbúin við hliðarhurðina en sá broddaklipti ekki með honum. Hvorugur hafði komið. Sendibílstjórunum hafði boðist túr sem hann vildi ekki sleppa og hinn komin borð í handfarabátinn sem sýndi fulla ferð á miðin út af Vestfjörðum. Söngur Salómons, 11. kafli. Vorilmur lá í loftinu. Hljóð farfugla og staðfugla einkenndu umhverfið. Stillan bjó hljóðanu sinn farveg og jók áhrifin á meðan manngerðu hljóðin höfðu hægar sig sem líka voru þarna en ágengar og fyrirferðameiri en nú. Allt með eðlilega skýringu. Hana að mannskapurinn var að komast í hvíld og ísinn af hans völdum að verða minni. Hljóðin greindi í sundur spóa frá lóu og hrossagauk frá kvaki andana sem kölluðu sínu kalli yfir umhverfið til að láta vita af sér. Halló, ég líka til. Sumi fuglana flögruðu sátu á steini, voru á bak við þúu eða með löpp og grein. Á kvaki fuglana var munur sem glöggt eira greindi næsta auðveldlega og þekkti með jafni nafni. Áhugasöm, feimin og óframfærin ungmenni stóðu við dyrnar. Þau héldu á blaðsnepnum og litlum stílabókum án þess að hafast frekar að. Ungur maður tók á sér rögg og bað hljómsveitameðlimum að rita nöfni sín. Hinum óx kjarkur við áræðið hins. Strákarnir urðu við ósk fólksins og hættu stundakorn við það sem til stóð og létu þetta hafa forgang.
Snepplarnir og bækurnar gengu á milli. Hlið bílsins var notuð sem skrifborð og hverjum fyrir sig afhenti sitt blað, nú eða bók, sem unga fólki tók við og stakk glatt í vasa sinn. Fólki sem kom voru 10 manneskjur á báðum kynjum. Það fekk þarna skriflega minningu stórkostlega stund í aðalbíóhúsinu. Unga fólki stakk saman nefjum og orðum svo mér hlakka til að heyra plötunum þeirra, bárust þeim með gólinu og fekk það til að líta hvort á annan og kinka hugsandi kolli. Nokkrir höfðu meðferðis myndavélar sem þeir notuðu og tóku myndir af undirskriftinni og taugi mókviski. Allt fyrir myndaalbúmið og minningabankan. Krakkarnir hurfu fyrir húshorn. Blaðamaður frá dagblaðinu Brautinu kom akandi. Hann stöðvaði bifreiðina fyrir aftan sendibílinn. Við honum var blaðaljósmyndari með alvöru græju hangandi framan á sér. Mennirnir stigu báðir út og kynnti blaðamaðurinn sig og sagðist heita Guðmann Eiríksson og óskaði eftir viðtali til að nota í fréttadáknum sem fjallaði tónlist heima og heiman. Strákarnir leyfðu töfinni enn að koma og urðu við beiðni mannsins og fann spjalli viðeigandi með allt sem undan var gengið og tilheyra aðstæðum. Ljósmyndarinn fór þess að leit við þá að þeir stilltu sér augnablik upp á sviðinu með hver sitt hljóðfæri og lékju á þau eins og væri þeir enn á hljómleikunum. Verkið var gellegt og fyrirhafna lítið. Voru enda hljóðfærin ennþá uppstillt á sviðinu. Taugi mókviski kom sér fyrir og gerði allt eins og var. Sveigir og beygir, teknarir blandi hársveiflur og meðan blossarnir kviknuðu og filman nam allt fyrir framan sig. Útkoman á myndunum var eins og væri beina myndatökur að ræða af sjálfum tónleikunum en ekki eftir og gerð uppstilling. Á meðan á þessu gekk satt fréttamaðurinn á fremsta bekk og skrifaði minnisatrið á blað, tengdu viðtalinu og eftir og leit upp á milli og strauk sér hökuna og hélt svo áfram að punkta hjá sér og plana samtalið. Hans Alfreð gekk aðeins myndatökum lauk og átti orðastafi Gauja Stígs og hélt svo áfram verkinu sem var að koma búnaðinum úr húsi ásamt sínum mönnum. Ljóst var að samtalið við blaðamanni gat ekki orðið langt. Tíminn sagði stöðugt, hæ og hó, munið eftir mér, ekki gleyma mér. Blaðamaður, til hamingju strákar með sigurinn. Strákarnir, takk herra minn. Blaðamaður, hvernig er líðaninn? Salomon, maður, hún er einkennileg. Hraðin er slíkur að maður var tilgjur honum. Blaðamaðurinn hló. Blaðamaður, gildir sama ykkur? Spurningunum var beint til hinna. Alex, og ekki segi ég það nú, en rétt er það að hraðin hefur verið nokkur. Hinum má ekki gleyma að við stefnum frá fyrstu tíð að því markið að verða alvöru hljómsveit með alvöru flutning og velgerð verk. Sannast sagna líður mér bærilega takk fyrir. En þú, minn kæri blaðamaður, hvernig líður þér? Hlátur gat við í hópnum. Blaðamaður, hver lengi hefur hljómsveitin verið starfrækt og hvaðan er nafni komið? Salomon, Taugi mókviski hefur verið til nokkurt skeið og var lengst af nafnlaust og sem næsta skref í ferlinu var ákveðið að allir veldu sér nafn í takt við tíðarandann og legðu í sameiginlega pott sem síðan yrði kosið Útkoman var þessi. Blaðamaður, svo þið eru lýðræðissinnar og máski líka pólitískir. Aftur hvað við hlátur. Finnur, enga pólitík hér minn kæri vinnur. Viljurðu pólitík er Taugi mókviski ekki réttur vettvangur. Meðlimir hljómsveitarinn að semja og leika tónlist og er það sem þeir gera best, engin pólitík. Blaðamaður, hvar hafið þið æfingaraðstöðu? Bill, í gömlu húsu og þær í kjallarannum. Salomon, okkur þetta væntum að fá að hafa æfingarsvæði út af fyrir okkur og er því ófúsu til að gefa upp götu nafnið. Salomon greip af hinum orðið og fannst mikilvægt að þetta kæmi fram. Hinir tóku undir álit hann. Samtalið við blaðamannin lauk og tók hann að þeim lofurðum að hitta sig síðar og lefa lesendu brautarinnar, að fá meiri og gleggri fréttir á næstu skrefum vinning Safa-keppninnar sem fór fram úr björtustu vonu keppnishaldara og skilaði eilitlum hagnaði. Ljóst var að aðsóknin greiddi allan kostnað en samt ekki á vísan og róa.
enda svona keppni ekki daglegt brauð og fólk þeim óvant. Sölvi gaf upp símanúmer heima á sér og sagði að maðurinn gæti haft samband við sig hvenær sem væri. Hann sæi að koma skilaboðum til hinna, enda með bifreið bandsins í sinni umsjón og þyrfti hvort eða að sækja þá. Gítarar og búnaður beið eftir þeim á sínum stað og færi ekki fetter en þeir tækju þau höndum og flyttu yfir í sendifélagabílinn fast upp við hliðarhurðina. Verkið tók skamma stund og bara örfáar mínútur. Fátt var eftir að mannskap í húsinu og ljóst að eigendur fengju bíóhúsið á settum tíma. Kostnaðarsamt var að leigja svona sal og sektir ef ekki náðist að skila honum á settum tíma. Þannig hljómaði leigu samningurinn. Sjómaðurinn hafði spennt harmonikun á baki og stóð við dyrnar með kassagítarinn í hendinni. Bifrið heyrist flauta fyrir utan og maðurinn hraðaði sér út. Mótshaldari kom til þeirra og sagðist verða milliliður til litli lamb og hefði sambandi þá nær drægi og bætti við: Ég veit ekki hvernig lagavalið ykkar en ég hversu ríkið þið eruð af eigin tónsmíðum. En ráð vil ég gefa, sem að sé nokkur möguleiki þá hellið ykkur út í laga smíðar og textagerð og æfi ykkur grimm og komið með frumsamið efni og upphitun á tónleikana. Ég fullyrði að slíkt fellur í góðan jarðveg. Fólk vill heyra hvað í mönnum býr og frumsamið efni í dag. Og strákar, munið eitt, þetta ykkar tækifæri. Mótstaldurinn gekk á línunu og hvatti hópinn með þéttu handtaki. Strákarnir gengu út og komu sér fyrir í Zodiacnum, nema Sigurgeir, bassalekarinn, sem síðustur kom og horfði á all sæti bifreiðarinnar skipuð og á gólfið. Nei takk, ekki núna, sagði hann við sjálfan sig og lokaði afturhurðin og gekk yfir í sendibifreiðina sem hafði laust sæti við hlið bílstjóran og benti fingri í áttina þangað. Hann nefndi ómögulega að hírast á dýnunu eftir ákveðu liðina klukkutíma og ljái honum hver sem vill. Lyklu var snúið og vélar tveggja bifreiðar hrukkuðu í gang. Reykur blés út rör beggja bifreiðana. Gírkassa fengu grip. Anna brást við með kvini. Hjól snerust og bifreiðarnar sneru við og óku frá bíóhúsinu. Stefnuljós blikkuðu til vinstri og bílarnir héldu för áfram á akveginum sem flytti búnað og menn til gamla frystihúsins sem var endastöð fyrir dóti og græjurnar og sendibifreiðarstjóri var laus allra mála. Enda orðið áliðið og löngu vinnudegi svo gott sem lokið. Frystihúsi blasti við. Sendibifreiðin var spölgotn og eftir Zodiacnum sem hafði tekið fram úr leiðin og Sölvi spýtt svolítið í. Hrafnapar satt á enda þaksins og fylgdist með komu bifreiðarinnar en flög burt ef bílhörðin opnaðist. Köttur við húshornin sleikti feld en hljóp hraðhlaup eitthvað út í bláin. Strákarnir stigu út. Eina sem heyrðist voru mótorhljóðin í fiskibát sem stíndu út fjörðin og skullu öllu sem veitti mótstöðu. Salamón satt enn í framsætinu með opnað framhurð og geispaði. Hann satt með fæturnar á jörðinni og beið komu hins bílsins. Ákveðið var að skutla dótinu inn og hittast klukkan 16 næsta dag og skoða stöðuna. Verðlaunaféð var í formi ávísana sem yrði lögðin í sparisjóðun og notöld til síns brúks og líklega hljóðversvinnu. Að svo stöddu var ekki nægilegt efni á stóra hljómblötu. Tveggja, kannski 4 laga plata var þó enn í myndinni, sem hugsanlegu möguleiki og gátu þeim fljótlega hafist handa við gerð hennar, stæði við lítið þess. Allt yrði skoðað á morgun. Sendibifreiðin kom og stöðvaðist fast við innganginn. Mennirnir ruku til og hófust handa við afferminguna. Gert var upp við mannin sem skrifaði nótu og ók burt. Inn í herberginu var stemmingin á rólugum nótum. Voru menn enda þreyttir og ekki beint til æslana búnir. Strákarnir settust og allt sem hægt var að tylla sér á. Bill skrapp út í bíl og kom tilbaka með forlátaverðlun á bikarinn. Bikarinn var fagurlega gerður, gylltur, 20 cm hár, 7 cm breiður og stóð á 4 cm þykkir tréblötu sem 5-7 cm hár gítar, einnig gylltur, var stillt upp á vinstra megin og selló og trompet hægra megin í sömu stærð og lit.
Framan á bikarnum var innbrend mynd af síðhærðu mannshöfði syngjandi hljóðnema. Stutt lesning undir tilefnið. Handbragðið hafði á sig merki listamannsins. Sá sem útbjó verkið hafði greinilega lagt talsvert á sig við sína hugmynd. Uppáhaldsstaðir mannsins voru ritar og tréplötuna að framanverðu vinstra megin. Ekki var gerlegt að ráða frægustu og virtustu listamenn landsins í verkið fyrir fátæka mótshaldara. Glæsilegur bikarinn gekk hringinn og gáfu strákandi tíma til að skoða hann vel og vandlega áður en honum var komið fyrir í lasta skápnum uns ákveðið væri hvar gripurinn stæði. Kannski fylgdi hann þeim á hljómleikum framtíðarinnar. Kannski stæði bikarinn svo arna á framhlöð plötu umslagsins. Margt kom til greina og hugmyndi þegar byrjar að kveikna og ljóst að menn vildu feta nýjar brautir og vera opnir fyrir möguleikum. Menn stóðu á fætur og teygðu úr sér að brakaði í hverjum lið. Herbergin var loka og því læst og langur gangurinn tók við sem eitt sinn var svo draugalegur og vakti aðkomum mennur hroll en var nú baðaður byrtu gangaljósana sem lagfærðuðu verið meðfram málningavinnunni. Hressandi næturloftið streymdi til þeirra við opnum útihurðirinnar og fyllti vitin. Menn voru búin með sitt í dag. Finnur rýndi í gegnum glerið og inn dimman ganginn. Hvað sérðu, Finnur minn? Spurði Alex og kíkti yfir axlina. Og svo sem ekkert, mann bara ekki hvort ljósin voru slögð, sagði Finnur og rýndi með annað auga lokað í gegnum glerið. Hættu þessu rýni, maður, ég smelti ljósaráfanum sjálfur upp áður ég fór út. Þorgi fyrsti blásari gaf skýrslu sem fekk Finn til að hverfa frá og nutta augað. Jæja, getum við nú farið? Sölvi lét hringla í bíllyklunum. Strákarnir tóku hann á orðinu og þustu að bílnum og komu sér fyrir inn í honum. Salomon einn vildi ganga heim og sagði það ágætt undir svefnin. Með gítarinn á bakinu gekk hann sinn veg. Bifreiðin ók í burt með restina af hljómsveitinni. Veðrið var gott og friður grúði yfir höfninni. Fá skip lágu bundin. Bátarnir voru á veiðum hafi úti og stoppið haft einn stutt og frekast var kostur. Nokkri bátar lágu þó við festar og sumir bjuggu sig og humarveiðar. Aðrir tóku borð fiskitroll. Veiðafærin lágu á bryggjunni og voru nokkri búkkar á staðinu sem net var hengt á en engin maður sjáanlegur svo seint. Netaveiðarnar voru nýjaf staðna og þokkalegar já. Í marsmánuði var aflhæsti báturinn með 400 tonna afla eftir 15 róðara og vel á 900 tonn frá upphafi vertíðar 11. janúar. Fjöldi trilla lá á legunum við stjóra og vaggaði rólugum veltum. Flesta þessara trilla færu á grásklaupu og rauðma eins og árun og undan og legðu veiðarfærin sín á sama stað og í 3 kortera siglingu í vestur frá staðnum sem þær nú voru á. Á veiðistaðinu mátti svo mikinn skóg bauja með nafni og númeri bátana á. Menn voru tilbúinu með grásklaupunet sinn sem yrðu lögðu sjó undir eins og fært væri. Þangað til grásleppan kæmi yrðu menn að sína biðlund og trillurnar láta sér næja að rugga sér og velta mannlausar á öldunni. Grásleppulausar og tengda við landi með grönnu spotta sem fóru gegnum blött fastur við stjóra nokkar metrar frá landi og bundi í stefnu og skutt bátsins. Ágætis aðferð við að sækja bát og færa aftur út á leguna og að mörguleiti betri en að nota skektu til að róa á út í sinn bát. En þessar 2 leiðir voru í boði og aðrar ekki. Jú, eini viðbót. Draga bátinn á land eftir hverja ferð sem stundu var gert ef veðurútlit var ekki gott og vindáttin óhagstað legunni og plássi fyrir neðan við bílastöðuna notað og sandféran. Göturnar voru auðar. Ljósblái Mustangi var eina bifreiðin sem mætti Salomoni. Ökumaður Mustangsins var mikið á ferðinni og greinilega stoltur af bílnum sínum. Einkum miklu vélaraflinu. Oft á stökt var gefið inn að afturdök rótuðu upp malaveginum og bjöggu til smásteina kast sem gerðist sá ljósblóð ók fram úr gangandi manninu með gítarinn á bakinu. Bifreiðin sveigði afturöndurinn til, beggja hlið og hvarf eins og elding með kunnuglugum hljóðum. Stolti eigandans. Brekkan var framundan,
Stríðstára hús Gunnu gömlu var á sínum stað og eldhúsgardínurnar líka með bilinu á milli í miðjunni. Ljós logaði og sást Gunna á vappi bak við gardínurnar að sinna störfum sem Guð einn vissi hver voru. Lítil manneskja komin í eldhús og sást í efsta hluta koll hennar og var líklega strákurinn sem oft heimsótti afa sinn og ömmu og gisti hjá þeim nóttina. Gunnar stakk höfðin út á milli gardínana og sá strákinn með gítaran á bakinu sem einn samanmund gekk hjá. Höfuð snáðans kom í ljós fyrir ofan efri brún þessara gardína og fylgdist með forvitnum augum. Stráksi hafði dregið fram stól og með hjálp hans klifrað upp á borðið til að kíkja á Gnúð. Höfuð Gunnu hvarf og gardínurnar runnu saman í miðjunni en höfuð drengsins stóð áfram þar sem það var örlítið lengur en var svo horfið. Ljósin í eldhúsinu slokknuðu. Vörubifreið Davíðs stóð á sínu stað þögul og voldug. Hann hafði verið í töluverðu notkuninni við daginn og að tíma benti margt til að verkefnin eru næg og hann og þau hjónun kæmust ekki á uppákomuna í aðal bíóhúsunum. En það gerðist ekki og með hraði, eldsnöggu baði og rakstri og ensnegri fataskiptu náðist þetta og foreldrar hans gátu fylgst með atburðunum og orðið vitni að sætum sigri meðlimataugi í mókfiski. Þau sáu ekki eftir ferðinni. Hún var þeim dýrmætt og ágætis skemmtun. Salamon opnaði hliðið og gekk steypta gangstéttina. Útihurðin var læst. Lykli snúið í skrá leysti vandann. Gangurinn og bogalega stiginn upp á efri hæð blasti við. Hurðin á efri pallinu með gráa litnum og munsturinu í var ólæst eins og yfirleitt áður. Inni var allt kyrrt. Stóra klukkan í sérgerða skápnum í stofunni var eina hljóði sem heyrðist. Tikk, takk, tikk, takk. Taktfast, endalaust. Og eldhúsborðinu lá miði. Til hamingju sonur og takk fyrir okkur. Skemmtilegt kvöld. Maturinn var diskin í ískáp. En farin í háttinn kveðja mamma. Stutt, skýrt og laggott og fríðu lykt. Salomon gat ekki annað brosa vegna miðan. Ekki fríðu snerti hjarta hann. Þótt matur væri kaldur, bragðaðist hann samt vel. Var Salomon enda orðinn svangur og eftir langan dag þar sem lítið var étið en meira unnið, pælt og spekulerað. Spenningur tók líka sinn toll. En hér var hann og inn í umhverfi sem hann hafði verið hans frá fæðingu og hann þekkti orðið eins og eigin fingur. Eftir málsverðin settist hann við eldhúsborðið með gítarinn. Lagalína hafði kviknað í höfði hans og göngunni sem hann vildi kanna nánar. Gleðin jókst í brjóstinu með textabrotunum sem skutust fram ásamt laglínunni. Þetta varð hann að skoða betur. Gat hreint út sagt ekki sleppt tækifærinu. Eldhúshurðinu var lokað og aftur tekið til við lagasmíðarnar. Hljómarnir komu og textabrotinu röðuðust saman og ekki annað fært heldur en að flytja þau yfir á eitt blað sem hann fann í einni skúfunni. Örvænting. Eldur brennur og akrinum sanna. Eldur sem betra væri að kanna. Þarna fer maður með vassfötu sína, með vatni í fötu hann eldin vill pína. Eldur og logað og læsist í viðin. Leikur engin og jörðin mjög sviðin. Eyðandi login æðir sléttu. Eignin í hættu en karlsins með réttu. Karlinn hún hleypur og hamast við börðin. Hann sækir vatnið í nálægan skurðin. Allt lagt undir og fáið að tapa. Æ, kæri drottin, mér láttu ei hrapa. Salomon staldraði við síðustu orðin og gerði nokkra tilraunir til að breyta orðalaginu en fann ekkert sem gat komið í staðinn sem var betra. Setningi hélst óbreytt. Þetta drepur engan, sagði hann við sjálfan sig. 2 vers bættust við áður en í uppgötvuðum höfundunum fannst nóg. Lagið maður og textin maður minn lifandi. Hundur skal ég heita ef ég ekki komið laglín í hendurnar sem hinum geðjast og fæ eingöngu með inn í bandið og verður notað á fyrstu breiðskju sveitarinnar. Sem ég í það minnst að veita kemur út áður en margir mánuði líða, sagði hann aftur uppbót við sjálfan sig.
Eitthvað alveg stórmerkilegt var að gerast í hljómsveitinni sem fekk nafni Taugi Mókviski og flestum fannst asspjörnum slagt hljómsveitanafn en einhverja hluta vegna vandist furðu vel. Sem betur fyrir var minni Salómons gott og einhvern veginn festust lögin bara í honum sem hann á annað borð pældi sig við. Eldhúshurðin laugst upp. Fríða stóð þarna á náttsloppnum og leit á klukkuna. Elsku drengurinn minn, ertu ekki enn farin að sofa og klukkan að vera 3:30 á morgni? Spurði hún og gekk að vaskrananum og lét buna úr honum í vaskglas sem hún berði á. Salómon horfði eldsnöggt á klukkuna á veggnum og hló og hristi höfuðið. Vá, mamma, ég seti hér í 2,5 klukkutíma og gersamlega gleymt mér. Hérna, hann rétti blaðið henni. Sjáðu textan sem kom og heyrðu lagið við. Salómon bjóst undir að slá strengina og syngja nýgerðan sönginn en Fríða stöðvaði með þeim orðum að rétt væri að bíða með hann til morguns og nota tíman og leyfa svefninum að næra sig og hendunni á hug og hönd. Salómon tók hann á orðinu og fór inn í herbergi sitt. Fríða var ein eftir og settist við borðið og leit á textan og sá hæfileika sona síns blasa við sér og blaðinu. Engum blöðu varum að fletta að tónlistariðkun yrði starf hans næstu árin. Klukkan 16 næsta dag hittist hópurinn í aflaða frystihúsinu til æfinga og pælinga. Salómon mætti kampakátur og var síðastur í hús, enda fótgangandi. Nýgerðu textin og lagarsmíðarnar voru á 8 blöðum og fekk hver sitt blað til skoðunar. Mennuður strax í ákvæði. Laglína var leikin og gripin gefin. Sölvi satt við orgelið. Trommur og bassi voru á sínum stað og blásarsveitin klár. Bill settist í takkaborðið. Eftir nokkur reynsli töldu menn sér tilbúinu í að æfa lagið og heyra hvernig það hljómaði. Lyktir eru þær að örvænting. Fyrsti alvöru söngur Salómons fekk eingöngu í Taugi Mókviski sem hafði sína sérstöku stefnu lagaval sem fullt samkomulag var að allir litu. Taugi Mókviski fær umfjöllun, 12. kafli. Tónsmið Salómons tók á sig mynd í meðförum sveitarinnar og ljóstorði hvernig menn í stórum dráttu vildu að hún líti út. Þá kom að Bill að tengja svona í segubandstæki og gera klártur upptöku. Spólan á hana velli lá ónotuð í skuffi í herberginu og var stærðamunur tómu spóluna sem fylgdi tækinu ástæðan. Að reyna að yfirfæra 200 metra að þráði upp á hjól sem tekur 100 metra gekk ekki. Þær jafn stórar og málið leyst. Tæki sjálf gaf færi á stærri spólu en þá þurfti að kaupa það sem ekki hafði verið drifið í. Að taka valin part æfingan upp á band var að verða föst vinnuregla hjá Taugi Mókviski með tónlist sem það hugðist leggja áherslu á fyrir sig. Með þessari aðferð töldu þeir sig vera fljótara átt að sjá nauðsynlegum breytingum. Vinnusparnaður er deyð og gerir mönnum verkið auðveldara. Líka hjá hljómsveit sem vill vera annað og meira en bara samansap hárprúðra manna með gítara sem storka hárskerum bæjarins, dæri löng með enga þrá heitari en hana að fá þennan fénaði stólins til sín. Orðni sárleiður á endalustum sköllum með þunnt hár á hliðunum svo aumingjalegt að vart tók að bera á skæri. Einn, kannski 2 smelli með skærunum og verkinu lauk. Hvað er gaman að svoleiðis? Löngbiðin eftir næsta kuna var heldur ekkert skemmtiefni og mestu tími fór ég að gjóa augum á klukkuna sem gekk á vegnum og kassin, Guð hjálpi oss. Skildi koma í hann nægilega mikið fé í dag til að greiða, þó ekki væri nema rafmagnið. Laun voru vart lengur inn í myndinni. Samt var þraukað í slakkanum við aðalvegin í bænum og akkúrat það sem brekkan tók við og sást úr dyragættinni. Rakarafærinni laupa virtust vera meirihluti bæjarbúa. Þarna spíksporuðu þeir í buxum þröngum að ofan sem vikku út fyrir neðan hné og náðu fram fyrir skóna neðst. Stundum gengu þessi menn svo nálægt dyránum að lítið mál var fyrir aðþrengdan rakaran að teygja hendi sín út og kippa þeim inn fyrir og láta þá hafa almennilegan hárþvott, nudd í hársvöld, klippingu og briljantín smurt hárið sem lokaatriði verkefnisins. Þetta var málið sem ekki hafði gerst í herrans háu tíð. Maðurinn sá fram á lokun stofu sinna nema aukning kúnna kemi til. Hausarnir voru þarna, ekki vantaði það,
Hvernig mátti lokka þá inn var sífelldur höfuðverkur rakarans og stofunar sem hann rak. Sumpart voru áhyggjur hans skiljanlegar. Og hvað átti hann svo sem að starfa við, kemur til lokunar? Síldu það kannski? Var ekki búið að þurrka upp alla síld í höfunum? Já, hvern einasta ugga og byggðirnar alla á meira og minni í dvala af þessu öldum. Rúgandi rústir og bíðandi þess eins að umbreytast í eyði byggðir þar sem vindur reitt fær hvort svo vera kveldi, morgni eða miðjan dag. Hann vissi ekki betur. Fara til sjós með stóran hluta fiskiskipaflotans bundin við bryggju og verkefni á lausan var ekki kostur margra þessar mundir. Allir geta því skili heppni hárskeragraysins í loks fekk til sín kúna sem taldist heppilegur að því leyti til að vera hæfilega pólitískur og gat æssið upp og gert í tóni stjórnarandstöðuna. Slíkt gaf honum sjálfum kjöri tækifæri til að blása út án þess að trufla kúna neitt. Ekki heldur þótt að rakarinn hækkaði ögn og róminn með þeim hárprúða sem skyndilega gekk fyrir gluggan svo ósífin í hefðun að halla höfðu sínu afturbak beint fyrir framan augu hans og láta lubban lafa niður bakið. Þá voru almennilega stjórnmála umröð til góðs og fengu falið ýmislegt þó menn ræddu raun og veru sitt hvað og annar í austur og hinn í vestur og hægri og hinn til vinstri og allt í kross. Psst, svona líf mann á köflum, bara milli mín og þín. Vangavelturinn á ágæti rakarastofunu var ekki áhyggjumni strákanir sem æfðu sig í gamla steinhúsinu sem eitt sinn verkaði og vann mikið magna fiski og seldi til útlanda. Nú snerist tilveran í kjallaraherbyggjunum uppbytunar tónleika til Litlu Lamb meðfram pælingum framtíðina. Hugsunin rakaran og afkomu rakarastéttarinnar var heldur ekki óvarlága baugi sumir að þeim stóðu fyrir fram að spegilin og segðu sig þar og beygðu og skoðuðu mikinn hárvöxtinn og orðnu nokkuð ánægði með sítina aftan og gripu inn á milli til úðabrúsans með hárlækkjun í og úðuðu innihaldinu yfir lubban til að lyfta hárinu örlítið upp og gera úfnara og líflegra. Engin regla var á þessum brúsakaupum. Annað veifið bara stóð hann þarna og öllum inni heimilt að nota innihald hans að vild. Einhver myndi eftir honum og greip hann með sér á æfingu. Stundum entist innihald eins brúsa lengi, stundum stutt og stundum var engi brúsi tiltækur í herbyggjunu vikum saman. Engin regla var á þessu og engin spurði neins. En núna var hann til og alveg við spegilinn að úða yfir hárið og stinga fingurunum í það og lyfta örlítið upp. Jæja strákar, ekki tími til að halda sér að verkefninu og renna eina ferðin enn yfir lag Salomons, spurði Finnur, trommusetti togaði í hann. Æfingin skapar meistaran, var viðkvæði hópsins. Hinir voru til og stóð hver á fætur og tók sitt hljóðfæri og gerði klárt. Sölvi settist við orgelið og rendi fingurinn fimlega upp og niður nóttaborðið og breytti hljóðunum sem það rétta fannst. Gítaróla smegðust yfir axlir. Gítara fengu stillingu og strengi slegnir með hjálp gítarnagla. Bassinn var með og hann stungi undir þótt. Blásararnir tóku fram lúðurinn og blésu og æfðu beitinguna. Trópunar gullu og svo málmhljóð. Bill stilti taka vem söngkerfisins sem enn hafði ekki fengist uppgefið hvað kostaði. Salomon hugsaði lagsett með gegnumgangandi orgelhljómi og myndi hvíla töluvert og Sölva í þessu lagi og sóló sem að mestu væri á hans höndum. Í upphafi lagsins kæmi blásarasveitin, þó orgel, væg tromma og bassi og svo gítararnir og allt færi stig hækkandi á vissum stað og næst dregið niður í öllu aftur og rými búið til fyrir söng sem yrði í byrjun lár. Svona var planið. Salomon syngi aðalrödd en gert ráð fyrir að kórinn væri með í laginu allt til enda missterkur. Þetta var ágætt til að byrja á og gera svo breytingar ef þurfa þætti. Þá skal haft í huga að ekkert verk kemur fullskapað inn í svona hóp og tillöguréttur hinna til breytinga metin. Réttur og vilji höfundar voru þó þyngst í endanlegri niðurstöðu. Og hvað ósanngjarnt við það, eins og Alex lét hafa eftir sér? Við reyndar annað tækifæri. Blásararnir hófu leikinn og svo hinn hljóðfærin. Allt þýtt og blítt í byrjun, nokkur hækkun, svo aftur dregið úr. Rödd Salomons bættist lágstemd inn og svo kórinn og mjúku nótunum.
Í miðju lagi herti það á sér og steig til loft og orgelsól og Sölva tóku yfir söngin sem hægt dró niður í og hvarf. Liðið fingur runnur lipurlega eftir nóttaborðin til hægri og vinstri og fótbassi notaður á tveim stöðum í verkinu. Gítar Salomons kallast á við orgelið í nokkrum töktum og drósi svo aftur út en var óvænt og óundirbúið inngrip af hans hálfu. Sölvi greip strax merkinguna og breytti til hjá sér og gítarinn kom stað með reisn. Menn héldu áfram og allt í eðlum farvegi og ekkert tik á neinum vegna óvænts atburðarins með gítarinn. Bill rétti upp hönd í viðurkenningarns skyni og gaf hinum með því sitt merki að innkoma gítarsins væri styrking fyrir lagið. Hann sat á öðrum stað og hafði heildina í eyrunum. Æfingin var stöðvuð og ákveðið að fara aftur í sóloferlið. Smá breyting var þó gerð á innkomu gítarsins og skilin gerð aðskiljanlegri sem þótti til batnaðar. Við nánari umræðu urðu menn ásáttir að prófa að hleypa þriðjablásar að úr gítarnum drægi og heyra hvernig það hljómaði. Allt ekið svolítið að fingur fram og tilraunir gerður á æfingunni sjálfri og sumar óvæntar. Sum inngripin voru nýtileg, önnur voru það ekki og varpa á dyr eins og þætti þriðjablásar á þessum stað og hann farið fram fyrir orgelið fáin að takta og drægi sér svo til hlés sem aðalnúmer á kostnað orgelhljómana sem fengu sætið. Svona æfðu þeir sitt prógram. Ágreiningsefni sem ekki náðu sátt ekki algengt en kom fyrir, komuð endingu til kasta Bill með sitt afbragðsgóða tóneyra og hann bjargaði málunum og skar úr og fann oft aðra og betri lausn. Ljóst var að það sem til var á efni væri efniviður í öfluga hljómblötu og fullkomna í takt við það sem var að gerast á þessu sviði og hljómsveitirnar glímdu við þessar mundir. Frumlegt það heillin og frumlegt skal það vera. En voru verkin merk frumleg heitanum. Sitt sýndist hverjum, margir sögðu já, aðri nei. Og málið þar með lagt í dóm söguna sem sker ágætlegur allt svoleiðis og sagan sagði já. Hugmyndin kom upp að bæta við tveim kvenröddum, háum, til að mynda óperuröddum í sólakaflanu sem flæddi miðspila mennskunni eftir kúnstarinnar reglum. Ákveðið var að skoða máli betur. Við hljótum að finna þær kellingar sem eru til í þetta, sagði Sigurgeir Sæmundsson hlægjandi og tók nokkur hröð bassalög og bassagítarinn sinn til árettinga orðum sínum og hneigði sig fyrir Alex sem í þessu gekk fram í honum. Herra minn, þá bjóðaði þau eitt stykki bassagítar á veguverði og styrkja leið fátakan og klæða lítinn tónlistamann sem vart á til hnífs og skeiðan. Sjálfsagt mál, sagði Alex og stakk hendi sinni í vasan og fekk honum túkall og rétti fram hendi sinni að taka við eigulugum gripnum. Stundin breyttist í hlátur og væg skot í allar áttir eins og stundum áður hjá þeim og æfingum. Herbergið var oft vettvangur óvæntra ærsla og hláturskasta. En hvað gerir það til? Ekki lífið til að leika sér í? Ljóst var að frumur Salomons, örvænting, féll ágætlega stefnu sveitarinn og menn orðni vonbetur að platan sem gefin yrði út yrði hvorki tveggjalaga né fjöguralaga, heldur stór 33 snúninga hljómplata sem birtist fullsköpuð í plötuverslununum vonandi fyrir næstu jól og hluti lagana fluttir fyrir tónleika til Little Lamp sem vita var að þeir fengi 25 mínútur á. Allt stefni í rétta átt í hópnum og jók örvænting Salomons mönnum heilmikla von. Stefnan frumsamið efni. Æfingunum lauk. Voruðu menn ásáttur að lagið örvænting yrði með á þessum uppbytun á tónleikum og að lögin yrði líklega 3. Enda öll tiltölulega löng þó ekkert eins og líf og lausn. Tónsmíðarnar sem komnar voru fyllti tímaraman sem þeim var úthlutað í íþróttahöllinni. Uppbytun á tónleikarnir voru að mestu afgreitin. Tími fyrir næsta fundarefni kom og var umræðan varðandi hljóðverð, væntanlega plötuútgáfa, eigin tónleikar og aðrir slíkir þættir, ræddir. Mikilvægt var að marka stefnu í þessu sviði fyrir alvöru hljómsveit. Í hljóðverðsmálinu kom upp vandi. Meðlimi Taugi Mókvíski voru ekki vel að sér þar. Eini í hópnum sem bar skinnbrá á þau mál var Bill sem aðal tækni kall hópsins og rendu menn hýru auga til hans. Allir voru orðnir sammála hljóðverðsvinnuna og að laga og textasmíð hópsins yrðu hvattir til að láta hendur standa fram úr ermum
á næstu vikum og vera duglegi við að koma afrakstur og hugmyndum í hús til að hægt var að gera þeim betri skil og skjótan hátt. Tíminn var ekki endalaus eins og var á meðan ekkert sérstakt lá fyrir þeim annað en að koma, stilla og spila. Höskuldur Jóns, þriðji blásari, benti á stúlkurnar tvær sem sungu bakrættir í hljómsveitin sem var númer 3 í keppninni. Hvort að raddir þeirra kemur til áleita í kaflanu sem menn bentu á. Strákarnir líti hverju aðra og svipur allir hugsandi. Hví ekki að kanna málið? Til voru svolitlir aurar og gerlegt að borga fólki fyrir aðstóð í þeirra þágum. Mótshaldari gæti áræðar að lóðsað einhvern úr hópnum til kvennana sem þó bæri upp þetta erindi. Samþykki merkti í raun og veru að fá að syngja á tónleikunum í júlí. Af vísu heyrði ég ekki almennilega í þeim, enda upptekin við annað heldur en að fylgjast með fólki á sviði. Finnur strauk sér hökuna. Aldindi komin fram hugmynd sem vert að skoða. Hvað segið þið? Finnur stóð á fætur og gekk verið á borði sem brautin lá á og tók sér blaði í hönd. Engin umfjöllun var sveitina í keppnina sem framfór í aðal bíóhúsinu. En býtu hægur, hér var eitthvað. Strákar! Finnur kallaði hópin og skellti upp úr. Hér viðtalið og nokkra myndir. Allir rauku til og kíktu yfir axlirnar á Finni. Halló, sjáu þetta? Salomon skellti upp úr. Það aldeilis hársveifla á gæjanum þarna, sagði hann og benti fingur á sjálfan sig og sviðinu gerandi mikla sveiflu fyrir myndavélina með gítarinn láréttri stöðu og upp með sér hægra megin. Ástandi á hinum var óþekkt og virtist að myndunum að dæma sem mikið fjör væri á staðnum og heilmargt að gerast. Ekki vissi að hópurinn hefði hæfileika leikarans. Þorgeir Ólafsson, blásari númer 1, tróð sér á milli til að skoða myndaseríuna og fannst einkennilegt að sjá mynd af sér sjálfum í víðlesnu blaði sem kom út allt land og umfjöllun ókunnugs manns eitthvað sem hann, í eigin persónu var þáttakandi í að gera. Strákar mínir, ef einhver í einu veit það ekki ennþá, skal það upplýst að þessu hópur, réttara sagt Taugi Mókviski, orðinn opinber hópur. Þorgeir Ólafsson gekk til sæti síns og tók fram trompetið og blést nokkra treganótur í það. Ekki sem svar við eigin spurningu, heldur láta sömu nótu bara tregafullur í eyrum. Hvernig umfjöllun gefur Guðmann blaðamaður okkur, lesum hana. Finnur setti sig í stellingar og las upp átt. Hér stendur, nokkrar hljómsveitir komu saman í aðal bíóhúsinu. Hér dagsetning og tímasetning keppninnar. Finnur las áfram og tóku þátt í hljómsveitar keppni sem þar fór fram. Allar höfðu frumsamda tónlist og var kosið fyrsta, annað og þriðja sæti og verðlun í boði fyrir sigurvegara. Óþekkt sveit var hlutskörpus með yfirgnæfandi atkvæðamagn á bakvið sig með einkennilega nafn Taugi Mókviski. Þótt ekki væri leitað fékkst engin almennileg skýring á þessu nafni og getur blaðamenn sér til að hér fari menn sem þekki til sjómennsku eða í ættingja, nú að feður eða bræður sem stunda sjómennsku og nafni sé að einhverju leyti tengt þessu. Aðrar ástæður getur svo sem legið til grundvallar. Hlátur hvað við í hópnum. Aldeilis pælingar í mannunum, þurfum við virkilega að búa til sögu í kringu þetta nafn, sagði Salomon hlæjandi. Hver veit, sagði einhver, og þá bara komum við með hana, heyrðist í hópnum. Finnur las áfram. Þetta glaðvar hópur og athugulir ungir menn með markmið. Lýsing og Taugi Mókviski hélt áfram nokkra línur viðbót. Svo kom nokkuð sem þeim fannst áhugavert að heyra 4 samdóm og álit tónleikagesta, heyrum 2. Guðmann blaðamaður spyr unga konu, ertu sáttu vinningshafa? Ung kona, já, þeir eru æði. Ég býð spennt eftir að heyra næsta skref og skal verða fyrsta manneskjan til að kaupa fyrstu plötu sveitarinn og gera undir eins og ég veit af henni í plötubúðinni. Hvort ég skal. Andlitið sem myndin var af brosti sínu breiðasta brosi og konan í skýjánum yfir öllu sem hún upplifði. Viðtalið og myndin var tekið við fólki á leiðin út og því ferskt. Blaðamaður spyr ungan mann, ert þú sammála konunni? Upplifðu þú svipað og hún? Ungu maður, ekki veit ég það hvort upplifun okkar vera eins,
En strákarnir voru fínir og alltaf gaman að sjá sjálfur og heyra menn leggja sér fram það sem þeir eru að gera, eins og greinilegt var með bandið sem hreppti sig úr launin. Að vísu nafnið ómögulegt, en þeir ráða við sjálfur hvers konar nafnir á eigin hljómsveit, Hörkuband samt. Blaðamaður spyr sömu konu öðru sinni. Framkom að þeir spila á undan til Litlu Lamb í íþróttahöllinni í júlí næstkomandi. Hvernig leggst það í þig á að mæta? Ung kona. Hvort ég ætla, hef þegar tryggt mig miða, ekki rýri skildið við að Taugi Mókviski verði þar líka. Vonandi flytja þið sigurleið, hrafnatemjarinn. Ungur maður. Þegar farin að telja dagan og hlakka til komu til Litlu Lamb og heyra aftur í Taugi Mókviski. Svo sannarlega læti ég mig ekki vanta á slíkan stórviðburð. Blaðamaður. Takk fyrir. Hann skrifaði. Stórviðburður, sagði ungi maðurinn. Unga kynslóðin í landinu hefur sín mál á hreinu þegar kemur á tónlist og veit hvað hún vill, þótt hún viti það kannski ekki alltaf margt annað. Til Taugi Mókviski, sigurvegara hljómsveita keppnina, þótt ung sé eru þegar gerða kröfur mikil gæði eins og framkom í þessum viðtölum. Brautin óskar bandinu velfarnar, lesendur, fylgist með framvindu málsins hér á síðunni. Undir greininni var GE, einkennistafur blaðamannsins. Flottir dómastrákar og hvatning fyrir okkur að dvelja ekki lengur við, heldur rísa á fætur, spýta í lóa og gera áætlun og framkvæma. Landið og miðin eru undir og alla gáttir og opnast fyrir því sem við viljum standa fyrir. Sagði Alice og sló hægrin hefa þéttingsvæðst í vinstri lóa svo smalli. Þá það ákveðið. Við pöntum tíma í hljóðveri, fer samt fram á að upptökur hefist ekki fyrir heldur en eftir heimsókn erlenda bandsins, ekki á undan henni. Salomon kom með tillögu og bað handa uppréttingu, væri einhverjir henni mótfalli. Engin hönd fór á loft. Beinast lá við að býða billum hljóðverðstæmið. Sjálfur sagðist hann hafa áhuga á hljóðverðinni háfílingi, norðan heiða og reknaði með að hægt var að ná við þá hagstæðum samningi. Hvað? Ef að taka upp í útlöndum? Spurði bassaleikari Sigurgeir og leist ekki alls kosta vel á hugmyndina. Útlöndum? Þangað ekki nema 7-8 klukkustunda akstur. Síðast ég vissi var háfílingur með afdrep, litla íbúð á neðri hæð hússins fyrir fólk sem kom að og var þá með í pakkanum með þurfti, sagði Bill og slökkti á söngkerfinu og sóni segulbandstækinu. Stóru málin komast á hreint og stemt á tónleikahald með haustinu og plötuútgáfu í nóvember, seinasta lagi desember 1969. Allt var að gerast í ranni Taugi Mókviski í gamla aflaða frystihúsinu og menn hinga og þanga bæ og borg farnir að spyrjast fyrir þessa stráka sem munnu hljómsveita keppnina. Hverjir þeir voru og hvaðan þeir komu og svo framvegis, allt svolítið ógnvekjandi en fylgifisku þess að stinga höfðinu út gluggan og láta í sér heyra. Sódjækin stöðvast við hliðið. Salomon prílaði út afturhurðina af gólfinu með gítaran og gekk í átt að útidyrhurðinni heima hjá sér. Til Litlu Lamb kemur til landsins, 13. kafli. Salomon svaf fram eftir. Ekki var boðið upp á endalaus og kvild, verkin kolluðu, hér ég, sögðu þau. Hann settist á rúmbríkina, gespaði, rendi í fingurgreiðinu í gegnum hárið, teygði sig í sokkana sem venju sangandalágu á gólfinu, klæddi sig í þá og stóð á fætur. Salernisherbergið var staðurinn til að væta í andlit sitt. Við ískalt vatnsbaði hrestist hann. Foreldrar hans voru að heiman. Umgangur á neðri hæð var það eina sem heyrðist. Gítarinn lá kyrfilega varaninn í töskunni og lá upp við bak stólsins í herberginu. Á stegapallinum hékk frakki sem hann klæddi sig í og gekk inn aftur og smeygði gítartöskunni á sig. Gítarinn fékk gammalkunna stöðu á baki unga mannsins sem umhverfið kannast ágætlega við og orðið á vissan hátt vant. Útidyrabjallan hringdi. Salomon leit yfir handrið og sá sugga manns bera við dyrnar gegnum lítið uppreitt gler útidyrahurðarinnar. Hann hljóp niður stegan. Úti stóð póstburðarmaður póstsins með ábyrgðarbréf í hendi sem hann rétti Salomoni
og bað hann að kvitta fyrir móttöku á. Skellinæra póstberans gekk hægagangi á sínum standara. Bláleitur reykur steig út pústurörið. Hann tók við pennanum og hendi mannsins til að kvitta. Áður en til þess kom leit hann eldsnögt og undirskrifti umslagsins og hætti samstundis við. Kannaðist að vísu við nafnið en vissi að maður þessi bjó ekki hér, né við þessa götu heldur í götunni sem lá samliða brekkunni heim en önnur brekka. Heyrðu vinurinn, sagði Salómon, þessi heiðursmaður á ekki heima hér. Ha, hvað ertu að segja? Manninu brá og greip bréfið úr höndu Salómons og sló lófanum á enni sitt. Brosið gersamlega hreinsast af andlitinu og bjó til rými fyrir vandræðasvip og slatta af afsökunum. Mangreiði las rangt á heimilisfangi þó hann hefði veitt talsverðum tíma í að reyna að ráða þessar rúnir og þvílíkt hrafnarspark. Hreinlega ólæsileg skrift, ótrúlega. Engi vafi á að veri keppt í hrafnarsparki, kæmist þessi ritund langt. Póstburðamaðurinn stakk bréfinu í töskuna og gekk tilbaka og settist á vélfákinu og greitt upp brekkuna og beygði til hægri eft og niður brekkuna hinum megin. Ekki fleiri mistök, allavega ekki í dag. Hvernig hugur hans til ægilegar rithandarinnar var, fæst ekki uppgefið. Salómon steig út og læsti á eftir sér. Í þessu var hann svolítið á skjön við foreldra sína sem skildi útidyrnar vananlegtur ólæstar. Háttalag hans átti til að þreyta föður hans hann skaust heim í kaffi og kom þá á húsi sínu harðlæstu og þurfti að tefja sig við að sækja lykla í og opna á hans mati óþarfa fyrirhöfn. Lánið lék við Davíð í dag því maðurinn fekk verkefni á vegum bæjarfélagsins sem fólst í að aka möl til íblönduna steypu sem nota átti til viðgerða viðlögukantsins ásamt öðru verkefni sem í yrði ráðist við höfnina. Aflmikil steypurhærivél var á staðnum. Brotna hafði upp úr hafnamannvirkinu á einum stað og bryggjan skemmst við árustu togara sem rakst á kantinn eftir að hafa komið full hratt að og skipstjórinn ekki náði að hægja á skipinu sem rakst stefni í og bjóti myndarlega 1,5 metrar rifu og mikla dæld rétt undir hvalbaknum og ekki hann að ræða fyrir eigendur togarans en að fara með skipið í slipp og borga hafnarsjóði sekt vegna þessara óageslu. En óuppgerast og bættu tryggingaskipsins skaðan á bryggjuþilinu og mögulega líka slippinuna, sem enn var þó ekki fulljóst. Fríða hafði brugðið sér í verslunarleiðangur til að athuga með nýja stofugardínur til að hengja upp fyrir stofugluggann og var ókomin Salómon yfirgaf heimilið þennan daga. Morgunmat var ekki hugsað. Sjoppan á leiðin hafði súkkulaðistykki handa honum, það dygði til kvölds. Hann ákvað að fara hina leiðina, neðri leiðina, og ganga mjóa veginn með teinunum á og djúpu gjóturna til sitt hvora handa sem mál fylltust og flóði. Sölvi vissi að hann kemi gangandi og kemi því ekki eftir honum á bílnum. Litli drengur lék sér á lóðinu við hús Gunnu gömlu ásamt félaga sínum úr hverfinu. Þeir litu upp og sáu Salómon koma út en beygja til hægri. Strákarnir litu hvort nú annan, minnuðir myndana í brautinni. Þeir höfðu hundirins boðið kennsl og strákir með gítarinn á bakinu. Enga hugmynd höfðu þeir haft það að þessi náungi spilaði hljómsveit og því síður hann hefði tekið þátt til hljómsveitarkeppninni né að hljómsveitin hefði hrætt hnossið. Nú vissu guttarnir miklu meira. Strákarnir gerðu sig líklegt til að þjóta á eftir honum og spyrja margra spurninga, kannski 1.000.000 spurninga. En allt var kæft í fæðingu með bankinn í eldhúsglugganum frá afa og bendingin að koma snöggvast inn fyrir og tala við sig. Sendiferð. Strákarnir litu hvort nú annan, mæðulegir í framan. Þau hlupu inn og koma að vörmusporu út aftur og gengu hægu og skrefum upp brekkunu í áttabúðinni sem mjólkurhyrnan var seld í og fólkinu í stríðsáráhúsinu vantaði. Getur ekki afi bara hætt að nota mjólk í kaffið? Spurði strákurinn. Hinn gat engu svarað. Og hvað vissi hann svo sem? Salómon var glaður í hjarta þótt hvíldin hefði mátt vera ögn meiri af svefninum. Hægra megin, við mjóa veginn með járnbrautatönnunum á, stóð hús, sem tilyrði götunni fyrir neðan teinagötuna, eða réttar sagt, brúnna yfir gjótuna.
Þaðan horfðu menn á þak húsins vegna hæðar mismunar. Gatan fyrir neðan, brúna, lá með frá sjónum og enda við salthúsið í vesturátt. Húsið var tvílitt steinhús, raðhús og starfræktur þar sunnudagaskóli í austurenda neðri hæðar. Umsjónarfólk skólans bjó í íbúð sinni uppi, öldru hjón. Mörg börn í hverfinu þekktu til aðstæðan í húsinu og höfðu sum verið nemendur hjá fólkinu sem sá starfið og gerði í áratugi frá fyrstu tíð í sjálfboða vinnu. Sjálfur myndi Salómon eftir að hafa komið þangað en aldrei enns lengi, droppað bara við stund og stund, eins og hann aðspurði lýsti þessu. Vel myndi hann samt eftir skemmtilegu sunnudagaskóla söngvonu sem hann lærði í þessu húsi og þeir sungu fyrir prestinu á vellinum sallar minningar. Hvað skildi Tom Hartner vera, hugsaði hann. Skemmtilegu náungi Tom af presti að vera. Tíminn var nægur og ákvað hann að ganga bryggjuna sem var á í leið og bara smá sveigur til hægri. Síldarbátur þakinn trékössum bakborðsmegin og fram eftir öllu skipi að Hvalbak lá við festar. Eldri maður borð stóð á dekki og lauk við að mála lítið ljósker með hvítri málningu. Ljóskeri hékk neðan í brúarhorninu stjórnborðsmegin. Net var strengt yfir kassaraðirnar og fest við rekkverkið sem sérstaklega hafi verið soðið á lunninguna, bakborðsmegin. Að neðanverðu var netið fest í dekki með lykkjum sem stóðna höfðu verið í það. Lessin stóð opinn og vörubíll á bryggjunum með fullan pall af ís. Ísmólarnir runni í gegnum op á hleranum aftast og í rennu sem flutti allt niður í lest. Salómon spjallaði við mann með ískópli hendi á vörubílspallinu og stekaði ísnum og greiddi honum leið á opinu. Hann spurðist frétta og fekk þau svör að báturinn gerði sitt ferðbúin til sílda í Norðursjó en myndi áður athuga með síld í Faxaflóa og ná vonandi að fylla kassana og sigla með aflaðin og selja í Þýskalandi. Hann bjóst við að báturinn landaði þar sumarið, en það gat þó breyst. Verðin á þýskum mörkum voru oft 10-15 sinnum hærri en gerðist með bræðslusíld í íslensku verksmiðum. Verkið var allt í enn tilraunarinnar virði. Að vera með ekkert járn í eldinum er það versta, sagði hann. Eitt járn í eldi gæti breytt öllu. Bætti maðurinn við og stakk skóflun og kafi íspingin fyrir ofan sig. Patturinn lyftist og ísögurinn rann á stað. Maður þéttur á velli með derhú og höfðu stóð við brúarhornu og tók upp úr skiltuvassa sinu litla minnisbók og hóf skriftir. Minnisbókin geymdi hugleiðingar hans. Sumir áhafna meðlimir kölluðu þessa bók dagbók skipstjórans. Báturinn hans fékk átt pláss í dagblöðum og var fréttaefni. Frá þessu skipstjóra komu sem sagt fréttir að gangi mála og síldarmiðunum á meðan enn var veitt. Þessi síldarskipstjóri, eins og aðri síldarsjómenn landsins og útgerðarmenn síldarbátana, var að horfa í aðrar áttir eftir bjargræðinu. Norðursjórinn var ágætur kostur eins og á horfði, en samt engar kjöraðstæður, en samt atriði sem ekki var spurt heldur hvernig mætti bjarga sér. Fólksbifreið ógað og stöðvasteg skipslið og útsteg maður að hitta skipstjóra. Þeir heilsuðust og hófu spjall. Komin var blaðamaður eins dagblaðsins að afla frétta útlit og horfur. Skipstjórinn var bjartsýnn og sagði að alltaf rættist úr með einhverjum hætti og er eins í þetta skipti. Í lok spjallsins kom fram að skipan sigldi klukkan 14 næsta dag og yrði úthaldið 3 mánuðir, gengi allt upp. Við svo löngu úthaldi óaði sömu fjölskyldumönnum, en þeir voru sjómenn og höfðu lýst viðværi sitt af sjósókn. Skip bundið við bryggju fær engumenni neitt. Meðlimi Taugi Mókveski ákvað að mæta klukkan 14 og lofaði Bill að koma með upplýsingar hljóðverið norðan heiða og fundin. Salómon gekk burt og hrópaði á eftir honum. Þú þarna með gítarinn á bakinu, býtu andartak og spjallaði við mig. Salómon leit við og sá skipstjórann stökkva í land og koma til sín meira hlaupandi en gangandi. Mér vantar mann á bátinn. Ertu ekki til að skella þér með okkur og þéna pening í sumar? Skipstjórinn stóð með hendur í vösum. Maðurinn á vörubílspallinum fylgdist með.
Vörubílspallurinn hafði list talsvert og ljóst að ístökunum væri að ljúka. Takk fyrir gott boð. Vandinn er að ég er ekki sjómaður og hef aldrei til sjós komið og kann ekkert til verka borð í bátum. Ætli verði ekki afþakka gott boð þitt. Salómon fannst atvikið bara á fyndið. Ekki mýði saltan sjó, segir þau. Allir geta lært handaukinlagsmaður. Skyndilega þagnaði skipstjórinn og horfði beint á manninn eins og eitthvað líkist upp fyrir honum. Heyrðu, laxi minn, nú skil ég. Var einmitt að lesa viðtalið í brautinni. Svo þú ert partur af vinningsbandinu í keppninni sem framfór í aðal bíóhúsinu á dögunum og allir eru að tala líka hér borð. Sjálfur er ég liðtækur og gítar og gríp oft til hans á rólugum stundir til sjós og fylgist ágætlega með bransanum og meira að segja sami nokkra söngva sem gaman væri að þrykkja á plast og gefa út á LP-plötu þegar tími gefst til, ef Guður lofar. Skipstjórinn þagnaði aftur og klóraði sér hugsandi í handleggnum. Er nokkuð upp úr íslensku tónlistabransa að hafa? Það fer engin líf á honum, er það nokkuð? Skipstjórinn horfði á hann ísmeygilegum augum, ekki alveg búin að gefa upp alla von. Það held ég ekki. Er reyndar vissum að svo sé ekki, svaraði Salómon. Ég og félaga mínir viljum samt að reyna þessa leið til þrautar. Ætlum einmitt að hittast eftir fáina mínútur og fara betur við stöðuna. Þar fór það. Þá verðum við líklega einu færi til að byrja með. Jæja, vinur, hafðu það gott og gangi ykkur allt í hagi. Mennið tókust í hendur. Ístökunum lauk og maðurinn með skófluna að klifra ofan af bílpallinum og öflugbifreiðin ók burt. Það er eitthvað hverjum degi sem heill skipstjóri vindur sér aðmanni og býður fram vinnu, hugsaði Salómon með sjálfum sér. Óvæntu uppákonurnar voru enn að gerast og greinilega hvergi hættar. Sveigurinn niður og bryggju var alveg þess virði að hafa farið hann bara til að upplifa það sem hann rétti þessu upplifði. Davíð kom akandi á skaníunum með fullan palla möl sem hann sturtaði við stóru steipurhæri vélarinnar. Mesta steipinu og mölunni færi í 15 metra breitt bryggjugólfið. Unni var að seinni hlutanum. Fyrir hlutin kláraði síðastlið sumar. Áætlanir gerðu ráð fyrir veggslokum í júlí eða ágúst. Steyptur vegur á þessu stað bætti mikið aðstöðun á bryggjunni og gerði mönnum auðveldara fyrir að halda svæðinu snyrtilegu. Nú var tími raunverulega hlaupinn frá Salómoni og engin stund gafst til að spjalla við Davíð. Þó gaf faðir hans sér tíma til að skrúa niður hliðarúðuna, stinga höfðun út og hrópa. Hvað? Ætluðu þið ekki að hittast klukkan 14? Klukkuna vantar 3 mínútur í 2, sagði Davíð skellilegjandi. Hljómsveitin. Dríf mig, tafðist aðeins, sjáumst á eftir. Salómon steikaði stórum og kom að gamla frystihúsinu 15 mínútum seinna en gert var ráð fyrir. Inn í herberginu sátu hinir og litu allir á klukkuna hann birtist í dyrunum, róður í kinnum og móður og másandi. Afsakið piltar, hafið með afsakaðan. Fór niður á bryggju og daldi það lengur en til stóð. Hvað sé ég? Hefur okkur bæst liðstöki? Salómon gekk til kvennanna og heilsaði þeim og kynnti sig. Önnur sagðist heita Maja og hinn Sissa, bæði gælunöfn. Þær sátu þarna prúðar og stiltar með sitt hvort kaffibóllan í höndunum sem þær sötruðu varlega á og biðu verkefnisins. Skýringin og veru þeirra var svo að Sigurgeir bassaleikari rakst óvænt á þær á göngu morguninn og sagði þeim í stuttumáli hvað til stæði og lagði til að þær hittu bandið. Og má segja að þær hafi gripið boltan á lofti. Sölvi rendi eftir bassaleikarunum mætti honum 3 manneskjur. Nú kom sér vel að Salómon ætlaði að ganga. Nóg þrengsli voru í bílnum. Sódjakinn svo rendi í hlað með gestina og alla hina, skriðu 3 heilumir menn út úr bílnum að aftan líkast í trékorlum í gangi fyrst og eftir. Eftir stutt bjall, mest á léttu nótunum, voru hljóðfærin gripin og farið í æfingaprógrammið. Konurnar fengu leiðbeiningar hugmynd strákana og hvar það skildi koma inn. 2 hljóðnum var bætt við. Þessi stati voru ekki tiltækur konurnar að halda á sínum hljóðnumum. Örvænting Salómons fekk eitt reynsli til enda og stúlkurnar bent á hvar það skildi koma inn
og þenja raddböndin. Aftur var talið í og í ljós kæmi hvort dæmi gengi upp með kvenraddirnar og hvort lagið styrktist af, sem allt snerist Ef ekki var þeirra þætti lokið. Lagið hófst og komað að sólókaflanum bættust við raddir stúlknanna sem náðu furðufljótt takti og að leika með heildinni. Öryggi taug í mókviski með hljóðfærin hjálpaði nýliðunum. Ekki var annað að heyra en allt smilli saman. Ekki var ætlast til að konurnar syngju, heldur gæfu frá sér A, Ö og kannski Ö hljóð sem þar léku sér með í hæð og styrk í kaflanum sem allir eru sammála eftir nokkur reynsli að svo öflugast í laginu. Karlakórin var undur og bjó til þema sem styrktist af hinu og öfugt. Úr þessum parti var til mikill hljóðagrautur sem Salómon sjálf var stórhrifinn af, öflugt, áhrifaríkt, en samt innan eðlilegra marka, eins og segir, hvergi of, hvergi van, hvergi ofhlaðið, allt í jafnvægi og smekklega unnið. Einn af leyndardómum tónlistar og ferðinni. Eftir nokkrar æfingar í viðbót var bilbeðin að færa æfinguna yfir á band. Fólkið kom sér fyrir í kringu tækið og hlustaði. Sumt mátti gera öðruvísi, annað var í lagi með. Konuraddirnar voru fínar, mátti vel halda sér eins og þær voru uppsettar. Þáttur þeirra var 45 sekúndur og náði að gerbreyta laginu. Allir voru sammála. Ljóst var að framlaga taug í mókviski yrði öflugt á tónleiku til Litla Lamb. Færi ekkert úrskeiðis voru menn handvissir að margt óvænt biði þeirra í bransanum að tónleikunum afstöðnum. Enn var talið í og söngurinn æfður þrisvar til viðbótar. Þar sem fleira var á dagskrá var ekki eitt meiri tíma í þetta. Stúlkurnar yfirgáfu herbyggið í kjallara gamla aflaga frystihússins og afþökkuðu boðum að þeim yrði ekið heim. Strætó ágætur og ekkert mál. Veðrið úti hvort sem svo gott, sögðu þar og hlógu. Salómon fylgdi þeim út og kvaddi á hlaðinu með þeim orðum að þær yrðu með á æfingunum sem framfæru skömmu fyrir sjálfa tónleikana í höllinni. Maja og Sissa jankuðu þessu og sögðu mannir með bassan, áttu við Sigurgeir, vera með símanúmerinn hjá þeim. Salómon staldraði stundakortnu utandyra áður en hann sneri aftur inn til hinna. En hann kom inn aftur var Bill að upplýsa mennina hljóðverið norðan heiða. Þar kom fram að þeir hefðu lausan tíma í byrjun ágúst sem þeir gætu fengið og að tækjakostu versins væri ágætur. Notast væri við 4 ára upptökutæki af gerðinni EMI Red 51E bandstrik 71 42 58. Hvað? 4 rásir? Ekki nóg að hafa eina? Kannski meiningin að búa til einhvern 4 hausa þurs? Guðjón Stígsson annar blásur skautin setningu og skelliló. Honum fannst orð sinni fyndin. Ekki alveg að skilja upptökutæknina né hvernig vinna hljóðveri færi fram. Ein rás. Á hvaða plánendu býrð þú, Guði minn? Þú veist væntanlega að það komið sími, ekki satt? Útskýrði þetta betur fyrir þér og eftir, hlustaðu bara, sagði Bill og hélt áfram. Verðin enn ekki frágengin, en umsjónamaður hljóðversins sagðist vera tilbúin í viðræður eftir ljóst væri hvort áhugi hópsins á að taka upp norðan heiða lagi fyrir. Íbúðin í húsinu getur fyllt með í pakkanum og hægt að hafast þar við þó húsgögn séu fá en vel boðleg. Samkvæmt orðum mannsins ég átti tal við. Að búa á staðnum gerði hljóðverið háfílingur að ágætnum valkosti fyrir áhugasama. EMI Red 51E bandstrik 71 42 58 tækið er mikið notað og margir frægir notast við þessa tegund tækja í upptökum hjá sér. Þó eflaust megi finna annars konar tækjabúnað til upptöku í hljóðveri. Fundinu lauk og deginum sömuleiðis og hver fór til síns heima. Þegar Litla Lamb kemur. Júlí rann upp. Næsta dag var von á erlendu hljómsveitinni til landsins. Hans Alfreð, umboðsmaður til Litla Lamb á Íslandi, hringdi vika var eftir á júní og fór þess að leitið þá að þeir yrðu með í móttökunefndinni bandið stigi fyrst fæti á íslenska jörð.
Þar yrði hópur fréttamanna og menn frá bæði útvarpi og sjónvarpi og skyldu þau vera undirbúnir viðtali, ef svo bæri undir. Líklega yrði einnig erlend töku og fréttalið á staðnum. Rútuferð yrði farin og gert ráð fyrir þeim í henni. Meðlimir Taugi Mókiski voru himinlifandi og fannst þetta mikill heiður. Þá var það ákveðið. Við leggjum í hann klukkan 17 en flugvélin lendir 18:30 á Keflavíkurflugvelli, upplýsti Hans Alfreð. Allt gekk þetta eftir og voru menn ánægðir með framgang mála og reyndu eins og kostur var að láta fara vel sig í rútunni. Útvarpið lék óskalegu fyrir hlustundur og var þeim hvert við þulur nefndi að því miður væri ekki hægt að spila vinningslag hljómsveitakeppninnar með Taugi Mókiski vegna þess að útvarpið hefði söngin ekki undir höndum. Nokkra óskir frá hlustendum þetta lag hefði borist í. Himinn var skýjaður og komu dropar á lofti. Miklar rúðuþurrku bifreiðarinnar áttu ekki í neinu vandræðum með að þeyta regndropunum burt. Rútan rann í hlað og menn fluttu sig yfir í flugstöðun og biðu. Öflug þotan kom aðvífandi og lenti í mjúkri lendingu. Menn risu á fætur og gengu þangað sem flugvélin myndi staðnæmast. Hans Alfreð var fremstur í röðinni. Tökulið og fréttamenn voru á svæðinu og nokkri frá erlendu fréttamiðlum. Aðdáendur voru í stöðinni og góndu út hverja rúðu sem sneri út á völlin. Flugvélin kom. Ægilegur aukinn hávaði eftir því sem hún færðist nær. Farkosturinn stöðvaðist og hreyflarnir þögnuðu. Landgangi var rekið upp að hurðinni, höfð flugvélarins lögst upp, útstigu ungir, skeggjaður velherði menn, klæddir gallabuxum og skræbóttur efnismiklum yfirfatnaði með þykkum loðnum kraga. Greinilega undir það búnir að koma til Íslands sem tók á móti þeim eilítið öðruvísi en þeir sjálfur reiknuðu með. Í huga sumra erlendra var Ísland beinting snjó, kulda og trekk. Ekki slíkt mætti fólkinu. Standandi við hurðina veifuðu þeir til fólksins sem horfði á þá úr glugga flugstöðarinnar fullt spennings. Gluggahópurinn tók viðbragð við kveðju mannana og svaraði tilbaka með handarhreyfingum, breiðu brosi og augum sem ljómuðu af hrifningu og aðdáun. Ljóst var að aðdáendur, mest fólk í yngri kantinum, var með á nótunum og þekkti tónsmíða sveitarann allvel. Fréttafólk reyndi að þrengja sér að en varð að bíða sinn. Meðlimir til Litlu Lamb gengu niður tröppurnar. Vindur hafði aukist, hár flaksaðist til og öðlaðist sjálfstætt líf á höfðu manna, enda fóður nægt. Eins og var talað stóð Hans Alfreð ásamt Taugi Mókiski við landganginn og heilsuðu fólkinu og buðu velkomið. Mennirnir, 4 talsins, auk aðstofafólk, voru kurteisir og brosmildir og óskup venjulegir að sjá. Uppbytunarsveit bandsins var kynnt fyrir til Litla Lamb sem gaf þau ummæli að umboðsmaður þeirra hér gæfi Tauginu góð meðmæli. Til Litla Lamb á Íslandi, 14. kafli. Æstir aðdáendur til Litla Lamb fengu ekki allt frá þeim sem þeir sjálfur æxtu á móttöku stað. Engar uppstillingar fyrir myndatökur, ekkert spjall. Aðeins hraðferð í gegnum sal og áfram beinustu leiðin í rútuna sem beið tilbúin til brottfarar. Á hljómleikunum í höllinni myndi þessi hópur næst hitta þá. Fréttamenn, blaðamenn, ljósmyndar og upptöku fólk, fréttamyndan náði engum góðum myndum að komu bandsins. Engin tími gafst heldur fyrir viðtöl. Kvikmyndatöku fólk á vegum erlendu hljómsveitarinnar tóku nokkur skot á göngumannan í gegnum bygginguna og fekk Sölvi hljómborðsleikar aftur nærmynd. Og gott ef ekki líka finnu trommari. Þessi 2 spjölluðu við söngur og bassarleikar til Litla Lamb voruðu þeim til sitt hvora handar. Að hafa kvikmyndatöku fólk með í ferðinu var hugmynd sem kviknaði rétt í þann mund tónleikaferðalið hóst og notast við 35 mm filmu og frímsýna í byrjun næsta árs. Að fara í slíkt verkefni var kannski ekki nýlunda hjá heimsfrægum böndum en fátíð. Verkið krafðist yfir 20 manna hóps. Reynda að nála 30 manns. Atriðið á flugstöð Keflavíkurflugvallar gerðist á svipstundu
og andartakið eina sem kvikmyndagerðarmenn höfðu úr að moða og krafði skjótara úrlausna á staðnum. Allir voru komnir inn í rútuna, laugst bílhurðin aftur með gamalkunnu kvisthljóði. Öllu var lokið fyrir áhanda skara sem færði sig til hliðar og gaf rútunni rými til að komast leiða sinna. Og faratæki fjallaðist. Einn kvikmyndagerðarmaður varð eftir úti og myndaði stundakortin kringu sig áður en hann hoppaði sjálfur inn í leigubíl sem beið í sérgerðu stæði leigubíla. Maður bað bílstjóra að elta rútuna. Leigubílstjóri samþykkti beiðnina, setti gjaldmælarinn á stað og elti eins og maðurinn hafði farið fram á. Augnablikið á Keflavíkurflugvelli var sannkallað augnablik og minning á einstaka ljósmynd frá heppnu fólki og rétt staðsettu sem gat smellt af en mennirnir skunduðu hjá eitt andartak. Ungi maðurinn með 8 mm kvikmyndavélina sína, standandi inn í miðri þögu, náðist engu nema loðnum hausum sem endalaust stóðu fyrir myndefninu og sást viku síðar en framköllu filman kominn allarleið frá Danmörku, barst í hendur hans. Vonbrigði þetta en engu hægt að breyta eftir á. Ekki heldur glóðaraugunum sem hann hlaut haus fyrir framann, reisti sig upp og rakst í vélina fyrir aftan sig sem við höggi skall harkalega í hægra augað sem að var blátt. Afsakið, heyrðist frá hausnum og ekki söguna meira. Enda upptekinu við annað og mikilvægara þessa stundina en aumingjalega kvikmyndavél og rangt staðsetta manneskju í þessari þögu. Óheppin gerast og sumir erfitt að afstýra. 20 sekúndna myndskeiði sýndi honum hóp lubba en hvergi eina þekktustu hljómsveitu veraldar að koma til Íslands, sem þó var þarna innan og sama við. Allt á fleygiferð og 8 mm manninum voru ljóst að suma ferðir séu ekki til fjár, skömm og skítur. Gestirnir sátu í vinahópi og leiðsinni til hljómleika staðarins. Að taugi mókviski væri þarna líka var hluti verðlaunanna fyrir stigahæsta band hljómsveitakeppninnar en gleymdist að geta í kynningu. Mínúturnar framundan voru með fólki sem óhægt var að ræða persónunum mál við, stæði vilji manna í þá átt án þess að eiga á hættu að pressan birti allt heila klappið og skáldaði í eyðurnar. Rútuferðin var á örlíti hvíld frá endalisum aðdáendaskara á flugvöllum og hvar sem þeir komu fram opinberlega. Fólki sem vildi tala við þá, snerta þá, fá eiginhandar undirskriftir, spyrja spurninga, mest ferilinn, næstu breiðskífu, hví þetta lag var í svona og hvað þessi eða hinn textin á plötunni þeirra fjallaði, hvort þeir notuðu LSD, hass og fíkniefni, hvort tiltengi texti væri opin vísbending þessi efni, lifði í vellistingum og ægjum og rándýrum, rolsum og límósíum, byggju tröllvöxtum húsum með háum múrveggi hringinn í kring. Öllu var umbreytt í spurningar sem gaf aðdáendur betri innsýn í veruleika átrúnaðar síns. Og menn lásu eitt og annað út úr tónlist þeirra sem kom höfundum oft og óvart að skyldi vera gert og skilgreind með þeim hætti sem gert var. Á allt óundirbúið reyndu þeir orðið að loka eins og kostu var að finna sérstakann tíma fyrir hitt og skýrði ágætlega hraðferðinni gegnum flugstæði bygginguna. Athygli sem bandi fékk hafði raunlega neitt á til að ígrunda stöðuna upp á nýtt. Núna, í eitt lítið andartak, sátu þeir inn í þægilegri rútu og nutu frelsis. Og hvað gat þá verið betra heldur en að horfa á fegurð náttúrunnar sem blasti við út hliðargluggann og gleyma sér litla stund og vera andartak hann sem horfði og skoðaði en var ekki sjálfur til sýnis eins og hlutskipti fræðarinnar og umtalsins hafði fært þeim í meira mæli en þægilegt gat talist. Hrjóstrutt landsvæði blasti við hvers sem litið var, til hægri eða vinstri. Gjótur, grjót og grár mosi límdi við alls konar lagaðan hullunga og björg sem þakti landslagið og fann fegur hjá mönnunum sem nýverið flugu yfir saltan mikinn laugin frá fjarlægu landi til að spila og syngja fyrir Íslendinga sem þeir höfðu fregnir af að nýtu tónlistar þeirra og ættu hljómplöturnar. Hóteli beið þeirra, já, 2 efstu hæðirnar. Ekkert minna dugði. Stór hópur fólks fylgdi til litlu lamb. Sumir voru rótarar, aðrir tónlistar og bakræta söngfólk og tæknimenn.
að óglemdu kvikmyndatöku fólkinu, tröllauki batteri og ekkert einsmannsverk. Svartbakar og aðrir fuglar flugu upp frá ýmsum stöðum í hrauninu og fóru hringi í loftinu og svo annan og héldu hringsóli sínu áfram í dálítinn tíma áður en þeir settust. Kvöldi áður hafðu þeir haldið fjölmenna tónleik í Belgíu sem færri komu stað en vildu og flugu svo þaðan beint til Keflavíkur. Svarti markaður var við innganginn sem seldi mið á dálítið hærra verði, segjum það, en gefið var upp í verðlistum. Fólk sem ekki náði sér í miða eftir venjubundum leiðum miðasölunar var tilbúið til að greiða allátt verð til að komast inn. Braskararnir buðu þessum hópi miða til að græða öllu saman. Tvöfalt, jafnvel þrefalt verð var greitt að sögn fólksins. Svona er bransinn, kæri vinir. Ekki alltaf stálheiðalegur, áhugi fólks er skætt vopn sem sumir ná að nýta og græða á fáeina skildinga. Frá Íslandi var plan til litli lamb að fljúga til Bremerhaven í Þýskalandi og spila þar í íþróttahöll. Tónleikarnir eru 2 dögum eftir Íslandsferðina. Smá tóm gæfist til að skoða söm í landinu bláa í norðri sem síldin hvarf í og menn byggu innbú sitt og sendu á skip sem flutti búslöðun yfir hafið, já, alla leið til Ástralíu en ekki Vesturheims eins og í gamla daga. Þó var allt eins víst að frídeginum yrði eitt í viðtöl fremur en skoðanaferð. Ekki er allt sem sýnist. Á ríkidæminu og fræðarstólunni er til annað veruleiki sem ekki glóir alveg eins mikið á og birtist fólkinu alls konar fjöturum, bindingum og ófrelsi og stundum hræðilegum bréfum, þar sem mönnum er með beinum hætti hóta öllu illi og kveðin upp yfir því dómur. Á þessum nótu var innihald bréfsins frá einstaklingnum sem enginn í hópnum veit ennþá hver er. Var bréfið enda nafnlaust. Tollu fræðarinnar getur líka litið svona út. Svolítið dökkt en samt veruleiki. Skýring á bréfinu og hvað við er átt kemur á eftir. Rútan ók steypta brautina. Talsverð umferð var í báðar áttir. Leigubifreiðin með myndatökumanninum í ók fast á eftir rútunni. Annað veifið tók maðurinn fram mikla kvikmyndavélina og myndaði rútuna í gegnum framrúðuna. Maðurinn baði bílstjórann að taka fram og þegar færi gæfist. Hann vildi kvikmynda rútun og ferð með þessum framúrakstri. Verk kvikmyndadeildarinnar var að sanga nægilega miklu efnað sér til að móða úr fyrir klippinguna. Vegfarendur litu á rútuna hún nóg hjá í vonum að sjá gestina þó ekki væri nema andartak. Hvort mönnu var það ósinni ekki vitað, en tilraun var gerð, vístur það. Söngvari erlenda bandsins, ungur ljósharður enskur maður með sítt svolítið liðahár niður á mitt bak, satt við hlið Alex. Þeir ræddu hugðarefni sín. Maðurinn fræddi hann ýmislegt sem hann persónulega hafði reynt á sínum frægðarferli með til litla lamb. Frægðarsólina viðurgeta hann að skinni skærar en þeir höfðu reiknað með. Nefndi bréf sem honum barst síðastliðið haust sem vægast sagt var ekki létt að lesa né heldur að botna í hvað bréfritara gengi til. Bréfið innihélt skammarlaustur og fólst í orðum bréfritara hótun í garð mannsins alvarlegt ofbeldi, reynda lífláti, næstan að stíga á svið. Þessi var hótunin hjá nafnlausa einstaklingnum. Svolítið sjúkt. Ástæðu hótunina var hvergi geti né heldur hvað mein viðtakandi bréfsins hafði unni manninum. Að vita ekki ástæðuna gerði bréfi hálfu verra og ömurlegra. Eftir umræðu var ákveðið að afhenda lögreglu til bréf sem tók málið alvarlega og hóf rannsókn málsins en komst að þeirri niðurstöðu eftir leit að hér væri ekki alvor á ferð heldur þörf einstaklings til að láta á sér bera með þessu líttgeðslega hætti. Lögreglan kvaðst hafa séð slíka bréfasendingar áður og að slíkt virtist við miður gerast öðru hvoru hjá stétt frægra. Mannunni létti vitaskuld við að heyra niðurstöðu rannsóknarlögreglu mannsins, en var samt áfram hugsi og skildi ekki hví aðil út í bæ vildi vinna sér mein eða hóta honum alvarlegu líkamstjóni og dauða. Vesalum rocksöngvara og friðsumum manni sem átti sér bara eitt markmið að skulda engum neitt
og verallir friðs og semja söngu og syngja sína söngu fyrir áhorfundur og skemmta fólki. Plötuútgáfan og tónleikaferðalög var partur af þeirri sýn. Í sjálfu sér ekkert merkilegt og bara vinna sem gaf honum og félögum hans sitt lifibrauð. Reyndar ríflega tekjur sem stóð, hve lengi sem það nú endist. Þó að staðreynd dagsins væri peningaflæði og langt umfram eigin þarfir, höfðu þeir enga tryggingu fyrir að því sama væri enn upp á telingum á ári liðnu, eftir 5 ár, 10 ár. Fylgdarlið og umfangi í kringu þetta núna gaf sína vísbendingar góða innkomu. En bransinn er lotteri og eru fallandi og hnignandi stjörnur allt í kringum þá. Söngvarinn nefndi til söguna nokkra kappa sem Alex hafði heyrt í og vissi að þau mist flugið og voru ettuvill og útleið. En sjúkt brefið sannaði fyrir liðsmunum til Litlu Lamb enn eitt fylgifisk velgengni og fræðar sem fæst fólk reknar inn í heildardæmið, á meðan bílskúrin og æfingaherbyggi skitaran er ennþá hlutskipti manna og kvenna og fólkinu finnst hvorki ganganir reka hjá sér en heldur samt áfram að horfa til gullsins og grænu skógana handan við hæðina og glæsta velli fræðarinnar. Hið versta við málið er að einhver, veit ekki hver, komst yfir bréfið og gerði opinbert og olli birtingin talsverðum blaðaskrifum. Í flestum tilvikum voru skrifin hliðull okkur en samt betra að hefði ekki gerst. Stundum er eins og veggirnir hafi eyru, sagði söngvarinn og rendi upp þykkri flíkinni og lagfærði krafan. Hefur þér og ykkur borist fleiri slík bréf? Spurði Alex og fekk sér sopa af appelsínflöskunni sem hann greip með sér inn í flugstöðinni og leiðinni út í rútuna. Sem betur fyrir ekki, eftir bréfasendinguna breyttu við raunar svolítið til í okkur. Nú sér ákveðin maður, áræðilegur og traustur, allan póst og fjarlægir allt histmi úr bréfarúinu og hirðir hinn sem innihalda heilbrigðan boðskap. Fyrirmælin eru skýr. Þau að komi fleiri svona sendingar í hús ber honum að afhenda lögreglu efni sem skoðar hvað sé í gangi og gerir ráðstafanir ef þurfa þykir. Flest bréfana eru saklaus og komin héðan og þaðan úr veröldinni. Sum eru skrautleg. Söngvari gat ekki varist hlátri hann huglitið suma bréfasendingarnar og hélt áfram. Alls konar boð leynast í hrúinu að mæta hér og þar, sitja þessu og hinna veisluna, koma í viðræðu þætti sem við verðum stundu við en fráleitt að öllu sé hægt að gera skil. Við veljum því á höfnum. Þessi heimur er geggjaður, kolvitlaus, maðurinn hló. Andlit Finns trommara birtist á milli sæti spakana. Hafið þið orðið fyrir aðkast og ferðum ykkar eða á tónleikum? Hann ásamt Salómoni sátu í næsta stætóru fyrir framan og heyrðu báðir á talfélaga sinna. Aldrei nokkun tíman. Allt hefur farið vel hingað til á tónleikum hjá okkur þó fjöldin sé oft gríðarlegur og þúsundir manna samankomnir. Sem betur fer koma flestir, já, ég vil segja allir, tónleikagestir og aðdáendur sveitarinnar í einum tilgangi, hlýða á lögin og kannski líka til að berja okkur augum. Svo er okkur í það minnsta sagt og hver veit nema satt sé. Hafið þið verið á tónleikum? Salómon blandaði sér umræðarnar. Bara í þetta eina skipti samkvæmt ráður lögreglu sem fast öruggast hafa viðbúnað. Nei vinir, ekkert gerðist, hvorki þá né síðar. En þarna voru nokkur lögreglumennum með sín fyrirmæli að vera viðbúnir henni vestan. Reist var girðing fyrir fram að sviði sem átti að hindra fólki að komast of nálægt í. Allt svolítið farsakennt. Þar fyrir innan, þó ekki sýnileg, voru lögreglumennirnir sem fengnir voru til verksins og tilbúnir að sínuleiti fari einhver tónleikagesta yfir þessa girðingu. Sem í sjálfu sér var óskup veikluleg og hefði ekki haldið haltri hænu frá. Hvað þá manneskju með mikið höfði í stað heila. En samt viðleitni á löggjastunu, allt fór friðsamlega fram og hefur það lán leikið við okkur til þessa og eru, að mér er sagt, íslenski áhörundur mikið friðsenda fólk. Sá enski hallaði höfðun aftur bak og lindi aftur augunum. Og nú eru þið væntanlega hætti við að vera uppbytunarband til Litlu Lamb eftir þessa ægilegu hrakafararsögu.
Maðurinn brosti með loku augun og hló svo dátt og hristi höfuðið og bætti við. Kæru vinir, margir eiga bágt, blessað fólkið. Söngvarinn lá áfram með höfuðið aftur og augun lokuð og leyfði ferðaþreytunni eilítið að síga úr sér. Hætta við? Ég held nú ekki. Aldrei verið ákveðnari heldur nú í að klára málið. Tónleikarnir í höllinu mun lengi minnum hafðir, sagði Alex ákveðið. Finnur og Salomon tóku undir með háu húrrarópi og með því Þorgeir Ólafsson, fyrstiblásari og bassalekarinn Sigurgeir Sæmundsson, sem sátu fyrir aftan söngvarann og heyrðu eins og Salomon og Finnur allt sem framfór í fremri sætaröðinni. Húrrarópin fengu flesta í rútunni til að snúa höfðun í átt að hrópinu án þess þó að vita að hverju stafaði. Hlátur gall við úr sæti söngvar sem saði, alvöru menn. Allavega munum við sína okkar allra bestu takta annað kvöld og lofa ég og við, því hér með að svo verði, ekki satt. Síðustu orðanum beindi hann til eins meðlins til litlu lamb sem sat í sætaröðunni til hliðar. Maður leit upp og horfði á hann, ekki alveg að skilja spurninguna, enda sofandi og náði ekki orði að því sem framfór. Einu orðin sem þaðan bárust voru jú, alveg örugglega. Höfuðið lagðist aftur upp við bak bílstólsins og svo kom lágt andvarp og augun sigu í fyrir stöðu og svefnin hélt áfram. Þessi frábær, sagði söngvarinn glottandi, nær alltaf að sofna og hvíla sig í rútum, góður eiginleika sem hentar starfinu vel. Hann leit út gluggann og horfði bæði á landslagið og hafið og var þögull og hugsaði sitt. Ég þekki einn sem svolítið útskjöfur og menn segja að svoleiðis hendi vel í stigum og tröppum. Alex sprakk úr hlátri yfir eigin fyndni. Hann hreinlega varð að skjóta þessum fram, hinn horfði hvort nú annan, engum nærstöddum stökk bros á vör. Eina sem mætti honum var skilningsleys og undrun orðin, Alex, þetta ekki viðeigandi núna. Það þakkaði förðu skjótt hlátur mannsins og svo lítill vandræðasvipu birtist á andlitinu. Næst kom hóstinn, þá ferðabæklingur til að fletta í og hylja með andlitið og hendingu blístur og augu sem gjóuðu yfir blaðurönd í sínu könnunarleiðangur svæðið. Brandarinn samt fyndinn, hugristi Alex sjálfum sig með. Hugsunin ein, vildi kveikja honum hlátur á nýjanleik og barðist hann svolitla stund við hann en lét ekki undan og fekk sinn sigur. Ekki var hann í borgina eftir malbyggðum götum og byggt ýmist til hægri og vinstri. Hóteli blasti við. Töluvert af fólki stóð á bílastæðinu og við innganginn og beið einhvers. Þegar ljóst var að rútan ætlaði ekki að hægja neitt á sér nær dró innkeyslunni, fór að renna á meðlemi taugi mókviski tær grímur sem að endingu var til þess að Alex gat ekki lengur beðið og hún hifti í sessunöld sinn sem öndverð bað hann að vera rólegan. Hóteli að Tarna væri tálbeita. Þeir dveldu á öðru hóteli, ekki langt úr þessu hóteli. Já, hérna. Alex var alveg heillaður af hugsuninni tálbeituna og útsjónasemina. Greinlegt að þið kunnið eitthvað fag. Rútan stöðvaðist við rétt hótel og hópurinn steig út. Glæsileg hótelbyggingin upp á 6 hæðir blasti við. Engin óvinnilegu mannaumferð var við þetta hótel og menn sem komu og fóru virtust ekki bera kennsl á þessu ungu menn. Hárlaupin vakti ekki athygli. Aðrir ungi menn báru svipaða hársít. Umboðsmaður til litla lamb í landinu, Hans Alfreð, kom út úr rútunni og gekk rakleitt til söngvara sem áttu við hann stutt spjall. Að kveðjustund kom. Menn óskuðu hvoru öðrum góðs gengis annað kvöld. Meðlemi taugi mókviski stigu inn í rútuna sem fluttið á þangað sem sjótjöknum hafði verið lagt. Æfingar hafði verið stífar undanfarandi daga hjá strákanum. Maja og Sissa æfðu með í kjallaraherbyggi aflaða frystihúsin. Þar yrðu á sviðun allan tíman og læðu hinum lögunum líka rödd sína þó ekkert slíkt hafi staðið til í upphafi. Prógrammið var orðið skotelt. Magnarar og tækjabúnaðar til litlu lamb yrði notaður og yrði bil með tæknimönnunum og meðan strákarnir stæðu á sviði. Annað þótti óhæfa.
Zodiacinn ók að æfingahúsnæðinu og var strax ráðist í að flytja hljóðfærin til hallarinnar. Fyrirferðarmest hljóðfærina var nýþungt orgel sem fylgdi Sölva. Hljóðprufur yrðu gerðar í húsinu kvöldið og þurftu menn að vera komnir með sitt í tæka tíð. Sendibíll var pantaður og dótið ferjað yfir í hann. Við höllina var fremur rólegt og fátt sem myndi á stór tónleika eftir tæpan sólarhring. Inni var öðru ummórs og menn í óðaðan að tengja tæki og stilla upp græjum. Meðlimir til Litlu Lamb voru ekki á staðnum og kæmi ekki fyrr en allt var orðið klárt fyrir hljóðpröfuna. Þá kíktu þeir rétt sem snöggvast til að testa og heyrðu svo. Maja og Sissa fengu skilaboðum hvað væri í gangi og skiluðu sér á settum tíma. Menn burðust með orgel og komu fyrir á sviðinu og lögðu frá sér þar sem hljóðfærinu var ætlaður staður. Allt tengt eftir kúnstæranna reglum og fagur hljómur orgelsins, gítara og trompeta bárust fram í salinn í gegnum öflugt hátalarkerfið. Svo kom hljóðprufan. Bill satt við kerfið sem staðsett var í miðjum sal ásamt tæknifólk til Litlu Lamb. Taugi Mókviski með sína gesti, þær Maja og Sissa, steig á svið og prófun hófst. Stillt var hér og örlítið þar eins allt small saman. Hljómurinn var að mestu leyti miðað við aðalnúmerið en þó tillit tekið til upphitunabandsins sem skýrði veru Bill við takkaborðið. Hlé var gert á verkinu og strákarnir búinu með sitt. Eftir klukkutíma kemur til Litlu Lamb í hús. Á meðan var öllu læst og engum óviðkomandi hleypt inn. Strákarnir komu út og þrengdu sér í bílinn. Þröngt máttu sáttir sitja. Konurnar jöku enn á þrengslin. Stutt var með þær að fara. Þær ljáðu ekki máls og öðru en að sitja í skottinu, á mjúkri dínunni. Bara löggan sæi þau ekki, yfirfullan bílinn. Morgundagur rann upp. Spenningurinn lá í loftinu og var fyrir suma alltaf áþreifanlegur. Í dagblöðum dagsins var töluvert fjallað útlöndu hljómsveitina sem sótti landi heim. En minna fjallað verðandi tónleika kvöldið. Næsti blaðadagur færi það verkefni. Myndir voru birtar og saga til Litlu Lamb rakin í fáum orðum. Allir miðar voru löngu uppseldir og ljóst að margt yrðu mannin í höllinni. Nokkra mínúta langt viðtal birtist í fréttatíma Ríkisútvarpsins og spurði spyrill útvarpsins þá ýmislegt eins og afstöðuna til átaka Bandaríkjanna í Víetnam, mótmæla öldurnar sem riðu yfir heiminn vegna átaka Bandaríkjamanna. Gestirnir gáfu lítið upp við þessi atrið og eittu pælingu fréttamanns á lipurlegan hátt. Viðmælandi reyndi áfram að fá upp úr þeim afstöðum málið en varð ekki ágeng. Taugi Mókviski fékk á umfjöllun í þessu viðtali og lítilega minnst á það. Söngverinn gaf því sín meðmæli og sagðist vera sáttur við veru þess kvöldið og talaði hæfileika, heiðarleika og framsækni. Já, og ákveðna djörfung sem að sæi í þessu fólki, sem þeir sjálfum þóttu væntum að heyra. Kvikmyndatöku fólki bara á góma og eilítið útlistun og hugsuninu að baki verkefninu. Tekið yrði upp í kvöld og klippur notaðir í myndina. Meiningin var að vera með stuttar og eða langar klippur frá hverju landi fyrir sig úr allir ferðinni þar sem jafnvel uppbytunarbönd sæjust sem menn hafði þó ekki verið opnað alveg á en möguleikanum haldið opnum. Viðtalið fór fram inn á hótelherbyggi eftir hringingu frá fréttastofu Ríkisútvarpsins og hljómsveitin samþykkti. Klukkuna vantaði enn nokkra mínútur í 20. Höllin var að fyllast af fólki. Nokkur hópur var enn fyrir utan sem vonaði að smuga opnaðist. Menn með miða voru á vappi í hópnum og buðu þessa miða til sölu gegn nokkuð háu gjaldi. Sumir miðana skiptu hendur og miðahafi hvarf inn dyrnar, þakklátu bröskorunum og leið hreinustu öfumæli. Mann hafði inni náðu veggi á milli og maður mann allt hús og yfir 6.000 manneskjur á staðnum. Sviðið var frekar mjótt og teygði sig langleiðina veggi á milli í húsinu og mann hæða hátt. Hljómsveitin var staðsett fyrir miðju.
Engin höft voru fyrir áhorfendur og stóðu þeir sem næstur voru fast uppi þetta svið. Smávegis gæsla var á staðnum sem tæki á málum reyndu menn að klifra upp á sjálft sviðið sem var bannað. Kynni kom og bauð fólki velkomið og kynnti fljótlega til söguna taugi mókveski. Klappa var í sal sem blandaði saman við hróp í fólki og plístri. Strákarnir og konurnar tvær biðu til hliðar og gengu á svið á réttum tíma. Kvikmyndavélar söðuðu í höndum 4 manneskja sem stóðu þarna með þeim og tóku upp atburði samkvæmt fyrirmælum. Salurinn var rökkvaður og sáust ljósmyndablosta frá myndavélum eins og blikkandi augu út allan sal. Óregla var á þessum blossum. Blossarnir bara komu í tíma og ótíma, ýmist hér, ýmist þar. Mannhafi var stórfenglegt séð frá sviðinu og liðaðist fram og tilbaka og klofnaði á stjórnborðinu sem girt var af út á miðju gólfi og teygði sig áfram upp eftir vegnum þar sem stúkan var. Ein samfellda fólks að erfitt var að ímynda sér að fleiri kæmust fyrir á þessu gólfi. Talið var í og prógrammi flutt með afli samstöðunar sem einkennt hafði hópinn frá fyrstu tíð og skilaði sig nú yfir til áhorfenda. Byrja var á Líf og lausn eftir Alex. Þá kom Örvænting eftir Salomón og enda á verðlaunalaginu Hrafnatemjarinn, einnig eftir Alex sem áhorfendur voru vel með á nótunum. Ljóst var að taugi mókviki stóðu undir nafni sem upphitunarband. Engin vonbrigði en vakin áhugi á þeim hjá glúanum fyrir fram að þá. Ákaft var fagnað og beið fólk eftirvæntingafull aðalnúmersins sem strax voru kynntir til sögunar og stormuðu á svið. Allt ætlaði vitlaust að verða sveitin hljópin á sviðið, þvílík læti, þvílíkur háaði. Meðlimir til litlu lamb tóku í hönd strákan og kvennana leið og fólki yfirgaf sviðið. Bættar við í kvikmyndaliðinu og bómurnar tvær við enda sviðsins með tökuvélanum á, mannaðar og teknar í notkun. Tónarnir flæða í höllinni, 15. kafli, í salnum. Andrúmið var rafmagnað, hróp og plístur allan sal. Menn þrengdu sér hvort fram fyrir annan og reyndu að komast upp á sviðinu. Sprækast af fólki náði merki. Það sem gat hífði sig upp á höndunum og nógu hátt til að hvíla á olnbogunum og halla sig fram. Líkamsstaðan skapaði fólkinu ákveðið möguleika. Teygja fram handlegg og snerta annan, kannski báða uppháu, hælahóu, leðurskóu hljómsveitar meðlims gengi hann hjá. Skarinn á sviðsbrún horfði mest til söngvarans, enda duglegustu við að hreyfa sig úr stað. Til árangur næðist reið og einu. Maðurinn var fyrst að stíga skrefin sín og ganga nær fólkinu og til allra þessara handleggja og fingra sem biðu bankandi. Ungliðarnir á sviðsbrún hreftu stig þegar næsta söng sveitin flutti salnum söng sem í fáana vikur veldi toppsæti vinsælda lista vestanhafs og austan en beið í lægri hlut fyrir öðru lagi en fjallaði ungt fólk frá ýmsum löndum sem gerist til ferð til San Francisco borgar. Psst! Í hvaða línu tónlistmanna á vinsældalistunum skipti bransan máli. Hljómsveitin spilaði og gerði allt sem henni var ætlað. Gítara voru þandir og trommurnar gullu með sínum málmgjöllum inn á milli ásamt öðrum trommuljóðum. Kjöðar á ægihraða sáust vart í höndum lipurs trommuleikarans sem hljóp með þá á milli tromman og flegiferð allt trommusett. Söngvarinn steig skrefin og vakti með því vonir manna brúnarinnar. Syngjandi gekk hann gólfið og færðist nær útteygðu handleggjónum. Ekki hratt, reyndar fullhægt, en samt í rétta átt. Já, örlítið nær og nær, æj. Nú snýri hann sig við og gekk í hinn áttina. En undrinn gerast. Hann snýri tilbaka. Fingur áhorfanda dönsuðu gólfið og allt gert sem hægt var til að teygja á þeim eins og mögulegt var. Handleggja lengsta fólki var fyrst til hann á snertingu við skóuskempunar og rósuðu happi með sér sjálfum. Nokkrir aðrir komust líka að, en fáir í þessari lotu. Ung stúlka náði að olnboga sig í þögunni og komast alla leið og að hífa sig upp á höndunum. Söfuðu hendur komust upp fyrir sviðsbrún og hún gat teygt hönd sína fram og snert.
Hún kom á hárréttum tíma. Andlitið ljómaði. Hún sneri sig að vinkonu sinni og hrópaði til hennar: Nú má ég ekki þvo mér hendurnar, nema ég fara á klósettið. Hin, sem ekki var jafn heppin, sperrti eyrun eftir bestu getu sem þó dugði ekki til. Hvað varstu að segja? Ég heyri ekkert í þér fyrir hávaðanum minni. Hin endurtók sömu orð og notaði nú allan raddstyrk sinn. Hann nægði og hinn greip orðin og kinkaði kolli. Hún skildi vinkonu sína svo vel, en líka þetta með klósettið og vandamálið sem hinn nefndi. För þangað kallaði á sinn handþvott. Verst af við svona snertingu var að hvergi var hægt að varðveita hana nema í minningabankanum. Hann í þó bara að duga. Andartakinn ætlaði hún aldrei að gleyma, nema þó hún væri kannski orðin gömul og guggin og komin með stafins og langama síni föðurætt sem í ofanalega voru hún óskaplega gleymin greið. Söngvarinn gekk tilbaka rétt áður en að vinkonunni kom. Hún misti af, en yrði kannski heppnari næst. Tónleikarnir voru bara hálnaður og miði möguleiki. Stúkan lét sig því síga niður á gólf og olnbogaði sig enn áfram í þessari iðandi þögu á gólfinu. Innan veifandi hendur, sveita líkama, syngjandi, blístrandi og hrópandi fólk tróðum sér og var þess varla vör hælahóf skór dansandi fótar trampaði ofan á hægri fót sinn. Lítilsháttar sviði varð eftir í ristinni en hvarf skjótt. Hún hélt áfram, leit sinni að smugu. Fett fyrir fett þröngaði hún sem meðfram líkömmum stráka og stelpna og fór stundu skref tilbaka bylgjun á móti. Drifkraftur stúlkunum var heppilegt stæði og margt vinnandi fyrir það. Magnarakerfi til litlu lamb skilaði sínu svo munaði og heyrðist hver tónn allan sal. Og heppnin var með stúlkunni. Akkúrat þar sem hún stóð, beint fyrir neðan og framan hljómsveitina, var laust eins höfðus rými sem hún notfærði sér og togaði sig upp í. Hún var komin allar leið hvar manneskjan hægra megin og pláss kom fyrir einn. Hún skeytti því engu þó að önnur myndavélabóman á sviðinu kæmi að henni á sama andartaki og yrði vitni að því höfuð hennar skust skyndilega upp fyrir brúnina í heldur þó kalt auga myndavélararinnar horfðust í augu við hana hún streðaði við að koma sér sem best fyrir. Fæturnir dingluðu nokkra sentimetrar frá gólfi. Aðalatri var söngvarinn síðari sem í sama mund sveiflaði hárunu lipurlega fram og tilbaka og tók æfingar með hljóðnum á stöngina sem hann sveiflaði yfir höfðu sér eins og þyrluspaða og færði svo í sólakaflanum fram fyrir sig sem við það umbreyttist í flugvélaskrúfu. Hljómsveitin lék sitt fallegasta lag til þessa, Söngur, sem færði sveitin á nýjanleik í efstu röðu vinsældalistana á kostnað San Francisco lagsins sem við það rúllaði nokkra línur. Himnasending, sögðu menn. Lagið var í eilítilli breyttri útsendingu og orðið lengra í annan endan en á plötunni. En það gerði ekkert til. Sannarlega þá söng hún með að salurinn tók undir í viðlaginu og brosti til vinkonu sinna sem tróð sér í smugana sér við hlið og söng einnig. Röð mannshöfða var eftir sviðsbrúninni endilangri og kom nýtt höfðu fljóttu ljós annað veg. Öll horfði í sömu átt á meðlemi til litlu lamb, hvert annað. Hvort sem var á ráðnum hug eða hrein tilviljun, þá gekk söngvarinn nokkur skref fram og fór nógu nála til að stúlkustetrið næði að snerta fremsta hluta skósið og með henni rokkinærði pilturinn við hina hlýðana sem hún þekkti ekki neitt. Nú var hann orðin jöfn vinkonu sinni og alsæl með sitt og handþvottur eitthvað sem ekki var inn í myndinni nema, þið vitið, hitt gerðist og fljótt. Bóman með kvikmyndatökuvélina á kom í hendiskasti að. Greinlegt var að sá sem henni stjórnaði vildi ná skoti af þessum skósnertingum aðdáenda sveitarinnar. Báða bómurnar stóðu nú hvor gegn annari það bil fyrir miðju sviði og beindu vélum sínum að þessari sviðsbrún í 1 metra hæð frá gólfi og drógu svo armana rólega inn og mynduðu úr sitt hvori átt. Atvikið tók augnablik en samt nægilega langt til að fá sýnt áhuga fólksins á tónleikunum og til litlu lamb. Söngvarinn fylgdi bóminni stundarkorn eftir og leyfði áhorfendum að snerta leðurskó sína stund. Gott fyrir myndina. Gekk næst í átt af hljómsveitinni sem lék svo fimlega á hljóðfærin sín og bómurnar hófu svo á loft
og tóku vítt skot yfir salinu og komu svo inn á nýjan leik. Önnur bóman vatt sér að hljóðfæraleikurunum og tók af þeim nærmyndir en hinn fylgdi söngvarunum eftir stuttastund. Allt þaulskipulagt og stjórnað af leikstjórn sem gaf fyrirmæli í gegnum hljóðnema sem menn hans heyrðu í heyrnartólunum á höfði sínu. Myndatökufólki hafði svolítið frjálstræði myndefni kæmi upp óvænt atvik sem leikstjórunum yfirsátt. En slíkt gerist í þröngum hóp, þar sem allt útsýni meira og minna takmarkað og þrengslin mikil og menn reyna eftir fremsta megni að fanga augnablikið sem skiptir verkefni svo miklu. Skósnertinga áhorenda var ekki hið venjulega á tónleikaferðum erlendu hljómsveitarinnar og kom liðsmönnum á óvart. Þetta viðurkenndu þeir síðar. Menn frá Ríkissjónvarpinu komu í hús og létu ekki af fyrr heldur en þeir komist fast upp á sviðinu. Þaðan gat myndatakan hafist. Hljómsveitin fór mikinn á þessu andartaki, salurinn iðaði og lífi hverri tusku. Ljóst var að menn nutu hverja nótu sem heyrðist. Til stóð að sýna myndefni fréttamannsins í fréttatíma á næstu dögum og að taka upp stutt viðtal við erlendu tónlistamennina að hljómleikum loknum. Allt með leyfi til litlu land. Áður en fréttamaðurinn og aðstofamaður hans fóru inn fyrir, stöldruðu þeir stundakornuð utandyr og tóku pilt og stúlku tali sem ekki komust inn. Vonbrigðin og svekkelsið leyndi sér ekki á andlitinu. Og bara einir tónleika, sögðu gráti næst og reynda grátandi. Fréttamaður útvarps kom að en fór ekki inn í húsið heldur athafnaði sig fyrir utan mikla bygginguna í hálftíma. Standandi inn í þögunu vatt hann sér að grannvöxnum ungum manni í blúnduskyrtu, buxum, þröngum og ofan með víðum skálmum, íklæddur skræbóttum jakka og spurði: Hve lengi hefur þú staðið hér? Spæling maður, síðan klukkan 15 í dag og reynt allt en ekki gengið. Meira að segja miðabraskararnir urðu ekki á vegi mínum. Alla leiðir eru mér lokaðar, hér er ég, en uppáhald hljómsveitin mín að spila fyrir fullum sal. Lítið tár spratt fram. Og þér finnst það óréttlátt? Spurði fréttamaðurinn. Hvað myndi þér sjálfum finnast ef uppáhaldið þitt væri námund og við þig og þú fengir ekki notið? Ég grút spældur. Taugi mókviski eru þarna líka og í þeim langaði mig sannarlega til að heyra aftur á sviði eftir að hlýta á þá á hljómsveitakeppninni í bíóhúsinu og rifist af sigurlaginu. Já, ég er sko alvarlega fúll og gott betur og viðurkenni fúslega. Maðurinn strunsaði burt og vatt sér að manni sem hristi höfuðið. Engan aðgangsmiða var þar að hafa. Hann kæmist ekki á tónleikana. Útstef var það atriði. Vonbrigðin voru augljós og ekta. Fréttamaðurinn talaði hljóðnemann. Grút spældur og alvarlega fúll, sagði ungi maðurinn hér fyrir framan höllina og hefur ekki mikla möguleika úr þessu að komast inn fyrir. Ómurinn af því sem þar er að gerast berst hingað út til okkar þó ekki heyrist hann í viðtækjum hlustenda útvarp. Unga fólk er híft á tónum og veit upp á hár hvað það vill, segir það allt eins sjálf. Við sem eldri erum skiljum ekki alltaf gríðarlegan áhuga hinn á ungu og rokki og róli og öðru slíku gauli, afsakið söng og háar hljóðfæraleik og er vist bara okkar vandamál. En við kveðjum hér, verið sæl. Fréttamaðurinn gekk á svona hljóðmanni að bifrið sinni og okkur burt. Brot úr samtali fréttamanns við kjökrandi ungmennin birtist í kvöldfréttatíma útvarp næsta dag. Inni stóð fréttamaður Ríkissjónvarpsins við hlið síns manns sem benti og gaf mig hugmynd að myndefni. Kannski kemi fréttin í fréttatíma morgundagsins, sem þó var ekki víst. Fréttir í Ríkissjónvarpinu eru oft nokkra dag gamlar og ekki víst að poppljónsveit dagsins sitji efst á lista gamlingjana sem ráða gangi mála á fréttadeild stofnunarinnar, þó lengi megi vona. Tónleikarnir stóðu alls í 1 klukkutíma og 45 mínútur og þeim lauk. Tónleikanum lýkur. Hljómsveitin var klöppuð upp og tók eitt auka lag. Aftur var klappað, stappað, plístrað og hrópað, en allt kom fyrir ekki. Tónleikunum var lokið og til litlu lamp stignir að sviðinu og komnir í tæri við sjónvarpsfréttamannin baksviðs sem lofa var viðtali. Í samtalinu kom í ljós að þeir voru ánægðir með móttökurnar,
fannst áhorfendur framúrskarandi sem á upputun á bandið. Heitir það ekki taugi mókviski? Spurði bassalekarinn fréttamannin sem jankaði spurningunni en gerði, þráttur í beðinni, enga tilraun til að útskýra fyrir honum hvað nafnið þýddi og sagði sjálfur enga hugmynd hafa það og að nærværi fyrir þá að spyrja bara þó sjálfa, svara hans vakti hlátur í hópnum. Svo litla stund tók áhorfendur að rýma salinn. Þegar litli lamb lauk samtalinu og dreif sig út fyrir en salurinn var orðin auður á tónleikagestum. Töluverður hópu fólk blastu við hljómsveitin utandyra. Kliður fór hópinn hurðarhúnninn sem hreyfðist og hurðin opnaðist. Ungi maðurinn sem ekki komst inn, sem fréttamaðurinn spjallaði við, stóð fremstur. Hann hélt á nýjustu plötu sveitarinnar og rétti hana fram þeir stigu út úr byggingunni og leit biðjandi augum í átt að þeim. Umslagi var snjáð og rifið á einum stað og ekki eigulegu gripur sem þó breyttist með árautum meðlima sveitarinnar, fengist hún. Og viti menn, einn af þeim tók sig út úr og gekk til mannsins og ritaði nafn sitt á umslagið, svo hinir. Nöfn meðlima til litlu lamb á hans eigin plötu umslagið, frábær. Ferðin var þá ekki til einskið þegar allt kom til alls. Ekki bara eiginhundar áritun, heldur líka nokkra ljósmyndir á bandinu sem hann tók á eigin myndavél. Margir í kring vildu fá að skoða nöfnin á plötuumslaginu og leyfði hann það stundakort en gætti sem vandlega á að engin næði að hrifsa það úr hendi sinni og hverfa í mannhafið. Hversu ægilegt það ekki? Áritunin notið titringi hópnum. Nú vildi allir sem þarna voru fá eigin árætanir. Sumir voru með hljómblötu bandsins og réttu þar fram, aðri miða, litla glósubækur, hvað sem Restin bauð fram eigin arm eða handarbak. Menn voru misheppnir. Sumir fengu öll 4 nöfnin, aðri bara einn. Unga stúlkan, sem kvikmyndu var á sviðsbrúninni, var þarna líka og fekk áritun og handlegg. Vinkona hennar var horfin til síns heima og var það af góðu gamni. En þessi var þarna og allsæl. Tónleikarnir voru æðislegir og svo þetta, töföld sæla. 10 mínútur síðan horfði fólki á eftir rútunni hverfa fyrir húshornið og aka út í umferðina. Minningarnar urðu eftir á augnablikinu sem lengi lifði hjá bæði þeim sem voru inni og hinum sem voru þáttakendur í verkinu utandyra. Eins og venja með upphitunarbönd var taugi mókveski í litlu herbyggi baksins og meðan tónleikar aðalhljómsveitarinnar stóðu. Hljómgæðin þeim megin voru lakari en gerðist í salnum, en vel boðleg, en nú var allt afstæðið og menn að undirbúa brottför. Guðjón Eiríksson blaðamaður á brautinni gekk til þeirra haldandi á skrifblokk. Hann var einsamall á ferð og falaðist eftir viðtalið. Þeir horfðu hvort og annan og ypptu öxlum, hví ekki. Viðtalið var almenns eðlis og farið stuttlega yfir atburðarás kvöldsins og þeirra þátt í málinu og hvað framundan væri hjá þeim. Söngurinn tjáðu sig og sögðu frá því hví þær væru með. Myndavél var tekið fram og nokkra myndir teknar og sá blaðamaður sjálfur myndatökur. Ljósmyndarinn, samstarfsmaður hans, tilkynnti veikindi. Ekki var neitt annað að ræða fyrir Guðjón en að vera bæði blaðamaður og ljósmyndari, bíll og bílstjóri. Í ferðinni ætti að notast við myndir af vettvangi sem viss tilheyri nútíma blaðamennsku. Viðtalinu lauk og ljóst að Guðjón hafði ekki talað til litlu lamb að þessu sinni en vissi að morgundagurinn gæfi sér möguleika og að meðlimirnir yfirgæfi ekki landi fyrir inn í morgunsárið næsta dags. Guðjón stakk blokkin í vasa sinn, þakkaði fyrir sig, kvaddi og gekk burt. Alex og Salomon horfðu á eftir ágætnu blaðamanninu ganga þvert yfir salinn og fara út hurðina sem stóð opin upp á gátt í enda salsins og hverfa. Þeir snéru sér að verkefninu og lítið sátt á burðinum á samt hinum. Bílstjórinn sem ók dótinu fyrir þá í höllinni og lofaði að vera við dyrnar að tónleiku loknum stóði sitt. Sissa og Maja voru þarna ennþá en bjuggu sig nú til heimferðar. Fátt var til að bera nema hljóðfærin sem skammastund tók að færa yfir í bílinn. Mesti börðurinn lá í orgeli Sölva, jafn nýþung og það var. Allir voru sáttu með sitt framlag og fannst tónleika til litlu lamb frábæri.
Stundin þetta gríðarlega upplifun og góður reynsla fyrir strákana sem hljómsveit. Áður en menn yfirgáfu húsið kom til þeirra hans Alfreð, mótshaldarinn og umboðsmaður erlendu hljómsveitarinnar með umslag í hendi og tilkynnti að væri greiðslandi þeirra. Bill tóku umslaginu og skipti upphæðin jafnt og milli allara. Konundar fengu sitt. Þar höfðu skilað sínu og æft stíft undanfarandi daga með strákonum. Upphæðin var hærri en menn reiknuðu með. Tekið voru nú byrjar að koma inn sem styrkti þá enn frekar í að halda áfram. Skipstjórinn sem bauð Salómoni pláss og spurði hvort eitthvað væri upp úr hljónlistarið að hafa, ætti bara að sjá þetta. Hann yrði undrandi. Já, hægt var að þéna pening án þess að velkjast úr sjó og veiða síld, leyndist hún ennþá í sjónum. Starfsmenn erlenda bandsins voru á þeytingi út allt hús. Hendur bentu og menn hrópuðu hvatningu hvort til annars. Drífa sig strákar, drífa sig, var hrópað. Allir vissu á tíminn var naumur og fátt mátti fara úr skeið. Þeir hömuðust svo svitin laka vennum þeirra. Búnaðar allir hvar furðufljótt ofinni sérgerða kassa fyrir flugið til næsta áfangastaðar, Bremerhaven. Hljómsveitin átti panta far klukkan 4 nóttina fyrir starfsfólkið. Með hröðum höndum og skipularið vinnu hæfist þetta. Flutningabíll beið við húsið og var þegar byrjað að flytja búnaðan yfir í hann. Vera starfsmannana í þessu landi líki eftir skamma stund. Að morgni dags gengi þau í öðru landi og fljótlega eftir lendinguna og skamma hvíld farnir að setja upp sviðsbúna þeim megin hans meiri að vöxtum en nota að vera í höllinu í Íslandsferðinni. En það gert ráð fyrir dálítið stærri hóp, 2000 gesta. Vinna rótara endalaust þeytingur og snört törn á tónleikaferðalögu. Konurnar kvöddu strákana og fengu far með vinkonu sinni sem var á tónleikunum. Hún beið í andirinu eftir hægðist í salnum og gekk þá til þeirra. Enda orðið vel ferðafært þetta sama gól sem allur ísin og þísin var á skömmu áður og engar ítingar fram og tilbaka. Veðri úti var gott og strákarnir gengu út úr húsinu. Sódjakinn var glæslegur þarna í kvöldsólunni sem skein svo glatt á hann. Skýr hönnuðust upp í vestri. Þau bentu til breytingar í veðri. Vindkveðan sem kom var einnig staðfesting. Sendibíllinn þeirra ók framjá. Með honum var Finnur trommari. Svæðið umhverfis höllinu var autt og fátt sem minnti á stórfenglega tónleika til litlu lam. Smáfuglahópurinn var aftur sestur á þak hallarinnar og á gamalkunna staði. Hann hafði fyrir kvöldi flúið skældur undan hljóðbylgjónum sem komu frá húsinu, sem var illa við svona háaða og letu sig hverfa yfir nærliggjandi tré og biðu af sér gerningaveðri sem skyndilega skall á þá og þeir vissu ekki hví. En nú var allt fallið ljú og löð og óhætt að snúa tilbaka og tylla löpp á þak og syngja sinn fuglasöng. Sæti Zodiacsins voru þægileg, menn nutu þess að sökkva svolítið ofan þau og láta sér líða vel. Sölvi fór á sinn stað undir stýri og stakk kveikilyklinum í ræsin og vélin hrökk í gang á öðru starti. Afsakið þriðja starti. Ali sat í framsætinu ásamt Gauja Stígs og horfði í kringu sig og fann 8 rosa kassettu sem rendi í tækið en var vinsæla spiðunum að láta þetta eiga sig. Gott væri að fá smá hvíld frá allir tónlist. Á þetta féllst hann án frekar umhugsunar og fannst reyndar snjallaræði og kippti snældunum snarla út aftur og stakk í hans skálfið. Enda þægilega að halla sér aftur og njóta hvíldarinn eftir tornina og allan hljóðfæra leikinn dagan og undan og strangar æfingarnar. Umferðin var róleg. Bærinn var komin í hvíld og margir lagst til svefn. Á leiðinni til kjallara herbyggisins stóð kyrsta bifur út í kanti og maður undir opnu húti bógraði við vél með skiptilíkil og skrújárn í hendi. Hann leit til hliðar, bifurinn ók hjá og sneristu eldsnögt við. Þekkti þó samstundis. Höfuð viðgerðarmannsins var eilítið aumt eftir stangi við hútið sem nudd á skallandur úr. Viðgerðum lauk og maðurinn fór inn í bílinn sem eftir örskamma stund gaf stefnulaust til hægri og ók út á brautina og var næsti bíl og eftir þeim uns þolinmæðin þraut og hann ók fram úr og hvarf við næstu beygju þvert á þeirra leið.
Gamla aflaga frystihúsi tók vel á móti hópnum og baðaði sig í restina af kvöldsólinni sem skývildu sem skjótast, hylja og drepa í. Dyrnar brost á móti hópnum sem hann í sameiningu hafði svo oft gengið innum og út. Gangunum var og vinalegur og fúkalittun og herbergjunum á ganginu líka, sem þó var ögn minni eftir öllum hurðunum hafði verið lokað og mest að draslinu inni fleikt. Allt þekkt, vinalegt og gott. Kötturinn var þið fyrsta sem blasti við augum Salómons inn í herbergi kom. Skepnan stóð í venjubundnu feldþvotti beint fyrir fram að gluggan og á svipuðum slóðum og áður en létist skjótt hverfa hann varð ferða var handa gluggan. Sendibílli renndi í hlað, klukkan tifaði og tími til komin að hver hirfi til síns heima. Menn kvöddust. Salómon gekk heim. Hinir létu Sölva skutla sér. Salómon lét sér það litlu skipta þótt byrja að vera að rigna og vindur eilítið að blása. Gítarinn var í gamalkunni stöð á baki hans. Hann gekk inn í ró kvöldsins. Gardínur húsana voru dregna fyrir. Bjart var úti en birtu örlítið byrja að bregða. Garðarnir á þessari leið voru margir og sumir snirtilegir, allur gangu var þó á. Háklæddur krakki rótaði sandkassa við eitt húsið og notaði guðskaplana. Maður á náttstof kom hlaupandi út og tók það upp og hélt á því inn. Gleymst hafði að læsa dyrunum og krakkin í óvataskap sínu komst út. Salómon horfði á og brostið, blessuð börnin. Þau þurfa gæslu eins og sjávaldur augnana, sagði hann við sjálfan sig og sparkaði smástein sem þaut á undan honum og lenti beint á bruna hana svo söngi í. Maðurinn með barnið leit við og lokaði hurðinu eftir sér. Smekklást heyrði smella. Brekkan blasti við. Ljós logaði í stofinu heima. Davíð kom í gluggann og horfði stundarkorn út. Strísar á hús Gunnu var á sínum stað. Svo gamla stóði vaskinn og lét buna úr kalda krananum á eitthvað ofan í honum. Hún leit upp pilturinn gekk hjá og horfði á hann stundarkorn, klóraði sér í höfðunni, hnyklaði brýrnar, óvinni lítið reyndar, lagfærði gleraugun á nefinu og hélt áfram að skóla. Mann hennar bara að og horfði yfir axlir konu sinnar og hvarf aftur inn, allt eins og áður. Regni jóst, vindur og rog orðin allt nokkur. Frakkinn flaksaðist til að neðanverðum í þessum aukna vindi. Hann stakk lyklunum í skrána og hurðin lögst upp við dálitlu ískri. Söngu Fríðu barst niður til hans sem söngum stúlkuna í pilsinu sem dansaði svo léttvætt á meðan hún baksaði í eldhúsinu. Lykt af uppbytuðu mat fyllti vit hans. Davíð satt í eldhúsborð og las í blaði. Óhreitt matardiskur var fyrir framan hann á borðinu og annar hreitt með hnífapörum og mjólkurglasi ætlaði Salómoni. Hann settist við borðið. Sæll ungi maður, langur dagur hjá þér í dag. Ég heyrði utan að mér að hljómningarnir í höllinni hefðu tekist vonum framar og allir voða glaðir með allt og alla. En fáðu þín nú bitavinur og borðaðu þessa úrvalsfæðu sem móðu þín eldaði fyrir okkur. Sjálfur í nýkomin heim og verkefni dagsins sem var heldur meira að vöxtum en ráð var fyrir gerð. Reynda náðu við ekki að ljúka því en gerum á morgun. Takk pabbi, takk mamma. Salómon tók sleifina í pottinum og jósi rúkandi pottiréttunum á diskin, enda glorsoltin eftir lítið át frá því hádegið. Mikið bragðaðist maturinn hennar mömmu vel. Mömmumatur klikkar aldrei. Næsti dagur var frídagur. Að honum loknum mæltu strákarnir sér mót í kjallaraherbygginu til að leggja á ráðun plötu upptöku. Ákveðið var að nýta stúdíóið norðan heiða og fá íbúðuna með sér þeim stóð til boða og gefa verkinu 2 vikur, kannski 3 vikur. Bill gekk frá öllum stúdíóið og bókaði fyrir tíma. Hafist yrði handa í byrjun ágúst og efni gefið út í jólatrafikkinni, stæðist planið. Lög Salómons voru orðin samtals 3 og hafði annaðins bæst við hjá Alex og hugsanlega 1 frá Finni trommara. Aðra var ekki vitað. Þeir sem söndu voru áfram vakandi fyrir laglínum. Úr nægu var að móða af eigin efni og útliti gott. Ljóst var að komin voru fleiri lög en rúmaðist á eina LP-plötu og að vali yrði á plötuna með atkvæðum hvert lag fyrir sig.
Þannig þið jöfnuður. Of gróft þótti, svona í fyrstu atrinu, að gefa út tvöfaldan hljómplötu, en upp á því hafði verið stungið á einu fundinum. Þetta og fleira ræddi Salómon við foreldra sína við borðið. Hann stóð upp, bauð góða nótt og gekk til herbergis síns. Afmælisgjöfin til pabba, 16. kafli. Salómon datt inn í svefnin. Dagarnar á undan voru strákunum strembnir. Tímafrekar æfingar og mikil vinna tók sinn toll. Svefnin kom og með honum yndisleg hvíld sem endurnærði og styrkti vöðva líkamanns. Svo kom morgunin og kallaði: Halló, hver er heima? Ræs. Þreyttur maðurinn stöðlaðist fram úr rúminu, klæddi sig inn í slöp og gekk fram á baðherbyggi og baði að andliti sitt upp úr ísköldu kranavatninu. Í svefnurofanum gerðist undarlegt atvik með litla lagstúpnu sem kíkti við og setti stað. Stúfur þessi neitaði að fara. Sagðist vera komin til að vera. Samt barði Salómon á móti, skildi ekki svona lagað. Lögin eru til með einum hætti, þeim að strengi gítars voru slegnir, þannig urðu lögin til. Væri ég þeim bitastæði mólar, mátti eiga von á nýjum söng, öðru ekki. Fyrirhöfn og pæling. Þessi var öðrisi og eins og datt til hans lengst ofan úr hæðum. Gat vissulega gerst í bókmenntum, kvikmyndum og skáldskap, en ekki á honum. Hér töluðu staðrendir sínu máli. Söngur var þarna og gerði piltinn friðlausan. Tónarnir vildu út. Kalt andlið spaði áðan, megnaði ekki að slökkva tæran nýgefin söngin. Hann var að spyrja mömmu. Hún kunni skila á ýmsu. Fríða gekk út úr eldhúsinu með svundu bundna framan á sig. Í sama mund og Salómon af baðherbygginu. Hveiti lottu við sundu hennar. Bakstur var í gangi vegna afmælis eiginmannsins. Smá glaðningur í kaffitema dagsins. Engi veisla. Bara örlítil viðleitni. Davíð var í verkefni í námunda við heimili sitt í dag og því stutt fyrir hann að skjótast heim í kaffi, eins og stundum áður undir slíkum kringustæðum. Góðan daginn, kæri Salómon. Hvernig höfum við það í dag? Spurði Fríða. Daginn, mútta mín. Mér líður satt að segja hálf einkennilega. Einkennilega? Ertu lasin? Fríða horfði áhyggjufull á son sinn og lagði vatnskönnuna sem hún hélt á ofan á borðið með símanum á og snart enni hans til ató hvort ennið væri heitt. Ekkert svoleiðis. Þegar ég vaknaði sönglaði lagstúfur í höfðinu á mér og neitar að fara. Lagstúfurinn er hér. Salómon benti fingur á höfuð sitt og klóraði sér í miklum hárlöpunum. Kannski að Guð hafi gefið þau söngvinur. Sum skáld hafa náðagáfu sem menn segja að sé himnesk. Farðu bara inn til þín og fyndu gripin og gítarinn. Þá kemur í ljós hvort lagið sé hæft eða best geymt og taðhaug. Leysa viðfangsefnin og ekki bíða lengur en þarf er allt málið. Gítarinn er inni og nöglin líka og þú hefur handleiki og fingur og bara af stað. Fríða tók vatnskönnuna og gekk fram í stofu og vökvaði blómin í stofu glugganum. Rósin mín, hér færðu vatnsópu og þú blómið mitt, færð þinn skamt. Þú yndislegur og broddgölturinn í húsinu. Kaktusinn minn, sannarlega manni eftir þér, Anna væri óráð. Hún talaði við blómin á heimilinu eins og vann hennar til margra ára var og allir heima þekktu og kiptu sér ekki upp við. Salómon gekk til herbergisins, klæddi sig úr sloppnum og í sín eigin föt, tók gítarinn úr töskunni, settist á rúmið og sló strengin og fann skjótt hljómana, sem fljótt byrjaði að berast herbergið. Lagið heyrðist en söngli gegnum munn án texta sem ekki hafði fæðst með hinnu en var eftir vill þarna. Það sem kom var áheyrilegt við fyrstu heyrn. Fríða kom í dyrnar með tóma vatnskönnuna og lagði veirun. Setti svo í auðan stól. Salómon fann sig æ betur í laginu sem óðum fékk lögun. En var engin texti. Svo fóru orðin að berast og loks heilstaði lína. Mamma, saktu blað og penna og skrifaðu. Fríða stóð á fætur og gekk inn í eldhús og kom með blað og penna, tilbúin í ritstörfin. Salómon söng, Fríða ritari, faðir minn. Að morgni dags er dýrðin hér, dásend himins fegur býður,
Á himninum einn sem sér, elska fólk og synd af sníður. Fríða leit upp frá skrefunum á son sinn með einkennilegum svip sem Salómon sá. Hann söng áfram, orðin fæddust á staðnum, merkilegt. Sá dvelur hæstu hæðum í, hringi bjöllum og öll leiða. Hann dregur himnum upp á ský, hendir neti að menni veiða. Bítu, hvernig var síðasta hendingin? Fríða páraði samvinskulega á blaðið og leist vel á það sem komið var. Skrýtni hvassi andlitsvipurinn var horfinn og vikinn fyrir skemmtuninni af párinu. Enda orðin virkur þáttakandi skáldskap sona síns, ekki ónýtt það. Salómon endurtók orðin og hélt svo áfram söngnum. Öllan tónlist himnesk Herran vill hér ennþá tala, að þjóna honum þegnum ber, þreyttur eignast hvíld og svala. Mamma, þú mátt ekki gjamma svona fram í rétt og maður að semja, þetta truflaði mig. Salómon talaði þess að líta upp og upptekinn við að stilla saman tvo eftir strengina og fá þá til að hljóma rétt með hinum fjórum. Salómon, þú varst ekki að semja neitt, heldur dragaði út það sem innra með þér bjó, var ekki svo. Þannig upplýði ég stundina, Fríða hló. Orð hennar vöktu hann til umhugsunar, sannarsagna voru þau sannleikur. Allt kom fyrirhafnalaust líkt og gerist með aðkvæmi kvíðu konu sem þar sinn ákveðin tíma og kemur fullskapað út. Smá rembingur og allt af staði. Hann sagði, kona fæði barn en karlmaður eigandi til skáldsagnargáfu fær fætt afkvæmi tengdu bókmenntum, kvikmyndum, söng eða gegnum önnur listform sem notuð eru. Meðganga, fæðing, sýnileg verk í fyllingu tíma. Svolítið afstætt en samt raunveruleiki öllu sem fástu sköpun í einni og annari mynd. Hvað? Líka orðin spekingur? Síðar spekingurum minn? Herra spekingur, hvenær látum við Agnar Arngríms rakar að fjallaða laupan þinn? Spurði Fríða hlæjandi og strauk honum um hárið. Aldrei fá ég einhver ráðið. Salómon var afund í svari. Þú farið öllu ráðið það, ágætt, þá var máli útrætt, máli úr honum viðkvæmt. Var nú bara að grínast, tekið til greina, smá léttir þarna en samt ákveði súrbræði munni. Psst, hann þolir illa allt röflið, í hinnu sem eldri eru síða hárið og til að fara fljúandi vörn hársýtin byrja að koma, bara milli mín og þín. Salómon tók við blaðinu úr hendi Fríðu og leiti við textan. Tegði sér næst í pennan til að breyta nokkrum orðum sem móður hans þvertók fyrir að gert yrði. Textin væri bestu svona, sagði hún. Salómon klóraði sér stundakorn í hökunni, svo í kollinum, horfði íbyggnum svip upp í loftið og leit betur á verkið. Jú, líklega þetta rétt hjá þér, gamla mín. Sé það núna. Salómon lagði penna frá sér ofan á borðplötuna með leslampanum á. Fríða reis og fætur til aðtuga með bakkelsi í bakarofninum. Tíminn var ekki ótakmarkaður og styttist í kaffitíma eiginmannsins. Hljómar gítarsins og söngur Salómons fylgdi henni yfir í eldhúsið. Svo orðin sem hann hrópaði yfir til hennar. Textin verður eins og hann kom fyrst út. Ég rendi á eftir eina umferð til viðbótar yfir verkið og lét þá sannfarast réttmætið. Gott, væn minn. Þannig er líka vissum að hann sé bestur. Barst til hans úr eldhúsinu og svo óorðrætt járnahljóð frá nokkrum bökunarformum úr járni sem skullu í einni bendu á botni auðs stólvarsins. Mamma, ætli kallinn verði fútleg í skýrilagið faðir minn og gefi honum söngin í afmælisgjöf. Hvernig líst þér á hugmyndina? Frábæri hugdetta sem gleddi pappa þinn. Í guðana bænum hætti að kalla faðir þinn kall og mig múttu og eða gamla mín. Pappi og mamma er miklu skárra. Þá er það ákveðið. Lagið fær heitið faðir minn og er framvegis tilenga honum. Flott nafn og hendar textanum prýðilega. Salómon gaf ekkert upp afstöðu móður sinnar. Hann tók frá pennan og skrifaði þessi orð á kvæða blaðið. Tilenga föður mínum Davíð Eyfells vörubílstjóra sem var 60 dagsetning og afmælisgjöfin hans í ár frá syni hans Salómoni Eyfells, Davíð sinni.
Hann settist aftur á rúmum í gítarinn. Lagið, faðir minn, skánaði við hverja yfirferð. Fríða kom í dyragættin og hlustaði til enda og sagði: afskaplega ljúft hjá þér. Hvaðan skáldagafann komin hef ég enga hugmyndum. Ekki frá mér alltinn, ní honum föður þínum blessuðum, sem mér vitanlega snittur öllum slíkum hæfileikum. Hann, og reyndar ég líka, getur varla samið innkaupalista svo sé. Takk mamma, kannski skáldalínan liggi aftur í ættur til forfeðrana. Hvað veit maður, nema þeir hafi jóðlað á góðum stundum í skinnbrók, ruggandi sig fram og aftur í rúmstaðunum á baðstofu loftinu með fjósæleiktina frá konum undir gistnum golffjölunum í nössunum. Eitt mikilvægt textan: ber hann kannski of mikið keim á trú til að strákarnir ljáu máls á að taka sönginn í hljómsveitina. Salomon horfði á móður sína og beið svar. Ekki svo að skilja að ég fái svara fyrir strákana, en Salomon, þessu skildi ég ekki hafa áhyggjur af fyrir ná reyndi. Lagið gullfallegt og í stíl við hinn sem þú átt. Þeir verða stórhrifnir, hvort sem lagið fyrir á fyrstu plötu Taugi Mókviski eða ekki. Taugi Mókviski, nafnið drengur. Fríða vildi stappa stálun í pilti sem leyfði efanum að skjóta standartak í heimsókn, en var samt að koma vanþóknum síni á nafni hljómsveitarinnar til skila. Þá skyndilega rífast upp fyrir Salomoni lag íslenskrar sveitar mann sem gekk á meðal fólks og boða því trú. Gekk yfir fjöll og fyrnindi til verksins. Boðskapurinn kom úr Biblíunni, en útsetningin gerði þjóna kirkjunur hoppandi. Þeir áttu því ekki að venjast að popparar og rockarar tækju frelsisboðskapinn upp á sína arma. Og naut lagið ekki vinsælla hjá hlustendum útvarp og sáust vinsællarnir ekki í sölu plötunar. Héldi áfram sem horfði, rísi salan hátt og slægi fyrir sölum með hljómblatna í þessu landi. Lagið komst meira að segja í efsta sæti og gott ef það stóð þar ekki nú. Söngteksti með trúalegri skírskotun var engin nýlunda í heimi dagjúrlagsins. Útihurði niðri heyrðist opnast og maður gangi upp stigan og ræskja sig og hósta og loks nýta sér. Allt þetta þræn. Komið var Davíð í kaffi. Stór og voldur Scania Vabis vörubifurinn stóð við hliðið. Pallurinn var moldugur og greinlegt í hvaða verkefni hann var notaður. Ef faðir hans var sestu við eldhúsborðið, stóð Salomon á fætur og gekk spilandi og gítarinn og syngjandi yfir í eldhúsið. Hann á afmæli í dag. Ha, hver á afmæli í dag? Spurði Davíð undrandi. Pabbi minn, alveg ertu ferlegur og þér líkt að gleyma eigin afmælistegi. Nú auðvitað þú maður. Hvað er dagsetning nefnd í dag? Hvað tíminn flýgur? Bara orðið 60 ára frá mig hér og nú. Og þú, Fríða mín, hefur munið eftir afmælisteginum. Davíð stóð upp og fekk rembískost frá konu sinni sem á honum loknum bar fram volgan baksturinn og lagði á borðið. Hér er önnur afmælisgjöfti þín. Hlustu nú. Söngurinn, faðir minn, ómaði eldhúsinu. Davíð snertist af því sem hann heyrði. Ætlar að tileinka mér fallega lagið þitt? Drengileg hugsunvinur. Drengur, þú gerir mig ódöðulega. Davíð hló og hellti sér kakó í glas og skellti skeiða þeittur og móti. Það var ætlunin. Ódöðulegur eða ekki ódöðulegur er ekki mitt að svara til en hugmyndi fættist rétt í þessu og að lagið kom með morgninum. Úr því að dagur var afmælisdagunum þinn, fannst mér viðeigandi að tileinka þér sönginn. Til hamingju, pabbi. Salomon lauk málu sínu og horfði á móður sína sem bógraði á sama andartæki yfir vaskinum. Hann sýndi föður sínum orðin sem hann skrifaði undir textan. Davíð stóð á fætur og þerraði tára hvarmi og gekk að piltunum og þrýsti honum að sér. Gjöfin var óvænt en yndisleg. Hann settist og skar sneið handa öllum og lét á 3 kökudiska. Gítarinn fekk stöðu fyrir vegg á meðan. Aftur fekk gítarinn gamalkunna stöðu og söngurinn ómaði í ríminu sem enn angaði af bökunarleik. Salomon komið þá upp á stungu að þau skildu öll syngja lagið saman. Beiðnin setti foreldrar hans í vörn sem skjótt hopaði af velli. Með blaðið fyrir framan sig sungu þau. Þarna kveiknaði hugmynd að þau léðu laginu rödd færi það á plötuna.
Hann vildi samt bíða með að tjá sig þetta atriði fyrir heldur en málið hefði skýrst í hópnum og að menn væri sáttir með þetta framlag hans. Af þessu varð ekki. Davíð leit á klukkuna og stóð á fætur. Verkefnin biðu tröggsins. Í kaffitímanum í gær var ég bara 59 ára en næsta dag orðinn 60. Davíð smeygði sér í blússuna sem hann gjarnan notaði í vinnunni. Mikil speki þetta, sagði Salómon og baksaði við eitt streng gítarsins sem vildi ekki gefa honum réttan tón. Hvað að vera hér? Spurði Fríða. Allt húsið bara fyllast af spekingum og spekiorðum. Fríða leit til Salómons. Davíð gekk niður stigann og út og hurð small að stöfum. Aflmikil vél Scaniuna hrökk í gang og bifreiðin ók upp brekkuna gamalkunnar leið fram í húsunum. Skellinar ungs pilt fylgdi á eftir. Í brekkunum drói sundur með þeim og skellin öðrum maðurinn þurfti að stíga fótstigin efst til hjálpar aflitlum en háaðasömu mótornum brekkubrún var náð. Næsti dagur var allskýjaður. Regni gekk yfir í bylgjum með þurrt á milli. Gróðinni fagnaði vökuninni úr lofti. Kona í næsta húsi var bjartsýn og bar út þvott í bala og hengdi á snúrurnar. Þetta hlýtur að reddast. Hugsaði með sér sjálfur og leit á milli til himins í vonum að skýin þeyttust burt og vona að þau hefðu hægt sig á meðan þvotturinn þornaði. Sölvi var væntanlegur hverri stund. Í bílflautu heyrðist. Sódjakinn blasti við út eldhúsgluggann. Stundvís maður Sölvi. Alltaf á mínútunni. Nokkrir stráksar með stundótt undir hendinni gengu fram hjá bíðandi bílnum. Sá síðast í röðinni fattaði hverju þar voru á ferð og kalla á hina. Hópurinn sneri við og áður en varði voru liðsmenn taugi mókfiski komnir í hróka samræður við stráksa hópinn sem spurði spurninga hljómsveitina. Salómon stóð á fætur, klæddist frakkanum sínum og hljóp niður með gítarinn í hendinu út. Hurðin skall í falsið að baki honum af trekknum inni. Stráksarnir litu upp og komu nokkur á móti honum svo litið feimnir. Þeir fylgdu honum eftir að bílnum og baða þó að færa sig frá hurðinni til hann kæmist inn fyrir og gæti sest við hlið Gauja Stígs í framsætinu sem, eins og hann sjálfur, var hálf undrandi á viðbrögðum drengjana. Salómon var síðasti sem Sölvi rendi til. Finnur trommari lét fara vel sig á gólfinu. Stráksinn við opinn hliðargluggann dvaldi lengur en hinir og spurði Sölva að endingu hví maðurinn sæti á gólfinu og benti aftur í bílinn og á koll Finns, trommara. Gerði hann eitthvað af sér? Spurði hann í sínu barnslega sakleysi. Sjálfur sannfærður að þarna væri skammakrókur og þeir einir höfnuðu þar sem væri óþekkir og tærir óþekktar angar. Spurningin fekk Sölva á hina til að skella uppur. Nei, karlinn minn, Finnur situr þarna vegna þess ekki til nógu mörg sæti handa öllum, en drífðu þig nú eftir hinum áður en kemur hellidemba. Sölvi léti rúðuþurrkurnar í gang. Svo leiði sjökk. Allt er lega blotnaðist. Ég hvort að fara í sund, sagði Stráksi og leit enninni sín og koll Finns áður en hann tók og rás til hinna sem biðu eftir honum í einu hnapp. Áhuginn leyndi sér ekki og var staðfæstur hópurinn sneri sér við og gekk aftur og bak nokkur skref horfandi á biðleiðina. Greinilegt var að þeir hefðu heyrt hljómsveitarina getið, enda tími hljómsveitarna í gangi á meðal ungu kynslóðarinnar. Fríða stóð í eldhúsglugganum og fylgdist með Stráks á hópnum og konan í næsta húsi tók niður taugið og flýtti sér með það inn, tautandi einhver orð fyrir munni sér, kannski óbrennt hæf. Bill tók fram möppu sem liðsmenn hljóðversins H-fílingur sendi honum. Þar mátti finna almenna skilmála á hversu langt hljóðveri treysti sér í að veita afslátt og upptökum stúdíósins. Þeir, hljóðverið, að geta greitt sitt og tækjabúnur og aðstæður H-fíling kistan sem gaf þeim tekjur. Umferðin var venjuleg. Hið óvenjulega í stöðinu var allt fólkið sem gaf bifreiðinni gaum. Sjoppa var í leiðinni. Alex skaust inn og kom tilbaka með nýjasta eintakið af brautinni. Á síðinu sem fjallaði músík var viðtalið við þá ásamt ljósmyndum sem spyrillinn tók. Þar voru líka myndir til litla lamp í höllinni.
Ein myndin sýndi erlendu hljómsveitina vega til fólksins við inngang rútuna rétt áður en þeir stigu inn í hana og hörfu burt af svæðinu að tónleikunum loknum. Hálf síða var lögð undir þetta efni. Ágætis umfjöllun. Í blaðinu kom fram að tónleikagestir hefur verið samtals 6.200 og aldrei áður hafi verið jafn margt fólk samtímis í höllinni. Enginn var á ferli á hlaði gamla frystihússins bifreiðin kom. Friðurinn allsráðandi með vætunni sem koldist nú úr lofti og ætlaði sér trúlega einhvern tíma í að vökva allt fyrir neðan sig, hvort sem voru menn, skepnur og grösvallarins. Skýin báru þess merki að vera þaulsætin og ekki að fara neitt, enda grá, þykk og dimm. Inni var allt með feldu. Regni mátti ólmast eins og það vildi þeirra vegna. Ofnandi sá að halda hitan notalegum. Þeim var ekkert að vanbúnaði að taka næsta skref, sem reyndar og óvænt var upplýsing Salomons nýja lagið sem datt af himnum. Hann dreifði þessum 4 eintökum af textanum sem hann átti til. Bill kveikti á VEM 10 rosa söngkerfinu. Salomon sönglægið var sjálfur bit og þó ekki af hrifningunni og jákvæðum viðbröðum hópsins. Lagið listaverk sem kemur okkur beint upp í fyrsta sæti á vinsælda listanum. Að bjóða fólki svolítið trú, skömmu fyrir hátíð besta mál, var ákveðið álit Þorgeirs fyrstablásara. Sigurgeir bassaleikari blandaði sér í umræðuna. Ekki rýrir það gildi söngsins neitt, allt þetta mínu áliti, að hann sé tileinkaður Davíð vörubílstjóra. Listaverk frá A til Ö, minn kæri Salomon. Hann sló létt á öxlans stórhreyfin. Sjálft bandið, heildin, neyti góðs að sköpunargáfunni í hljómsveitinni. Allar þjálfu tóneirun í hópnum heyrðu fljótt hvað var brúkat og hvað best geymt á ruslahaug og helst gleymst áður en það komst þangað. En fleiri verkum var að sinna. Bill opnaði möppuna og kom á fundi með hópnum hljóðverksvinnuna norðan heiða. Afslættirnir voru ræddir. Búið var að tengjendir þeirra símalínu og hægt að hringja norður undir eins og niðurstöðulagi fyrir. Til voru peninga bæði af verðlaunafénu og laununum sem þeir uppskáru fyrir upphitunina. Lögin voru listuð upp að undangengin í kosningu hvert og eitt af þeim. Faðir minn komst inn og nokkur til viðbótar platan var þétt skipuð. Líf og lausn hafnaði á B-hlið og annað styttra með því, samtals 2 lög. Á A-hlið yrði númer 1 Faðir minn, númer 2 Hrafnatemjarinn og fleiri söngum þeim megin. Eftir að búið væri að velja öll lögin yrði áherslan lögð á þau á æfingum næstu daga og hinn sem til voru höfð til vara, svo má segja. Tíminn í hljóðvörun voru peningar og best að koma vel undirbúin þangað. Fundurnu lauk, niðurstöðulagu fyrir. Bill tók upp símdalið og sneri hjóli símtækisins og beið. Síminn hringdi. Dut, dut, heyrist í heyrnartólinu. Maður á hinum endanum svaraði. Halló, hljóðverið háfílingur, góðan daginn. Maðurinn norðan heiða lifna allir við hann var þess vís við hvern hann talaði og ljóstorðið eftir stutt samtala taugi mókveski var á leiðinu til þeirra í plötu upptöku. Að sögn mannsins byði bæri norðan heiða spenntur eftir að fá þá í heimsókn. Framkoma hljóðverksmenn eru þeim innanhandar eins og mögulegt væri. Dagsetningi var ákveðin og fær til bókar háfílings megin. Ágúst mánuður rann upp og hóf innri sína með veglugu regni og reynda steypiregni. Daginn fyrir ferðalagi norðu var herbyggið að mestu tæmt og öllum hljóðfærum sveitarinnar rekið á hlutningamiðstöðuna ásamt persónulegum eigum manna í grenjandi rigningu. Nóttina er dótinu ekið frá hlutningamiðstöðunni og byði þeirra inn í hljóðverinu við komuna norður. Sendibíll í eigu háfílings og mannskapur þaðan flytti dótið í upptökuverið gegnum vægri greiðslu. Frá öllu var gengið. Hádegisbilið, daginn sem farið var, tróðu spenntir menn og áhugasemi sér inn í Zodiac bifreiðina sem fljótt og eftir ógút fyrir borgarmörkin og að vit sveitarinnar með regni bunandi niður úr skýjánum
og búandi til mistjúpa polla á veginum sem úr skvettist og gerði umferðunum móti kleift að ata bílinn utan aur og dröllu. Þannig mættu íslensku vegiðmeðlumum Taugi Mókviski í sínu öðru skipulaða verkefni sem hljómsveit, alveg brjálæðislega geggjað. Ferðalagi norður heiða, 17. kafli. Rúðaþurrkurnar runnu liðlega eftir framrúðun og fóru frá hægri til vinstri, fram og tilbaka, óþreytandi, endalaust. Ísku kom frá blöðunum út á enda vinstra megin, þögn var á hinum endanum. Úrhelli í loftinu var slíkt að án og þurrkana var ókeyrandi. Þurrkublöðin byggu til bogalaga rönd ofarlega á framrúðunni og skýr skil. Neðan við röndina var allt með hreinu og tæru en ofan við hana óhreinindi sem sífellt vildu óhringa hreinaflötin með lekandi taumum. Engin inni duldist bardaginn sem fram fór. Afsaki, nema einum. Honum sem satt á gólfinu og horfði aftur en sá ekki orðið út vegna ursins á aftur hleranum sem byrði honum sín út. Samt fór vel gólmanninn á þykri svampdínunni, gat meira að segja tekt úr fótunum. Bakpokastrákana og farangur lágu sitt hvorum megin við dínugarminn og fast upp við brettin sem tóku sitt plásinn í bílnum. Farangurinn gaf stöðning og var til bóta, öllu hagana fyrir komið og hugsa til enda, eftir styttri leiðir sem kalla ekki á sérstakt hagræði. Ljóst var að landslagi fóru fyrir ofangarð og neðan, enda púra vinnuferð og verkefni upptaka á 7 sönglögum sem þrykkt yrðu á LP-plötu til útgáfu. Ferði miðaði og hún hálnuð. Vatnið og óhreinindin í pollunum skvettust og böðuðu næstu bifreiðar óhreinindunum sem svöruðu í sömu mynd. Enginn þarf að safna skuldum með borgunina við höndina. Bílarnir hömuðust við að baða hvort annan upp úr vatninu og örnum augnablikið sem þeir mættust á. Töluvur umferð var suður og meira en oft áður á þessari leið. Mér spurn, Salomon tjáði sig, fóru allir íslenskir vinnandi menn á sama tíma í sumarfrí og klára sitt frí samtímis. 4 viku takk búnar og allir í röð og heimleið. Hvílík samstaða í einni þjóð. Miðað við umferðina mætti álykta svo. Mér máli ekki kunnugt. Rétt það að umferðin sé nokkur og meir en maður bjóst við hafandi veðri til hliðsjónar. Og flestur á suðurleið og við sem næst einbíla á norðurleið. Sagði Sölvi og lét rúðupissi bunu upp á rúðuna og stakk 8 rása kassut í tækið. Fyrsta plata til litlu lamb ómaði í eyrum farþega var leið þægileg upprifjun. Þótt bifreiðin hreyfði eilítið afturöndan í Vestu Holudonssonum var augljóst hversu vel Zodiacinn lá á vegi. Bifreiðarstjóri lenti ekki neinu vandræði með að hafa á honum fulla stjórn þótt lítilsháttar vings væri aftan. Hvergi heyrðist skrölt þótt holurnar væri óþægar við bíl og fólk. Gæði bifreiðarinnar voru augljós sem viðhald vélstjóramennta Sólmundar Brekkan áttu sinn þátt í en var nú farin yfir hafi til annars land eftir hvar síldarstofnsins við landið. Axel myndi menn á að efna lofur sitt og senda Sólmundi vélstjóru áreita eindag og fyrsta eindagi sem pressan skilaði. Platan yrði smá borgun vegna hjálparinnar við málningavinnuna í kjallaraherbyggi gamla frystihússins. En hvaða nafn ættu þeir að klína á frumbur Taugi Mókviski og hvernig ætli útlit fyrsta umslagsins yrði? Enginn hafði enn fundið nafn sem menn sættust á að nota og útlitið var enn óskrifa blað. Snalda komst á enda og Ríkisútvarpið small inn. Bifreiðin var í útsendingageislanum og fréttir í gangi. Fréttaþulu greindi frá flutningum flugvéla með matvæli til sveltandi fólks í Bíafra sem sultu heilu hungri og mikil vannæring í gangi meðal krakka og ungra barna á vestu þurrkasvæðunum. Ljóst var að mörg af þeim myndu deyja úr hungri bærist ekki matarsendingar á svæði hratt og vel. Þulu greindi og frá íslensku flugmönnunum sem fengni voru í verkefnið og stóðust eins og hetju í matvælafluginu, þrátt fyrir erfiðar og lífshættulegar aðstæður her stjórnanda skaut á þær og reyndi allt sem hann gat til að hindra þessa matvælaflutninga flugvélana til hinna sveltandi. Sagðar voru fréttir af vélum sem her bíafskra stjórnvaldara tókst að skjóta niður.
Bifreiðin ók út úr útsetningargeislunum og þularöddin þagnaði jafn snögglega og hún kom. Meiri lætin út í Biafra og hræðilega myndirnar sem að sér stundum í ríkissjónvarpinu, að börnunum með stóru magana sína standandi beint út í lofti af tómri vannæringu og efnaskorti, sagði Bill og fann aðra 8 ára kassetu í hanskahólfinu og skellti óskoðura í tækið. Hraðir countrytónar léku bifreiðina. Framundan á veginu sást í Setor dráttarvél dragandi eftir sér lengda gerð af heivagni. Sölvi drógu ferðinu og ók á sama hrað og vélinn. Fátt annað var í boði með langa bílarist akand á móti sér sem hindraði fram úr akstur. Framsætismenn horfðust í augu við féð sem aftast stóð og mændi á þá gegnum rimla á grindverkinu, jarmandi svolítið ámátlega inn á milli. Hvaðan bóndi og féð var komið urðu að getgátum í hópnum. Einhver nefndi að karlinn var að koma úr réttum. Aðrir höfðu upp efasemdir og töldu tíma rétta, ekki en hafna og smölum fjallana trauðla byrjaðir. Hláturgallið í bílnum gólmaður komið þó skýringu að líklega hefði karlinn bara dottið í hug að skreppa rúndinn með sitt fé sjálfum sér og því til yndisauka og heilsubótar. Aldrei var að vita hvað þessum köllum í sveitin ditt í hug, eins og enn einn í hópnum hafði orði og skelli hló. Þó skjaldbakan fær eins hratt og nokkur kostu væri á og stór afturhjóli snýri sem mestu gátu, var ferðin hæg og langt undir meðalhraða bifreiðar. Mangreiði sitjandi óvörum traktornum og á peysinu hlaut að vera gegndrepa. Vatn streymdi úr derhjúinu höfði hans og úr ullar vettlingunum lag á höndum hans. Heivagni með engu hegi á, bara kindahóp, bara nýtt sem vaxið sitt vitni, 1000 tjala vagn, má segja. Maðurinn horfði fram fyrir sig og virtist ekki veita farartökjunni neina athygli. Hann leit aldrei aftur, bara starði á veginn framundan sér haugfráum, gleraugnalausum augum. Í fáeina metra fjarlægð til vinstri var afleggjari og beygði traktor niður hann og svo aftur örlítið neðar nú til hægri og stöðvaðist við lúið rislátt fjárhús með svignandi þaki. Greinilegt var að byggingin væri ekki notuð undir venjulegum kringumstæðum og kannski bara neyðarbrauð og hei í harðindum dæmi. Hugsanlega til stöðinu var ofankoma dagsins. Kannski að hún hafi breytt lélugum byggingunum í áhugaverða kost í augum bónda fyrir féð aftur styttu upp. Að beiðni hinna sveigði Sölvi bifurinn út í kant austanmegin við afleggjaran og stöðvaði beintur ofan niður nýtt fjárhúsið. Þeir vildu fylgjast með framvindunni. Forvitnin öflugur húsbóndi og hitt, stundum langar strákum að mölun að sjá verk bónda og fylgja stundakot með hvernig hann ber sig að. Og eitt enn, skáldu verið margt að yrkisefni, komið bara tækifæri. Og þau leynast víða sem hugur og hjarta opið, líka hér verkast vill. Greinilegt var að féð hafði áður ferðast með þessum heivagni þegar undir eins og karlinn losaðist nærði á hliðunum, bar grindina burt, stökk fyrsta kindin hiklaust niður og svo storlan á eftir henni og hnappaði sér saman við kofadyrnar og beið bónda sem kom og opnaði fyrir hópnum sem ruddist inn í gegnum mjótt og lágt hurðaroppið hver á eftir annari. Atgangur var harður á einum stað og lauk á þann veg að 2 eldri ær reyndu samtímis að tróða sér inn en festust báðar í gættinni og sprikluðu þar án þess að komast fetið og þurfti bóndi að leysa málið og kippa annari tilbaka og losa uppkomna stíflu. Stífli þjónust á bónda góðan daginn, losum alla geti stífla hratt og vel, skjót vinna vani menn. Var alist á að orði og lét ekki staðanum í hér, heldur teygði sig í gítarinn og sló strengin og söng. Söngur Alex, bóndinn. Nafni bóndinn kom skömmu síðan. Bóndinn á veginum vagnin sinn dregur, veðrið úfið og framundan vegur. Vagnin hlaðinn og skepnurnar skjálfa, að skoða sig allar í þjálfa. Úrhellið vætir og eigandan líka, endalus bleita og skjálfið út fríka. Reimnarnir hvarvetna en hvert á að fara, hingað, nei, betra að stara. Frosin í sinni en sjávoldin hreyfast, slatti af löppum og pallinum dreifast. Allt voða gamalt og grábroslegt væna, greiinn og ekki neitt mæna. Stíflaða dyrnar streðið til lítils,
stangaði hópnum og reiði örlítil, slapp allt á lokum í slagviðri þessu, slakur og ekki í pressu. Eftir söngin setti Sölvi farartæki í fyrsta gír, gaf stefnuljós til hægri ók og eftir fólksbifreiðinni sem kom. Hvað? Nýr söngur úr barka Alex? Kannski annar hrafnatemjari? Man ekki eftir að hafa heyrt þennan fyrr? Sigurgeir bassaleikari bar fram spurningi sem á mund og stór vörubíll á talsverðri ferð mætti þeim með fullan bíl af möl og jós þvílíku magni af leðju yfir framrúðuna að Sölvi neyddist til að snögg hægja ferð bifreiðarinnar og meðan rúðan hreinsaði sig. Þvílíkt tröll og þvílíkt magn og aur sem svona tröll fæst sletti yfir allt í kringu sig. Réttast væri að banna akstur slíkra tröll á vegum landsins, allavega á meðan við erum að ferðinni. Skulu tröll geymast í hellum í rigningatíð. Laglega verkun verður á bílnum ef við komum norður. Eitt forastykki fram úr og aftur úr. Sölvi sagði umbúðulösa skoðun sína. Alex greip inn í. Slakaðu á, Sölvi minn. Ferðin gengur prýðilega og við erum nýkomni fram hjá hlíð og bara 2,5 tíma akstur eftir. Beindi næst máli sínu til Sigurgeir. Lag og texti eru nú bara til sig svona. Sjálf var ég að leika mér og leyfa stráknum mér svolítið að reyna sig, en gríni fylgir nokkur alvara. Alex sló áfram strengin og tók greipin og mjúku nótunum. Höskuldur Jóns, þriðji blásari, lék með og trompettið sitjandi í öðru hliðarsætunu aftast. Hann yppti Alex pindir framan sig. Farðu aftur í gamlilagið þitt og athugum hvort við getum ekki gert eitthvað bitastað úr því á leiðinni. Salomon verður með okkur, ekki satt Salomon. Það er svo skemmtilegt að spila með okkur, strákar. Salomon var til, gólmaðurinn þessu sinni, Þorgeir fyrsti blásari, tók skrifblokk upp úr bakbóka sínu við hlið sér ásamt penna og bað Alex að renna aftur yfir textan. Vildi skrifa hann upp til hann gleymdist ekki, sagði hann. Þrengslin í bifreiðinni fengu ekki hindra áhuga strákana í að starfa, enda logandi og brennandi kyndlar sem allir elskuðu tónlist. Textin yfirfærðist á blokkarblaðið og yfirskriftin kom, þessi, bóndin. Ljómandi gott. Þorgeir setti punkt aftan við síðasta orð. Hérna, Alex minn, lítu við verkið og athugaðu hvort allt sé rétt eftir haft. Hönd kom yfir sætisbak og greip skrifblokk og penna og hvarf fram eftir. Alex fór yfir pár Þorgeirs og átti í vandræði með að staulast fram úr sumum orðunum og þurfti hjálp ritara. Nýjað komu á 5 stöðum áður en höfundur sættist á handbragðið. Þá fengu hini verkið til yfirlestarar og voru sáttir. Nú voru 2 gítarar komnir ásamt trompetu og röddum og allt saman við og innanum dembuna úti og ískur þurrkublaðana. Og meðan söngurinn enn stóð og menn að lagfæra og sniðla smíðina, snarhæði bifurinn skyndilega á sér með öll 4 hjól læst og rann hún áfram á veginum nokkra metra. Það sem olli snarhemluninni var andamamma með 10 litla unga sem óðu út úr grassbalanum og beinustu leið upp á brautina. Andapabbi kom á eftir vaggandi göngulagi og ekki bara það, heldur stöðvaðist andafjölskyldan á miðjum vegi og kvakaði samstultu kvaki að bifreiðinni sem kom æðandi að hjörðinni með öll hjól læst og loks andapabbi sem blandaði sér í kvaksöng hinna. Bifreiðin stöðvaðist fast upp við fuglana án þess að þeir hreyfðust úr stað og bara stóðu kvakandi og kvartandi þar sem þeir voru. Allt slapp án tjóns, smá hjartsláttur í bílnum sem hjaðnaði fljótt og varð aftur eðlilegur. Ekki mátti tæpara standa anda fjölskylduna. Þar munaði mjóu, sagði Sölvi og þurrkaði svitan af enninu í skyrtu ermina. Komið ykkur burt af veginum, hrópaði Finnur út opinn framsætis glugga. Sölvi notaði flautu bílsins í sama tilgangi, en allt kom fyrir ekki. Andapari kvakaði sem aldrei fyrr og ungarnir hnöppur sér saman á milli fullorðnum dýrana og töldu sig í öruggu skjóli. Hvorki gekk né rak og enda á þann veg að Salomon snaraði sér út og hinir og eftir til að leysa málið. Gólmaðurinn notaði sénsinn og skreið út aftur hleran. Eina í stöðinni var að taka ungan upp og flytja hópinn yfir á veggkantinn. Verkið nægði því andamamma og andapabbi gengu til unga hópsinn og ganga hélt áfram kvakandi, fjarlæðist hópurinn eins og hann syngi í göngulag til að létta sér ferðina með.
Þeir eru nú meiri unga gæsluliðið. Þeir eru lélegustu sem ég það minnsta hef orðið vitni að, hrópaði Sigurgeir og eftir þeim og skellti upp úr. Svarið frá hópnum var áframhaldandi bra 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 bra. Og eins og áreitt af stegnum sem teygðist úr sér, hreyfðist hér, blakaði vængjum tveim og dritaði á jörðina og hélt vaggandi göngulagi sínu áfram og heyrðist þeim steggurinn syngja eilítið hærra eftir en áður, sitt bra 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 bra. Hópurinn hvar kvakandi þykkt grasi framundan sér. Þaðan var svolítið spölur eftir til sjáar en samt ekki óviðanlega fjarlæg litlum fuglafótum, kæmi ekkert óvænt upp á, sem engi gat sagt fyrir hér út í villtri náttúrunni. Þar höfum við það, gerum góðverk í dag og hjálpuðum fuglahópi við akbraut og áfram réttan veg. Þetta verður fært inn í skátadagbókinu og fært skátahöfðingja undir eins og hann finnst sem gefur á stjörnu. Versta að vera ekki í skátahreyfingunni. Heyrðu Finnur, drífu þér snöggvast og jakkanum fáðu mér, sagði Þorgeir fyrsti blástarri með glettnisvip á andlitinu og rétti fram höndina. Bara á jakkanum, hvað áttu við? Þetta ekki með öllum mjalla? Ég held nú ekki. Jakkin hér og verður áfram það sem hann Finnur var ekki alveg að fatta einkennilega beiðni Þorgeir. Skil. Ætlaði bara að hreinsa afturrúðinu með honum til að sjá út. Þorgeir barðist til hláturinn af uppátaki sínu sem honum sjálfum fannst afskaplega flott á fyndið. Og nota til þess jakkan minn. Hverslags eiginlega búlla þetta verða? Notaði bara þinn eigin jakkalagsmaður, láttu minn í friði, þinni hvort þið haugskítugur. Finnur hækkaði róminn móðgaður, ekki alveg tilbúin í leikarskap akkúrat núna. Fyrirgefðu átti bara að vera brandari. Var þetta kannski ekki fyndi hjá mér? Þorgeir afsakaði sig og leit á tandurhreinan jakka sem hann var í. Hafði enda klæðst honum nýhreinstuðum rétt áður en lagt var af stað. Á þetta vildi hann benda Finni, en hætti við, fannst nóg að gert af sinni hálfu, í bili. Finnur svaraði, svoleiðis já. Stundu bara komast með skringilega og klaufalega frá hlutum, en ég sé þetta núna. Auðvitað var þetta bráðfyndi beiðni sem á mín eigin viðbröð. Báður hlógu og Þorgeir sem eitt andartak sá eftir öllu saman, gerði það ekki lengur. Finnur lét ekki hér við sitja, heldur gekk út í kant og reif upp grasi vatnilag af og nuttaði grasvöndlinum yfir rúðuna og náði sér annan vöndul og þann þriðja og hætti ekki fyrr, en afturrúðan blasti við honum hrein, þvegin og strokin. Stífti regnið hjálpaði til við þvottinn. Jæja, gamli samstarfsaðili, nú sérði það minnst á út og jakki minn jafn hreinn og áður. Hvernig líst þér á? Finnur fleygði síðasta grasvendlunum frá sér. Þetta maður allt annað. Þorgeir leit rúðun og tók í hönd hinn og svo þéttingsfast utanum hann. Strákar, drífum okkur á stað. Sýningin afstaðin og allir búin að teygja næjusin úr sér og verkefni framundan. Sölvi fekk sínu framgeng. Bill hafði brugðið sér afsíðist og bak við stóran stein í grennd og gekk þaðan til hinna. Mennirnir komið sér fyrir hver á sínum stað og Zodiacinn hélt áfram norður á bóginn. Handklæði gekk á milli manna og hár og andlit þerruð. Þorgeir naut stundakort útsýnisins út afturglugga og svo Meri með fólað hlaupa upp á veginn og ganga stundakort eftir honum og svo út af honum aftur ásamt fólitinu. Fólaldi fylgdi móður sinni tryggt eftir hvert sem hún fór. Og Adam var ekki lengi í paradís. Aurausturinn upp á afturrúðun hélt áfram og útsýni hvarf furðu fljótt. Norðar dró úr rigningunni. Sólargeisli braust fram og baðaði bæinn birtu þeir óku inn fyrir bæjarmörkin á G-númerum bifreiðarinnar. Stóra gloppu kom í þéttan G-klassan. Í námunda var bílaþvottaplan og gaf Sölvi stefnuljós og stöðvaði bifreiðina fyrir fram að kúst, slöngu og krana. Nokkri bíla voru þar fyrir og maður með slöngu og þvottakúst við hver bíl, nuddandi fleti hans. Tveir af strákunum tóku út gólfmotturnar og slógu við kantinn og gengu frá þeim aftur. Aðrir tveir tóku sér kústa í hönd og hófu vöskunina. Vegaaurinn lag léttilega af lakkinu og tandurur bíl kom í ljós með engin merki lengur að vera komin langan veg, allt hreint og fín.
Ungum maðurinn næsta stæði gjóað augum á piltana, veltandi því fyrir sér hvar og hvort hann hafði séð þó áður. Gat verið taug í mókfiski að ræða. Hann var ekki alveg viss. Brautin lá í framsætti bifreiðarinnar hans og inn í blaðinu mynd af þeim og stutt frétt sem greindi frá því að fyrir dyrum stæðu upptökur á fyrstu plötu sveitarinnar og færi þær fram í háfílingi. Hann kveikti þó ekki. Ástæðan var einföld. Maður nátti ekki vona því að sjá meðlimi taug í mókfiski augliti til auglitis á bílaþóttaplani af öllum stöðum í bænum. Mennirnir við hliðina settust inn í Zodiacin og bifreiðin bakkaði frá. Maðurinn horfði svolitla stund á eftir faratækinu og klóraði sér hugsandi í kollinum. Þetta ykkur misskilningur. Meðlimi taug í mókfiski voru ekki við hlið mér standandi í bílaþvotti. Og þó, bifreiðin var hugskítu en hún renndi í þvottastæði eftir langan akstur og blautum malavegi. Bar það hreinlega með sér að vera komin langan veg. Rosalega voru kapparnir líki mönnunum sem ég rétti þessu sá mynd af í brautinni og lasum í sama blaði frétt að væri á leið í bæinn. Dagsetning fylgdi reyndar ekki með. Maðurinn var áfram hugsi og lauk við að skóla af bílnum. Það gafst honum tími til að sækja rottuskinnið í farangursgeymslunni og þurrka bílinn og ljúka við þvottin. Húsakostur háfélings. Zodiacin ók aðalgötuna. Mennirnir leituðu að götunni sem hljóðverið var við. Gatan kuð vera nálægt höfninu og til eldri hluta bæjarins. Menn og konu gengu eftir gangstéttinni í sínum daglega þanga. Sumir höfðu áhyggjur að þeir glímdu við veikindi. Einhver átti í hjónabandserfiðleikum. Börnin voru ótar og vildu helst fara heiman og á vit ævintýra. Alls konar vandi við að eiga sem enginn nema einstaklingurinn Guð vissu Börn íttu undan sér heimasmíðari hjólatík sem einn heppinn stýrði. Hinir í hópnum puðuðu. Þar aftur á móti var mikið hlegið og afskaplega gaman að séð það. Hróp og köll, skammir og hvatningar. Þarna gatan, beygðu hér til vinstri, hrópaði Bill og benti, og mikið rétt. Götuheitið blasti við og skilti sem stóð eins og gamall maður boginn í baki og vísaði skáallt niður á veginn en ekki beint inn götuna. Númer 5 var lítil bygging á 2 hæðum og gólfflöturinn 60 fermetrar. Hljóðverið var í 70 ára gömlu einbýlishúsi byggt úr steini. Tröppur lágu upp á húsinu og var nafnið yfir útidyrra hurðinni á litlu spjaldi, háfílingur, hljóðver, stóð á spjaldinu. Ekki mjög áberandi en samt til staðar. Útihurðin stóð opin upp á gátt eða þá bara að. Zodiacin renndi í hlað og nam staðir í innkeyslunni og stöðvaðist fyrir framan gamla, lélega bílskúrinn með fúnu gisnu hurðunum á. Mennirnir stigu út. Hreyfing komst á inn í húsinu og 2 menn stigu út á stéttina. Komnir voru eigendur hljóðversins og var annar þaulkunnugur tækjabúnaði versins. Hinn sá svona meira fjármálinu og var maðurinn sem Bill talaði við í símanum. Svo fyrri myndi annast alla fínvinnu sjálfra upptakana, pródiseringuna, í lokin en Bill upptökurnar á staðnum. Þannig hljóðaði samningurinn. Taug í mókfiski gengu upp tröppurnar og tókust mennirnir innilagi hendur og kynntu sig hvori fyrir öðrum, áður gengi var í hús og aðstæður skoðaðar. Inni tók við gangur og til hægri lítið opið eldhús og þar við hlið hurð inn í tækja herbergið. Aðeins lengra, þvert yfir ganginn, var önnur hurð og þar fyrir innan herbergið sem hljóðfærin voru í. Innrammaðar myndir af tónlistamönnum þöktu veggi gangsins beggja megin. Bæði innlendir og erlendir. Sumir sem myndirna voru af höfðu verið sjálfur við upptökur aðrir ekki eins og gengur. Sumar hljómsveitana voru hættar starfsemi. Aðrar héldu enn út og ennþá fullu gasi við plötu útgáfu og hljómleikahald og í alls konar verkefnum öðrum tengdum tónlist. Gerð sjónvarpsefnis þar á meðal. Sú siglfirska og aflaga var á einni myndinni. Ilmur af nýju kaffi kitlaði nasir og var hverjum og einum skengtur bolli og boðin sneið af þurri jólaköku. Strákunum fyrsti að skoða aðstæður og gáði sér lítið tíma fyrir kaffið. Hljóðfæraherbergi var þokkalega stórt og ferinn
jafnt og alla hliðar. 5x5 metrar. Lausir veggir, 1,50 cm háir og 1 metr á breidd, voru inn í herberginu til að tempra með hljóð eða þurfti og stóðu 5 svona veggi fyrir aftan trommusettið og mynduðu með trommurnar í miðjunni. Gler var á milli herbergisins og tækjaherbergisins við hliðina og lítill hátalir fyrir ofan sem hægt var að nota til að ná sambandi inn. Einnig var hægt að smetla niður rofa og tala beint í heyrnartólin, hefðu menn þau á höfðinu. Búið var að tengja allt og athuga snúrur og fullvissu virknina. Eina sem þurfti var að kveikja á mögnurum og upptöku tækjum, tengja gítar og byrja. Fyrsti upptökudagur yrði árla morguns næsta dag og keyrt í streitlótu verkinu lyki. Kannski með dagsfríi einu sinni að tvisvar á leiðinni, kæmi í ljós og færi eftir aðstæðum og afkostum. Tíminn var enda peningar sem ekki var í bunkum þó svolítið væri til. Orgel Sölva var hinum megin við trommurnar og einnig að nokkur stúka af með lausum veggjum. 3 hljóðnumur á statifi voru gengt þessu ætlaðil blásarisettinni. Öflugur hljóðnemi stóðu miðju gólfi sem hópur söngfólks gat að raða sér hringinn í kringum. Hljóðversmenn höfðu greinilega unnið vinnu sína og gert með sóma og skipulagt allt eins og sæmir fagmönnum. Allt var eins og best var á kosið á efri hæðinni. Næsta verkefni var að skoða íbúðina niðri. Mennirnir gengu út fyrir og svo meðfram húsinu við innkeysluna og aftur niður tröppur áður en komist var út í hurðinni. Annar mannar tók upp lykil og stakk í skrána og sneri. Við blasti þokkaleg vistavera með 3 litlum herbyggjum, nokkru rúmstæðum, agnarsmó eldhúsi, ískáp og baðherbyggi með sturtu aðstöðu. Sangufatnaður var þarna og nokkur hangklæði. Lítið batterís útvarpstæki og sjónvarpsskármur með 18 tómu skjá í fullkomnu lagi. Ljóst var að hér væsti ekki neinn. Salómoni voru afhendi lyklarnir og mennirnir yfirgáfu þá með þeim orðum að verða mætti klukkan 9 morguninn. Strákarnir byrja á að tína farangur úr bílnum og flytja inn, velja sér rúm og búa sig. Þá loksinn gaf stund til að rölta upp í bæ og fá sér ærlega að borða á góðum matsölustað og nóttin gekk í garð. Á slaginu 09 mættu hljóðverspiltar. Finnur setti sér trommusettið og raðaði eins þægilega í kringu sig og hægt var. Trommuhljóð barst salinn og hljómurinn í herberginu hreint magnaður. Bill satt inni við glerið og gerði klárt. Allt var tilbúið fyrir upptöku og skammt í að byrjað yrði. Tónverki, líf og lausn var fyrsta verkefnið. Fyrsta hljómplatatöy í Mókviski, 18. kafli. Upptökubúnaður stúdíósins samanstóða Emmy er 24 rása hljóð mixer tengdu við 24 rása stúder A827 upptökutæki og Ampex 406 spóluþráð, breittband, sem tryggði hljómgæði. Fyrir 10 dögum var hlutabúnaður hljóðversins skipt út og rásnu fjölgað upp í 24 en Emmy merkið áfram notað. Hvort var samingja á milli komið tau í Mókviski norður heiða og endurnýjun tækjana var óljós. Mögulegt var þó að kvitturinn og komustrákan hafi ítt á endurnýjunina sem fyrir dálitlu var rædd en ekki ráðist í fyrir heldur og nú. Og hitt, tau í Mókviski hafðu þegar vakið athygli, viss auglýsing var fyrir háfíling að fá bandi til sín. Og annað, tæki ganga úr sér og verða óöndug og kröfur manna gæða hljómplatna vaksa með betri hljómflutnistækjum heima í stofu. Þetta tvennt helst í hendur. Aðal upptökumaður hljóðversins var Bill til aðstóðar. Undirbúningu komst á fullt skrið. Tæknimenn gerðu sitt og strákarnir í herbygginu sitt. Styrkur var mældur, hljóðfæri pröfuð, strengi slegnir, á hljómborð leikið og raddi pröfaðar. Fingurgómu var pikkað í hljóðnema og ég þó talað. Halló, halló, 1, 2, 1, 2, heyrist í mér. Ampex spólan fór á sinn stað á tækinu og breiður spóluþráðurinn dreginn gúmmífóðuru hjól og undir nýhreinsaðan tónhaus og undir og yfir önnur gúmmífóðuru hjól og enda með 2 vapningum upp á tómt snælduhjólið
hægra megin og tæki gert tilbúð. Þá var talið í. Gerð grunnsins lífs og lausnar hófst. Fyrsta lagtaugi mókviski komst á vinnslustig. Á tvennan hátt var þessi tiltekna upptaka merkileg. Í fyrsta lagi tilyrði lagi fyrstu tónsmíð meðlimssveitarinnar sem hún samþykkti sem fullgildar smíðar. Í annan stað var líf og laust fyrsta lagi sem nefnt var ákveðið var að ráðast í fullskapa LP hljómplötu. Val annar laga kom á eftir þessu lagi. Reynsla aðal tæknimanns Háfýlings var nýtt fyrsta upptökudaginn. Næsta dag var Bill einsamall við takkaborðið og þurfti að treysta eigin kunnáttu, sem var nokkur. Símanúmer tæknimanns var á miða og auða vegnum við hlið gluggans inn í herbergið. Hægt var að hafa samband við hann, bristi kunnáttan sem hinn gat hugsanlega leyst úr í gegnum símtækið. Starfsmenn Háfýlings voru á vappi í öðrum verkefnum tengdu fyrirtækinu. Nóg var að gera og ekkert gerir sér sjálft. Sá sem ekki vill vinna fær heldur engan mat. Verkefnið matur fyrirtækja. Hugleiti Bill með sjálfum sér hann sá rekstaraðilann skjótast fram í hurðin eitt augnablik og heyrði hann taka upp símtæki og snúa símskífunu og líka hurðin var lögð aftur eftir að svara var í síman. Bill rendi sleða hljóðmessins upp og gaf merki fram til strákana með uppréttum þumalfingri. Mælar hreyfðust, ampegsbóla snerið, hágæða tæki skila hágæða hljómi. Allt gekk sinn vanagang og öryggi báðum megin glers í hámarki. Hér komu undangengna æfingar í herbyggi gamla frystihúsins að góðum notum og gefa sína öryggis tilfinningu. Trommur og bassi leikur svo saman og öðrum hljóðfæri bætt inn í eftir að Bill gerði klára nýja hljóðrás og stútur upptöku tækinu. Hljóðfæraparturinn tók þó 2,5 vinnudag með reglulegum ferðum yfir í herbergið upptökumanns til skrafs og ráðagerða hvaðina sem betur mátti gera. Fyrir kom að hljóðversmenn sætu hjá þeim og kæmu með ábendingar af tæknilegum toga. Setið var fram eftir kvöldum. Samvinnan var mikil og einlæg. Þá kom á söngnum. Menn höfðu sammála að taka hann upp í einni bunu og með öllum aðurum samtímis. Nú kom hljóðneminn sem tók upp allan hringinn sér vel og lítið mál að raða sér í kringum hann með heyrnartólunni yfir eyrunum og undirleikinn beint af bandinu. Í þriðju söngatrinu gekk allt upp og til var brúgleg fín upptaka. Þyrluhljóðið, fengið af vellinum, sællanminningar, þótti það vel heppnu upptaka, tær og hrein, að ótækt væri annan að nota hana í upphafskaflanum eins og þau höfðu margætt og fyrir löngu orðu ásóttur Engin af þeim láði máls á neinu öðru. Ekki heldur reyndi upptökumaður Háfýlings sem fannst hún afbragðsgóð og falaðist eftir henni fyrir stúdíóið. Þeir samþykktu beiðnina með því loforðið hljóðversmanna að verða ekki selt heldur látinni endurgjaldslaust. Á þetta var fallist og Háfýlingu fékk sitt afrit í hljóðbanka sinn. Í lok 4. vinnudags var fyrsta lag væntanlegra LP plötu í höfn og menn stoltir af útkominni og full ástæða. Eina breytingin sem gerð var á líf og lausn laginu voru kvenraddirnar sem einhverju datt í huga hafa þó tíma hafi verið búið að afskrifa þær. Hér vandaðist málið. Maja og Sissa voru báðar vant við látnar í öðrum verkefnum og komist ekki norður heiðar. Hvar átti að fá kvenraddir á svo skömmun tíma nema auglýsa? Málið komst í hnút og uppnám, eða hvað? Tæknimaður hljóðversins heyrði af vandræðagangi strákana og kom inn í hann með þær upplýsingar að þekkja 2 systur í sveitinni sem gætu sinnt þessu ef þeir vildu. Maðurinn tilkynnti í leiðinni að konurnar hétu Harpa og Hildigunnu Sumarlaða dætur og byggja á tvíbýli ásamt mönnum sínum og börnum á jörð foreldrana sem þær höfðu ert og gert að tvíbýli. Bæjarnafni var Dróbó en varð eftir uppskiptin Dróbó 1 og Dróbó 2. Sveitabýli stóð vestamegin við kauptúnið. Ákveðið var að kalla á þar til pröfu. Konurnar, báðar fertugt, mættu og tilheyrðu kirkjukórnum í sinni sveit og hjálpaði þeim við að halda raddböndunum mjúkum meðfari legum. Í ljós kom á æfingunni að konurnar höfðu fagra söngrödd. Eftir nokkrar æfingar með aðstoðstrákana var upptakan gerð klár og þær láttar syngja inn á sína rósina hvor.
Söngnum lauk og aftur sest inn í tækja herbergið og tónlisti leikinn af bandinu. Ákveðið var að fá Hildigunni til að syngja sitt aftur. Við aðra umferð urðu meðlimir Taugi Mókvisti sáttir og útkoman harla gott. Þætti systranna lauk og gert upp við þær áður en þær stigu út úr húsi. Á tröppunum sneri önnur sér við og tók að þeim loforðum að renna við heima hjá þeim klukkan 20 eftir mjaltir, mikilvægt atriði, daginn sem upptökun líki og þeir lagður að stað heim. Það byði þeirra ærlegt matarboð og veisluhöld. Og takið þess að 2 með ykkur, sagði hún og átti við starfsmenn hljóðversins. Menn horfðu hvorur á annan, stungu augnablik saman nefjum og samþyktu að mæta. Konurnar kvöddu strákana með þeim orðum að muna eftir að hringja daginn áður en þeir rendu í hlað til að þeir gætu haft allt tilbúið. Meðlimir Taugi Mókvisti fylgdust með þessum ágætu systrum setjast inn í Land Rover jeppan og aka burt. Þeir sneru aftur til vinnu sinnar inn í hljóðverinu. Líf og lausn var tímafrekast allra laga sem þeir voru með og flóknasta útsendingin. Verkið hélt áfram og mjakaðist réttan veg. Smá saman fór að fæðast titilnöfn á breiðskjúfuna. Sameiginleg niðursta hópsins var svo nafnið Ljós við enda gangana og hugmyndina umslæðinu dimm undirgöng með liðsmið Taugi Mókvisti gangandi út úr þessu myrkuða göngum og inn í ljósið við enda þeirra og nota annarkvort ljósmyndatæknina sjálfa eða fá til verksið listmálara sem þá færði úr hugmyndina og utbyggi prentækt form. Eftir stuttar pælingar urðu menn ásáttir listmálaran. Stöðu sinna vegna þá vissu hljóðverkmenn margt fólk sem stóð í listsköpuna tægi í byggðarlaginu og nærsveitum. Eftir samtal við rekstraraðila Háfýlings kom í ljós að hann vissi frambærilega unga listakonu, líka í sveitinni, skammt austan við bæinn, sem mögulega tæki verkefni að sér. Bauðst hann til að ræða við hana og koma á fund eins fljótt og auðið væri. Á þetta var fallist. Rekstraraðilinn stóð þegar á fætur og gekk yfir í eigin skrifstofu og kompu og greip símtækið. Sími hringdi. Svara var og spjall hófst við þessa konu. Eftir nánari útleggingu og spurningar hvað máli snerist var kona til og sagðist geta hitt þá næsta dag klukkan 14 og funda með þeim í húsnæði Háfýlings sem hún kvaðst vita hvar væri í bænum. Hér var komið sögu var langt komið með plötuna og menn farnir að eiga endir verksins. Upptöku voru dálítið undan áætlun. Strákarnir höfðu lést nokkur kíló. Matseldin fór fyrir ofangarð og neðan og upp í staða fæðurnar pilsur, brauð og samlokur og endalaust mjólkur þann. Öllu flóknari matagerð beið betri tíma og líklega mömmu. Langu vinnudagar tók á sinn toll, en svona fer áhugin og eldurinn stundum með unga menn að þeir gerast óþreytandi. Næsta dag, klukkan 14, kom gamall Villiseppi akandi eftir veginum og nam staðar framan við hljóðverið. Útsteg kvenmaður, ung síðhært kona með skolleitt hár og gekk inn í bygginguna til þeirra. Í fylgd hennar var rekstraraðili Háfýlings sem hringdi og kom fundur má. Fólki gekk inn, sátu strákarnir þar og hver við sitt hljóðfæri og ræddu viðfangsefnum dagsins en hættu samstundis öllu masi að fólki birtist og stóðu á fætur og gengu til gessin. Konan var 30 og klædd rósóttum þunnum bylgjóttum blómakjól sem náði henni niður fyrir hné og víðu frá mitti og allur hinn frjálslegasti. Hnjáum sokkum, svörtum leðurskóm sem náðu svolítið upp á kálfana og reimaður á hliðunum. Á höfði bar hún barðastóran svartan hatt sem nælt hafði verið í aftanverðu hvít gervirót sem tákn og merki friðar sinnans. Andlitið var freknótt. Hún tók ofan hattinn, blasti við svitaband og enn hennar og var það skrautlegt og þakið mismunandi blómamyndum, allan hringinn. Allt í réttum anda tíðarandans. Konan hafði tösku í hendi sér með ristblöðum í og blýjöndum og öðru tilheyrandi áhöldum til tekníka. Hún kynnti sig og sagðist bera listamannanafnið Málarinn frá Efstu brekku. Verið skýrð, nafn, en ekki nota skýrnarnafn sitt í listinni opinberlega, bara í vinahópnum.
Sjálf þótt henni nafni veru of karllægt fyrir sína parta og henni að sögn ekki tekist að kvengera það og það því bara fest við sig. Einnig kom fram að ekki þekkti hún neitt til Efstubrekku né vissi hvort til væri í landur sveitabær með sama nafni. Nafnið, sagði hún, skundaði til sín eitt vetrarkvöld fyrir margt löngu og sagt við sig að þetta nafn skyldi hún nota á sinni listamannabrauð. Frumlegt, ekki var annað sagt, með enga merkingu bak við sig en ágætt fyrir listamannahópinn sem hún vildi tilheyra. Líka kom fram í samtali við konuna að frá 16 ára aldri hefði hún meðfram málverkinu fengið svolítið við kvæðagerð og gefið út lítið hver með eigin kvæðum sem reynda gekk ekki vel í sölu en samt nóg til að dekka ófallin kostnað. Nafnið Málarinn frá Efstubrekku hafði Salómon heyrt og mundi eftir myndum eftir hana á myndlistasýningu sem hann eitt sinn fór á sem nokkri listamenn héldu sameiginlega í salernum. Sjálfur myndist hann þess ekki að hafa séð þennan listamann á sjálfur sýningunni og sjálfur talið að karlmann væri að ræða. Hæfileikar Málarans frá Efstubrekku leyndu sér ekki og koma ágætlega fram á streganum, þó ekki kynni hann við allt sem þar var til sýnist undir þessu nafni, sérstaklega verk sem upp nekt fólks og kynferðislega tilburði, frekar ósmekklegt og hans áleiti eyðilegging og ágætum hugmyndum höfunda. Hinn hluti sýningarinnar, þar sem viðfangsefnin voru á öðrum toga og meira svona normal, höfða betur reyndar allvel til hans. En hver fæst við sinn stíl og hver og einn þarf að svara fyrir sinn stíl og verja. Eftir stutt spjall við gestina tóku menn sér til og sóttu stól og drógu fram borð og buðu konuna að setja. Hún settist, opnaði tösku sína og drógu upp risblöð og hlustaði hugmyndir manna. Strákarnir stóðu í kring og útskýrðu hvað fyrir þeim vekti. Alex var í forsvari þó hinir legðu líka í pukkið. Blýantstrik fóru á blað og þessum strikum fjölgaði ógnarhraða og til var mynd og strax hægt að sjá hugmyndina í, hvað segir maður, já, aðalatriðum. Myndin var að þeim sjálfum og flestir komnir út úr dimmum, bogalega gangamununum og inn í birtuna og sá síðast í hópnum að komast í gegn. Myndin höfð á miðju umslagi og jafnstór á alla vegu og brjóstmyndir af þeim, einnig málaðar fyrir ofan, á hliðunum og fyrir neðan, tvær og tvær saman, samtals 8. Eitt stakk upp á því að Bill yrði með sem hann þvertók fyrir. Ég bara tækjakall, sagði hann, fallið var frá því. Nafn hljómsveitarinnar yrði efst á framliðinni, fyrir ofan myndirnar en nafn plötunar sjálfra neðst, undir myndunum. Í uppkastunum leit þetta vel út með litum glæsilegt. Bakleiðin yrði með samsettum myndum af hljóðversvinnunni og látna þekja hluta bakleiðarinnar og teygja sér niður eftir og með jafnlangt bil frá efri brún og neðri brún. Kona hvaðst tilbúin í ljósmyndatöku meðfram hinu og hvaðst kunna að meta menn sem vissu hvað þeir vildu. En textan sagði þeir sjálfur hreint, skýrt, skorinort. Engar hálfkveðna vísur í misskilningur. Allir endar kyrfilega hnýttir strax í upphafi. Svona var það líka best. Nokkra vangaveltu til viðbótar og málið komst á næsta stig og stakk konan upp á því að hún fengi að taka nokkra myndir af þeim utandyr á gangi. Sagðist hún þurfa slíka myndir til að teikna eftir. Sjálf stakk hún upp á fjörunni ekki langt frá þeim stað sem þau nú voru á. Hvað, vesen? Myndatökur í fjöru? Aldeilis ekki. Ekki ég í það minnsta. Hvíslaði Sigurgeir bassarleikara Salómoni og hnippti leið í hann sem svaraði tilbaka með lágværu ussi. Herra mínir, voru þið að segja eitthvað? Spurði konan og leit upp frá vinnunni á þá. Ekki orð, haltu bara áfram. Við hlustum með athygli, svaraði Salómon og leit á aftur brúnóþungum augu til Sigurgeirs félagasins og gaf hann laust olnbogaskot sem svaraði með öðru lausu olnbogaskoti. Olnbogaskotin hefði haldið áfram með Finnur trommari sem stóð fyrir aftan þá, hefði ekki tekið eftir í hvað stemdi og tókaði skyrtu beggja og lagt hendur sínar yfir axlir þeirra og hallað sér fram og orðið þriðji hausinn í línunni
og sá í miðjunni. Konan leit aftur upp og sá þá þess að þriggja hausa skælbrósandi samstæðu línu án þess að vita hví hún var til né hvað væri í gangi. Ágætu herramenn, ef þið viljið hef ég tíma núna í þessa myndatökun. Hvað segið þið? Konan beð svars og tók upp spegil úr töskunni og skoðaði andlið sitt og skellti lit á hægri augabrún sína og svo þá vinstri. Okkur ekkert af vanbúnaðin og gott þig að fá þessa myndir sem fyrst, trúi ég. Alice gaf svar fyrir hópin. Rétt til getið, drífum okkur þá á stað og hefumst handa. Einhverjir geta komið með mér. Konan stakk teikningunum ofan í tösku sína, laði svunduna yfir og lokaði með smellunni og gekk út úr herbygginu. 3 fengu far með henni en restin af hópnum rekstar aðalónum. Engi strákana rataði niður í þessa þarna fjöru. Svolítið inn með firðinu var fjaran sandi klædd og ílaun. Vili Sjeppi réði ferðinu og stöðvaði spölgott utan við bæinn og drifu menn sig út og leitiðu kringu sig og keyrðu höfuð sinn aftur og hristu til að slétta úr hárlaupunum. Dráttavél handan fjarðarinn dró vagn eftir túnum með taði á og stöðvaðist að enda taðhrúa sem fyrir voru. Maður steig af vélinu og gekk aftur með henni og svo upp á kerruna með gaffal í hönd og mokaði hluta talsins á túnið og færði vélina nokkra metra og endurtók verkið uns kerran tæmdist. Ef vélin ók í gegnum hliðið í átta bænum höfðu nokkra taðhrúur bæst við á túni því arna sem allar byðu þess að úr sér jafnað og þeim vægðarlega stent til og umbreytt í kjarnmikinn áburð. Skammt sunnan við þá voru nokkru smábátar, trillur, sem dregnar höfðu verið upp á sandinn og sátu þarna kjölréttar í fjöruborðinu rétt í flæðarmálinu en engi maður neinstaðar sjáanlegu við þess litlu för. Umferð var lítil og vakti vera fólk sem forvitni sem birtist í því að höfuðsum inn í þessum bílum beindust að fólkinu. En ekki á hverjum degi sem 11 manna hópur síðhæringa sáu saman á þessum stað í verkefni sem aðkomufólki gekk illa átt að sjá hvert væri. Eftir stutta stund fattaði einn hverju þarna væri á ferð og stöðvaði og stigu 4 unglegar út og fylgdust með álengdar. Ekki ein bán á stök, því einan tíða voru bifreiðarnar orðnar fleiri sem námu staðar og stöðugt bættist í árunda hópin. Allt endaði gamanið með lögreglubílnum sem kom aðvífandi og hafði talað þessu ungu fólki sem tók leiðsögn og hvarf aftur inn í bíla sína og hélt sína leið. Áður náði málarinn frá Efstubrekku að smella nokkru myndum af starandi hópnum annarkvort fyrir sig sjálfa eða verkefnið sem strákarnir höfðu fengið hana til að sinna. Psst! Á baklið plötu umslagsins sást þessi hópur og voru myndir úr hljóðverinu raðar inn í þessa með afskaplaða skemmtilega mætti að úr var fegursta listaverk, bara milli mín og þín. Ástæða inngrip lögreglunnar var að stöðvun bifra á þessum stað hindraði eðlilega umferð. Lögreglumennirnir fylgdu stundakort með úr bifreiðinni. Þeir könnuðust við málarna þarna og vissuðu allstaðar þar sem málarinn frá Efstubrekku mætti í vinnugalanum mátti gera ráð fyrir starfi að listviðburði. Einnig höfðu þeir haft spurnir af því að hljómsveitin sem hitaði upp fyrir til litlu land hefði tekið á leigu háféling hljóðverið og að hún væri í bænum við sín upptökustörf og listmárun líklega að mynda sveitina. Ekkert alvarlegt var að ske. Lögreglubíllinn hvarf af vettvangi. Konan hafði meðferðis öfluga myndavélagerðin Nikon F frá árinu 1967. Hágæða vél sem bauð mönnum skarpar myndir úr prýðileg myndgæði. Verkefni hófst og hún kom sér fyrir eilítið ofan við hópinn og bað hann fyrst að ganga í einfalduröð frá sér, snúa við, bíða augnablik á meðan hún færði sér niður fyrir og ganga sömuleið tilbaka. Hæðamunurinn gaf nýjan vinkil. Strákarnir gerðu sem þeim var boðið og myndu smelt af í gríð og erg. Myndskotin höfðu sitt sérstaka sjónarhorn. Næst koma hverjum og einum og menn beðnir að ganga nokkra metra. Fyrsta mynda frá hægri og svo vinstri og filman hvergi sporið. Myndatökur lauk með andlitsmyndum af meðlömmu taugi mókiski.
Verkið tók ekki langa tíma en þó dáleitin. Hópnum var ekki tilbaka og skilaði húsnæði Háfýlings. Áður en menn yfirgáfu Elisjappan sagðist konan aka raklegt heim til sín og skella filmunum í framkallara sinn og koma sér til þeirra líkla hindaginn með hugmynd til skoðunar og taka leið myndasirpa af þeim við hljóðfærin og vinnuna sem framfæri í hljóðverinu og gæta þó klára dæmið og senda þeim hugmynd og uppkast að baklið umslagsins og fullgerða forsíðu. Bifreið rekstraraðilans bar að og stöðvaðist fyrir aftan hinn og menn stigu út. Sjálfur hélt hann áfram eftir allir voru komnir út. Menn ákváðu að taka sér pásu sem eftirlifði dags og fá sér rúmt í bænum. Vél Zodiacsins var gangsett og bakkað út og ökuferðin hafin. Við bryggju lágu 2 togarar. Báðu voru málaði svörtu lit með sama merki útgerðarfélagsins á háum skorsteinunum. Síldarbátur var þarna líka. Hann, eins og margir aðrir síldarbátur í landinu, hafði ekki auðangarð að gresja og ljóst að þessi hafði ekki enn fengið áhuga á veiðum í Norðursjó, eins og sá á heimaslóð Salómons gerði sem skipstjórum byggði pláss á. Líklegt að útgerðaraðili þessa báts hafi velt ýmsum möguleikum upp og þar á meðal Norðursjónum. Aftan við þessi skip lá annar bátur og þar var þó líf í tuskonum með bómunni sem vingsaðist upp á bryggjuna og stöðvaðist yfir vörubílspallinum, löndunarmál hangandi í króknum. Báturinn var komin allarleið frá Hjaltanseyjum með síldarafla og var í sinni annar löndun og aflinn orðin samtals 1800 mál og tunnur og eina síldin sem borist hafði til staðarins suman. Eftir sólarins frí haldið til hafs og stefnan aftur tekin á Hjaltanseyjar. Sölvi kveikti útvarpinu sem í sömu andrá greindi mönnum frá miklum hátíðarhöldum vestur í Bandaríkjunum vegna afreks tunglfaranna 3 sem heimsbyggðin öll fylgdist með og sá stíga á tunglið með þeim orðum að nú var í mannunum allir vegi færir. Blessaði slögt á þessu og stingdu þessari heldur í, sagði Salómon og rétti 8 rósa kassetu yfir sætisbæki til Sölva. Grátsöngu frá stríðsárunum ómaði í bylnum. Ekki var þetta nú skárra, heyrist í einhverjum. Leifið þessu samt að spilast og hætti þessu ringli, sagði þó annar. Nýr dagur rann upp og svo næsti dagur. Málarnir frá Efstubrekku mættu með töskuna sína og dró fram uppkastið og sýndi strákunum. Myndi blasti við og var ekki annars sagt en að vel hefði tiltekist. Konan dvaldi áfram á staðinum og gerði klárt fyrir inni myndatökur. Smávegis auka lýsingu var komið upp. Taugi mókveski hélt sínu striki og æfði síðastala plötuna með bil eitt stjórnborðið í bíkin og svip. Planið var ljósmynda æfinguna. Konan hóf störf og fekk frjálsaði til verka. Hún færi til lampan og lýsti mótið upp á hverjum stað þar sem þurfti. Strákarnir voru sem meðveitaðar verkið og gerðu stundum sprell á meðan myndavélin var beint að þeim til að krydda myndina. Þetta var jú plata Taugi mókveski og þeir voru Taugi mókveski. Myndatökum lauk og yfirgaf málarnir frá Efstubrekku húsið með þeim orðum að koma aftur næsta dag með fullgerða baklið. Sagðist vera búin að mynda svo skoðunum útlitið. Nýr dagar rann upp og kom síðasta lag Taugi mókveski, faðir minn, eftir Salómon og loka steg. Áfanga hafði verið náð. Og mikið var þá nú yndisleg tilfinning að leggja hljóðfærin til hliðar, standa upp og ganga yfir tækja herbyggið og hlusta á útkomuna. Starfsmenn Háfýlings voru með eitt og annað í huga og skyndilega birtust þeir með nokkra menn með sér og stóra rjómatertu sem þeir skelltu á borðið í hljóðfæra herbygginu. Í för með þeim voru Hildigunnur Harpa en málari frá Efstubrekku hvergi sjáanlegur. Glaðilegt bros kviknaði á andliti strákana með komu Guðmanns Eiríkssona, blaðamanns, brautarrennir í hús. Guðmanns sjálfur bara mættur í öllu sínu veldi, sagði Finnur og gekk til mannsins og þrýsti honum þéttingsast að sér. Óvænt ánægja og líklega engin tilviljun að þú ert hér í dag, ég skýr rétt á. Vorum einmitt að ljúka við plötuna, en komum fram og í veisluna sem Háfýlingur vill efna til.
Gleði vaknaði í litla herbygginu sem skyndilega yfirfylltist fólki. En menn voru sestur og tertusneðar komnar á diska birtist málarnir frá Efstubrekku með fullgert plötuumslag í farteskjunu. Kona var drifin í tertu áður en lengra var haldið. Hún settist á milli Salómons og Finns og tók fram það sem hún hafði útbúið sem þið litu á og samþyktu stórhrefnir. Skrif Alex voru þarna eins og tala var Áhugaverðast fannst þeim hvernig henni hafði tekist að koma myndunum og hljóðverðinu inn í myndina af fólkinu í fjörunni. Klippimyndaformi kom vel út. Myndir gekk á milli manna og voru allir sammála. Umslagið var hreint listaverk. Málarnir frá Efstubrekku fékk gott klapp allra inni. Gestir spurðu hvort ekki væri mögulegt að taka forskot og sæluna og heyra eitt lag. Orðið var við því og snaraði Billy sér yfir í hittherbyggið. Faðir minn, fyrsta lagið á hlið væntanlegra plötu, barst yfir til fólksinn og við lá að hvarma vættust við hlustunina. Allir voru farnir og hljóðverksmenn og Taugi Mókviski einir eftir, vatt rekstraraðilinn sér að þeim. Hann sagðist verið með villta hugmynd tónleika innkeyslunni. Í fyrstu fannst strákunum hugmynd mannsins geggjuð. Eftir nánar umhugsun umbreyttist hún í ávært dæmi sem þeir á endanum voru til í, enda fullúver. En löggan, verður hún ekki æf og stöðvar okkur undir sem við byrjum og leggum fram kæru? Við fáum áski dóm og fyrir með fangelsi fyrir upptækið, spurði Sölvi. Það gerir máli bara meira spennandi, sagði Alex og sló kreftum hægri hnefa sínum í vinstri lófan svo small í. Gerum þetta, sagði Salómon. Hafði engar áhyggjur af löggunni kæru. Ég skrapp til hennar fyrir nokkrum dögum þessara erinda og spurðist fyrir viðbrögð þeirra ef að virði og fekk það svar að þeir myndu ekkert aðhafast, kvartaði enginn og atburðin truflaði ekki umferð á svæðinu. Skrepp á eftir á stöðina og læt þá vita morgundaginn og klukkan hvað við byrjum. Þeim máli kunnugt, sagði aðaltæknimar háfílings og hló. Nú var allir til. Strax næsta morgun mættu vaskir menn upp í hljóðverð. Byrjað var á að færa sótækin úr innkeyslunni og opna bílskúrshurðirnar tvær og burðu tækja hófst. Tækjunum var komið fyrir í lélugum bílskúrnum og öflugu hátalasettinu framan við lélegar útihurðirnar. Snúru lagðar og allt tengt. Taugi Mókviski staði fyrir framan og spilaði og syngi. Klukkan 14 sama dag skildi tali í og lögleikinn af væntanlegri plötu og renti yfir þau öll gæfist tóm til. 3 aldraði fyrir togarasjómenn gengu hjá og klóruðu sér í höfðunum. Hvað stendur nú til í þessu listamannasúsum? Spurðu þeir hvort annan og hristu höfuðin. Tónleikar undir berum himni, 19. kafli. Öldnu togarjaxlarnir stóðu áfram við viðaltri í rauðgirðinguna sem slútti niður á parti og fylgdust með. Þeir ræddu bæjarfélagi sem var þeim ofalega í huga og þeir höfðu búið í allar sinn aldur. Bærinn elskulögur sem allt breyttist í á einni nóttu. Í dag ríkti það hnignum af völdum síldarleysisins. Þarna, við slappagirðinguna, viðurkenndu mennirnir hvoru fyrir öðrum að vera þakkláttu fyrir að hafa fengið að takast á við síldarmokið áður en allt hvarf, þó Bagdadnum væri bara smákjanni með við heimabótin sem lá bundinn og neitaði að fara í Norðursjón fyrir en í fullan hefana. Bátarnir sem við erum á, strákar, sagði einn mannana, hefði þurft minnst 3-4 róðra til að ná sama magni og stóri báturinn í einum róðri, þó drekklaðinu væru og hægur vandi að snerta yfirborðið með fingri og láta fleyta kellingar á landstíminu. Sannkallaði sælitíma til sjós. Karlinn leyfði huga sínum að fara með sig aftur á baki tímanum og borð í litla 60 tonna bátinn sem hann réri á miðbik 7. áratugarins. Allir viðurkenndu að öldnu hjörtun í brjóstum þeirra hefðu glaðst vegna Londonumálsins sem sveiflaðist yfir á vörubílspallinn og af síldinni komin alla leið frá Hjaltlandseyjum. Líka þó aflinn var ekki nema upp í aðra nösun og ketti. Þarna verðmæta sköpunin, en ekki ranni listamannaskussana sem endalaust sníkja styrki til að fá áfram leiki sér
og unnið við ekki neitt, sagði einn mannanna og skellti hattinum á höfuð sitt sem hann eitt augnablik tók ofan til að strúka flötum lóa eftir hárlitlu höfðu sínu af sennilega vanafestinu einni saman. Meðan samtal öldruðu mannanna fór fram var á sama tíma mikið að vera í innkeyrslu Háfýlings og við hús hljóðversins og menn á þönum út og inn úr húsinu. Rafmagnssnúrur voru dregnar út glugga og snúruenda færðir yfir í skúrin og stungi í tæki sem kveikti lítið rautt ljós og svo grænt ljós. Öldnu mennirnir gengu sína leið og hurfu niður hliðargötuna og burt frá þessu listamannalíð, eins og þeir sjálfur komust á orði. Einn í hópnum viðurkenndi þó að vera unnandi góðra tónlistar og bókmennta og jafnvel málverka án þess þó að beinlínis taka undir það að slíkt væri ærleg vinna. Psst, svona er lífið stundum og það sem einu finnst vera í lagi með, fussar og sveigir annað við, þótt margir njóti með einum öðrum hætti, bara milli mín og þín og vera ekki lengra. Trommusett Finns var borið út og komið fyrir á góðum stað utandyra. Orgelsölva, 4 manna taki, fékk á stað og hann aftur myndur á óðbáslega þing hljóðfærisins að börðamannum sem nuttuðu aumalófa sin og blési í heluma, enda berhentir við verkið. Fleiri í rafmagnsnúru komu allt eitt yfir í rörlega skúrun og tengdar rofum og á mögnurum kveikt. Eitt ljósanna byrjaði að blikka og vildi einn nærstættu gefa þetta gott drag með kreftu nefu ofan á magnaran til að lagfæra þetta ljós og hóf handlegginn á loft í því skyni en horfði áður en höggið reið af í kringu sig og hætti við og gekk blístrandi burt með höndina í vasanum, svo litið vandræðalegu. Og mikið var hann feginn hann var ljóst að engi strákana hafði veitt viðbröðum hans athygli og viti menn. Ljósið hætti að blikka og skein stöðugt eins og ljós og mögnurum eiga að gera. Bílar óku framjá. Af áhuga og glápir sumra mátti leiða því líkur að eitthvað hafi kvissast út hvað til stæði. Lögreglubíll ók götuna og gættu lögreglumenn þess að horfa ekki óeðlilega mikið á tiltekið hús. Smá forvitni samt og mennirnir fylgdust með gangi mála og hvernig miðaði í svona leyni. Ekki síst voru þeir þarna til að sjálfu fullast þessu hvort yrði af þessum óauglýstu tónleikum sem nefndir voru nokkru á undan sjálfum undir búningnum. Lögregluþjórnir urðu fullvissir, ekki leyndi sér hvað til stóð. Háfýlingsmenn ætla sér greinilega að efna það sem þeir töluðu við okkur. Vonandi að engi kvarti svo að við þurfum ekki að grípa til aðgerða. Svona uppákoma er ágætis skemmtun fyrir fólk og meinlaust, sagði annar lögreglumannana við hinn og fekk sér góða sópu úr gler kóklöskunni sem hann greið með sér á stöðinni áður en félagarnir skutust út í lögreglubílinn í venjubundið eftirlit götu bæjarins. Verkið í innkeyslunni hélt áfram. Framhaldið miðast orðið við að veðri héldist áfram gott. Útlit lofts var ágætt. Það ekki að leka úr þessum skýjum þetta í lagi. Sólarglætan inn á milli sagði sitt framhaldið, dæmigert íslenskt veður. Tónleikarnir yrðu klukkutíma langir sem enginn í hópnum bjóst við að tækist. Allt myndi máli skýrast fljótlega eftir að tónandi byrji að berast yfir umhverfið. Þá fyrst skapst fólki möguleiki á að kvarta yfir háaða fyrir ekki. Brekkan heima. Í brekkunni heima var allt með feldu og gekk lífið sinn vana gang. Gunnar gamla í Stríðsárahúsinu var eins og oftast áður heima við og síslandi í kringum eldhúsvaskin og horfaði út eldhúsgluggann með rifu á eldhúsgardínunum. Hún hafði heyrt strákjum í gítarinn og bakinu og hann ásamt bandinu sem hann spilaði í var að fara norður í upptökur fyrir plötu útgáfu sem tæki þá 3 vikur að gera. Gott hún las þetta ekki í blaðinu fyrir fáunum dögum og þekkti kauða á myndinni sem birtist af hljómsveitinni. Hvert var aftur hljómsveitarnafnið? Því hafði Gunnar Stenglein. Nú kom sér vel að blaðið var ekki enn komið í blaðahaugin sem allt týndist í. Gunnar fletti. Þarna kom það. Tau í mókveski. Barnabarnið, drengurinn, gekk stundu bryggjurúndin með afa sínum sem honum fannst skemmtilegast að gera með honum. En stundu var afi og latur til að ganga og vildi bara liggja í sófanum með að sitja í stólnum sínum og lesa ævisögubók sem honum fannst svo skemmtileg aflestarar en amma sagði að vera hreinræktaða gropsögur og sagnir af sigrum og engum ósigrum. Þessu var afi ekki sammála og benti máli sinni til stuðnings á eina ævisögu sem greindi frá manni
Þeir komstu illanleik heim til sín eftir miklar hragningar í snjókomu og ofsaveðri sem skyndilega brast á í sveitinni og mangreiði búin að missa hluta fjárins út í veðurhaminn og vissi ekki hvað orðið hefði Sannleikur málsins kom í ljós 3 dögum síðar veðrinu slotaði og hægt að kanna aðstæður blessa féð sem fann stautt við fjallaræturnar og hafði fallið fram að hengi flugunu hátt í 70 metra fall. Mikið tjón og olli fólkinu talsverðum búsifum og tíma spurningu hvort búandi væri lengur. Afi reyndar myndi ekki hver málslokk urðu, var enda langt liðið síðan hann las téða ævisögu venjulegst íslensks bónda, sem barmaði sér þó ekki. Þetta gaf sönnun að ekki væri allar ævisögur hreinar og gropsögur, ó nei. Fríða og Davíð sátu á kvöldum og gláttu saman á ríkissjónvarpi, dagana útsendingar voru og horfðu þess á milli á ameríska sjónvarpið sem herstöðin á vellinu sá og náði stokkalega hjá þeim. Var enda öflugt loftund upp á þaki sem tók við merkinu og gaf ágæta mynd og betri en gekk og gerðist í nágrannahúsunum þar sem snjókomun á skjánum var slík ekki var við það komandi að horfa lengur. Heimilið var tómlegra án hans Salomons og við söknuður. Gítarspilið úr herbygginu hans og söngurinn gaf inn sitt líf. Pilturinn hafði greinilega gott eyra fyrir mörgu og sérstaklega tónlist. Vinna fyrir vörubílnu var næg og bæjarfélagi kalla oftar á þjónustu Davíðs vörubílstjóra. Oft tengdust verkefni skurðgrefti sem verið var að taka sem kallaði rör og annað sem flestir skurðana vildu fá ofan í sig. Eitt voru foreldrarnir þó óannaði með og leiddist álitið og fannst tillitsleysi af piltunum. Salomon hafði ekki látið neitt í sér heyra frá því að strákarnir fóru norður. Má því með sanni segja að símhringingin fyrir 2 dögum hafi glatt þau ljós kom að sjálfur Salomon væri á hinum endanum og tilkynnt gang mála og að málari, ung kona úr sveitinni, væri komin í spilið sem hannaði fyrir Taugi Mókusi plötu umslag sem þeir hefðu enn ekki séð endanlega útgáfa á, bara uppkastið. Einnig gladdi það Salomon mikilli gleði Davíð flutti honum fregnir að Sólmundi brekkan og að honum vegnaði vel og væri ánægður og ekkert á leið til landsins bláa í norðri. Líka, þó aftur mókvætti síld við landið. Davíð sagði að hann hefði nefnt við sig að strákarnir sem keyptu af sér bílinn hefðu lofað sér eintaki af plötinu undir eins hún væri komin úr pressunni. Þetta rétt eftir honum haft? Spurði Davíð. Heldur betur, faðir minn. Sólmundur að fyrrabragði tók af okkur slíkt loforð. Sannarlega munum við standa við okkar og allir árita plötuna áður en við sendum hana á heimilisfangið sem að skildi eftir nýju landinu hinum megin hnatta. Fyrsta eintakið verður sérmerkt Sólmundi brekkan og fyrir platan undirins í póst og fært og á undan rekkum hljómplötu verslanina. Þó að sá vélstjóramentaði verði líklega ekki fyrstu til að eignast hann og spila, söku fjarlæðar, fær hann samt fyrsta eintakið. Þetta þá rétt hjá honum. Davíð var ekki viss hvort svo vélstjóramentaði færi mér rétt mál. Vélstjórinn var okkur afskaplega hjálplegur og fannst okkur skylt að gefa honum þakklætisgjöf, sem reyndar enginn vissi þá hvort af yrði en ljóst í dag að verður af á næstu vikum. Salomon var hinn hressasti. Þú nefndir að það listakonu sem starfaði með ykkur. Var kannski búast við brúðkaupi á næstu vikum og mánuðum? Davíð hló. Hún ligg forvitna að vita hvað væri framundan syninum í eiginkonumálunum. Ekki slíkt í farvatninu og veit ég ósköp lítið hagi blessaðra konunar en sem kom nema að hún málar og striga og flinkur ljósmyndar og elskar sína list og listsköpun og hefur haldið sýningar fyrir sunnan, ekkert meira. Hvað sem síðar verður kemur bara í ljós. Sem sagt, þú heldur möguleikunum opnum. Faðir hans eigði smá möguleika á að fá sér afabarn innan ekki oflangs tíma. Pabbi, engar svona pælingar í mín eyru. Ég starfa með fullt af fólki á báðum kynjum og konan sem mér ætluð kemur þegar hún kemur. Rétt vinur, hárrétt, enda best þannig. Gefa sér tíma, þá fara málin líka vel. En maður má nú samt alveg spyrja, þú ert nú einu sinni sonur minn og ég faðir þinn og ekki hver sem en gangi ykkur allt í haginn norður heiða og komdu fagnandi í heimahús að verki loknu. Takk pabbi, svo sannlega geri ég það, bið að heilsa mömmu og mundi eftir að kissa hana frá mér.
Strákarnir biðja að hilsa ykkur. Þeir standa hér fyrir utan símkleifan og veifa til mín. Skilaðu kveðju til þeirra. Bless, kæri sonur. Samtalinu lauk, ekki var laust við að smái söknuður og heimþóra fyllti hjarta Salómons hann lagði samtólið á. Ræturnar heim eru öflugar og erfitt að losna frá þeim. Svipa ástand var á Davíð og Fríðu. Söknuðurinn skæður, en alla söknum má yfirvinna og að því leyti til góður að þögnuðurinn verður meiri ef viðkomandi birtist í dyrunum. Aftur norðan heiða. Verkið hélt áfram og langt komið. Búið að tengja allt og gítarleikararnir komnu með gítara sína, trompetleikararnir með trompetinn og Sölvi sestu við orgelið og finnur trommusettið. Hver maður á sínum stað. Hljóðnema komnir á stati og klárir. Nokkri vegfarendur veittu umrótin athygli og bíðu við girðinguna til að heyra hvernig bandi hljómaði og hvað það megnaði í lifandi tónlistaflutningi undir berum himni. Strákarnir gerðu sig klára við gamla bílskúrin. Tau í mókviski var svolítið orðrómur í bænum og sögu kvissuðust út þessa sem sumir sögðu að væri merkileg hljómsveit. Mannskapurinn í kringu verkefni sá í hvað stemdi. All útut var fyrir að þeir eru stöðvað jafnir fljótlega eftir að dagskráin hæfist og gerði verkið meira spennandi. Fleiri drógust að fólkinu sem fyrir var og stóð í einu hnapp. Forvitnin stöðvaði fólk sem vildi sjá hvað væri að gerast í þessari innkeyrslu. Málarnir frá Efstubrekku mætti með myndavél, trönur og 50x70 cm ramma sem búið var að strengja á striga og alla litina með sem þurfti til að búa til málverk í sérstakri tösku. Með leyfi allar hlutaðeigenda komu sér fyrir fast upp við húsvegginn sem sneri að innkeyslunni. Þaðan sá hún líka vel sem fram fór og gat teiknað og málað andartækið og fest á striga til varðveislu. Málverk varðveitir minningar ekki síður en ljósmynd. Bill og aðaltækjamaður Háfílings störfuðu saman að hljóðmálum enda verkefnið flóknara en undir venjulegum kringumstæðum. Meðlimir Tau í mókviski voru í góðri æfingu eftir stanslausa spilamennsku vikurnar á undan og var í sjálfu sér ekki eftir neinu að bíða. Fólkinu við girðinguna og innkeysluna fjölgaði jafnt og þétt og voru þeir djörfustu komnir inn á sjálft bílastæðið við húsið og biðu spenntir eftir að tónarnir flæddu. Síðhærðu áttmenningarnir voru það bil að hefja sína óvissu ferð. Á síðustu stundu ákváðu Háfílingsmenn að þræða og keyrast útur að 827, 24 rása upptökutæki og taka hljómleikann upp á band sem aðaltæknimaður hljóðversins stjórnaði en Bill eftir fyrir utan hús og sætu við takkaborðið og miksaði hljóðið undir glugganum sem allar snúrurnar lágu Svolítið frumlegt og óvinnilegt en samt það sem gert var. Hvað gert yrði við upptökurnar kæmi í ljós. Með rendu svolítið blind í verkið með margt, kannski flest, sem þarna fór fram. Stundir rann upp. Salómon taldi í og lagi Faðir minn, fyrsta lag væntanlegra hljómblötu, bast út yfir umhverfi og dró fólk að í ríkara mæli. Grúi var á staðnum og erfitt orðum vik fyrir bíla að komast mjóu göttuna. Hljómleikarnir héldu áfram að næsta lagi kom. Áfram bættist í hópinn og fjölgaði fólkinu sem stóð í innkeyslunni og náði vel út á göttuna. Fólk svo gott sem stóð fast upp við meðlimi hljómsveitarinnar. Málarinn frá Efstubrekku var ýmsu vön og lét nærveru fólksins í kring ekki trufla sig. Á óvart kom hrafnatemjarinn var leikinn, hve margir í hópnum þekktu sönginn. Þetta merktu menn af undirteknunum í þögunu og æ fleiri sungu eða rauluðu með strákunum. Kannski hafi fólki mætt á hljómsveitakeppnina í aðal bíahúsunum við Stórugötu. Nú, eða keypti mið á tónleikan í höllinni með þetta litlu lamb sem Tau í mókviski hitaði upp fyrir. Hlustendahópurinn samastóð mest á ungu fólki en þó mátti sjá það ráðsettara fólk. Menn stungu saman nefjum. Bill horfði yfir í næsta hús og sá fullorðinn maður lokaði glugg og efri hæð í risinu og benti Salómon á sem einni horfði á en gat ekki varist hlátri. Hávaðinn var nokkur í næsta nágrenni af öllu þessum aflmiklu græjum og engin furða þó fólk í næsta nágrenni vildi verja sig og útiloka eins og frekast á hrækt. Sá gamli fylgdi stundakort með og sýndi af sér svip sem vel mátti merkja sem vinsamlegan.
en ekki á hverjum degi sem menn þöndu ratbönd sín og iðkuðu hljóðfæraleik og gerðu á jafnmikilli leikni og þessi strákar. Fríi tónleikar voru með öðrum orðum ekki daglegt brauð í götunni. Alltént mundi hann ekki eftir öðrum. Maður hvarf úr glugganum og annað andlit, töluvert yngra, kom sér fyrir á sama stað. Manneskja svo Arna var með á nótunum og þekkti þessa tegund tónlistar betur en svo eldri. Þetta mátti merkja varabeitingunni og ljóst að telpan söng með. Kanski hafði hún heyrt í gegnum vegginn strákarnir æfðu og tóku upp og kannaði því við sumt sem hún heyrði. Telpa lék svo stundum í garðinum og bak við hús Háfýlings með brúðurna sína, stundum ein og stundum með vinkonu sínum. Bifreiðar fóru ekki lengur götuna sem mönnum fannst einkennileg. Fólkinu hins vegar fjölgaði jafnt og þétt. Tvær hvítar húfur sáust mannþröngin og þokast nær. Lögreglumenn voru mættir. Nú áttu strákarnir von á tíðindum. Nokkuð var gengið á prógrami og þeir þegar komnir lengra áleiðis en björtustu vonum manna gátu ímynda sér að yrði. Lögreglumennirnir tóku sér stöðu við húsið og bara biðu og hlustuðu og virtust eins og aðrir í hópnum njóta hávara hljómana. Rekstraraðili hljóðversins kom út úr húsi og gekk niður tröppurnar og áttu lögreglumennir tal við hann. Maðurinn leit á úrið og sagði eitthvað við lögregluna sem nikkaði höfði og lagði axlir upp á húsvegnum og krosslaði handleggi. Áhorfendaskari var orðin og yfir 200 manneskjur á þessum háværi óauglustu tónleikum. Málarinn frá Efstubrekku sat trönurnar og bar málningu í ýmsum litum á strigann eftir kúnstarinnar reglum og málaði hvaðina sem gerðist. Taugi mókviski voru vitaskuld þarna og bil við takaborðið, þó hann sæti handan húshornsins og úr sjónfæri. Málari er líka skáld. Gamli maðurinn að loka glugganum var þarna og með honum telpan sem sett var við hlið hans á myndinni og lögregluþjórarnir á tali við umsjónamann. Nokkur andlit í hópnum, endur og alls konar fuglar og flögri eða sót og hústökum. Á streganum ægði öllu saman. Harpa og Hildigunnur höfðu komist og voru í kórnum komið að lokalagi tónleikana, líf og laust. Að koma til enda prógramsins var tær snild og vel við lögreglunar. Hún vissi að tónlistin myndi þagna eftir 1 klukkutíma og miðaði aðgerðir við þann tíma. Menn og konur höfðu með sér myndavélar og 8 mm kvikmyndatökuvélar. Fólki reyndi að koma sér nála taui, mókviski og frekast á rönd til að mynda. Aðaltæknin má stúdíósins satt sem límdur við stúdur upptökutækið inni en bil sinn þá tæknivinnunar úti við. Öllu viðstöddum fannst augnablikið áhugavert. Guðmann Eiríksson, blaðamaður á brautinu, sást í mannhafinu og með hann og ljósmyndarinn. Í skrifblokkina voru færðir ýmsar athugasemdir og minnispunktar. Með síðasta tónunum lauk óvæntri og skemmtilegri uppákomu og hélt klappið áfram drykklanga stund. Fólki vildi aukalag sem hljómsveitin vildi verða við. Lögreglumennirnir hins vegar voru ekki sama sinnis og gengu til rekstraraðila Háfýlings og þvertóku fyrir að dagskráin yrði lengd. Maðurinn kom skilaboðunum álaust við Alex og næsta verk hljómsveitarinnar var að þakka áhorfendum frábæra hlustun og mætingu. Svolítinn tíma tók fólki að koma sér burt og voru ýmsir sem komu til þeirra og spurðust fyrir útgáfuna og báðu margir í hópnum að sér yrði sent eindag og var bent á heimilsvang Háfýlings sem sinnti öllum pöntunum. Ástæðan fyrir að bifreiðar sáust ekki aka götuna var að lögregla setti upp lokunarskilti sem beindi umferðinni yfir á næstu götu og var augljóst merki velvilja hennar. Allt fólki var farið, fékk Guðmann blaðamaður samtal. Málarinn frá Efstubrekku var með og útlistaði fyrir honum sinn þátt. Ljósmyndari fékk hana til að setja til trönurnar og mynda á hlið. Sjálf fór hún fram á þetta. Hún vildi ekki að verkið sæist, enda ekki fullgerð. Í samtali við Guðmann blaðamann kom meðal annars fram að Háfýlingur yrði útgefandi breið skífunar og efni yrði pressað í Þýskalandi og færi ytra undir eins og búið vera að ganga frá því hér heima. Gengi allt samkvæmt áætlun yrði breiðskefun ljósveðenda gangana komin í verslanir á Íslandi í 1. viku desember 1969.
Spurður hversu mörg eindekurðu pressuð, nefndu háfélingsmenn töluna 5.000 sem raunhæfa miðað við athyglina sem strákarnir hafi fengið. Samningurinn sem meðlumi Taui Mókvísi gerðu við útgefanda hljóðaði upp á 70% af plötusölunni til þeirra en 30% til útgefenda og þótti hagstæð útkoma. Bill sá samningahliðina enda hæfastur í hópnum í slíkt og peningamaðurinn í hópnum. Bill bjargar málunum. Var sem kunnugt viðkvæði strákarna sem oft hafði sannast að vera réttnefni. Á meðan öllu þessu fóð fram voru aðrir í óðaðan að aftengja búnað og tæki. Sendiferðabíll kom til að sækja tæki Taui Mókvísi og flytja á flutningamiðstöðina. Eignir hljóðversins fóru aftur í hús. Á undraverðum tíma var planið autt og sótiækin aftur komin í stæði sitt. Þá loksins var hægt að slaka á og setjast niður og láta líða úr sér. Áður en þegar Hildigunnur og Harpa fóru sögðu strákarnir þykja matarbóðu og mæta næsta dag og taka með sig alla sem unnu að verkinu með þeim. Hópurinn taldi 12 manneskjur og var málarinn frá Eystubrekku þar á meðal. Konurnar sögðust vera tilbúnar 8-leytið annað kvöld. Notalegt var að leggjast á koddann kvöldið. Áætlanir háfélins var að senda efni út til Þýskalands miðjan september. Þeirra þætti var í annars stað lokið í bili. Eftir útgáfana, líklega í byrjun nýs árs, í tónleikaröð og plönuð á næstu vikum. Nýr dagur rann upp. Hljóðfærin og annar búnað var í bíl og leið suður. Strákarnir ákváðu að nota hluta dagsins og aka fallega bæinn sem þau höfðu dvalið í síðustu 3 vikurnar og gefa sér svolítið tíma til að skoða eitt og annað sem hafði farist fyrir vegna annað. Hvarvetna sem strákarnir stigu út úr bílnum kom til þeirra fólk sem vildi spjalla við þá og fá upplýsingar. Sumir höfðu verið á tónleikunum daginn áður og átti ekki orð til að lýsa hrifningu sinni né hver frábær þeim þætti hugmyndinum út í tónleikana. Klukkan 20 renndu nokkri bílar í hlaðdróp og 1 og svartklæddar systur buðu hópnum í hús og að upptökuðu veisluborðið. Veislunni lauk var klukkan orðin 22 og buðu þær meðlumum sveitarinnar að gista hjá þeim nóttinu og skipta sér á bæina. Boðið var þegið með þökkum. Hinnir yfirgáfu bæinn og héldu til síns heima eftir handaband, kveðjur, kossa og orðnaðar óskir. Klukkan 09 morguninn ók sótíakinn úr hlaði og við tóku ryk þjóðvegarins alla leiðina. Sjaldan hafði húsið heima verið fallegara í augum Salómans en einmitt núna. Ekki var gleði minni við að sjá Ríko og Skanja Vapis vörubifur Daði standa það sem nóttasna stóð. Glaður ungur maður steig út úr skítugur bifreiðinni af ferðinni þjóðveginn og gekk að útidyrunum með gítarinn hangandi á annar öxlunni og stakk lyklinum í skráagati og lauk hurðinni upp. Hann var kominn heim, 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 heim. Hljómplata kemur út, 20. kafli. Salómon fór úr frakkanum og hengdi á lausa snaga. Að frakki var í svolítið ríkur undan engan sem veit að hann var gólmaðurinn seinni hluta af heimferðinni. Aðrir nýttir snagar geymdu yfirhafni foreldra hans. Þar hékk á vinnublúsa Davíðs, en á milli voru auðir snagar ætlaðir gestum. Fjölin sem allir snagarnir voru fastir á var 2,5 metra lengd. Gólfinu, undir fatnaðinum, voru skór heimilismanna, spariskór, vinnuskór og inniskór, þegar það áttu við. Skótaugi var í alls konar ásigkomum lægi, flest óbustað, nema frúarinnar. Hurðin var lokuð, litagleri sýndi enga hreyfingu. Loftljósi í ganginum inni var slökkt. Kannski var íbúðin mannlaus, hljóð og líklega eldhúsinni gaf þó hana til kynna. Kringlóttur hurðarsnerelli snerist og út kom Fríða með pappakassa sem hún gramsaði eitthvað í botnunum á og svo upptekinn hún veitti manninum á stigapallunum ekki athygli. Engin heima átti von á drengnum fyrir heldur en seinnipartinn, en eins og stundum áður á heimferðum voru þessi strákar líka kljótari þá leiðina. Heimþráin ítur á bensínfótbifreið að stjóra og hann gleymir sér og ekur hraðar. Og þarna stóð sonurum eins og vanalega gítaran hjá sér, sem nú stóð uppréttu við vegginn. Fríða áttaði sig, lagði kassan frá sér og tók utan son sinn. Fagnaðarlæti brutust út þarna í dyra gættinni. Ekki svo skilja
að hún leiti á Salómon sem týnda sonin sem hún endurheimti heilan. En samt sonin sem hafði verið fjarverandi síðastliðna vikur og var nú komin heim í allgóðu ásökum lagi og með segurbros á vör. Öfugt, við týnda son Biblíunar sem loks drattaðist heim nær dauða en lífi, blankur, skítugur og hræddur og búin að klúðra lífinu og sjálfur vissum ætti sér ekki viðreisnar von í ranni föður síns og búin að gleyma gæsku hans og góðvild. Og faðirinn sýndi með veislunni sem hann sló upp vegna heimkomu piltsins og öllu tjálta til. Gleðilætin drógu Davíð fram sem tók þegar undir með hinum. Framundan voru frásagnir af því hvað á dagana hefði dreifið og hvíldi sagnarlistin mest á herrum Salómons. Enda aðilin í hópnum með alla sögurnar og leiðangurinn lendur tón og upptaka. Allir á efri hæðinu voru hún aftur undir sama þaki. Fríða ítti kassanum upp á vegnum með fætinum. Hann mátti bíða. Hurðin lagðist á stöfum. Áður kíkti Davíð andartaka yfir handriðið á útidyrahurðinni og leit á Salómon og spurði: Er ekki með þér, vinur? Babbi, láttu ekki svona. Sonurinn svaraði svolítið afundinn. Allt í lagi, bara spurði. En endilega drífðu þið inn fyrir og útbúin snarl sem brúar bili fram á kvöldmat þegar móður þín framreiður okkur uppáhaldsréttið þinn. Fyrst þú, drengur minn, ert komin heim, tekið mér frí þessum eftir lífi dags. Átti eftir eina ferð sem ég fæ áræðanlega fresta til morguns. Davíð gekk að rakleita símanum og hringdi í númer sem svaraði og útskýrði mál sitt. Fríi var afgreitt. Hafði verkið enda gengið vel framan að degi og lítið mál að fresta síðast aksturinn til morguns. Karlarnir, sagði vegstjórinn, hefðu næg verkefni til kvölds. Vegstjórinn vildi áður en samtalinu líki fá fréttir af taugi mókviski sem svo margir töluðu og hann vissi að Salómon, sonur hans, var einn af driffjöðurunum í. Davíð þekkti ekki allt málið og spurði mannið því hvort hann vildi ekki bara spyrja soninn. Hinn hélt að það var nú í fínu lagi. Salómon kom og tók símtólið og útrétti hund Davíðs. Halló, komdu blessaður til hamingju væntanlega hljómplötu. Allt í brautinu, maður minn. Fínar ljósmyndir af ykkur fyrir utan hljóðver háfíling og líka fréttin af tónleikunum undir berum heimni. Þið víli hlutin ekki fyrir ykkur og eruð menn framkvæmda. Hvenær megum við vænta plötunar? Já, sæll og blessaður. Í byrjun desember. Gott. Verður vinningslagið Kríuveðurinn, hét lagið hans ekki það, haft með. Sjálfur var ég aðal bíóhúsun og fylgdist með öllu þaðan átti mína bestu stund lífsmíns. Gaman að heyra. Jó, lagið verð með og heitir vist Hrafnatemjarinn, ekki Kríuveðurinn. Það kemur kannski seinna, hver veit. Salómon varði slátri. Afsakaðu. Maður hló og Salómon með honum á hinum endanum. Verður platandi sölu í plötubúðinni rétt hjá grunnskólanum hér í bæ og spilaði maðurinn, þú manst, þessi í lopapeysunni með harmonikun og kassagítarinn sem kom fram í upphafi keppninnar og aftur í lokin með ykkur á plötunni. Nei, vinur, því miður, við sjáum sjálfur allan hljóðfæraleik. En þetta kemur allt í ljós í desember. Fylgstu bara með. Vertu sæll og gaman að heyra áhuga þinn. Geri það, gott mál. Segðu pappa þínum að vera rólegum til morguns. Kem því áleiðis. Símtalinu lauk, Salómon gekk inn í eldhús. Búið var að leggja brauð og álegg og meira að segja epli og appelsínur á borðið. Aldrei þessu vann voru til ferskir ávöxtir í matvöruversluninni eftir brekkunni og enn nokkru mánuði til jóla. Lambahryggnum var komin inn í ofnin og byrjaði að eldast. Ilminu barst eldhúsið og fram. Bæjarvegstjórinn var áhugasamur ykkur, verði ég að segja. Hörkudugluðu gæi með löbba líkan þínum og þessum aldri sem rockljónsveitin heillar og þykir áhugaverð. Nútíminn, réttara sagt, unga fólkið, gengst upp í tónlist sem orðið er út allt og á hverju götuhorni, liggur mig við að segja. Sagði Davíð og teygði sig í brauðsni sem hann smurði sér og skellti og oftir teimsneiðum af hangikjötu ofan á og svo aðra brauðsni yfir og til var vænn biti. Þessi ungi vegstjóri bæjarins afsannaði fyrir mér kenningunum að allir yfirmenn bæjarins væru gamli karla með snýtuklút í vasa og neftóbak stóðs á borði. Þessi lítur að vera afleinsleika vegstjóri.
Sá sem ég vissi síðast í þessu embætti var ekkert unglamb og sítakandi nefið, sagði Salómon og hellti sér mjólk í glas og þambaði úr í einum teyg. Hvers slags hugmyndaflug hefur þú, drengur? Bæjarstarfsmenn öllum aldri, þó margir þeirra séu reynda við aldur, réttir það, og líka hitt að þessi leysti fastarann og vextarann af í sínu sumafríi, sem við getum vel orðið sammála að sé orðið roskinn, segjum það, en vænsti kall, fríðaskasti leikinn. Hlaut að vera aflýsingamaður. Salómon teygði sig í blaðið frá því morguninn og fletti. Blaðið geymdi ýmsar upplýsingar allt á milli himins og jarðar. Sumt gagnlegt, annað ekki. Þar máttu að finna svolitla lesning hljómsveitina til Litlu lamb og tónleika þeirra í Bremerhaven sem mikill fjöldi manna og kvenna sótti og tala 45.000 nefnd og þess getið að hefði spilað í landinu bláa fyrir sumar á svona taugi mókfiski sem uppbyttuðuna sveið. Fréttin var nokkura vikna samt í blaði dagsins. Frétta áherslu frétta blaða eru misjafnar, en taugi mókfiski var nefnd og á það mynd hvort sem var viljandi eða ekki. Önnur frétt í blaðinu vakti athygli. Var hún að bátnum sem skipstjórinn bauð Salómonin pláss á. Báturinn var á leið til lands með saltaða síld í tunnum að hjaltasmiðum og greinilegt að kassarnir hefði verið settir í land og tunnur teknun á borð og þær fylltar af saltari síld. 1.000 talsins, sem tók skipir að 3 vikur að fiska í. Var veiðin við eyjarnar frekar dræm en safnast þegar hann kemur, samkvæmt upplýsingu skipstjóra, sem sagðist vera væntanleg til hafnar seinnipartinn og sigla í ágætu veðri. Smá búbót og allt munaði í harðundum síldaleysisins. Útgerðin bjargaði sér fyrir horn með veiðunum á fjarlægum miðum og vaxandi sókn bátana þangað. Maturinn full eldaðist. Menn settust hver á sinn stað og máltíðin hófst. Og mikið rétt, hryggurinn hreinlega bráðnaði í munni og fór vel í maga eins og lambahryggi ætlað. Aldeilis lúxus, hver dagur hjá manni orðin veisludagur með dýrindis krásum. Í gær var okkur boðið í veislu og fór allur hópurinn sem vann með okkur að plötunni í hana. Hugsunni var að gera kvöldið að svona kveðjustund og tókst með ágætum. En það verði nú að segja mamma mín, að þín skákar henni. Salómon tjáði sig og stakk ausinu ofan í sósuskálina og bætti ögnan sósu á diskinn sinn. Takk Salómon, og ánægilegt að hafa þig hér við borðið. Borðhaldi var, verði ég að segja, svolítið einmannlegt á þín, sagði Fríða og stóðu frá borðinu og skólaði matadisknum undir krananum. Þó ríkissjónvarpið sendi ekki út dagskrá í kvöld, settist fólki samt inn í stofum. Salómon lýsti hvernig verkið vannst og hver ánægðan væri með það sem gerðist í innkeyrslu hljóðversins og móttöku fólksins sem fannst mikið til koma og óvænt og umfram allt gleðilegt. Aldrei áður hafði neitt slíkt gerst í landinu bláa í norðri eftir því sem hann sjálfur vissi. Kvöldi leið. Salómon fann hvernig þreytan lagðist yfir sig, en hann naut andartaksinn. Engu var líkar en að þreyta líkamans hefði legið dvala með að vinnan við upptökurnar stóð og áhugi strákarinn dreigð þá áfram og menn litu vart á klukkuna fyrir en verkið lauk og allt small saman. Þá var yfirleitt komið kvöld og tími skyndibitast runnin upp áður en lagst var til svefn til þess eins að vakna í bíti morgunin eftir. Svona voru dagarna norðan heiða með tölu. Engum fannst neitt til koma og þeir fullir eld. Hér í stofunni horfði öðruvísi við. Þreytan kom og lét vita af sér og birtist í andlit unga mannsins með löppan lamandi niður á bak í ítrekkuðum geispa og gapi. Jafnvel þarna á stað þreytuna vildi sköpunargleði vinna sem Salómon lét undan og greipti gítarsins, sló strengina og raulaði frekar en söng. Þreytan kemur, höfundur Salómon Eyfells. Þreytan mann merkir og magnaðir verkir glíma við hold mitt og hönd. Á eftir svefninu sofna, svo til draumanna stofna og allt fer í útrétta hönd. Hér er gott góð að vera og góð eftir hlera og innan yndlislegt fólk. Æ, mamma, réttu með glasið, mér hlýðu við brassið, fylltu það múta af mjólk. Hlátur hvaða við í stofinni og tók Fríða Salómon á orðinu og fekk hann barmafullt mjólkurglas sem hann tók við.
Ég sé, reyndar vissi, að þú væri mjólkur með mesti. Að yrkins þú gerðir í þessu kallast að vera talandi skáld og Guðs gjöf sem þú ert þegar farin að átta þig á og nota í meira mæli en áður. Ágætis kveðskapur og laglínan ekki ósmekkleg með að við að koma beint að munni og undir búið. Sagði Davíð og stóð á fætur og kveikti á sjónvarpinu til að huga að dagskrá Kana sjónarstöðvarinnar. Guð segir þú. Salómon var hugsandi og klóraði sér í höfðinu. Kannski hann áhugaverður og margt bendir til þess að hann sé oftar á víðara verki en í fyrstu virðist. Allavega get ég gert ýmislegt orði í dag sem ég að minnsta kosti órað ekki fyrir að yrði en hefur þegar átt sér stað og vinnan við textan sífellt að verða manni auðveldari. Guði já, merkilegt. Salómon lygndi aftur augunum og hallaði sér aftur á bak í stólnum og virtist hugsi. Þreytan kom aftur yfir hann og innan tíðar datt hann inn í svefnin. Sama leyti og sjónvarpið lifnaði við og sýndi fólkinu skemmtiþátt sem vinsæll var og hinn sívinsæli Skundi Bang sá og stjórnaði. Þáttur Skunda Bang var sýndur í mörgum löndum heims og ekki bara vinsæll í Bandaríkjunum, heldur líka í löndum sem hann var sýndur í. Ísland var á þeim lista. Skundi Bang var íslenska þýðing þáttarins og meðal áhorfenda sem enginn vissi hvað hann var en festi samt við þáttinn meðal almennings. Myndin loks birtist á skjánum eftir langa uppbytun tækisins sá stjórnungi spila og syngja. Dagskrá blaðanna greindi frá að þeir myndu koma fram í þættinum. Reiknað var með 20 milljón manna áhorfið all Bandaríkin á sama tíma. Slíka voru viðtökurnar. Salómon sá þessa merkilegu tónleika af sér og komst inn í draumaheiminn sem hann einn vissi hvað fór fram í. Davíð slökkti á tækinu og Fríða sótti teppi og breiddi yfir sofandi útkerða manneskjuna. Fólki flutti sig yfir í eldhús og svo fljótlega inn í sitt eigið herbyggi. Og nóttin kom og gleypti allt. Klukkan 3:30 nóttina vaknaði Salómon og staulaðist inn í herbyggi sitt og svaf vært til morguns. Tíminn leið og með honum vikurnar. Veturinn gekk í garð og með sínu frosti og snjó sem á tímabili fyllti götur og garða. Brekkan heima fékk sitt skilti efst sem sagði ökumönnum að framundan væri sleðabrekka. Börnin rendu sér niður hann og hlógu að öllu saman. Barnabarn Gunnu gömli í Stríðsáruhúsinu var eitt barnanna og með honum vinur hans sem stundu kom með honum í sínar af- og ömmuheimsóknir í brekkunni. Snjókarlar og snjókerlingar eru til úr hluta snjósins og sköpunargleði krakkana fekk útrás. Regni kom og kallarnir og kerlingarnar hurfu og með þeim skilti við brekkubrún sleðabrekka sem fært var til hliðar. Desember gekk í garð og komið að tímapunktinum að fá plötusendinguna frá Þýskalandi til Ísland. Síðustu dagar í nóvember byrjaði aftur að snjóa í nægum magni til að draga skilti aftur út á miðja götu og setja á sama stað. Brekkan heima lifnaði við og fylltist hlæjandi og rennandi sleðabörnum sem rendu sér niður þessa brekku. Í Þýskalandi fór pressun hljómblötu Taugi Móks í fram og gekk verkið samkvæmt áætlun og var á tíma. Stund leit út fyrir að það tefðist vegna bilanna í einni vélinni. Enga tafir urðu, enda bara smábilun og ein lega sem gaf sig. Daginn sem varan fór á skip ytra fekk Alex hringingu að norðan, svo aftur skipið kom í höfn niðra. Alex, milligöngumaður hljóðferðsins við Taugi Mókveski, lét boðun í bæðiskiptun ganga út til strákana undir eins og honum bárustau. Svona var planið. Eftir að desember rann upp áttu meðlimir hljómsveitarinnar von á hringingu hvenær sem Daginn sem skipið lagðist í höfn var allir snjór horfinn og götur auðar. Mikil spenna lá í loftinu meðlimir Taugi Mókveski fengu lokakallið og ógu á Zodiacnum til flugvallarins og gengu frá bílnum í stæði fyrir utan og héldu yfir í flugstöðarbygginguna og sóttu farmiðana í afgreiðslunni. Í þetta skipti voru engin hljóðfæri með, aðeins þeir sjálfur og handfarangur. Strákarnir settust og biðu. Flugvél lenti og farþegar streymdu inn og tóku farangur sinn af færibandinu
og hurfu sína leið. Sama flugvél flytti þó norður. Augnablik iðaði salurinn af lífi og dó svo út með fólkinu sem gekk með sitt út undir bert loft. Fólkið sem beið hafði sér lítt í frammi. 3 unglingasnátur vöppuðu og hvísluðust á eitthvað sem þeim þótti merkilegt. Greinlegt var að náturnar þekktu piltana. Augnagoturnar og feimnislegur hláturinn vitnaði á málið. Að lokum stóðust þær ekki mátu og gengu hikandi til þeirra með blað í hendi. Engin orð en samt beiðni eiginháttar áritun, sem orðið var við. Áritaði sneplarnir hurfu ofan í vasa allsætla stúlknanna. Kalli kom. Salurinn tæmdist, fólki færði sig yfir í áætlunarvélina og settist í númeruð sætin og spennti beltið. Flugvéla hurðin var lokað og landgangnum ekki frá. Flugvéla hreyflarnir gangsetturinn spáði snýrust á fullu afli og skók og hristu mikinn flugvéla skrokkin. Fnykur af brenndu flugvéla bensinni barst inn í vélina loftstokka. Háaðin inni var nokkur. Alvaranlegt ástand og svolítið hvimleitt en fylgdi flugferðum. Flugvél rann af stað og snýrist við enda flugbrautarinnar og staðsetti sig. Beint framundan var löng brautin sem dygði til að hefja farkostun á loft. Flugstjórinn beið merkis frá flugturni. Mótorinn fekk fullt afl og bremsu hjólan losaðar af og mikill farkosturinn rann eftir brautinni og jók hraðanins lofti streymdinu og hratt undir í vængina til að lyfta fellinginu. Á furðu skömmun tíma blöstu þögn hústana við augum farþega og urðu líka litlum kubbum á jörðinni úr allri þessari gríðarhæð. Ókunnur maður satt við hlið Finns trommara og hnippti í hann ef flugvélin hófst til flugs og sagði: Lengi vel var draumur minn að vera flugmaður og ná mér í flugstjórnar réttindi en datt sjálft sig eftir bílslýsi sem ég lenti í og örkumlaðist á hægri hendi. Finnur horfði til hans og sagði: Ha, hvað varst að segja? Ég heyri ekki í þér fyrir öll þessum hávaða. Maðurinn endurtók orðin og ögn hærra en í fyrra skiptið og sýndi bæklaða hönd sína og afleiðingar slysins. Finnur leit á og sá bæklaða höndin og nikkaði höfði. Báðir hölluðu sér aftur á baki sætum sínum og reyndu að njóta ferðalagsins eins og frekast á raun. Fjöllin voru langt fyrir neðan vélina og hvít snjóbreiði yfir öllum hvers sem litið var. Töluvert hafði snjóað í þau þó byggð víðast hvar í landinu státaði af snjóleysi þessa stundina og í mestalagi lítilsháttar þæfingi á stöku stað. Flugið var þægilegt og notað til hugsana og vangaveltna allt sem beið. Að sjá afrekstur verka sinna í fullgerði hljómblötu var afskaplega þægileg tilfinning. Flugvöllurinn blasti við. Flugvélin lækkaði sig, hjólin snertu brautina með ískri og vélin hoppaði einu sinni og tvisvar, bæði hjólin runnu ákveðið eftir malbikaðri brautinni og vélin staðnæmdist við bygginguna sem var töluvert minni heldur en á hinum staðnum. Samkvæmt samkomulagi var ákveðið að pakkin kemur fyrst í húsnæði Háfýlings norðan heiða og yrði dreift þaðan í verslanir sem seldu hljómblötur all landið allt. Samkvæmt orðum rekstraraðilans hringdu menn orðið reglulega og sumir nokkuð óþreyjufullir þegar spyrjast fyrir. En nú var þetta allt saman að koma og reyndar komið í hús með sendibílum sem ók frá skipaafgreiðslunum með tollafgreidda vöruna úr skipinu sem dvaldi við bryggjuna í aðeins 2 klukkustundir. Vinna meðlum að taugi mókviski var komin á það stig að hægt var að umbreyta henni í pening sem, ef allt gengi upp, dekkaði kostnað og gefði piltunum laun, sem vitaskuld var toppurinn. Rekstraraðili Háfýlings beið þeirra í móttökusalnum. Allir voru komni var haldið raklegt yfir í bifreið mannsins sem ók af stað og stöðvaði fyrir utan hljóðverið. Á ganginu blöstu við pappakassar sem staflað hefði verið upp. Guðgeir, blaðamaður brautarinnar, kom að í sömu andrós og ljósmyndar frá blaðinu. Hún þyrsti að vera viðstöddum ef fyrsti kastin yrði opnaður og fyrsta hljómblata sveitarinnar, ljósvenda gangana, dregin upp. Merkis atburður og ágætist frétt. Í laut Sölva hljómborðsleikar að koma að ljúka fyrsta kassanum.
Eftirvæntingin lá í loftinu. Klapp barst húsakynnin með fyrstu hljómblötun sem Sölvi veifaði stoltur framan í sjálfarsögu mennina í kring. Blossi sást ljósmyndari smelti af augnablikinu til varðveislu. Salomon gekk að og tók við plötinu og tilkynnti að þessi hér væri eyrnamett ákveðnum manni sem nú væri fluttur ásamt fjölskyldustinni til Ástralíu og til borgar sem heiti Melbourne. Maðurinn hefði tekið að þeim lofarðum að fá til eigna fyrsta eindak af hljómblötu Tauju Mókuski og með það sönn ánægja að merkja honum fyrir þessa hér og rita nafn mitt á hana og allir aðrir sem hluta eiga að máli. Salomon hóf plötun á loft og tók svo upp úr vasa sínu penna, skrifaði umslagið og rétti næsta hljómsveitar meðlimi. Allir rituðu nöfn sín. Bill slapp ekki en fékk þó leyfi til að setja tæknimaður inn að sviga aftan við nafni sitt til aðgreiningar. Guðgeir punktaði niður upplýsingar. Nokkru ljósblossar sáust frá myndavélblaða ljósmyndara. Aftur var klappað. Framlið umslagsins var glæsilegt og bakliðin einnig. Textin hitnuður og skýr. Sannkalla listaverk. Tæknimaður hljóðversins fór á meðan þessu fór fram inn á skrifstofu sína og sótti stórt fallegt umslag. Viðhafnar á útgáfu Pussins og rétti Alex sem merkti það, íslensk ástaralunum eins og síðan var sagt, og stakk plötunni ofan í skreitt umslagið og lokaði. Pakki var nú klár til póstlagnar og afhentur starfsmanni. Póstur sem var opið og bara í nokkra húsa fjarlægð frá Háfýlingi. Sendingi var farin úr húsi og komin í hendur Pussins. Plata Tauju Mókuski, ljósvegenda gangana og að dreytti verslanir og móttöku fram að björtustu vonum. Fljótlega var ljóst að panta þyrfti meira beinið þar send út önnur 5.000 eintök. Tónleika voru haldnir í aðal bíóhúsinu við Stórugötu. Fyrstu tónleika Tauju Mókuski eftir útgáfu plötuna voru fyrir Kanan upp á Velli. Viðtal var tekið við þá í ameríska útvarpinu að sama útvarpsmanni en aðstæður strákan orðna svolítið aðrari þá. Lög Tauju Mókuski heyrðust í óskalaga þáttum Ríkisútvarpsins og náði Faðir minn eftir Salomon fljótlega efsta sæti vinstalla lista þáttarins Tónlistin yngri. Lagið Hrafnatemmerinn sem Alice samdi komst í 3. sæti sama lista og taldist allgóður árangur. Platan í heild tróna á toppnum í nokkra vikur, glæsilegt hjá strákanum. Tauju Mókuski barst boð fyrir umboðsmanni til Litlu Lamb að spila á tónleikum sem þeir skipulögðu og eru þeir eina 5 hljómsveitum sem kæmi þar fram með sitt eigið prógram. Allt veltakt nöfn sem nefnd voru. Hátíðin yrði 9. janúar 1970 í Dunkirk í Frakklandi. Margir vildu fá þá til sín en ekki hægt að verða við öllum beiðnum. Sumum var því sleppt. Dagur utanlandsferðarinnar rann upp. Hátíðin hæfist eftir 2 daga. Meðlimi Tauju Mókuski óku til flugstöðarinnar á Keflavíkurflugvelli með farmiða til Frakklands upp á vasan. Hljóðfærin voru í öðrum bíl sem rótarar starfsmenn bandsins sá að koma í vélina. Rótararnir færi með þeim út og einnig rekstraraðili Háfýlings sem nú var orðið umboðsmaður hljómsveitarinnar. Tilkynning barst til farþega í gegnum hátalarkerfi flugstöðarinnar að flug í tiltekna vél væri tilbúið og farþegar vinsamlegast beðnir að ganga á borð. Strákarnir svo glaðir í sinni á fætur og gengu út úr byggingunni, flugvallarmegin og svo upp tröppurnar og inn í mikinn flugfarkostinn. Flugvélin hóf sig á loft og hvarf eftir andartak í skýjum himins. Endir.